lane. He's going to set up a lot of solo plays for himself as well. And I feel like his decision making in a lot of these engagements and team fights have been spot on. Like the targets he chooses to go for, maybe there were 1 or 2 moments where he overextended trying to get a kill on the support or something like that. He's human, man. He is human. And that's what's beautiful to watch, right? Because even someone that is as solid as him in terms of play so far, I think, you know, he's up there. I think he's going to be the one to take Rune Eaters to the next level. But on the flip side, I don't know how you felt about it, Winter. I'm open to your opinion. But I felt like, at least yesterday with the Rune Eaters series, even in the games that they won, I didn't really feel the presence from their carry. Yeah, I mean, it's kind of hard, I think, in some games. But yeah, overall, I felt like they're still gelling as a team. Yeah. They are new to this level of game, and they're going to have to learn things quickly, pick things up quickly. And whereas on the Falcons side, we know that they have that connection between Arma and Skeeter. Skeeter is always going to the off lane to enable, like through the gates, and you enable the off lane and you get the tower. This has been a topic that we've been going through time and time again in the current patch. Yeah. The ability of a team to abuse the gates to get kills and open up the map. So this is something that you need to really understand when to do, because if you do it at the wrong time as a carry player, you can potentially ruin your game. But at the same time, sometimes you have to take the risk because the offlane hero needs some help. So you have to identify the situations and make the right moves, or even sometimes be willing to make the wrong moves because you have to do something, and it's your role to do something. I think in Falcons, Skeeter and Crit, both of these players, they are the players that are always the people that are doing something on the team. I think Snaking as a 5, he's kind of a lot more greedy, so Crit has to make up for it. You need to have that balance in the team. Absolutely. And I think the thing that stands out to me the most about the Falcons, adding on to your point, is they rarely make moves that ruin their own game. Right? I feel like especially a lot of their own core players, they don't really end up putting themselves in situations where they'd be like, oh, I shouldn't have made this TP. You know, they're always, Ma especially, Maureen especially, always prioritizing their own setup. Okay, no, I'm not going to come because I want to make sure I'm farming up to get towards my key items, towards my timings. Now, looks like we are already knee-deep into the draft. Sorry about that, folks. Looks like we've missed quite a bit. I believe this is underway at the moment, so let's take stock of the situation. สวัสดีครับก็มาดูกันต่อฮะคู่ระหว่างทางด้านฝั่งทีมโอ้โหทำไมสีมันจัดจริงลูนิเตอร์ผมแล้วก็ทีมฟอลคอนครับลูนิเตอร์อยู่ฝั่งทางด้านนี้ฮะตัวเรเดียนครับผมเดอะได้เป็นฟอลคอนนะดาบพึ่งขึ้นพึ่งมาน่าจะมีเรื่องปัญหาการรันคอมมานด์อะไรกันครับไม่เป็นไรครับวันแรกนะฮะในวันที่2ช่วงวันแรกรู้มารวยกันได้สวัสดีทุกคนนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่การถ่ายทอดสดครับคู่ระหว่างทางด้านฝั่งทีมลูนิเตอร์ผมฟอลคอนอีสปอร์ตเวิร์คครับนะปารีสครับผมนะย้ายจากกรุงริยาดมานะฮะIt's probably going to be an Undying position 5 against Doom. I think Undying is very good against Doom because of 2 reasons. The lane เสียงแตกปะ kind of annoying for Doom because he's a strength. เสียงไม่แตกปะไม่แตกไงบอกด้วยนะครับดีเพิ่งฟื้นแล้วท้องเสียไม่ใช่ตื่นมาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วสีอย่างสดเลยแถวบ้านเนี่ยสดจีไปสนีจ่าเดี๋ยวมาวิเคราะห์ดาวขอโพสต์เพจแป๊บนึงครับ With the Ringmaster as a position 4, so I'm expecting that. And right now, Falcons they need an offlane hero, unless they have some offlane Earth Spirit that because I saw 33 playing offlane Earth Spirit recently, so I don't know if Arma is up to that. Probably not. Offlane Earth Spirit. Yeah, I think how does that work? I know that Earth Spirit is historically the hero is just really good. The spells I think they need a frontline tank, you know, some sort of like Centaur's Van Centaur would have been great for Falcons. กิตติโดเนตมา30 บาทเปิดหัวที่ไรเข้าเป้าทุกทีเฮ้ยผมก็คุณกิติครับเปิดหัวมาครับขอบคุณครับเปิดหัวที่ไรเข้าเป้าทุกทีจัดไปครับพี่ So against Win, ขอบคุณครับ he doesn't play the Helm heroes, so he'll probably be thinking of something like maybe a Mars. I know Mars is not a very popular hero because the hero is not that great now, but it could potentially be good with this lineup. It protects in the team fight. You have a really decent combination. You put the arena and then the SF Requiem fears them into the wall. จะให้แบบมันๆนะคน They go for the Axe instead because Axe is just more stable in the laning phase.
Mars is very weak in the lane, so they have some sort of like a late male hero against a range carry. I kind of like the Axe because I think it allows Amar to play very much by himself. At some point, the Wind Ranger's not gonna threaten you much as well. Yeah, but it doesn't really. I feel like it doesn't really work with their heroes in the later portions of the game. Like with Axe, you want like burst damage from your supports, so you can have like any 2-man that can go with you, smoke, kill a hero on the map. But if you look at their heroes with Undying Axe doesn't feel scary. สีแม่งแสบสันมากคนดู Maybe yeah, it's fine, Sure, but yeah. it's not like a hoodwink. มา or เดี๋ยววิเคราะห์ได้มา scam, โพส those เทร are ดเสร็จ like แล้ว two of the best examples with Axe. Yeah, I guess this Axe is อย่าลืมไปอยู่ช่องซูมนะครับ ใครมีปัญหาเรื่อง YouTube ไม่แจ้งเตือนก็ไปกดติดตาม ทางด้านฝั่ง Twitch แล้วก็ซูปไว้ครับแล้วก็โหลดมือถือไว้นะครับ เดี๋ยวมันจะมีแจ้งเตือนไปยังแอปมือถือเองนะครับ เป็นอีกช่องทางหนึ่งในการแจ้งเตือนครับหรือไม่ก็กลุ่มไลน์ครับผม กลุ่มไลน์อาจจะเด้งรัวเกินไปก็แล้วแต่ครับชอบอันไหน Telegram มีหมดนะครับ มีช่องทางครับผมตามที่คุณสะดวกใช้งาน สุดท้ายมาเป็นปักครับผมฝั่งรูนอีเตอร์ก็ดูมแครี่นะแล้วก็แบทออฟเลนด้วยไม่ใช่ครับ The Falcons side, เดี๋ยวนะ and Undying, they don't do anything at all against Rune him. They Eater. cannot touch him, they cannot catch him. But the overall composition. Villager carry have เลย a farming mid. Puck is a farming mid. แบทน่าจะเป็นซับ4ครับคอกเวิร์กซับ5แล้วก็ They actually do that because Doom last Mob Lane. time we saw Dark Lord, he wasn't really Shadow Vane carry playing the moving hero. Yeah, Like he's when he not- moved แล้วก็อันได Like, 5 he's playing อัน the นี้ farming hero, it felt Ring normal, Master but 4 this ป่ะ draft, Yeah. he's the person that needs to เอสวินวินแอคออฟเลนนานๆทีจะเห็น ATF เล่นทางด้านฝั่งแอค Rune Eaters got a lot of what they want. ก็ใช้คำว่า I can't help but Falcon feel comfortable looking แข็งกว่าครับ because I ทั้งเลนทั้งทีมไฟท์ครับ all pieces together. อันนี้พูดตรงๆเลย It's just whether they can execute it. แล้วยิ่งรูนอีเตอร์จบเลนเฟดมาดียิ่งโดนถล่มหลายเท่า So I think with the แต่รูนอีเตอร์ก็มีอีกท่าหนึ่งคือช่วง10 นาทีก็ต้องรีบเล่นก่อนนะหรือไม่ออบเจกต์ก็วัดดวงไปเลย he has to do 7 นาทีวัดแบบรูนไปเลย เรียกทางด้านฟาลคอนมาไฟท์แล้วก็ชนะอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นก็จะได้เล่นต่อยาวๆครับ It's fine. The Earthspirit is not gonna fully bully the puck out of the game. It's the mid game where the silence is gonna be annoying for the puck to deal with. So the runes are gonna be super important, super influential for puck against ES matchup. So the win has to kind of come over and just shoot that power shot to secure a rune, or he has to be there. You know, he needs to understand when he needs to be at the runes to fight. Yeah. I think this is a very key thing. And Doom also has to kind of. you think the Doom has to come over as well? Yeah, he has to. I think not every rune, but some runes, Okay. they are going to be more important. I think the 6-minute rune, 8-minute rune, it could be really important, and it depends on what level are you, during the time of the game. Yeah. So there's a lot of small little things that could change the decision, but the runes are going to be very important. And if you look at the Falcon supports, there's Undying and Ringmaster. They are very, very strong at fighting at the runes. So if you're Rune Eaters, you need to bring the numbers to fight the runes. If you don't bring the numbers, They put a tombstone down, you're cooked. yeah, you're not going to get the runes. You literally, and I mean, we saw what happened yesterday when Copy wasn't able to get the runes on the Ember Spirit. Yeah. It's a really big deal. As much ตอน as หนึ่ง we're นะครับ memeing โทรศัพ about ท์มา it, Copy's whole play style as a mid laner, hello? he really No, it's just prioritizes in the tempo, general. It's right? not just copy, Any mid laner will tell you if you don't get the runes, It's like, what can I do? Right. you cannot really expect him to be that driving force in the game. He can maybe sometimes still come and Yeah. fight, but the resources are going to be limited because you don't Sure. get to refill a bottle. Sure. It's just about, in a way, staying on the map, right? The ability to keep on going, keep taking these skirmishes, and continuing to battle on. Speaking of battling on, we have our first game on our screens. It's Falcons against Rune Eaters here to start us off today. Already saw Rune Eaters put up a pretty good fight against another tier 1 team, Extreme Gaming yesterday. A bit of messiness, admittedly. Not really the best performance from them. Still needed some time to wake up. But overall, Rune Eaters showed one thing. They've got grit over everything else. They were not willing to call these GGs. They were forcing Extreme Gaming to fight tooth and nail for every inch that they wanted to take off the map. Even at the last moments, tier 4's down, mega creeps, they were still battling it out to the end with their buybacks. So, I mean, if you love a good underdog story, you want to be following Rune Eaters across these next few days because I think they're a team that can come up big. But this is one of the series where they can prove themselves. They've already taken a game off one of the big dogs, and it's doable, right? Falcons in the opening stages of these group stages could be slow starters. We don't really know about what their form is at the moment.
That's something Rune Eaters can take advantage of. They do have the SF and ES. I think these are two heroes that are really top tier heroes right now, especially the Shadow Fiend. It's going to be a very difficult hero to shut down. But if you look at the setup they have, I think it's going to again come down to Dark Lord on the win. He needs to gate and he needs to help the Doom. The Doom is going to have a hard start to the game, but they can elevate the pressure by bringing supports over through the gate or the carry. You were talking a lot about Rune Eaters and sort of their main plan, right? Would you say it's fair to conclude Rune Eaters are planning to play around mid lane? I think it depends on มา the ครับผมนะ The runes are ตามหลักแล้วEarthspeed ก็ต้อง allow the Doom to have a game, like to get his tower, to get a kill. Like SF is a hero that if you can kill him once or twice in the laning phase or the first 10 minutes, it's going to significantly slow down his tempo in the game, his momentum. He's a very momentum-based hero. If you give him a good start, he farms very quick, and you kind of feel like, damn, I can't really stop him anymore because he has too good of a start. And they take the Roche, they take your towers, and you just lose. So it's very important to be able to get a couple of kills, at least 1 or 2 kills on the SF in the early game, and that's going to fall onto the win. I guess it has to be a cascading situation, right? Because จุ่มๆมาดีครับสวัสดีครับทุกคนเปิดมาแล้วก็เฟิร์สบัตรด้วยนะครับมาลีครับเก็บสเนคคิงครับไปต่อ Against Undying in the lane because of ส that. วัสดีทุกคนนะสวัสดีครับ Only a few heroes that can out-trade the Undying in the lane, and Bat is one of them. Like the stacking damage from the Smoldering Radiant, you just can't trade into that, And on top of everything, you have the Infernal Blade percentage-based damage. Yeah, this is why they picked the Bat. Wow, they're full committing on the ski. โอ้ทางด้านของฝั่งเซนคิงซอยครับเอกี้ครับ You said they needed 1 or 2 เขาเลนนี่ต่อยตึงกันตลอดนะ Yeah, always nice to start before he gets level 3. The moment SF gets level 3, you're gonna feel the heat. The razors are gonna make your life hell. สวัสดีครับทุกคนนะมาพร้อมแล้วคนเมื่อกี้โทษทีครับถูกคุยโทรศัพท์งานอยู่ฮะ From Rune Eaters offlane duo. รูนอีเตอร์บอกไว้จะได้อีทเลยเนี่ยวันนี้ Ecky's a bit of a polarizing player. แต่เป็น Some people think he's goated, some people think ครั้งแรกในหลายๆรอบอะอะไรวะเนี่ย is overall โอ้อะไรอะขึ้นจอฟ้า Ecky is damn good at Bat Rider. That is อ๋อเป็นทีโปรดักชันนะผม absolutely for sure. Ecky can ครั้งแรกในรอบหลายวันนะหลายสัปดาห์แล้วกันที่ฟอลคอนจะดับชนะเขาบ้างอะไรประมาณนั้น And I don't think anyone แต่ตอนนี้เลนก็ตึงอยู่นะครับเพราะว่าฟอลคอนเลนอ่อนอยู่แล้วอะไรวะเนี่ย I have a say on that. จอฟ้า Please weigh in. Who do you think is better than Ecky at Bat Rider? Support Bat Rider. I mean, I've seen some good core Bat Riders coming out from Ecky as well in his ขอบคุณสปอร์ตด้วยครับทุกคนนะ This is definitely his best. ผมแปะช่องซูมเข้าไปครับผมเข้าไปออนกันได้นะคนดูเขาแจกซุ่มแจกกิฟต์ซับนะแล้วก็ออนทิ้งไว้ได้ผมสมัคร ID ไว้นะครับใครออนหมดความฝากเปิดให้เพิ่มอีก1หน้าต่างหน่อยนะครับขอบคุณมากครับพี่ Fair enough, Mike. I know you have your biasness here. Hey, I'm just calling it how it is. I've seen him win enough Bat Rider games. This is a calling. This is a calling. Being taken down to the depth though, this is where the level 3 of the SF, like you mentioned, starts to come into play. It's a lot harder for the Bat to just full commit, stand there and trade when the threat of the razors is there. Yeah, they need the gate gang soon. Like minute 4 and a half, they need either the win or the clock to come over, or maybe even both of them to kill the SF. Yeah. Bring a sentry, you look at the wards, Falcons have already placed a gate ward to preemptively protect the SF, and they place the gate เดินโบมาแล้ว the Rune Eater gate. So this is going to be a ward that's not so easily dewarded. This is something that I've seen teams starting to do. Usually you place your ward on your own gate, but the enemy comes through the gate and they get a deward. So they wouldn't expect you to place it on the other side, on their gate, Yeah. It's all about the mind games. I will say that I'm starting to see the rationale behind the Axe pick, because if it is so important for the SF to get gate ganked, the fact that the Axe is just shoving the wave non-stop into the Wind Ranger's tower and cutting creeps means that I don't think Dark Lord and Ike can go anywhere. It's also because he's harassing with Battle Hunger. You're constantly maybe at 60% HP and you don't really... Raise ก็มาใส่นะเอกี้ครับ Yeah. They ain't got the resources, right? Yeah, that's also the other problem here. I mean, you can see the Doom and the Bat, they're kind of waiting for backup, They know that they can't contest the Undying and SF anymore. They're just waiting. CS-wise, Doom has 15 CS, SF has 27. โดนกดคีย์ป่ะก๊อปปี้ครับจามาลิน CS all ซัด on ไป the ครับ side of Falcons. That's what you like to see if you're a Falcons fan, but anyone playing against them, I mean, it's a slippery slope. They can very much catapult this out of control. ยังไงก็
ไงต้องจัดการด้านฝั่งรูนิเตอร์ได้สกิตเตอร์บอกกับเอ็กกี้ได้ครับ The bat again, Aki goes down. เก็บเอ็กกี้ได้บอกสวยงามจัดฮะ Oh, แต่ด้านฝั่งดาร์กลอร์ดก็ครึ่งหลอดไปครับตรงนี้ Dark Lord does not have the resources. แฟลชเปิดมาต่อครับทางด้านฝั่งไอ้ตัวคริส ว่าไงฮะ He's in trouble. วนก่อนครับ Still keeping the vision out. Yeah, Dark Lord not really having the best of times. Pause one Wind Ranger. 24 CS. Yeah, this is a problem, you know. He can't leave the lane. He's constantly harassed. He's low on HP, low on mana. And Doom is kind of waiting his night time. Bad and you see rider. he's at half health, so he's also being really, really cautious, you know. But he has a ward that scouts everything, so he knows how far he can farm in the lane. And they're not really finding any other breakthroughs on this SF. And Skitter is doing a good job by being very cautious as well. And 6-minute power route is going to come up, and Park has gone back to base to refill. And it seems like Falcons should be the ones having the numbers here, or can Rune Eaters be back on time to contest? They're TPing the Park in. The two supports on Rune Eaters are coming over. 6-minute rune. โรลลิงมาตรงนี้ ไปทิ้งไว้ก่อนครับ Green will lose that 50-50. Copy ครับผม Like Park getting this rune. It means that Falcons have to play very defensive for the next 2 minutes. You don't want to dive towers. You don't want to push your heroes in an aggressive position here to give the Park an easy TP to kill. Yeah. Copy's eyes are wide open, fixated on the minimap right now. ทางฝั่ง ATF ก็ดึงเคลียร์ครับ Rune. But with the side lanes going the way they are at the moment, I'm not sure whether Rune Eaters want to get things going. น่าจะเอาเฟดบูทก่อนครับทางด้านฝั่ง ATF Dark Lord as well as Malik and Eki. สวัสดีทุกคนนะสวัสดีครับ สวัสดีคนที่ออนในซูปเลยครับ เปิดมาว่าเทปบีครับ Let's tame the beast, push. ไปล้วงมันไม่โดนครับอีก I mean, so far in this lane, I don't think the clockworks felt quite as oppressive as it usually does. Amar and Crit have done a good job. แบทเชอร์นังเกอร์ครับผมซัดไป Yeah, Axe and Ringmaster, they have very, very strong lanes. อืม Kind of exert the amount of dominance that you normally would see from this lane. เติมไลน์แล้วบอกขอบมากครับพี่ Small little things going on right Ek. now. Night time using the sentries to block off the camps. They know that the Doom is ส behind. กิตเตอร์ก็ดันบนไหมสกิตเตอร์นี่คีปโอเค Over to this ล้านฮิตไป44ครับดีนายไป12ครับผม Falcons and เฟรมเบรกครับซัดก็มาใส่ด้านฝั่งสกิตเตอร์ trying to pressure Skitter here, but just doing a little poke. ได้อยู่แล้วด้านฝั่งสเนคิงก็มาโซดครับบอกแต่ก็ยังไม่มีอะไรมากฮะ But I believe there were creeps blocking his pathing within the tree, so he ended up walking off to the right. It was just ended up being weird. That's not what he wanted for sure. This early game is something Falcons wanted for sure. They were able to just keep farming on Yeah. all ไหลก็มาเอา Dark Lord ครับ บาร์เทนเกอร์มา lane. They're pressuring โดยเช็คช็อตสวนไปครับแล้วก็ถอยก็ดักหลอดครับ This is looking really good for Falcons here. The first 8 minutes. I mean, I've seen this movie before. I know what happens when an axe just goes เดิน uncontested. เผาหัวแล้วก็ตีครับใส่เต็มอันนี้ ส่วนเลนอื่นก็บวกกันอยู่นะครับ He's trying to run. ด้านนั้นดีมคอยอะไรก็เละเทะกันไปหมดครับส่วนด้านฝั่งเอ็กกี้ไม่รอดครับ To the north instead to try and draw attention away from the rest เอ็ก of his กับ team. เอ็กกี้ He ends up paying the price for it. Crit's still sticking around. ด้านนี้ก็โรลลิงเข้ามาครับผม Malrine following up with แปะลงไปที่ใส่ด้านฝั่งเอ็ก the Doom's TPing in. This is gonna be a เอ็กก็รอดไปได้หรอเอ็กรอดแล้วแล้วก็ดูมาลงไปครับที่หน้าโดของฝั่งมารีที่บอกเลยรีเควียมช่วยครับเดี๋ยวนี้ครับ treat and they ส should กิตเตอร์เรสกุดมาบอกฉะนั้นเมาเลยครับพยายามจะไล่ครับส่วนน้องก๊อปปี้ครับกลายเป็นว่าสกิตเตอร์เข้ามาซ้อนแล้วตายเองหรือเปล่าเว้ยสกิตเตอร์ไม่รอดครับผมโรลลิงกิ้งเข้ามาบอกไซเลนกลางอากาศหรือเปล่าครับมารีนแต่ว่าทำการไล่ล่าด้านฝั่งก๊อปปี้ไม่ได้ครับเลือดไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ฮะ Very, very important rotation from Mad. เอาจัดครับบอกครับมูฟมาดีครับทางด้านฝั่งดูมฮะ Doom off. If they don't kill เดือดเลยครับรูนอีเตอร์ครับนกเขียว his combo จะไหวหรือเปล่านกเขียว going, he couldn't get his damage on, so he had to back off and นกเขียวตอนนี้จุกหนักเลยฮะ very vulnerable after that. มันคู่นี้มัน Important fight for the Raptors to bring the numbers, right? They brought the numbers, they were able to fight them off, get some kills, and that gets them back into this game. absolutely. แฟลชเปิดมาบอกใส่ด้านฝั่งเอเทียครับเตะรั้วมาต่อครับทางด้านคล็อกเวิร์ก Tier 1 in the bot lane. Nice shackle. ลงมาแชกครับ That's awkward. แล้วก็ทางด้านดาร์กหลอดลูดเต็มใบครับใส่ด้านสเนคิงตายครับ We'll go back into the สเนคิงมีเกิดไว้ว่าไม่มีครับคูลดาวน์อยู่นะครับชิเซสเดอร์ I mean, it's something for Rune Eaters, but at the same time, สวัสดีทุกคนนะฮะสวัสดีทุกคนนะฮะอย่าลืมจุ่มในช่องซูปไลน์ครับพี่ชายของมากครับออนกันเยอะๆนะครับซูปผมจะได้ต่อสัญญาในไตรมาสที่3นะครับของมากครับพี่ And he TP to lane, and every time you can kill a hero and he's dead without TP, it's always a nice kill to have. I think nowadays
Hang on a minute, Ike. He's in trouble. Getting rolled. เลื่อนมาบอกจังหวะนี้ตบย้ำไปครับแซนเดนเอก ทางด้านนี้ก็ยังไงต่อรีเควมครับโดนดูไปแล้วนี่มันรีเพย์อ๋อตกใจหมดไม่ได้ขึ้นรีเพย์ครับทำไมภาพมันมาภาพเดิมนี่มันรีเพย์ครับแหมไอเราก็ตกใจครับไซเลนกลางอากาศผมแต่ถ้ามีแบบก้อนหินแล้วเตะหินต่อได้นี่อาจจะตัดเลือดนั้นปักได้นิดหน่อยครับมาแก้กันได้ไงรีเพย์ไอทีมกามันไม่กาครับผมลูนอีเตอร์ครับผมกินได้สบายใจสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ So that's a nice poke from Rune Eaters. They force out the Flash Golem is a pretty big spell to use, you know, very long cooldown. Oh, for sure, yeah. I mean, it also does a lot, so makes sense. You pop a Flash Golem on the Doom, you might be able to solo kill him if he doesn't have his ult. Oh, Marin is behind. He finds Mal. โรลลิงมาไปเบาๆใส่นะครับเชิญได้ดอกมาลีนครับแม็กดีไทส์เปิดมาที่มาลิกเฟรมเบรกซัดเข้ามาแล้วต่อทางด้านดอกของเซเนคิงครับวิ่งจี้นั่นมาลิกไปครับแม็กดีไทส์เด้งมาต่อดูสเตนมาจังหวะนี้ครับเซเนคิงเก็บนั่นมาลิกลงได้แล้วตอนนี้ครับฝั่งสกิตเตอร์ก็โดนรอบทำร้ายเหมือนกันนะรอบหลังมาแล้วดาร์กลอร์ดครับพาวเวอร์ช็อตปีนนั่นฝั่งเซเนคิงได้ต่อครับขึ้นมาเป็นคิลลิ่งสปีดครับดาร์กลอร์ดด้านของฝั่งมาลีนก็ต้องถอยก่อนนะเสียไปก็ 2-2 ครับตอนนี้At the same time, they got a 2-for-2 trade. It's not so bad. Doom was used. What did Falcons use? They kind of used Magnetize. I think over the trade was fine. You know, they created some kind of pressure, and now Amal can maybe try to get the tower. But Malik is here again. He's seeping in. กิ่งมา He says no. อินฟราเบสก็ไปเบอร์เซอร์คอครับเปิดเบสเมลมาแฟลลงย้ำต่อใส่ครับผมอันหนักของชนะฝั่งเอเชียก็ถอยออกไปได้ครับผม Won't find purchase on the X though, a bit too quick with the phase boots. The third rune of the game going to copy. He's gonna have to use this AD rune to kind of conjure some magic on the map. You know, so far Maureen is the one. He's the one dictating the pace. He's making the rotations. He's pressuring. He's gonna have his magnetize again soon. He has the vessel done, so the puck has to answer the pressure of the Earth Spirit. Oh, that's a pretty nice spot. They don't see him. I mean, I think they have a good idea that he's around. หุกมาเต็มใบครับใส่เลนไว้ก่อนครับแล้วก็โดนดีมคอยมาเอ้าระเบิดเองครับเอ็กแรกกับนั่นเอทีเอฟไปแล้วก็จะหนีได้ไหมหนีไม่ได้หรอมาลินกัดฟันสู้ไปก่อนครับอาจจะได้โดนของฝั่งนะครับเอกี้ไม่ไหวก็โดนไฟเผาครับด้านโดนของคอปปี้ครับโดนซอมบี้ครับซอมบี้แลนด์ขอต่อย1 ทีมานาเด้งทันบอกไม่ทันครับบอกเจอดูสเตนมาดีเครครับสเนคคิงครับบอกแก้งานคืนกลับมาได้ครับจังหวะนี้เสียสกิตเตอร์แล้วครับธรรมดาบอกฟอร์คอนแกนหลักคือเอทีเอฟวิวออฟเวอร์เดอร์เปิดมาอย่างนี้ครับขั้นหน้าใส่แล้วไปไหนครับเนี่ยเป็นการวิวออฟเวอร์เดอร์ทางจิตใจครับผมนะกักไว้เผื่อมีใครมาซ้อนนะแต่เขาอยู่ด้านบน3 ตัวกำลังจะโอบล้อมใส่ทางด้านฝั่งเนี้ยATF โดนหรือเปล่าครับเอ็กกี้รออยู่ครับด้านโดนของฝั่งดาร์กลอร์ดชักเกอร์ช็อตมาไม่ติดครับแต่ว่า power clock ติดเอ็กก็พยายามขึงกับเอ็กกี้เฟรมเบรกน็อกผ่านมาแล้วก็ฮุกมาเต็มใบไม่รอดนะฮะเป็นเอ็กกี้เก็บนั่นฝั่งตัว ATF ลงได้ขึ้นมาเป็น10-11ครับผม They had to use a lot of HP and mana to kill off the axe, and they lost their puck. And they lost their Doom on the bottom side of the map. So overall, I think Falcons, they're still pretty happy of the situation. As long as they can keep, you know, farming the jungle camps, pushing out the waves, getting deep wards down, finding the pickoffs, and SF is the one still on top of the network. This is really, really nice for them. They're going to be able to get Roche when it moves to the bottom side during night time. You know, they have SF, they haveจากดามนะครับโอกาสชนะของฟอร์คอน 75% นะครับแต่ไม่รู้ว่าก็ทำได้ตามนั้นเปล่าแต่ผมคิดว่าทำได้นะก็14 นาที 15 นาทีก็ทามมิ่งฟอร์คอนล้วนๆเลยครับเพื่อที่จะโถมต่อนะดีเครไปใส่นั่นฝั่งแบลเลอร์สวนด้วยสติ๊กกี้ในปรามเซนที่เช็คครับผมไปเจอเซนที่ฝั่งตรงข้ามมาเคลียร์ทิ้งก่อนนะThe rush is gonna go down very, very quickly if you're not careful. บุกมาจังหวะนี้ครับ
เปิดมานั้นดูมใส่เข้าไปครับเตะรั้วมายังลูกต่อครับไม่รอดนะทางด้านตัวของฝั่งเคยโดนดูมด้วยครับเมื่อกี้เอาเงินไว้ก่อนนะครับช่วงต้นเกมพยายามจะทำเดดลูปครับใส่ทางด้านตัวของฝั่งทีมฟอลคอนไปเรื่อยๆให้ตัวเองได้ยื้อกันหน่อยครับทางด้านทีมลูนอีเตอร์เพราะเกมก็ไม่ได้ขาดมากครับพร้อมที่จะคัมแบ็กกลับมาทุกเมื่อและจังหวะนี้ครับผมถอยกลับไปอีกครั้งครับผมท่านฟังดูครับดึงสเปซได้สวยครับแล้วก็ส่วนอื่นก็ค่อยๆได้ฟาร์มกันนะครับ Yeah, but the thing with how you are playing ES nowadays, you don't really max the role. So the role is going to be level 1. It's going to be a low level spell. You're maxing the kick and the silence first. Yeah, for the damage. So if you miss your role, then that's it. You know, you won't have another stun. A bit more punishing, that's for sure. Still at that level 1. Gone are the days of level 4 rolling boulder at like level 7. Falcons TPing in to try and defend this tier 1 tower though. It's under siege. Just a bit of HP left. Yeah. One might imagine it's hard to sneaking level 10 undying, especially when they can still pop the flash มาครับ tombstone. ดึงเลือดมาไว้ต่อสเนคคิงบอกไหวครับอันไดอิง And Eki's gonna pay the price for this. Magnetize whip. แล้วก็เอ็กครับผมเอ็กกี้ครับผมตายครับในด้านหลังครับไดเข้าไปลึกไปหน่อยฮะ Blink reveal there from Amar. On to copy. แล้วดีมคอยเปิดมาอย่างนี้ครับดึงใส่ด้านในเทียบไปแล้วก็โดดออกไปได้ก็ปีร่า Narrowly missing the kill on to copy. I feel like can they just walk in and just hit Rosh? There's no Doom. Punk's low. There is in fact no Doom, and I'm not sure whether they noted Dark Lord's presence in the top lane on Rune Eaters. I feel like they can just do Rosh. ปื๊บโรชานพีที่บอกว่าบวกเลยฮะทางด้านของฝั่งทีมฟอลคอนนะผมเอาไว้ก่อนนะเปิดมาในวันนี้ครับเราก็ทางด้านของฝั่งเขาเวิร์กเขาโอ้อยู่ไกลจัดเลยครับมาแล้วเป็นโรชานฟรีๆกันนั่นฟอลคอนแล้วกันจังหวะนี้เอจิโซ่อยู่บนท็อปทางด้านฝั่งสกิตเตอร์ครับผม Yeah, he has 3 deaths, and you look at his net level, it's top of the crazy. 17 minutes, 3 deaths, and he's still 8.5k net level. That's just the power of the Shadow Fiend. So much damage and insane ability to farm as well. And not to mention, he's such a lane dominator. Yeah. ทีมมารีเจเนอเรชันนะผมมารีเนี่ย The biggest value of the hero is you just pick the hero. กดมาเป็นหน้าโดของฝั่งไอ้สกอตเอิร์ธครับละลายคลิปไปส่วนดักลอยลงมาฟาร์มต่อฮะ You're gonna win the lane no matter what. Yeah. สมัครก็ได้ครับตอนนี้ยัง0 เมมเบอร์ครับคนดูครับแล้วก็โดเนทก็ได้ครับผมเพิ่มค่าเน็ตค่าน้ำค่าไฟค่ากาแฟได้นะครับพี่ชายของมาครับขอบคุณครับทุกคนเติมหลอดกันได้นะครับเปิดซูแล้วครับผมขอบคุณมากครับคุณ NX Studio ครับขอบคุณมากครับพี่กดมาครับเบอร์เซิร์กตีป้อมมาไหมสำหรับด้านฝั่ง Shadowfin In pubs, you definitely have no teammates. Competitive games, of course. No, I'm talking because you were mentioning how we'd like to see maybe the Clockwork or even the Wind Ranger come through the gates, but because of the Axe pick along with the Ring. วันนี้ก็จะไลฟ์ทางด้านของฝั่งไอ้ฟอร์คอนลูอิเตอร์นิกมาออโรราครับทีมสเวตกับเนเมซิสแล้วก็วอเตอร์โปกับ 1W ครับ Maybe there was a half chance, you know, because you won't get a clear chance to move. Sometimes you need to take a risk with a half chance. Yeah, even if it feels a little bit bad, even if you're not like. ฟลายเช็คมาบางทีครับเอกี้ Against good teams. ทางด้านของฝั่งเอทีเอฟกับคริสครับผมยืนกองกันอยู่ครับเช็คไปก่อน It's always gonna be maybe you go, maybe you don't get a kill. สเนคคิงเตรียมจะเข้าหรือเปล่าทางด้านฝั่งสกิตเตอร์ It's not always going to be an ideal วาร์ป situation, เลยกัน especially not against Falcons. They're always going to make you work for it. And right now, Rune Eaters definitely on the back foot, even though the gold deficit isn't very much. ยืนคือไว้ก่อนครับ Falcons can เอกี้ roll over any team fight they run กด into. วินลันโผล่ตัวมาแบบนี้โลริงกิ้งเข้าไปชนมาดีครับมาลีครับแล้ววีโอเวอร์เดอร์มาไม่ทันหรือเปล่าครับทันอยู่ก็บอกโอ้โหแปะลงเป๊ะพอดีครับท่านฝั่งคริสเรียบร้อยกับดาร์กลอร์ด The best ringmaster players alongside White ทำสวยครับบอกด้วยริงมาสเตอร์คริส That was a thing of beauty. เอาเรื่องจัดบอกส่วนนั้นฝั่งไอ้ดูมได้บลิงแล้วดูมบลิงเกอร์ That's not an easy target. บลิงเกอร์จริงๆครับ19 นาทีเพิ่งได้บลิงฮะ Run hard to ถือว่าจนอยู่ครับดูม Crit and Malrine ด้านฝั่งเอทีเอฟก็ขยับมาคอนโทรลด้านล่างช่วยกันครับ Now ตรงกลางด้านล่างครับผม Winter is probably going to be ตัดเส้นที่ทิ้งไปก่อนครับเอ็ก for Rune Eaters to contest. The win is going to respawn about 20 seconds in another 20 seconds. So they have 10 seconds to decide whether they're going to make. พยายามที่จะขึ้นเป็น
ดาเมจต่อเลยหรือไม่ครับชัตเตอร์ฟีนครับออกเฮอริเคนไพมาก่อนนะปกติแล้วก็จะไปทางแมนต้าแล้วก็ทางด้านบัตเตอร์ไฟครับตอนนี้มาเป็นไพสวัสดีทุกคนด้วยฮะสวัสดีครับ And it's so hard. Look at Rune Eaters where they are on the map. They are trying to fight. I think I like it because if they don't fight this, they're gonna have to give up every objective. เฟรมิงลาโซมาในวันนี้ครับฮุกมายังมาต่อพาวเวอร์คล็อกเปิดไว้ครับแล้วก็โฟกัสไฟลูดผ่านเข้ามาครับทางด้านฝั่งก๊อปปี้จากการนั้นมารีนลงได้ครับจังหวะแหลมพอดีครับผมเปิดได้สวยครับทางด้านฝั่งเฟรมิงลาโซหัวหงซิลเมนวอลเลนลิฟไปครับลีคุยเอ็มไฮกาไปที่เทมเดอะบีสมาเดินโบกมาแล้วต่อครับทางด้านเอทีเอฟจากการด้านมาลิกลงได้บอลแล้วก็อิมพิตัสเขาเคลื่อนไปใส่นั่นเอ็กอิมพิตัสเคลื่อนใส่เอ็กต่อครับดูสเตรนมาบอกฝั่งสเตรนคิงเดินโบกชาร์โรเรสกุดผ่านไปย้ำต่อสกิตเตอร์เก็บเอ็นเออีกลงได้ครับผมเอ็กไม่รอดเสียไปทั้งดูมแล้วก็ทางด้านของคล็อกเวิร์ครับก่อนหน้านี้เสียนั่นฝั่งมารีนครับตัวของเอิร์ธสปิริตไปเข้าทำการตีทอมเมนเตอร์ต่อครับทางด้านทีมฟอร์คอนส์นาทีที่20ก็เอาอาร์แกนิมชาร์ดไว้ก่อนนะไปเข้าที่อันดายิงหรือริงมาสเตอร์เนี่ยน่าริงมาสเตอร์เหลือสุ่มๆนะครับ2 อันดับที่เงินน้อยที่สุดบึ้มสเนคิงครับผมแต่มาทูมสโตนครับผมสามารถครอบเพื่อนได้นะครับเวลาแบบทางด้านฝั่งไอตัวแบทไรเดอร์อะไรเงี้ยเขามาจับเฟรมิงลาโซถ้ามือไวๆมีบลิงอะไรเงี้ยก็กระโดดเข้าไปครอบเซฟได้ครับสโมกไม้ไม่หลุดครับบิงสวนไปด้วยนะทางด้านแบทไรเดอร์กับเอกี้ขอบคุณครับพี่ครับพี่ต้นไม้ผมสปอร์ตข้าวกาแฟครับผมพี่ต้นไม้ของผมครับวิวออฟวันเดอร์เปิดมาซัดไปครับผมดักจับจนได้ครับผมขอบคุณครับพี่ต้นไม้ครับผมแวะสนับสนุนค่ากาแฟครับขอบคุณครับเดวิวพี่ต้นไม้ครับขอบคุณครับพี่ด้านล่างนี้ก็กอปิราบอกจัดการนะครับตัวของเอทีเอฟไปเอทีเอฟก็ส่วนกอปิราตายไปก่อนนะเอาไปคนละหมัดครับผมดอกนี้ขอบคุณนะครับคุณต้นไม้ครับขอบคุณครับพี่สำหรับการโดเนทซัพพอร์ตมาตอนนี้ไม่มีใครเปิดหัวมาบอกยังศูนย์เมมเบอร์นะครับสามารถครับหยอดกันเข้ามาได้ครับพี่ชาย Marin rolling in so it was invis rune by Malik he picked up an invis rune not sure if he can actually use this right now he is going to try to finish his BKB I presume he needs to finish BKB in the fights he's getting controlled by the ES he's getting feared by the SF and not to mention the undying zombies, you know, he needs BKB, otherwise he's gonna get kited forever in the fights. The undying Marine coming in. Going to be such a big problem in these engagements. Yeah, it's very hard for the Doom to stick on his target against the Tombstone. If only you could focus fire the Tombstone, Mike. If only. Do you think you would? Like, would you use your ultimate focus fire on the Tombstone even if you could do it? ตีเนาะทาวเวอร์ด้านบนไปฮะตัวของ Shadowfiend ครับเงาถอยมาบอกสกิตเตอร์ด้านฝั่งเอกี้วายครับบอกไฟมารีเช็คกันก่อนโรลลิ่งบัตเตอร์มาบอกมารินฟาเดอร์หน่วยเอกี้บอกโดนเทมเดอะบีสไปครับยังไม่มีคูดาวาผมแล้วก็โดนโรลลิ่งบัตเตอร์มา implement art ลงต่อแล้วก็เรียบร้อยโดนเวสเซลเผามาลีได้คอหลังแตกไปครับเรียบร้อยฮะ We have a bad rider and that's going to do fine versus undying in lane. It obviously didn't really pan out that way. Yeah. And then now you don't have a tombstone hitter in the fight. Is my main concern, Winter. And not to mention the fear from the SF, the Requiem is going to protect the tomb, and there's the magnetize. You can't really fight. There's also the call as and well. The wheel. Like if you just compare heroes, team fight at this point of the game without BKBs is going to favor Falcons a lot. So what are you trying to do on Rune Eaters? Do you play for the ทางด้านของฝั่งนี้ you play for the pickouts, you play ดาร์กหลอดก็ไอเทมมาเรื่อยๆฮะ He's been pushing waves very aggressively. He's doing a fairly decent job. And he has an A on this as well, assembled, so he knows that he can survive if he's getting caught when he's pushing the waves far away. Oh, this is gonna be a big one. เฟรมิงลาโซมาเลยครับฮุกมาลงย้ำต่อครับกระตูไปแล้วเสาครับพยายามจะหนีเปิดพาวเวอร์คล็อกไว้แต่ไม่สามารถเซฟนั่นเอกี้ได้ส่วนเอกก็บอกก็จะไม่รอดเหมือนกันครับไปคู่กับแบทไรเดอร์กับตัวของคล็อกเวิร์ก
ลีเครื่องจะโซนยังมันไว้ก่อนชักกันช็อตผูกมาไม่ติดครับไล่ตามมาต่อที่นั้นดาร์กหลอดครูดาวินรันอยู่ประมาณ2 วีครับผมจะโดนจับครอบจากแอคหรือเปล่าครับแอคเบิร์ดเซอร์ก็คอร์ได้สวยครับกด BKB รีแอคทันเหมือนกันครับดังนั้นวินเลนเจอร์วินรันทำงานอยู่ครับสไลด์หน้ามายิงครับวินรันหมดไปแล้วแล้วตอนนี้วินเลนว่าไงโฟกัสไฟถอยทางด้านของฝั่งไอตัวเอทีเอฟกดเบดเมลสวนมาเหมือนกันครับไม่รอดกับดาร์กหลอดคิวลิงสปีครับด้านฝั่งเอทีเอตายไป3 ตัวด้วยกันกับลูนอีเตอร์แต่นั่นมาริก็เก็บตังค์ซื้อนั่นฝั่ง BKB ต่อครับซาคิเตอร์กับสกาโดของมารีนครับพยายามจะไล่มาริครับหรือเปล่าไม่ทันครับถอยแยกย้ายไปครับเอ็กกี้มาดูรีเพลย์ก่อนนี่ครับของคุณดังแมนนะครับสปอร์ตมาขอหัวอย่างครับจัดไปครับคุณดังแมนครับท่านแรกของวันนี้นะครับผมขอบคุณมากครับคุณดังแมนเปิดหัวมาครับขอหัวบังเดวิครับผมขอบคุณครับคุณดังแมนนะครับสปอร์ตมาผมเทียร์2เดือนที่34แล้วคุณดังแมนครับเดวิคุณดังแมนครับมาครับจากนั้นฝั่งชาโดว์ฟีนก็มีแมนต้าแล้วครับสกิตเตอร์พาวเวอร์ช็อตซัดมาใส่นั่นเอทีเอฟแล้วโดนครับมุกไปแต่ยังสไลด์ได้เพื่อนเตะช่วยครับมาลีนะเซฟแบบสุดๆครับเกือบตายครับเอทีเอฟเลือดนี่มิดหลอดกันเลยทีเดียวฮะเซฟสวยครับบอกใช้แน่นอนของฝั่งนี้บัตเตอร์สแมชไปครับเตะลงล่างครับฟอร์สตาร์ช่วยกันต่ออีกทีนะครับตัวไหลวิ่งหนียาวๆครับ State of the game wise is still in a position where Rune Eaters can definitely still find a way back into the game, but they need to be patient. I think the last couple of minutes were kind of unstable because they were rushing. They were trying to be too aggressive when they could just back off and sacrifice one hero, whatever. Somebody dies, you have to just let him die and try to find something elsewhere. They keep trying to save each other, which I feel like in some games it might be okay, but in this instance, because Falcons has much bigger team fight lineup, you need to accept your losses and move on. And your time in this game is to find pickoffs on the park. มีบลิงแล้วring master, especially the bat and the group. The park needs to push out the waves together with the win, and the other 3 heroes needs to look for pickoffs. But so far Falcons have always been the ones being in the smoke and looking for the first contact. Yeah. ฝั่งด้านในตัวเอิร์ธสปีดครับผมกำลังจะได้ตัวซังคายาครับโยนดีเด้งไปแล้วครับผมแล้วก็โดนสตันย้ำรัวๆเฟดชิปลงหน้าครับปักแล้วก็บิงมาต่อหนีไม่พ้นอยู่ดีครับเป็นท่านฝั่งสกิตเตอร์ดักไว้อยู่ครับกับตัวคริสนั่นเองแล้วก็เข้าตีโรชานแบบสบายๆครับฟอร์คอนแต่เหมือนจะมาเซตอัพโลเคชั่นไฮกราวไว้ก่อนครับฉะนั้นฝั่งเอกเผื่อได้ขโมยเอจิสI mean, at that point, the Falcons' plan is Delta split, cover as many blink locations as possible. Just unfortunate guess there. I mean, the problem is you can see what I'm saying. Like they're pushing. วิวออฟวันเดอร์มาอีกทีครับชากมาย้ำเตะผ่านมาต่อครับอินโพเวนอาร์ตปากผ่านไปนั่นฝั่งเอทีเอฟจัดการมาริกลงได้บอกแล้วก็สับแตกเลยย้ำต่อครับเอทีเอฟจัดการเล่นเอกี้สกิตเตอร์บอมเกี่ยวนั่นฝั่งอีกได้เหมือนกันนะแล้วตอนนี้ก็เรียบร้อยครับวันบายวันหายไปครับลูนอีเตอร์ตอนนี้เงินตามอยู่ประมาณ 7K ครับตีโลชาร์ไปอีกน่าจะประมาณ 8K เอจิซอยูเท่าอยู่ที่ด้านฝั่งสกิตเตอร์ครับเป็นโลชาร์ตัวที่2ครับจริงๆมันต้องเป็นเอจิสกับโลชาร์เบนเนอร์มันขึ้นมาเป็นชีสdidn't find anything other than their own depths and then Ike tries to make a กราฟนี่เหวี่ยงกันลงมา 77% ครับโอกาสชนะของด้านฟอลคอนครับณนาทีที่28นะมีอย่างเดียวคือรูดอิเตอร์ก็ต้องเล่นแพ็ค5คนนะครับเพื่อสู้ด้านฟอลคอนหรือไม่ก็ไล่พิกออฟแต่ตอนนี้แพ็ค55นี้ก็อยู่ที่โพซิชันอย่างเดียวครับเพราะเงินตามต้องเปิดก่อนแล้วก็รีบถอยครับประมาณนั้นฝากช่องซูปไลน์หน่อยครับพี่ชายทุกคนนะครับแปะไว้ในทางด้านฝั่ง Twitch แล้วก็ YouTube นะครับขอบคุณครับซูปตอนนี้มีกิจกรรมครับผมถ้าเข้าไปออนนะครับแล้วก็กดพิมพ์นะทักทายกันสักนิดสักหน่อยครับผมครับก็จะมีซุ่มแจกด้านฝั่งกีเมมเบอร์ไปนะครับพี่ชายสับแตกครับผมด้านฝั่ง X เรียบร้อยเจอตัวของชาร์ดฟินโบกหัวนำร่องมา
this, they need to push the waves. They need to find a way to shove the waves out, to force Falcons to split up, to deal with the waves. If the waves are not pushed out and Falcons are always 5 together, you are not going to be able to do anything on the Rune Eater side. I mean, that theoretically shouldn't even be possible. How you not? Falcons รู้ได้ยินบ่ได้มา but somehow your waves are always pushed in. เปิดซัดโดนฝั่งเอ็กกี้มาครับ It shouldn't be the case. Yeah, แต่โดนฝั่งเอ็กกี้โดนแบทเทิลแองเกิลลงมาครับลงมาแตกอีกหนึ่งครับเรียบร้อย Deaths on this Bat Rider. I mean, it might be his best hero, but it's definitely not what his best performances so far. Even this gate by Copy, like I don't really like it as well. Yeah, like what's he doing here? Like, why is he going top towards the top side of the map when Dark Lord is already here? Somebody needs to be at bottom to shove the bottom wave. They're just afraid, you know, because the bat died at bottom and then they just immediately vacate the area. So these are small little details that might seem like it's so small. Why are we talking about it? But it actually matters so much because if he stayed bot, you look at the state of the map right now, the bot wave would have been pushed out. So bottom wave all push out, and all they need to do right now is send a hero made to cut the wave, and Falcons cannot push. Yeah. But because the bot wave is coming in, so it's impossible. You have to defend right now. Yeah. You don't have a choice. So a small little move like this can impact the game immensely. It's all about setting the map up on this high ground. เฟรมิงลาโซลากไหมครับ SF is in trouble, looking for ทางด้านของฝั่งนี้ก็ลูดไปครับเช็คกันช็อตผูมา but the first life not even taken down. อัดมาลงต่อนะครับผมเปิดไปครับผมแม็กดิชายซัดออกมารีจัดการนั้นอีกลงได้ครับผมลีควีนเปิดซัดมาครับผมทางฝั่งตัวของนี้ก็ชาร์ดูฟีครับผมแตกไปหนึ่งครับเฟรมเบรกครับผมไล่มาข้างๆลงต่อหนึ่งทีครับแตกไปครับผมท่านฝั่งมาริกแล้วเข้ามาพรวดพลาดบอกนั้นมารีนครับโอ้โหกลับไม่ได้ครับกิ้งมาก็อยู่ในกลางดงซะอย่างนั้นครับผมพรวดนะเข้าพรวดเปิดสไลด์เปิดปุ่มครับผมไม่มีใครอยู่ครับไม่มีใครช่วยเซฟได้ครับโอ้ไปฟอนต์ไลน์กลับไปค้ำครับผมแต่ก็ไม่ไหวฮะมารีนก็ยังถือว่ายังไม่บ้านแตกครับท่านลูนิเตอร์ครับผมแยกย้ายกันก่อนครับท่านทีมฟอร์คอนครับเพราะว่าชาร์โดฟีนเสียอิชิโซอยู่ท่อไปแล้วมาดูจังหวะนี้ครับผมไม่ใช้เปิดมาใส่นั่นอีกครับนี่ก็มาลิกโดนรีควีนไปตัวไหลบอกส่วนวิลเลนเจอร์กัดฟันครับโฟกัสฝ่ายลูดครับชาร์โดฟีนได้แล้วดูจังหวะนี้ครับนี่กิ้งเข้าไปกาชนนั้นปักกระผมเอาให้ได้ครับบอกแต่ว่าปักโยกลงไปทางขวาครับก็เลยไม่โดนเกาตีทอมเมนเตอร์กันต่อครับทางด้านสเนคิงก็ยืนคำไว้ครับเผื่อมีอะไรแปลกๆโผล่มาบอกจะได้ลุยสองแล้ววาร์ปกลับไปเติมเลือดครับLike you saw, if Bat Rider can isolate the SF, he can pull him towards his team. Yeah, it is going to be a fight. เข้าไปกับเอาปักก็เมื่อกี้แต่ว่ากิ้งไม่โดนซะงั้นนะ Falcons gonna be very, very careful now. Maybe trying to build Lotus, trying to get the Lincolns. They need some sort of defense against this Blink Lasso 4-star Bat Rider. I will say, Winter, that obviously from that engagement, Rune Eaters do not lack the damage. But I'd love to see someone address the supports. I believe that's supposed to be Copy's job because so far in these fights, I'm just seeing soul rip after soul rip, box after box. The supports on Falcons are just having a completely free time spell casting on the backlines and no one's really stopping them. Yeah, they can't. เอเทียบครับ Because there's so much แพ็กมาด้านบนเอเทียบ The tombstone, the earth spirit, you know, the ring is just, he's too far back, you know, you cannot really touch him. He's so protected. He's just puppeteering the whole thing from the back lines. ไม่รู้ว่าสเปนนี่จะเป็นชิวากาต่อหรือเปล่าน่าจะใช่ครับ So good at landing those spells like crit. It's so ก็ยังเล่นยากๆอยู่นะทีมฟอร์คอนไม่ได้แบบตบขาดครึ่งอะไรขนาดนั้นนะเขาเลยก็เล้าใจใช่ผมคนดูฝากออนช่องซุปไลน์หน่อยครับพี่ชายทุกคนขอมากครับพี่ขอมากครับพี่ชายที่ออนบนคอถึงจะขอบ่อยขอหน่อยแล้วกันนะครับพี่เพื่อให้ผมได้ต่อสัญญาในด้านฝั่งช่องครับซูมนะครับผมในไตรมาสที่3นะครับขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับถามว่าเอาเยอะแค่ไหนผมก็100ท่านบวกๆครับสะสมกันไปพี่ก็พี่บอกจากการพิกออฟคลิปไปได้ครับในจังหวะสามเหลี่ยมนะครับผมด้านฝั่งเดอะได้เสเดอร์ไรเดียนครับผมด้านบนครับตัวของสเกตเตอร์เข้ามาตีป้อมนะสวัสดีครับ W ครับผมเข้ามาพิมพ์สมัคร ID อะไรก็ว่าไปครับนะฮะเดี๋ยวจะมีแจกกีเมมเบอร์ได้เรื่อยๆนะครับก็ดูใครได้ไปแสดงตัวหน่อยครับพี่ไม่สู้มาแล้วรีเฟรชสมัยจัดไปครับพี่ผู้มาจังหวะนี้ครับโรลลิ่งครับอย่าไปพับจอครับผมกดกลางจอไว้นะครับผมแล้วก็รีเสียงลง 1% นะเข้ามาจะเป็นสับแตกเสร็จแล้วดักหลอดครับผมจังหวะครับไม่ปลอดภัยครับ
แหลมล้ำหน้าไปครับเขาพยายามจะทำการตีป้อมนะครับแต่ว่าไม่ได้ครับเก็บรูนมาเป็น invisibility ครับผมท่านฝั่งกอปี้ครับแต่อย่างดีนะตัวเปิดทะลุ BKB ดีทั้งคู่ครับทั้งรูนอีเตอร์แล้วก็ฟาคอนฝั่งรูนอีเตอร์มีทางด้านในแบทไรเดอร์ครับแล้วตอนนี้ก็เปิดมาวีโอวันเดอร์ครับตบฉะนั้นฝั่งไอออนดิสแตกไปครับแล้วยังถอยมาได้ครับกิ้งโรลิงบอลเดอร์มาไม่โดนไซเลนเปิดมาไต่หินมาย้ำเฟรมเบรกช่วยไม่ได้ครับท่านเอกี้ครับเซอร์รูนิเตอร์มีเฟรมิงลาโซทางด้านฝั่งไอตัวฟอลคอนมีแอคนะครับผมเปิดเบอร์สเกอร์คอร์ทะลุ BKB ทำไมไม่มีโอกาสดอกทุกกินหมาฟรังอ่ะเปิดกัมเหรอจัดไปพี่ชายพิมพ์ไว้นะคุยกันนี่แหละมีโอกาสดรอปแน่นอนครับพี่ในนั้นฝั่งซูปของมากครับก่อนแจกไอตัว iPad นะแจกบัตรสตรีมวอลเล็ตแจกบัตรโลบอกเนี่ยแต่รอบนี้ก็แจกเป็นทางด้านฝั่งกิฟต์ซับก็อยู่ในทางด้านซูปนะครับซูปไลน์ของมากนะครับมาเยอะบอกว่าพิมพ์กันเยอะครับมาออนกันได้นะครับผม100 ท่านบวกครับของมากครับขอหน่อยนะครับพี่ชายออนบนคอมช่วยบริจาคยอดวิวให้หน่อยนะครับขอบคุณครับพี่แล้วก็ซัพพอร์ตหน้าครับตอนนี้1 เมมเบอร์ครับแล้วก็ตัวของฝั่งยอดหลอดโดเนชั่นนะผมสามารถเติมก็มาได้ครับวันนี้วันที่8แล้วขอบคุณมากครับพี่ชายขอบคุณครับได้เลยชาร์ดฟีนครับมาเป็นขี้ใหญ่ครับเดดารัสแล้วนะครับ He doesn't have team fight. You need to make sure the other hero has team fight. But you have Clock and Bat. They kind of overlap in each other within the game. What are they providing for you? They provide catch. They are good at moving heroes into out of position. But they don't really have solid team fight damage or control CC. If you compare that to the Ring and the Undying, they provide so much CC in the team fight. Where if you just hook in or you just blink him with the Bat, you are not really guaranteed of exiting the team fight or winning the team fight. I'm just trying to figure out whether it's like if they wanted to pick this Clockwork and Bat Rider, then maybe they should have picked something other than the Park or maybe something other than the Doom. I think they were just kind of just picking heroes that they were good at. They weren't really putting too much thought into it. Into like how it comes together. Yeah, they just saw the lane match. Oh, Bat is really good against Undying. So they just wanted to do that. If you can't play the lane, then you can't play the game. So they were just thinking about the lane. Sure. But not the overall game plan. I mean, when you approach things like ไหลลงมาด้านล่างครับตอนนี้ทางด้านฝั่งทีฟอร์เขานะนวดไปเรื่อยๆเขาดูรอโรชานเกิดแล้วครับดูทรงแล้วสวัสดีครับที่ออนมาในซูก็สวัสดีครับที่ทักทายมา Usually you talk about tier 1.5 teams, tier 2 teams. They're not very good at playing the game if you're starting off at a disadvantage. Fair Borotra. You can say that they will find a way. That's why they are tier 1 teams. Sure. Even if they fall behind the first time. That's the bounce back, right? Yeah, they know what to do to come back in the game or to just slowly but surely drag out the game and get to a point where they could actually have opportunities to fight back. Now, Falcons are specialists in that regard, but they got nothing to bounce back from this game. They are very much heads and shoulders ahead of Rune Eaters in this first bout. Of course, this is best of 2, so you know even if you lose this one, you might still have a chance to draw. But this is going to be the last stand here. They need to stop Falcons from getting the Roche, but they make the Roche raw, and it seems like they're going to try to find a way to take a fight here. They don't want to give Rune Eaters a free fight with the lasso. And Rune Eaters have no idea this is happening. A bit split on the map right now. Someone showing outside the pit. The pit's empty. The Rune Eaters have an idea. Looks like they got themselves a lasso. That is a really good target. บาดจากหลอดบอกซัดคลิปครับหายยังไงครับเฟรมิงลาโซดอกนี้ครับบอกแล้วก็ดูอัดเข้าไปครับเสาข้อไปก่อนก็ยื้อเวลาดูครับแล้วก็เด้งออกมาจากดูก็บอกก็ยังอยู่นานนะครับดูอยู่ทนอยู่นานอยู่เป็นแบบลึกสุดใจบอก Escape Act ครับช่วยต่ออีกรอบบอกส่วนด้านฝั่งสกิตเตอร์ครับหลุดเดี่ยววันนี้ดักหลอดลุด 1-1 เต็มเวลาบอกไม่รอดครับไปหมดเลยครับบอกเจ้าโดกับฝั่งสกิตเตอร์ครับมาลีนคริสก็ซื้อเกิดมาเหงาหรือเปล่าแล้วโบกมาดอกนี้ยังไม่ตายบอกดาเมจไม่พอไหมพออีกครับคริสเก็บมาลีกลงหน้าแต่คริสนี่จะได้แบ็คหรือเปล่าพยายามจะมาเตะช่วยครับผมไหวไหมสเนคิงหุบไปเอสเคปแอคกับคริสครับก็ไม่รอดดีครับได้แบ็คกับคริสส่วนได้เอทีเอฟจัดการดักหลอดลงหน้าครับเอทีเอฟต้องแบกแล้วเอทีเอฟเดินหาใส่ด้านฝั่งเอกี้เอทีเอฟหลบเข้าไปในโลชาร์พิษโดนเฟรมเบรกก็บอกเผาเลือดไปนิดนึงครับไม่ให้บลิงด้านนี้ก็ยิงกดซ้ำลงต่อซ้ำย้อนครับผมนะทะลุกรอบพิสเข้าสเนคิงตายผมมีเกิดไวนะครับจังหวะนี้
ไอเทียบควานหายครับผมหาใครไม่เจอแล้วทางด้านฝั่งเลยตัวคล็อกเวิร์ดก็ถอยไปได้ครับ Snipe down the SF. I mean that's huge. Yeah, how did they actually get the SF so easily? I think maybe the Axe was he missed his call. He couldn't protect a Skitter in the fights. We couldn't really see what actually went down there, but props to Ruinators for finding an opening, forcing a buyback, and then killing Crit again. So that was a huge victory for the Ruinators side. They stopped the rush, they killed heroes, and now they buy themselves time in the game to scale even more. Yeah, our sights were set completely on Malrine being run at, right? Because he got doomed. It looked like Falcons would try to do everything that they could to get him out, but then maybe in that process, they left Skeeter behind. And that's a big deal. But without the Doom, without the Wind Ranger for a little bit, Falcons were thinking of starting back up that Roche. We'll see a replay of that fight. So straight And off, Marsh, yeah. Malrine, they throw the Tomb out to try and save him. Where's Shadow Fiend? Looks like he's showing himself. Okay, I see the picture. So Ike lands a really nice hook shot, and they managed to Hurricane Pike him to break the coil. So he didn't really have a chance there. But it seems like throughout this entire fight, the Axe couldn't blink in because they kept having an Essence Distiller charge on him, and his blink was just cancelled. So his approach to the fight was awkward. He was sticking out to the sidelines, not really wanting to commit. In the end, he does get that blink call onto the Wind Ranger that finishes her off. But Amar was very much kept out of this fight by proxy of his blink being cancelled. Yeah, if the Axe is not getting a jump on the Wind and the Wind gets focus fire on SF, then SF is going to die very, very easily in the fights. So I think Skeeter needs to be more careful with his positioning. He needs to make sure that he plays สู้ไหวไหมนะเนี่ยทำไมมันพร้อมพลิกมาทุกเมื่อนะทางด้านฝั่งรูนอีเตอร์ก็บอกแล้วว่าไม่ธรรมดา At that point, he needed to use buyback to rejoin the fight, so he couldn't really protect him there. Yeah, and he buys back. He still has to walk over from the outpost area, right? Lasso. Reflector, that's awkward. เฟรมิงลาโซ Walk this one off. Malik not wanting to commit the Doom, especially with the rest of Falcons just looming scarily around him. เกือบไปผม Lasso basically used for nothing. And they also forced the flash golem. Yeah. โคตรน่ากลัวมาดู Still very, very โคตรน่ากลัว rush to do here for Falcons. จับทีมีบินแน่นอนฮะ He's dropping low. I need to block the hook shot. You want to make a play, you need to get in soon. เฟรมิงลาโซ No hook shot. ไปแล้วนะครับดีมคอยว่าซัดมาลีเคลื่อนมาโซนไว้ก่อนครับ มาลีนหลุดเดี่ยวมาเจอโฟล์ไฟไทยครับจากทางด้านของฝั่งนี้ครับดาร์กหลอดบัสเกอร์คอดึงไว้ก่อนครับเอเทียบโดนขึงครับชักเกิลช็อตซัดรัวๆบอกส่วนด้านของมาลีนครับผมล่วงไปครับผมโดนกอบิล่าจัดการผมไปโดนดูแบบนี้ครับจะโดนคัมแบ็กจากทางฝั่งลูอีเตอร์หรือเปล่าตายเรียบร้อยครับอันดาอิงครับอันดาอิงมีเกิดครับส่วนมาลีนซื้อเกิดมาครับก็ต้องสู้ครับสกิตเตอร์เข้ามาโบกมาโบย้ำต่อวิลเลนเจอร์นี่ป่วนจัดแล้วผมวิลเลนเจอร์นี่ระยะดีจัดครับผมเข้าได้ตลอดเวลาครับโอ้โหของจริงครับของจริงครับ That was again very, very nice from Rune Eaters. Very nice contest. I just feel like they've been getting like all these very, very nice jumps, and Falcons probably should not have like focused on the Roshan. They needed to make sure that they took the fight first. But they made a very risky call. They chose to commit for the Roche and they pay a huge price for it. Because against their heroes, there's Rocket there, there's the Orb from Park, there's the Power Shot for Min. There's so many spells that can reveal the location and give vision. And they gave, that's how Rune Eaters were able to find an opening. And the moment they get the Doom from Maori, the fight is going to be very, very difficult. Yeah, Maori was already very low because Copy just keeps dancing in and out and doing so much damage to everyone on Falcons. Yeah, they have no โดนขึงโพซิชันหมดเลยครับแย่จัดครับคนดู This is what they drafted for. They picked this last phase puck just to get to this point of the game where Copy could be unstoppable, and he's very much reached that point. We see as well Malik in certain cases when he's jumping in with those tendrils of the deep, knocking up everyone in his BKB. He's way too tanky for them to deal with. They need to be able to stand there, right-click him in the BKBs. But then you look at Rune Eaters, there's so many things you need to BKB for. ยังหาจุดเล่นด้วยกันไม่ค่อยได้เท่าไหร่ครับ The clockwork BS coming out from the cogs, all that stuff, all the gunk on the ground. Falcons might have it, but Rune Eaters do too. Yeah, they have the better way of finding the initiations right now, whereas for Falcons, they need the Axe to land a very big call. He needs to be able to call the Windrunner. I think the Windrunner is a very, very big target. The Puck kind of very difficult for them to kill because of the Aeon Disc. They don't really have a way to deal with that right now. Yeah.
So I think obviously the target will be the win. He needs to be focused down first. ไซโคแล้วดิสเบอร์ชีวากาแล้วต่อดูหมัดผ่านไปครับดูหมู่แบบนี้โอ้โหงานเข้าเลยครับแม้แต่ลิงเคนยังต้านไม่อยู่นะ Just a support kill, but it's a dieback. So it's a long death for Crit. I think it was a dieback the previous fight already. This might just be the normal respawn time at this point. Because earlier on, I was like, this is catastrophic because Falcons, they lost the fight, Crit bought back, and he died again. I mean, Rune Eaters, they're identifying the right targets here. Amar's gonna try and set something up. ก็ตัวแบทเซลครับผมผ่านแล้วฮุกหนีไปก่อนนะทางด้านฝั่งเอกครับโดนไอตัวแบทเทิลฮังเกอร์รัวๆมันเราคู่นี้คนดู Falcons are trying to look for something here. They know there's no doom. Even 4v5, they're trying to make a play. We've seen them succeed in this before, but they just got to be careful because they're lacking some defensive utility. Nice little break there. เบอร์เซอร์เกอร์ขอไล่ครับไปฮะ And this clockwork will TP out. That was an excellent play from the pulse 5 of Rune Eaters. And Falcons are feeling the heat. Rune Eaters completely turned the game around. Copy with his perk. I mean, Copy is just playing with them, forcing the TPs back. Oh, มันดีมควายผม base all the way to deal with little old me. Well, looks like your hand's gonna be empty for it. Still trying for the chase though. I mean, Falcons, they're frothing at the mouth. They really want this puck, but he's so difficult to deal with because of that ground disc, like you said, Winter. Yeah, this game has completely swung over. If Falcons, they can't close out this game with SF, I feel like they're probably not going to pick SF anymore. As I suspect that it's not a hero that they're super comfortable with. วินลันนี่คือหาตัวจับยากมาโคตรน่ารำคาญโคตรลุงรัง And it's kind of showing. เงินกลับมาเท่าไม่พอโดนนำอีกด้วยฮะ ปัญหาของด้านฝั่งทีมฟอร์คอนคือตอนนี้ปิดช้าแล้วก็หาวินลันไม่เจอแล้วก็อย่างที่2คือเจอปักขึงแล้วก็เจอดูมขึง All started with the bot ฟอร์คอนเลยหาเล่นไม่ได้เพราะว่า got killed by the ฟอร์คอนไม่มีฮาร์ดแทงนะครับ focus fire. I think he was never คือฝั่งนั้นเอิร์ธเวนต้องออกของแทงแล้วครับตอนนี้แอคแทงไม่ได้อยู่แล้วครับแอคเป็นตัวเปิดทำจังหวะ from that point on. And right now, Copy เซนที่ออฟเซอร์วอร์ดไปครับ with เอ his ก perk is just unkillable. I want to say. แฝเปิดมาเกือบโดนไซเลนครับผมก็บิงออกไปก่อนนะครับทางด้านฝั่งริงมาสเตอร์ครับในป่าตัวของด้านแบทไรเดอร์ตอนนี้มีเซปเตอร์และเฟมิงลาโซล็อกได้2ตัวครับดูมนี่ก็คุ้มเหลือเกินครับไม่ธรรมดานะลูนีเตอร์เสมอเอ็กตีมเกมมิ่งมาได้นะขอดูส่วนนกเขียวนี่คือนำอยู่ดีๆปิดไม่ลงเองนะครับจังหวะแยกเล่นกันครับระหว่างแอ็กเอิร์ธสปิดแล้วก็ฝั่งไอตัวชาร์โดฟีเนี่ยไม่สัมพันธ์กันนะทางด้านตัวของลูนีเตอร์ก็ตัวที่1-1เก่งอยู่แล้วด้วยครับโดยเฉพาะวิลเลนเจอร์ครับแบทไรเดอร์ครับตัวโกงครับจับกระชากมาพี่กอล์ฟง่ายๆครับเรียบร้อยแน่นอนครับลากได้ไกลครับแบทไรเดอร์คูดาวไว้ด้วยครับ1 นาทีครับ1 นาทีมีศพแน่นอนครับแล้วก็ลงมาต่อไตรั้วอัดเข้าไปครับเกือบตายบอกครึ่งหลอดครับสเนคิงกลับไปเติมเลือดก่อนฮะด้านตัวของฝั่งเอิร์ธสปิดครับมีเคลือบหินครับเซปเตอร์แล้วครับเอนชาร์ดแรมนั้นอาจจะเข้าไปล้วงทางด้านฝั่งไอตัวรูนอีเตอร์สักคนแล้วเตะกับหลังมาหรือไม่ก็เวลาเพื่อนโดนหนักก็เคลือบเซฟเพื่อนได้ครับแต่ถ้าไปยืนข้างกันก็โดนลากคู่ได้นะถ้าแบทไรเดอร์โดดบิงเข้ามาอะไรเงี้ยก็ต้องระวังครับ Yeah, again, he buys the crochet, you know, on the Doom. Yesterday I saw Malik did it, and he เผาๆเราๆไปครับ feels like it's really good on this hero. You're chasing and you're running heroes down. Yeah. I guess he's buying it because he's worried about the SF right clicking him. Is that the main concern? Yeah, it's not a very common item, but yeah, I can see why. Bit of an awkward goal there. Amar just somehow bumps himself out of the cogs. เปิดมาครับโดนแล้วดับเบิลลาโซแล้วก็ดูหมู่มาแบบนี้ครับLE ดูมไม่รอดครับสเนคิงตายเกิดไวครับสเนคิงครับ100 วินาทีด้านโดของฝั่งเอเทียจะโดนดูมท่าหรือเปล่าก๊อปปี้ก็บอกเข้าไล่ครับลงต่อทีทางฝั่งแอคก็บอกพยายามจะถอยครับตรงนี้เตะลัวแล้วเคลียร์บอกชิวกาดเปิดมาบอกแล้วเตะไปครับกดทางด้านฝั่งแบทเทิลฮังเกอร์ได้แมกนีไทครับบอกทำงานใส่แล้วฮุกมาหนีไม่ได้ครับเอ็ก
เอกก็ไม่รอดผมวางทูโซนไว้บนไฮกราวครับเอาจริงๆทางด้านตัวของฝั่งทีมฟอลคอนตัวเซฟก็เยอะนะไม่ว่าจะเป็น Escape Act ของด้านฝั่ง Ring Master แล้วก็ Tombstone ของด้านในนี้ครับ Undying แต่ว่าก็ต้องเข้าไปชาร์จใกล้ครับถ้ายืนติดกันก็โดนนะดับเบิลลาโซ่เหมือนเดิมฮะNow they are gonna just need to wait for their cooldowns, wait for the lasso, wait for the doom again. Just wait for Aki to get another very nice lasso. ไหลเข้ามาครับฟอลคอนตอนนี้พยายามจะดักจับแล้วแบทไรเดอร์ไฟไฟชีวการมาดีเทคเจอด้านฝั่งไอตัวแบทไรเดอร์สไลด์ออกไปก็เตะตัวเองตามแล้วก็กิ้งดักโอ้โหมาลีนเอาจัดครับแมกนิไทเปิดมาแล้วย้ำต่อแต่ว่า BKB TP เอาไปได้กับแบทไรเดอร์วิลเลนเจอร์กดทางด้านฝั่ง BKB เหมือนกันเบอร์เซอร์คอร์ดึงไว้ครับ ATM ก็ซัดยับเลยครับทางด้านสกิตเตอร์ชาร์ดูเรสขูดใส่ดังหลอดตายครับเรียบร้อยครับดรีมคอยใช้ไปแล้วด้วยครับทาราโดปักเอาแล้วครับต้องบีบซื้อเกิดจากทางด้านตัวของฝั่งวิลเลนเจอร์ให้ได้ครับจังหวะนี้แล้วก็เบอร์เซอร์คอร์มาโบกไปครับกดโกเซปเตอร์หลบครับโกเซปเตอร์หลบแล้วครับไล่ต่อพยายามจะหนีไม่ได้บอกตัวเป็นบล็อกไว้ครับ ATM เอาจัดครับ ATM เปิดดีครับจังหวะนี้อีกตายบอกทางด้านฝั่งแอกกี้ก็ตายครับนี้เข้ามาไซเลน1 ทีครับบอกจะไม่เป็นไรครับตีบ้านต่อครับเปิดสปอตไลท์ไว้ครับทางด้านลิงมาสเตอร์เปิดวิชั่นกันมาแล้วก็ตัวของทำให้ตีมิสด้วยครับฝั่งศัตรูครับตีทาวเวอร์ไปครับตรงนี้ได้มา2 ทางเลยหรือเปล่าครับทางด้านฝั่งทีมฟอลคอนแข็งใจนะวิลเลนเจอร์ไม่ซื้อเกิดด้วยครับเฟมิงลาโซมาจังหวะนี้ครับผมพยายามจะยืนเซฟให้บอกแต่ดูมท่ามาแบบนี้เอสเคปแอคลงมาขยับหนีกล่องได้ป่าไม่ได้ครับบอกสกิตเตอร์ตายครับเรียบร้อยแล้วทางด้านตัวของฝั่งครับอันดายิงก็ไม่รอดครับผมยังต่อไซเลนไปเปิดที่เอทีเอฟไม่รีบถอยเลยครับวีโอเวอร์เทมเดอะบีทไปวางเป้าได้สวยอยู่ครับทางด้านฝั่งมารีโรลลิงบอลเดอร์มาบอกแล้วก็โดนโฟกัสไฟมาต่อซื้อเกิดว่าชนะฟรีครับมาลีดบอลสู้สุดใจบอกแล้วไซโคนคนหนึ่งไซโคนคนหนึ่งกิ้งครับว่ายังไงเบอร์เซอร์กอร์เซตอัพได้อยู่ครับจังหวะนี้ดังหลอดตายได้แบกกับ100 วินาทีทำสวยจัดครับท่านั้นฟอลคอนพีกลับมาได้แล้วโบกย้ำต่อใส่กอปปี้ไซเลนเปิดมาตามด้วยเฮกใส่นะตัวกอปปี้ตายบอกกอปปี้ซื้อเกิดได้อยู่ครับเอาแล้วฮะยังไงดีคลิปยังไม่ได้ก็บอกมีก็ตัวของฝั่งดูก็ไปตัดคลิปพอดีครับแต่คลิปเข้ากลางแล้วบอกมันยังไงต่อโบกบ้านต่อครับทำอะไรครับฟอลคอนเอ็นเลยหรือเปล่าครับไม่ต้องมีกล้าคลิปแล้วครับเพราะว่าวิลเลนเจอร์นอนไป100 วินาทีครับเจอดึงซื้อเกิดไปตรงทางด้านฝั่งไอ้นี่ครับเอาโพสครับผมทางด้านฟอลคอนยึดเอาโพสด้วยครับแล้วก็ไปทำการบวกกับตัวเอาโพสเขาซื้อเกิดมาเสริมเติมไวครับมันก็เลยทำให้ลูนอีเตอร์ได้แบ็กเลยดูหมู่มาแบบนี้ก็เสียเชิงครับทางด้านตัวของฝั่งแอ็กซื้อเกิดได้ก็สบายๆแต่เพื่อนเซฟแบบสุดทางครับเซฟสุดใจครับอาม่าเดอะเฟรนได้เอสเคปแอ็กมาละลายครับอาม่าเปิดรีคุยมาผิดเหลี่ยมหรือเปล่าครับสกิตเตอร์เฮ้ยไม่ค่อยดีครับคนเขาน้อยกว่านะกดเคลือบแล้วก็เตะไปครับเตะตัวเองก็ทิ้งไปก่อนพยายามหนีครับมารีจะตายครับส่วนด้านหลังนี้ไม่ต้องตีบ้านอย่างเดียวแล้วกันครับสกิตเตอร์ไม่มีเคลือบบ้านครับโบกใส่ด้านดูครับดูโค้งมาชิวการเปิดใส่สกิตเตอร์ยืนขึงไว้พยายามจะไล่มาต่อครับผมจังหวะนี้ด้านตัวของฝั่งนี้ครับผมแบทไรเดอร์ยืนชิดมาบอกจะไม่ไหวครับแอกกี้กับมาลิกตายผมเรียบร้อยจีเวลเพลย์ครับเป็นทางหน้าตัวของฝั่งทีมฟอลคอนชนะไปครับในเกมแรกครับคิดพอดเกมทำไมคิดวางหูฟังผิดไปโดน F9 โอ้โหมันจริงๆครับในที่สุดก็ล่อซื้อเกิดล่อเขาออกมาจากบ้านจนได้ครับหลังจากที่ลูนอีเตอร์เล่นเนียนตายนะครับทีมฟอลคอนเอาจนได้ครับผมเรียกได้ว่าดึงวิลเลนเจอร์ซื้อเกิดมาจากบ้านแล้วในช่วงสุดท้ายครับแล้วเขาก็จัดการครับผม execute ไปอีกครั้งทำให้ได้แบ็คครับผมนิ่งมาตั้งนานนะเทเดอร์ลูนอีเตอร์สวนมาตั้งนานครับกลายเป็นว่าโดนเองซะบ้างครับล่วงเลยยาวๆโดนเรียกซื้อเกิดโดนนะล่อออกมาจากบ้านแต่ก่อนหน้านั้นทีมฟอลคอนก็เล่นแย่นะครับเพราะว่าตามหาทางด้านฝั่งไอตัววิลเลนเจอร์ไม่เจอครับแล้วก็โดนปักกับดูมขึงไว้ตลอดเวลานะปักนี่โฉบไปโฉบมาป่วนตลอดครับแล้วก็
expecting that we're gonna ฝั่งตัวของทางด้านทีม they're paying a price because of Falcon เองนะก็พยายามจะแยกกันเล่นด้วยครับมันทำให้ดาเมจปิดไม่พอกลายเป็นว่าเงินของด้านฝั่งทีมไอเนี่ยฟื้นกลับมาตัวของรูนอีเตอร์ผมก็เลยฮะทำให้ทุกอย่างแตกพ่ายกันหมด Within yesterday to today, I like what we see from Rune Eater so far, right? Yeah. Overall, they're still putting up really good fights. They're not necessarily. We see so many of these teams once they reach a point. พูดง่ายๆก็คือไปไล่โหดเกินว่ากันอย่างนั้น Options of what to do, but it feels like Rune Eaters always find a place. นิ่งมากี่โมงครับ6:30ครับผม 18:30 นาทีครับเจอออโรรา Right before the Tormentor spawn, where they actually went for a smoke. Right, you kind of expect, okay, they have an Aegis, we shouldn't be able to fight this, but that. เดี๋ยวพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวผมไปหยิบน้ำก่อนฮะคอแห้งเดี๋ยวมาครับพี่ชายเจอกันต่อในเกมถัดไปครับเดี๋ยวขอรีพอร์ตคู่อื่นนะ Keep hitting these surprise curveballs, maybe they can actually topple Falcons. I mean it's also คู่อื่นก็ you saw how vulnerable บีบีทีมชนะเกมแรกครับกับครัวเรนเจอร์สแล้วก็ฝั่ง Extreme Gaming ยังแข่งอยู่กับ Gamer Region ครับยังไม่จบครับ He was very unsure of what he needed to do in a team fight. เดี๋ยวมาไปหยิบน้ำก่อน Skitter always comes to the room fights. He helps his team. But then with SF, you kind of have to make a better way of deciding what is more important. Is it important for you to help your team, or is it important for you to play for your own game? I think with SF, you have to put a little bit more priority on your own game because you're a Shadow Fiend. Yeah. But whereas when you see Skitter play a hero like this, he always puts the priority on his team. Exactly. And it kind of destabilizes the game, and he can't really feel the presence of the hero in the game like the SF. I felt like the game should have been pretty stable. After a certain point, it was at the second Roshan that made the mistake with him running into the fight when Ama couldn't dagger, so that he couldn't be protected, you know. And I think that fight kind of showed that he is not comfortable with the hero, because if you play the hero a lot, you see your ring dying, you know that he's your main save. Yeah, you can't go anymore. You gotta get the hell You out gotta of book out and wait, because they clearly knew that he had buyback, because they were still trying to fight, but they needed to take things slow. And he kind of didn't really get the memo, because he is not comfortable with his hero. I'm sure if he's playing a Weaver or he's playing anything that he's super comfortable with, he knows when to go in and out. He will know when to go in and out. Exactly. But it was very obvious that he wasn't comfortable with the SF. Yeah, I mean, the SF, regardless of whether it was comfortable or not, it was definitely a problem in that game. On the flip side, again, feel like I didn't feel the presence of Dark Lord. I'm gonna be real with you. That's of course the differential between the carries. Even he couldn't gank, you know. It was really hard for him. It was really hard for him. He couldn't leave. Like his job was to get gank. His job was to go to the runes to use power shot to get some kills, but he just couldn't really leave the lane. I think the Ring and the Axe lane duo was very strong. They put a lot of pressure onto him. He was constantly low, so he couldn't move. I think that was the key piece of the puzzle missing from the early game from Rune Eaters, but they still held on. They found good initiations eventually with the dagger from the Bat Rider, but there were also points of the map where I felt like they were not playing the map correctly. They needed to be better at pushing the map. Who's supposed to be shopping this wave? This is a dangerous wave. The puck needs to be there. Or this wave, you send the Bat Rider there. So these are things that I think did give them a huge problem, because they couldn't find pickoffs with the clock and the bat, because the lanes and the doom, because the lanes were not pushed out. And Falcons, they were finding the kills when they only had the Axe dagger. They had one dagger here, but they were the ones finding the kills in the early stages, which I felt that was a signal that the lanes were not fixed. If Rune Eaters, they can find a way to fix the lanes, they can find a way to identify how to solve this problem, and they can come up with a similar draft that plays to their strength, I think they will be able to have a very good chance of winning the game. That's all it is. You guys better be taking notes if you're the coach of Rune Eaters. That's all you need to take game number 2, which we'll have for you after a short break, so don't go anywhere.
Play is in our DNA. Whenever we let it out, it becomes our superpower. Now imagine an entire city being built to supercharge it. Kadir City, powered by Play. This ain't no regular thing. I came from the ring, you know what I mean. You see my name in the lights, better get right, I'm champion.
We're back at EWC 2026 Dota 2 here with Permasneeze and Winter taking you through the action. We are on Stream C, which is where we like to, I think we call it the stream of dreams because a lot of the time... chill. Stream of chill. Yeah, it's chill here. There was nothing chill about that first game, Winter, between Falcons and Rune Eaters. It was a hard-fought affair. For those of you looking at the score saying, of course Falcons beat this team, it's Falcons. It's, Rune Eaters, they only qualified through EU regionals. Who cares? Well, you'd be mistaken. You missed out, okay? Because it was a close deal. I feel like Rune Eaters, they very much had the game in their control a few of the moments. In fact, I would say half of the time, it felt like it was a 50-50, right? There were moments where, of course, Skeeter's Shadow Fiend looked unstoppable, but there were also moments where it felt like, hey, wait a minute. Malik with this Krellas Crozier Doom running in, mashing out on everybody, the double lassos from Eki, the catch was starting to come into play, but they just couldn't quite close it out on Rune Eaters. They just didn't clutch it up. It definitely wasn't the itemization or anything individual play, it was just like the team aspect of Rune Eaters. They were not really, I think, as crisp as the more experienced teams on who is supposed to be doing what on the game, like who's supposed to be pushing which lane. Okay, somebody died here and who's going to replace. There's a moment where Eki died on the bottom lane and the lane was just pushing. Yeah, the lane was pushing in and Copy just left. He was supposed to just stay and wait because Dark Lord was pushing the top side. So he's already taking care of the top side. Why is the Puck leaving the bot area and going to the top area? You do not want to have, in most cases, two cores in the same area. You're double dipping. You're holding hands while farming. That's not good. That's you can hold hand with the support players like us, but you cannot hold hands. Our hands are here for you to hold. We're here to save you. But even if they jumped Dark Lord's Wind Ranger, Copy probably would just also run, right? So it's like, it doesn't really make sense. I just felt like they just didn't really distribute their heroes. They didn't really understand how to distribute their heroes on the map to who's supposed to be pushing the waves. That's why they couldn't really find a lot of opportunities with the Bat and the Clockwork and even the Doom to get pickoffs on the map. They got a few, but it wasn't enough. And I think even the pickoffs they got, you could say that, Falcons messed up here and there. There were mistakes to be talked about. And in the team fights, it's also, I think, more on Falcons side that they gave away their positioning that allowed the Bat to get the crucial lassos of the Dooms, onto the Earth Spirit. And I felt like this game is a very, very good showcase of the weakness of Falcons in the current draft, in the current meta, where they can't really play a lot of the top tier heroes. For example, SF. Like this game clearly showed that they were vulnerable. They couldn't really close out the game with SF. Most teams, they pick SF. They were very, very comfortable. If you have an SF player, most carry players can play SF, and you can close out the game fairly comfortable. In a very comfortable manner after the laning phase, because you win your lane, you go to your team, you hit the other towers, you get Tormentor, you get Roshan. Everything was perfect. They got the Rosh for 16-17 minutes. They got the Tormentor. But during the team fights, I think it was very evident that Skeeter doesn't really understand how to play SF. And it showed. He got caught, and it gave Rune Eaters a chance, to come back into the game. And props to them to understand. And maybe they saw this as well. They felt like Falcons, they're not a really good SF team, so why not just let them have it? Yeah. And we try to beat it. Yeah, specifically for Rune Eaters. Yes, I get what you're saying about Skeeter not looking necessarily comfortable on the Shadow Fiend, which they've gone back again for. Yeah, that's why they're giving them the Shadow Fiend again. I will say, I think Rune Eaters concocted a much better solution than I expected, because when I saw the heroes in the draft, I didn't see how the picture came together, but now that it's been played out, it's exactly what you said. They have so many ways of actually spotting out the whole team, right? It's very hard to protect the SF when they can see where all your bodyguards are and play around it. But the thing is, I felt like they actually could protect him. It was just an execution problem where they just made mistakes, So do you think that Rune Eaters, because they've already shown us what they think the solution to SF is, do you think that what they drafted in the previous game can actually work, or do you think it only worked because Falcons messed up? So meaning that they don't have a good SF answer. A bit of both. I can see the answer. I think I mentioned this yesterday to you. Yeah. The answer to SF is you need to reposition him either with Pudge, right? We saw Pudge. Maybe bench swap is what you were thinking. Yeah, I was suggesting bench swap. Yeah. Magnus, if he didn't get nerfed, I'm sure people will be picking Magnus, because now Skewer is not exactly a spell anymore. Yeah, it's a bit of a weird one. Why? You can blame Collapse for that one. Why is Skewer being interrupted right now? That's not fair. That ain't fair, man. It's okay. It's actually fine. I don't mind not being skewered. I don't mind not playing against Magnus, I'll be real with you. He's a fun hero.
Fun here to watch. He is, but also whenever he's in the meta, people pick him in pubs, and you know how that goes. It's a double repositioning right now. Earth Spirit, Bat Rider. They snatch away the Earth Spirit. I think that was a very high value pick for. You know how Falcons. that works? Can you lasso someone and then the Earth Spirit kick you and then you both move? I think so. I think so. Forced movement. Why not? Or you pull him, you know, with the grip. Pull the Bat Rider with the grip. Is that a thing? You could. Yeah, I think so. I think so. We'll have to demo mode that bad boy. But one thing I will say is that just with these two heroes alone, the tier 1 neutral item, Stone Feather Satchel, is going to have insane value. Because they, you can't move them quite as far. So I wonder, I'll keep an eye out. I wonder whether anyone's going to take that neutral He needs item. heroes to stop them from moving him. So maybe like he does. Some melee hero. Nyx seems like maybe it could be a good solution here. It's very good against Bat. It's very good against ES. So that could be something here. You need something to break the combination. Sure. Some bodyguard hero. You don't want the Ringmaster again, or is that too difficult to play into the Earth Spirit? Sure, I mean, you can play the Ringmaster again. Yeah. But against Earth Spirit, I would say that it's not that great, man. I think they pick it mainly for the laning phase, but here they might need to do something else. So they go back for the Undying. Undying SF, very, very, I think, solid and stable during the team fights. So you see they pick double bodyguards right away. Maybe the Undying could be an off lane. It could be a flex for them. So they're already prioritizing the SF. We need to protect the SF in the team fights against the Bat and the Earth Spirit. Yeah, very similar drafts here. The only change is that Earth Spirit got swapped for Clockwork. So in the previous draft, Rune Eaters had Clockwork on Bat and their side, and Malrine was playing the mid Earth Spirit along with Snake King's Undying and Skeeter's Shadow Fiend. Now, I will say, I feel like the Earth Spirit was a big component in terms of keeping the SF safe, because you said there was so much gunk in front of the SF they couldn't deal with it. Well, a lot of the gunk did come from Malrine's Earth Spirit, so I'm wondering what else he can pick to mirror that same level of impact. Because some of the, I mean, of course you got your Storm Spirits, your Embers, your Void Spirits, but none of them really spew out damage in such a big collective, because dragged out time. Clock and Undying is low damage hero. You need other heroes to Shadow Fiend and die. To help with the damage department. Oh, the Mirana. แล้วก็ Clockwork ครับ No, Mirana, ARR to lasso. We did not like this pick at all yesterday. Pause for Mirana. But then Shadow does that Fiend mean carry. it's Bat Rider for ด้ามเหมือนเดิมเลย in the mid lane It might be a เปลี่ยน combat off lane. อะไรบ้างวะเนี่ย Okay. อีโก้ดาบเหรอ I They don't wanna really... kill the เปลี่ยนมิลาน่ามาครับ ในที่สุดก็มีคนแข็ง You ใจ think ครับ it might be like what? A แต่ Bat มิลาน่า Rider โพส 5 lane, or do you think it's Bat Rider Mirana? แต่ and ดับ Earth สูสี Spirit นะครับ in the mid? เขาฟิกมิลาน่ามาเป็นอย่างงี้ Mirana and Earth Spirit in the mid. แต่รอบนี้ What is ฟอลคอน the แบน point of แอ็ก this? ซ์กันครับ I think, I'm not sure. หรือจะไปทางเล่นทิมเบอร์ซอร์หรอ อ๋อ ลูนิเตอร์ขโมยไอ้นี่ไปใช้ เออสปิริตไปใช้ So it's a pause 5 Mirana, I think. It could be. It could also be a pause 5 Bat. แต่ Pause ตัว 4 เซตอัพ Mirana, น้อยมากครับ pause เซตอัพ 3 ให้มิลาน่า Rune แอโร่ Eaters นะครับ picking a carry. ต้องแอโร่ทางจิตใจหรือไม่ก็ต้อง ทามิ่งเป๊ะจัด He นะ likes playing his pause 5 Bat. แล้วก็เพิ่ม This is ดู a มออฟ team เลน that มา really หรือ likes ดู that เป็น bat. แครี่ก็ได้ครับ So I wouldn't be surprised to see it played in any role, to be honest with you. Yeah, but อันนั้นยิ่งมาซับเหมือนเดิมอันนั้นยิ่งเลนมันแข็งอยู่แล้วครับ มันแทงได้มันดูดสเตนมันทำเลือดน้อย The clock or the Undying. I feel I feel like they won the Undying, yeah, right? I They want won to the lane Undying against the matchup. Undying. I think it's one of those things. Maybe it's one of those things where for Eki, after last game, he messed up like once or twice, maybe in the lane, and he's like, okay, I'm not going to make those mistakes anymore. And he feels like, okay, it's a good matchup. I'm going to pilot it. It's going to be fine this time round. I learned from my mistakes. This Mirana's weird though, I'm not going to lie. I don't really understand the concept around it. And they're happy. They understand what's going on. Sure, yeah, having a little cackle. Can't be sad about that. Yeah, maybe it's a Doom carry this game. Ooh, maybe it's a Mirana carry. Why not? Yeah, maybe. Yeah, maybe. It's gonna be a Marine Ember Spirit. Somebody has to be uncomfortable. So they have two uncomfortable heroes right now: Ember Spirit and Shadow Fiend. Okay, I will say that over the past few months, Malrine's Ember Spirit is something to be respected. I think It's improved. Okay, I give you that. Yeah, it used to be one of those things where he picks Void, picks Ember. You're just like, oh, okay, we're if doing you're the this. opponent, you're like, Okay, yeah, okay. But now you're still kind of like, oh, that's a good Ember Spirit game though. Is it a good Ember Spirit game, Winter? It is what they need. They lack small little disable, small little catch. Clock, especially Undying SF, you do not have stuns in two heroes. It's only the clock, hook shot, power clock. So you need the slight change to help you play the game. Sure. Whenever I see... it's กุโร very กิ good against โดเนตมา ES 50 บาท Change คิ the ดถึง roots พี่กัน and ไหมจะน้องๆทั้งหลาย โอ้ย it might be a good
mid ขอบคุณครับผมคุณโรกี้ครับพี่ชายเดี๋ยวพี่ I'd say it's pretty good. Might be pretty good this game. Yeah. I was going to talk a bit more about the Mirana pick because after yesterday's games, I was thinking about why Rune Eaters might opt for this. Did a bit of investigating, noticed a pretty interesting talent. So there's obviously the level 15, 20% Moonlight Shadow Evasion. I feel like that Ember sounds Spirit. like not a lot, but then could it potentially be like... Because I'm looking at every other angle of this hero. It's a decent laner, there's nice arrow follow-up. Ember มินี่กดเอิร์ธสวิตต้นเกมได้นะแต่พอจบเลนเฟดมาก็วัดเชิงกันอย่างเดียว The extra smoke เพราะแต่มันก็แอบก้ำกึ่งนะเพราะว่าหน่วงเวลาเอมเบอร์ไปอัพเกาะไฟครับแทนที่เอมเบอร์จะได้แบบเขาเรียกว่าอะไรเอมเบอร์จะได้แบบ แบบอัพแบบล็อกขาแล้วก็สับเลย Let's see what Amar is gonna play. Is he gonna play the Undying or is he gonna play? I think he's gonna play something else. Yeah, there's no Amar Undying just feels wrong, man. Yeah, what is he gonna play here? They ban the Centaur, ban the Dawnbreaker. They also think that Amar's hero will be picked last. I agree with them. What is ATF gonna handle here? They need. I feel like they need another body. They need a frontline hero. I don't know about Dawn, but I feel like Centaur could have been okay. There's no Dawn, so there's maybe Tide. Tide SF, still a pretty good lane. Somebody who builds Lotus would be nice. Okay, so Timbersaw builds Lotus. Timber's like a front line, but I guess with the Ember, so they kind of have some kind of catch to play with. The slight change is going to be very important because the other heroes, they have 3 heroes that have no disable. Timber, Undying, SF. So it's mainly going to be the 4 and the mid. The Clock and the Ember, they have to set up everything, which is it's hard. Which is always how I think Falcons generally excel, you know. Sure. They have this 2-man gang squad, but I don't know if Clock and Ember is like an insane gang squad. Yeah. I mean, usually with this 2-man gang squad, Skita's also playing something that can contribute or get involved with some sort of disable, right? The only thing you really have with the Shadow Fiend is the Requiem in the team fight. Yeah. Which is a bit of a different complexion from something like, I don't know, like a Sven that can actually jump in, stun someone like but at Ursa. the same time, if you look at their overall composition, I would say like the Timber provides them with what they need. They need more beef to protect the SF. So the draft here is just screaming, protect the SF. I mean, what's stopping you from literally just ignoring the Timber though, especially in the early stage? Undying Timber. I mean, Timber will kill you if you ignore him. That's the problem with the hero. He's a tank, but he does a lot of damage. There are some tanks that they are just tanks. They don't do a lot of damage. Yeah, like Centaur. So you can ignore Centaur, like all the time. But Timber is a tank that can kill you as well. That's why this hero is very interesting. Who's the Doom target this game, you reckon? Has to be the Timber or the Ember, Timber right? or the Ember, probably. And now they're gonna have to reveal their overall strat. What are they actually doing? Are they gonna pick a carry for the Timber against the Timber's lane? Timbersaw Are they gonna do something funny here? มีตัวเล่นยากๆต้นเกมทางด้านฝั่งทีม Falcon แต่ว่าเกิดนี่เกิดสุดครับเกิดก็ดีกว่าเกมที่แล้ว Yeah, I think that's the best orientation for me as well. That's Nature's Prophet. Wait, what? So it's MP carry. Pretty interesting. Yeah, MP carry against Timber. Well, they want a range hero to hit the tombstone and to be able to ขอบคุณครับคุณการครับผม เอ็นโดเนต อุ้ย มา399 บาท เป็นเรื่องอะ ค่าข้าวน้ำครับ ขอบคุณครับคุณการ I know the Treants are very strong right now. ถ้าเข้าค่าน้ำจัดไปคุณการ Big W with the reactive armor 399คุณดูขอบคุณนะครับ So he has the bat on his lane, on Mirana on his lane. I don't know how much that changes the matchup in the lane because nowadays there's a lot of like core to core matchups in the lane. Yeah. On paper, this core is better than that core, but then you need to also look at what are the supports because the supports can play a very pivotal role in upsetting the balance. Then there's also the gates potentially. Yeah, the gates. So it's not really that black and white anymore. Or this hero sucks against that hero and you're just gonna lose the lane. Okay. Dota is This gonna lose อ้าวหันไปอ่านโดเนทแป๊บเดียวเขาเลือกตัวอะไรตัวสุดท้ายวะ And with all the nuances considered, Winter, is there a draft that you like more? Because Nature Prophet, if you okay. see the Nature's Prophet come out last, I'm not really convinced. Yes. Nature Prophet แครี่อะ like Skitter SF, เกมโถมจัด I like SF. แต่ไม่ดีผมว่า Nature Prophet But he needs เกมนี้ไม่ค่อยดีจัดเลย first. แต่คือถ้าไม่ได้โถมแต่แรกนี่คือไม่ได้ดีมากๆอะ The others above him, he has ประหลาดจัดทีมนั้นทีมลูดิเตอร์ Falcon กลายเป็นดับดีเฉย Often you'll know. Always wear your mask before helping others. That's Put what on theyประหลาดจริง mask first, you know. Because if you don't help yourself,
you're in no shape to help anyone else, especially as a Shadow Fiend, because all you do is damage. You start falling off, you start dying a few too many times, you're going to lose that effectiveness. Even after the early game deaths from Skeeter last game, he still amassed such a big amount of net worth. So you can only imagine how intensely more farmed he would be if he didn't die those times. Yeah, positioning in the team fight is definitely very important. I think when you talk about range carries, one thing that sets range carries apart from the melee heroes is your positioning. If you cannot understand how to position yourself in the team fights, you won't be able to play this hero very well. Like one of the range carries that I think Skeeter plays well is Win. But Win Ranger ผมว่ายังไงเกมนี้ฟอลคอนก็ชนะอยู่ดีโอกาสชนะแบบน้อยกว่าเกมที่แล้วเกมก่อนหน้า 75% ผมนี่ให้ 60 and you because you have win run so สวิตน่าจะต้องเล่นได้ก่อนทางด้านฝั่งตัวของเอมเบอร์แต่เอมเบอร์ฟอลคอนน่าจะได้เล่นก่อนหรือไม่ก็กดทางด้านฝั่งสวิตก่อนแล้วค่อยไปเล่นนะแต่ถ้าแบบกดแล้วยืนแช่เลนยาวก็ได้เหมือนกันครับสำหรับทางด้านฝั่งมารินเพราะว่าถ้าอัพเฟรมการ์ดมาเลเวล 3ใช่ไหมไว้กดทางด้านฝั่งสวิตอ่ะมันจะค่อนข้างที่จะดาเมจช้านิดนึงนะไม่เหมือนแบบกระโดดสับแล้วก็เซนนิ่งเชนอะไรเงี้ย A little bit of spice in the all chat. Not sure if you guys caught that, but Amar saying free PL game. Probably wondering why Dark Lord didn't go for it. For those of you less familiar, Dark Lord is a PL specialist. That is one of his signature heroes, and I'm inclined to agree. I feel like this game would have been nice to see a PL, but of course a PL also means that you don't really have a hero in your team for around 20 to 30 minutes. So I can understand why. As we get off to the races here now, you might look at the scoreboard and wonder to yourself, สโมกมาบอกจะต้องฟิล์มฟอลคอนนะ Falcons will just roll over Rune Eaters, right? Well, not exactly. Rune Eaters are putting up a really ตอนนี้ซับ1เมมเบอร์เองนะครับยังไงก็ฝากเพิ่มเข้ามาได้ครับขอดูขอบมากครับพี่ผมแปะลิงก์ซูไปครับขอบมากครับขอดูขอบคุณครับขอบครับ It's still just group stage day 2 and everyone's expecting them to make it to the next stage without any hiccups. But you know, yesterday, you know, they did drop that game. It's still the opening few days. Falcons still trying to find their form, and even the previous game, there were some mistakes that left us scratching our heads. Hopefully, a bit more solid this time round. As after the runes, nothing crazy. 3 heroes from Rune Eaters in this area trying to maybe abuse the SF, but he catches wind of it really quickly and backs up. Yeah, they sacrificed one of the runes here, and they were also late coming up here. So maybe it was a last-minute pivot that they wanted to leave the middle section and try this move, but just a little too late though, costing them 1 bounty rune. Pretty expensive at the start of the game. Yeah. Does it severely impact any of the lane matchups, you reckon? Maybe not severely, but it definitely impacts the lanes. Sure. Yeah, especially the side lanes. The mid lane maybe not so much with that extra 40 gold, but the side lanes definitely you can feel the pinch. Because you're sending out extra tangles, extra sows to help play the lane, and not having that is just gonna hurt you in certain matchups. Which particular matchup would you say is the most interesting to watch here? Because I'm looking at this Mirana 5 position 1 Nature's Prophet, and so what's the deal? Sprout into arrow? Yeah, I mean พอสมาบอกว่าพอสอบเลนกลางบอกคอนเทนต์หน่อย I don't know, man. ขอบคุณครับเซฟติ้งอ้วนครับ Let's go ฟอลคอนบอก30 บาทมากครับพี่ 30 บาท Big W ครับผม ซึ่งโกแฟลคัน ขอบคุณครับ That's the power of Nature's Prophet in the laning phase. ทำไมวันนี้เงียบเหงาเนี่ย It's very ไม่มีคนดู like lone druid, you know. หรือคนกำลังเลิกงานอยู่เหรอหรือว่าไงอ๋อซูไปไหนครับพี่ชายซูมีกิจกรรมครับแจกนั่นฝั่งไอตัวกิฟต์ซับฟรีนะครับผมแล้วก็นะครับซูมนี่คือออนไว้เยอะนะครับผม100ท่านบอกว่าผมจะได้ต่อสัญญาผมในด้านฝั่งไอตัวเทียร์3นะครับใครออนบนคอมฝากเปิดเพิ่มให้1หน้าต่างนะครับพี่ชายอย่าไปย่อจอนะครับผมขอบคุณครับเดี๋ยวจะปิดเสียงมิวแท็บหรือว่าลดเสียง 1% กันหรือใช้งานซูมได้ครับภาพคมชัดกว่า YouTube แน่นอนซูมชัดกว่า YouTube ใช่ไหมสู้ๆนะตอนนี้ทางด้านฝั่งรูนอีสเตอร์ผมแล้วก็ตัวของทีม Falcons Drows, Wind Rangers, Shadow Fiends, get me out. A miracle if you can win lane, and then you get your team pinging you non-stop. That's what really hurts. Yeah, that's why nobody wants to play off lane. Yeah, high demand role, by the way. How's this brothers matchup in the mid lane? Ember versus... Should be pretty even. Okay. I think maybe slight advantage to Ember. You can slide and you can change. The chains are very, very nice against the Earth Spirit. You stop him from moving around. Yeah,
I mean, it's a bit different now though, right? Because you were mentioning how Earth Spirits in the past, it was like rolling boulder non-stop. And then now it's kind of more like one rolling boulder to start the fight, and then you try and end the fight with a kick and a pull. Yeah. So I guess in that sense, it's less oppressive because if you already finish your roll, a chains ain't gonna keep you very far because the other two spells got range to them anyway. We'll have to see. Eki, full command of the Skeeter, forcing the tombstone out. I mean, Eki, he knows his limits better than anyone, but he's gonna go down to boot. ด้านนี้ก็ฝั่งเอกี้ผมซัดสกิตเตอร์ไปก่อนครับเดฟเฟิร์สครับ Not running away from those zombies. Good decision there from Malik, but now he has to be extra careful not to get brought down. It's not too bad for Falcons actually because they get a 1-for-1 trade and they get the Lotus. The Lotus is an important trade and Malik actually used his TP. Yeah. So I think it's a pretty expensive goal. Sure, they get the first blood, but it's not for free. Absolutely not. These, you know, deaths on Skeeter don't really... Not that they don't matter a lot, but it's just you pick this Bat Rider and the Doom and this is your game plan, right? You're gonna get 1 or 2 kills, but then what you can do past that is another question. Lotus secured, now Ike on the chase. Amar in trouble. Amar, is he really gonna get run down here? Oh my god ทางด้านฝั่งอาม่าบอกโดนอีกจัดการนะทีมฟุตซอลต้นเกมเล่นยากแล้วเกมนี้เป็นตัวเดียวในทางด้านฝั่งทีมฟอร์คอนที่เล่นยากนะช่วงต้นเกมนะทีมฟุตซอลไม่ใช่ ATM นะหมายถึงว่าตัวทีมฟุตซอลเองนะส่วนทางด้านฝั่งรูดอีเตอร์ตัวที่เล่นยากจะเป็นเนเจอร์โปรเฟสครับผมมิราน่าแล้วก็แบทไรเดอร์เนี่ยที่อาจจะโดนโฟกัสก่อนครับง่ายๆบางๆนะครับผมหาตำแหน่งยืนยากแต่เนเจอร์เพจก็โอเคเกมนี้ยืนตีธรรมดา A พื้นรัวๆแต่ต้องกดคลิปทีมฟุตซอลให้หนักกว่านี้หน่อยส่วนเชอร์ฟีนก็พยายามโซนแบทไรเดอร์ไปครับเลนคู่เดิมนะดูมกับแบทแล้วก็เจออันดาอิงกับด้านฝั่งชาร์ดฟีนครับYou know, survive the lane for them. That's a very nice creep to have. The eyes ทำดีครับทำดีครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับหายไปไหนหมดแล้ว Didn't really pan out for him. Bot lane Amar. Aki's got TP and ready to. He just died on the timber. Yeah, he's got to die again. Dark Lord. ผมมาครับซัดไปครับดับเบิลก่อนครับเกมนั้นเองครับ Now they're chasing on to crit. One more jump in. Maybe you turn around for a straight rocket just to try and do something. Won't even throw it out. Ends up going down. This time round, it's the supports on Rune Eaters who are making these plays happen. ด้านหนึ่งของฝั่งครับผมตัวของเอกครับจัดการควิดไปได้ครับ He's not having a great time in this lane. Is it one of those things where you start asking a clockwork to stack maybe for that recovery? I mean, you can try, but the clock has other things to do right now. Mass TPs coming in. They want to at least แฟลชเปิดแล้วซัดมา Zombies peeled off. Soul Rip. Ooh, that was close. They almost found Eki, but not enough damage for the bat. I mean, the runes are going to be very crucial. So Rune Eaters, they have seen the Undying using his Tombstone. So he won't have the Tombstone for the Rune. So maybe the advantage is going to be on the Rune Eater side. And then Falcons is already leaving. Maybe they understand that they don't have the Tomb. They can't really fight the Rune, so they're trying to play through the sides. A 6-minute rune's gonna spawn. Snaking is still staying around. Doesn't have Tomb, but just using his body to tank. Oh, he is dealing a number onto Eki. Still able to dodge away up to the high ground, but Magnetize should take Snaking down as well. อันเดียวก็ปีซัดเซคิงไว้ไปครับมารีนบอกเกมนั้นเอกกี้ครับผมลงต่อครับแอโร่ครับพยายามจะหนีครับบอกแต่โยกหลบไปได้กับมารีครับตีนั่นก๊อปปี้ต่อดับเบิลคิวนั่นมารีครับมารีนอร่อยฮะ He's gonna snatch it away. That's a small consolation prize, but still very, very painful for the side of Rune Eaters. Sure, they find Snake King, but they lose their mid to boot. That's not too bad. If they didn't get the rune, then it would be a complete disaster there. Yeah. Skeeter. And Malik, you gotta be careful. There's a tombstone you're running into, and the bot lane, they're ready to turn around. Meanwhile, bot lane, Amar taking the equal amount of harass. Both off laners having a miserable time, like you said. Not a very good time to be off laners right now. It really isn't. Every game there's a draw and an S7 and a win. Oh dear, here comes Maureen. He's hungry for action. Where is Malik going? They're gonna get the shrine? I guess so. It doesn't seem like they have a choice. Meanwhile, gets Amar. ดาร์กมาโกะดาร์กหลอดนะผมซัดครับเอทีเอฟตัวแม่ซิลิเชนล็อก2ครับด้านของฝั่งไอ้มารีนนะผมตบนั่นเอกี้ครับโหมารีนเอาจัดแล้วมารีน
สมแล้วที่ผมบอกไว้ว่านั่นแหละฮะมาลีไหนก็ต้องเดินนะเกมนี้ไม่มีคนเดินเกมครับทีมฟอร์คอนชาโดฟินต้องฟาร์มทีมเมอร์ซอต้องฟาร์มทีมเมอร์ซอนี่หนักเลยหนักกว่าเพื่อนเลยทีมเมอร์ซอเอามากราบแบบกลางเกมเลดอย่างเดียวทีมเมอร์ซอแพทนี้เลนไม่ค่อยเก่งนะคนดูเลนไม่เก่งเอามากๆครับแต่ว่าเลดเกมมาแรงจัดครับผมยังไงฟอร์คอนก็คว้า2 แต้มอะถ้ายังอยากอยู่ในกลุ่มผู้นะส่วนลูนอีเตอร์ก็ประมาณไม่ได้ลูนอีเตอร์นี่เสมอเอ็กตีมมานะแล้วเกมเมื่อกี้เกือบชนะด้วยลูนอีเตอร์แค่ทำผิดพลาดในช่วงท้ายเกมอย่างเดียวมาแล้วเช็คชื่อจัดไปผมสวัสดีครับฝากออซูฟไลน์หน่อยนะครับก็ดูขอบมากครับพี่ชายโอ้ครับสวัสดีครับที่ขั้นที่เข้าใหม่ฮะสปอร์ตได้แล้วนี่วันนี้มี1เมมเบอร์เท่านั้นนะครับฝากเพิ่มเข้ามาได้ครับพี่ชายหรือว่าจะโดเนทได้นะครับผมตรงลิงก์ปักหมุดนะครับขอบครับ Still level 3 Bat Rider, still level 4 Mirana. They are not going to be able to do a thing but flee. That's what happens when you lose both Wisdom Shrines. It's just not a good look. ไต่รั้วมาเอ็ก being burned out, cells forced. I mean, the pressure is mounting here from Falcons. And Rune Eaters, they really need to try and find a way to บาที่ลูนะก๊อปปี้ครับ maybe bringing some numbers towards Amar, play through their winning lane. And they have the Nature's Prophet ultimate. They need to use. รัมนั้นก็บอกกระแทกไปใส่นั่นฝั่งอีกครับ I mean, the thing is that เผาเลือดแล้วเดินใส่ย้ำต่อมารีจัดการนั่นฝั่งอีกลงได้ They cannot keep constantly responding. They need to move away from the mid lane. Try to play top. Go find the SF. I thought Copy was going to go to the bot lane. He was pathing towards that location, but then as soon as he sees Ike's in trouble, he starts walking back towards mid. And now Darklord's being pressured as well. Amar, he was having a bad start. ตบยับมาเดี๋ยวบอกทางด้านฝั่งไอเทียบอกปาดนั้นดาร์ลอดไปเรสคุณมาครับผมใส่นั่นฝั่งเอกกี้บอกไม่รอดดาร์ลอดตายเอกกี้ตายบอกตอนที่บอกครับตัวที่ยืนยากคือแบทเรเดอร์เนเจอร์เฟดแล้วก็มิลาน่าครับนี่คือไปทั้งแผงครับขึ้นมาเป็น 8-6 ครับตอนนี้แพ็กกันมาไล่ต่อเฟรมการ์ดไปเผานั่นก๊อปปี้ครับก๊อปปี้ไม่มีเหลี่ยมกิ้งหนีครับผมก็โดนชาร์จ1 ตัวจากสเนคคิงครับเปิดเฟสโกเลมแล้วเปิดเซาทูนโซนในวันเขาไม่ก่อนนั่นฉะนั้นฝั่งมาริกไม่กล้าเข้าไปดูมะดูมไปก็ไม่ตายแถมโดนสวนได้ครับ บีหมดครับตอนนี้มารีนเซลิงเชนเปิดอีกแล้วใส่นั่นเอกกี้ครับเอกกี้ไม่น่ารอดโดนเวสเซลเผาโอ้โหโดนเบิกวิญญาณรัวๆตรงนี้แล้วก็ได้คุมพาวเวอร์อัพรูนนาทีที่10ด้วยฮะมาดูรีเพย์กันบ้างครับตรงนี้นี่ฮะเซลิงเชน2ครับผมแรมนั้นกระแทกครับมารีนฮะมารีนโชว์ไทม์ครับผมมารีนโชว์ไทม์มารีนโชว์ไทม์ครับมารีนบอกตบมิลาน่าทั้งวันครับกระโดดคูลดาวน์มาไม่ทันแล้วตามมาต่อครับทางด้านฝั่งมาลีครับขึ้นมาคอนโทรลเลนบนจะไปดึงคีบผมก็อยู่กัน4 คนด้านบนแล้วฮุกมาสวยก็คริสพาวเวอร์คอกแล้วก็เตะรั้วมาไม่โดนเตะรั้วมาไม่ถึงครับผมรอดไปได้ครับอีกถ้าโดนรั้วกระแทกไป1 ทีนี่อาจจะวูบได้ครับรั้วคอกเวิร์กแรงอยู่พอสมควรครับเต็มนี่ดาเมจ200นะต่อ1รั้วThey need to be creating their own plays on Rune Eaters. They need to create their own pressure points. They are constantly reacting. It's similar to the last game. They kept TPing, they kept moving their heroes. Oh, okay. Falcons are pressuring here. Let's go here, respond to their pressure. They're not trying to, alright, just let them get that area. We're gonna make a play on this area, like Malik is just TPing left and right to assist his teammates. I think they need to start changing this and create their own pressure on their own terms. The Earth Spirit needs to be moving to the side lanes. Just give the mid lane to the support and try to make plays on the side, combining 2 cores, with Nature's Prophet keeping in, Earth Spirit rotating, and getting kills. They are just really passive right now. I feel like they're just not utilizing the heroes that they picked very well in the early stages. Now that you mention it, I don't even remember seeing a Nature's Prophet anything so far. It's just been sitting in the bot lane. Could just be any other range carry. You would not be able to tell me otherwise. Yeah, basically they just got the value of winning the lane, but after winning the lane, they just didn't really translate that. ฮุกมาจากนี้ครับเซลิงเชนเปิดผ่านไว้บอกทางด้านของฝั่งนี้เตะรั้วอัดเข้ามาต่อครับด้านของฝั่งเซนิคิงเก็บก๊อปปี้ได้ครับ
Yeah, things are looking very rough. You know, Rune Eaters, they don't know what to do. They're just sitting and waiting. And if you sit and wait against ทีมฟุตซอลขายยาว that is as good as Falcons, you're just going to get picked apart. They need to involve the Earth Spirit with the Nature's Property. แรมนั้นเข้ามาครับผมเซลิงเชนเปิดแล้วครับตรงนี้ Play in the mid lane. ทางด้านตรงของฝั่งอีครับผมเรียบร้อยครับอัดทาวเวอร์ไปครับจังหวะนี้ก็สกิตเตอร์ครับได้ทาวเวอร์มิดเลนครับผมเปิดพื้นที่ในการฟาร์มครับทาวเวอร์มิดเลนเชียร์หนึ่งครับ To be honest, he hasn't even been hitting creeps that much. He's running around non-stop, slicing up these heroes, and he's still top net worth. Darlord's been AFK farming the entire time in the bot lane. แล้วก็เงินหนึ่งครับตอนนี้มาลีครับอุ้ยแต่เงินทางด้านฝั่งเนเจอร์โพเฮดมันขึ้นมาได้ไงวะเนี่ยมันก็แอบได้ฟรีฟาร์มครับเนเจอร์โพเฮดครับเนเจอร์โพเฮดมันดันเลนแล้วฟาร์มไวครับมาลีนฆ่าไป7ตาย0ครับมิดเลนมันส่วนใหญ่หาเงินจากการคิวอย่างเดียวนะครับเพราะมันเป็นตัวเดินเยอะก็ไม่ได้คีบผมได้เงินจากการฆ่าหัวเนี่ยฮะที่ว่าซองเงินฟื้นขึ้นมาแล้วส่วนเงินที่ดรอปตอนนี้เป็นเอิร์ธสวิตครับแล้วก็ดูครับค่อนข้างน่าเป็นห่วงครับลูนีเตอร์โรลิงก็มาไซเลนโหดเข้าไปโดนดูมนะครับเรียบร้อยครับทางด้านฝั่งมาลีนเสียนั้นฝั่งตัวคิวสตรีกไปครับประมาทไปหน่อยครับมาลีนฮะโดนใบโดนดูครับไม่ได้ทำอะไรเลยฮะเงากันไป And you use your Doom. And what are you gonna do the next couple of minutes? Next minute or so. สกอร์เป็น14-8ครับ I think they need to fight. They can't run away. They need to defend their area. They still need to use your Earth Spirit Magnetize. You still need to use your Lasso. You still have other spells. Doom. Sure, you don't have your Doom, but you're still strong coming to the fights with the Scorch Orb and your Infernal Blade. You know, I don't think they have to give up their position. They need ยิงมาครับผม sheer amount of levels that the Mirana got out of that pick off on the Embers went from like what low level 6 late level 5 to level 7 in an instant. But yeah, I agree. I think Rune does. They need to try and come together. Use that. ทางนี้กิ้งก็ผ่านไป calls out here in this area of the Nature's Prophet wants to มาลีบอกก่อนนั้นฝั่งเฟรมการบอกแล้วก็ถอยครับทางด้านฝั่งดูก็ถอยเหมือนกันครึ่งหลอดแยกย้ายครับสตาร์สตอมครับผมแล้วใส่ต่อครับทางด้านฝั่งเอกก็บอกจัดการให้คริสมาได้ครับไล่จับดีเหมือนกันครับทางด้านทีมลูดอีสเตอร์ plus silence and the bad lasso, they can still kill the Ember. Why not lasso into the arrow? Why not? Why do they need the Doom to kill the Ember Spirit? Well, to be fair to them, they also didn't have lasso for a very long time until like 1 minute ago. This Sure, bad rider was but you have it right now, so that's not an excuse มา anymore. ดูลาดฮิตนะครับนี่ไงลาดฮิต143ตัวทางด้านฝั่งเนเจอร์โปรเฟตชาโดว์ฟรีลาดฮิต150ตัวหากัน10ตัวนั่นครับไม่น่าเงินของด้านฝั่งไอ้เนเจอร์โปรเฟตนำอะI mean, don't tell me he's waiting for the blink dagger because he's like 400 gold off it. Don't tell me he's waiting. 15 นาทีได้คอนโยเนียครับเนเจอร์โปรเฟตเอาจัด ดาเมจแรงนะครับเนี่ยทำไปเล่นไปโอ้ยแต่ชาโดว์ฟีนก็โบกเป็นข้อครับแรงจัดเหมือนกัน We've yet to see this grit from them they should be playing this middle section of the map. You know, they needed to be playing on the sides because their heroes are designated to play on the sides with the MP, with the Bat, with the Earth Spirit. And now the same thing is ไปโลชาแล้วครับตอนนี้ง่ายๆครับมีด้านฝั่งสเนคิงแทงครับด้วยทุมสโตนครับใช้เสาแทงครับแล้วก็ฮิวเสาไปแล้วก็เสาแตกปุ๊บอันไดอิงแทงต่อครับ I mean, I don't know if Rune Eaters is gonna get a second chance, you know, to come back in the game like the first game. Yeah. I just don't think they're that weak. You know, they're playing like they can't fight at all. But I refuse to believe that. เอจีเซอร์อยู่บนท่อสกิเตอร์ครับ They're behind. Yes, I cannot deny the fact that they're behind, but it doesn't mean they can't fight at all. They're playing like they cannot fight at all. They have Earth Spirit Ultimate, they have Lasso, they have Arrow, they have Nature's Prophet Ultimate. Sure, you don't have Doom, but you still can fight. They're just doing nothing. I will say that specifically for Rune Eaters, แล้วนี่ขวามาฟอร์ก่อนครับ them in the previous few games in the previous series finding opportunities and now this might be what they're looking สนิงเชนเปิดมาใส่ครับที่มิลาน่าครับโดนโบกครับจังหวะนี้ได้มิลาน่าโดดออกไปได้โดนเวสเซลเผาตายดีครับแล้วก็เรสครับขุดมาสกิตเตอร์เพราะว่าคล็อกล็อกไว้แล้วไต่รั้วมาครับดักทางมาต่อไต่รั้วหรือเปล่าครับไม่ต้องครับท่านนั้นมาลินเก็บได้เอกี้ไปแล้วแล้วแรมนั้นมาเจอนั้นมาลิกไหมเห็นขอบนั่นเฟย์ตัวสกอตหรือเปล่ายังไม่เห็นครับยังไม่ได้ตามต่อท่านนั้นมาลินเนเจอร์เรดก็โดนไล่ครับตรงนี้ลงมาในซูปแชทดีนะครับผม
นี่จะเป็นแพ้ทางเลือกที่สิครับได้ผม เป็นอะไรที่อันตรธานเหมือนกันแต่เข้ามาเล่นต้นเกมก่อนนั่นแหละ แต่ปัญหาคือตีไม่เข้าเหรอถ้าไม่ดูมันใส่ทางด้านฝั่งไอตัวทิมเบอร์ซอนะจังหวะแบบพวกเลดเกมเนี่ยต้องดูทิมเบอร์ซอแล้วรีบกระทืบแบบแล้วทิมเบอร์ซอมันแบบเทรดเข้าเทรดออกได้นี่อันตราย And you got Earth Spirit. Those guys can move on the map easily. They don't even need to use a TP scroll. แบลเลเดอร์มีบลิงแล้วบลิงจับครับผมขอดู It's not looking the brightest right now for Rune Eaters. The game is not over for sure, but it's just the way they're playing just doesn't. Shadow Fiend Skitter ได้เล่น2เกมติดนะ Finding a kill on the map. จงหินต่อคู่นิกมานะครับเจอกันนั้นออโรราที่ใหญ่ใจเต็ม Be a lot of time more for him to farm. The map is going to close in on him. They're going to lose all the towers, and then what? They need to hold a defense. ส่วนวันนี้ไม่ได้ดูทีมมิชชั่นนะเพราะว่า Nemesis แข่งกับ Spirit ครับเป็นงานยากของด้านทีม Nemesis อีกเหมือนกันเจอทั้งวิชั่นเจอทั้ง Spirit ครับ2วันฮุกมาแบบนี้แล้วก็โบกไปดอกสุดท้ายก็สไลด์มายิงเรียบร้อยครับเอกง่ายเลยครับง่ายสุดๆว่าฟอร์มไหลลื่นครับลื่นเปิดตีทาวเวอร์เทียร์2แตกในนาทีที่18ด้วยครับถือว่าเร็วจัดนะบอกไว้ก่อน He TP'd down. He wanted to clear the wave, and he just feeds a kill. And now it kind of ruins the whole move. You just use a smoke for nothing because you're one hero down. อินฟูเบตเข้ามาใส่เซนคิงครับ Has not really been Ike's series so far. I think even earlier on the clockwork there were a lot of questionable hook shot misses. ด้านของฝั่งมิโรน่าบอกก็มาเป็นเนี่ยสโมครับ Somebody needs to go defend the tier 1 bottom, and then we're gonna smoke down. But then because they were too slow, you cannot send the hero just down to die. You know what I will say, Winter? I agree with you that it's like a team-based thing because I'm sure they're making macro movement calls as a collective. But I think this Rune Eaters that we're seeing in this game is such a different Rune Eaters from the previous ones that we've casted. Whether it was yesterday, whether it was even the game number 1 we just saw. Because I don't know, where's the Rune Eaters that finds creative ways to push themselves back in? Where's the Rune Eaters that takes risks? They're not taking anything. They're not even taking a chance. And to be fair, their opponent is stronger today. That's true. XG didn't play very well yesterday. That's fair. Maybe getting outclassed here. This is the chance. Onto Malrine. He doesn't have the second line. Copy that K trap. Look, it's possible if they landed their spells, they would have gotten a kill. They needed to do this before. They don't need to wait for the dagger on the bat. Roll in, kick him back, and then you get the lasso, and then you get the arrow. เฟรมการ์ดครับผม กลางๆมาครับ 5 minutes ago. Agreed. Was that a bare naked Lincolns that I saw on top of a spirit vessel for Malrine? I thought he was going for a mage layer. I guess he decided to change his mind. Yep, it's a good Lincoln's game. Yeah. There you go. Lincoln's not something you see quite often on an Ember Spirit. Yeah, you ask yourself the question, how are they going to kill him? They cannot lasso him, they cannot doom him. You're going to have to try and cancel it with Sprout, which is awkward. Like how I don't even know how that's going to go. Awkward. Get and use. Yeah? Get a fall stuff. Yeah? But then it gives the Ember Spirit time to run away with the exactly. So yeah, probably not a good idea to try to kill Marine anymore. Yeah, no. Hey, you missed the opportunity. But like you said, Winter game is far from over. There are still chances where Rune Eaters can find them. It's just a matter of actually taking those risks and setting yourself up. Still can't try to figure out what the plan is here. Marana instant TP. That's pretty. วาร์ปกลับแล้วทางด้านฝั่งมิลเลน Yeah, it's kind of hard to figure out what they need to do here. They probably have to just try to look for a pick-off on the other heroes. You cannot really kill the Ember, so Timber is probably the only target you want to take down. Try and find him. When the hell, sorry, side topic. When the hell did Falcons find an opportunity to put a ward right inside of the base of Rune Eaters? No idea. How do they have vision right there? Like, that is crazy because it sees a bunch of these players returning to their tier 3, grouping up together. I mean, the smoke move's obvious at this point. You're still gonna get a roll. ฮุกมาชะกรามปาครับลงไปต่อบอกทางด้านฝั่งนี้
โบกซ้ำเฟมิงลาโซ่ครับลากมาเฮียด้านออกกับแม็กดิชัยก็เปิดยาวต่อเอ็กกี้ครับบอกจัดการแล้วคริสลงได้ครับ ด้านฝั่งมารีก็บอกว่าลุมมาข้างนี้ซิลิเชนเปิดใส่ดิเจ้าโรเบิร์ตครับเอมเบอร์เซครับตีครับดาร์กหลอดไม่หลอดเจอชาคลาป่าจะเอทีเอฟไปตายครับบอกดาร์กหลอดครับก็ซันสตีคิงไปเหมือนกันแลมแดนก็มาผมไม่ถึงตัวมาริกถอยเข้าป้อมสาไปแล้วครับโลริงบอลเดอร์ถอยไปนู่นครับกอปปี้ทางด้านเอทีเอฟเห็นเหลี่ยมแล้วครับกลางวันมองเห็นไกลพอดีด้วยฮะใครจะเห็นไกลบอกคนหนึ่งคูดาว4 วิคนหนึ่งต่างคนต่างคูดาวไว้ครับเอทีเอฟไล่สุดเลยครับเอทีเอฟไล่สุดแล้วก้อนหินหมดก่อนหรือเปล่าแต่น่าจะเข้าบ้านได้แล้วก็โดนโบกมาแบบนี้ที่ผู้เชี่ยวชาญกลาบอกแล้วก็โลริงมาหนีไม่ได้เจอวอร์เดนเฉือนไปแล้วดาเมจสุดท้ายเป็นสกิตเตอร์ปิดกันแล้วโดมิเนติ้งครับหนีไม่พ้นครับบอกทางด้านฝั่งสปิดครับโค้งมาเจอชาโดว์ฟีนพอดีฮะThey got absolutely destroyed in the laning phase. He had no lane. He had no game. You were saying this guy's eating shit, right? He looks like he ate good. He looks like you gave him an investment bank account with $1 million to start. He looks like a trust fund kid at this point. นี่เมสซี่สู้ๆนะกรุ๊ปแข็งครับจริงอ่ะจริงมันก็โหดทุกกรุ๊ปแหละผมว่าเอาจริงโหดทุกกรุ๊ปแหละผมว่าโหดจัดสกิตเตอร์โบกันเอ็กกี้ตายครับ I mentioned it was for the lane. Sure. Does the lane only last 6 minutes? Unfortunate. You create an advantage in the lane. You need to know how to. Gamer Legion สังกัดเหรอก็คือ Gamer Legion แหละชื่อสังกัดตีนั่นทาวเวอร์ครับแบบนั้นเข้ามาจังหวะนี้ครับเดินโบเข้าไปใส่นั่นฝั่งกอปี้โรลลิ่งบอลได้ออกไปก่อนนะแบบนั้นกลับมาครับบอรินเคลียร์ทาวเวอร์เทียร์2ไปครับแล้วถอยมาฟอร์คอนนะชิวๆนะครับจะมาดีทายใช่ป่ะดานโนของฝั่งนี้ครับจังหวะรีเพย์ขอบคุณ100 บาทคุณการครับผมนิ่งมากมีภาพสู้ได้ไหมครับเอ็นโดเนตมา100 บาทมันนี่ครับมีภาพสู้ได้ไหมครับมันนี่ครับบอกดูที่ดาวเลยครับคุณการรอดูที่ดาวแล้วนิกมากแต่ถ้าเล่นเข้มๆแบบเมื่อวานก็สู้ได้แต่มันต้องรอดูเจอทีมเทียร์ 1ครับว่าสู้ได้หรือเปล่าครับคือถ้าเจอทีมเทียร์ 1แล้วชนะแบบคลีนก็น่ากลัวนิกมากถ้าเจอทีมเทียร์ 1แล้วเขาดาบมาดักบอลเนี่ยเล่นไม่ได้ก็ลำบากครับวันนี้มาผมมาทันวิกแมตช์ใช่ไหมทันก็บอกคุณเรนแมนครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับฝากออนซุปไลน์หน่อยนะครับคนดูสวัสดีครับThey will have time to regroup because Roche isn't spawning for another full minute. Falcons, they are the ones with an advantage though in this bottom river position. นิ่งมาต่อคู่นี้ครับผมในความหมายก็ไม่ได้ต่อคู่นี้หรอกในความหมายน่าจะต้องอุ้ยชาคามป่านั้นดักหลอดหนีไม่พ้นหรือเปล่าทิปเปอร์เชนซิงเชนไม่รอดครับในความหมายต้องรอคู่ BB ทีมกับไอ้พัวเรนเจอร์จบนะครับนิกมาหรือเปล่าผมเช็คดูก่อนไม่ใช่ผมรอคู่เกมเมอร์ลีเจนกับ X ทีมจบครับน่าจะพร้อมๆกันแหละมั้งแต่เลทนิดนึงแหละเพราะว่าคู่ X ทีมกับเกมเมอร์ลีเจนจบช้าครับเกมเมื่อกี้แอโร่มาครับเฟมิงลาโซ่หนึ่งๆไปครับแล้วก็น่าจะโดนดูมต่อครับไม่น่ารอดมารินเจอลำอันตีใส่2อันตีไม่ไหวฮะบอลลินเดเชียนมาครับผมแล้วก็ชาคราม BKB TB เอาไปก่อนแล้วทางด้านฝั่งดูมนิกมาขึ้นเวทีหลักวันนี้ใช่เจอกับออโรราก็น่าจะรอ X ทีมจบก่อนไม่หลังก็โยกไปดู X ทีมรอได้ครับคนดูIt doesn't seem like Rune Eaters are able to do anything with this kill. Yeah, because Nature's Prophet is there. And they're gonna lose Roche. Oh. No Doom, no fight. So you have to give it up. ตีนะโลชานไว้ผมฟอร์คอนนะ Moonlight Shadow. Rune Eaters want to try and battle over here in the pit. Crit's gonna spot him.
They have a sentry in the area. Copy just can't get the roll out. BKB ครับผม Supports are bodying พุ่งมาแบบเต็มใบครับ does not work out at all. แฟร์เปิดมาที่เชนครับต่อโบกใส่นั่นก๊อปปี้ครับทางด้านฝั่งก๊อปปี้ตายครับผมเรียบร้อย Right in his way. They don't allow the Earth Spirit any entry into the fight, and Falcons choosing to keep things safe. เอเทียบอกจัดการไหม Back in right now. Still a bit cautious because Rune Eaters, they're around the area trying to spy for an opportunity. Eki is gonna start Firefly. Now Rune's gonna spot him though. That was not the timing you were looking for, and Eki โอ้ยโดนโบกตายครับเอกี้บอกจะมาโชว์ครับตรงโรชาไม่ไหวครับ bodies into the mix, but nothing but a pile of dead corpses, including Roshan's that will gather Skeeter the Aegis. Everything going according to Falcons' plan, Winter. I just don't really see what Rune Eaters were trying to do with this draft in terms of a curveball. They didn't really play it to what we imagined it would be, and then that only leaves the question, what were they hoping for? Yeah, I'm not too sure, Mike. I don't know if I can answer that question. I think they just look like they didn't know how to play the map, you know. And this game, Falcons didn't really give them an advantage, give them a way back into the game. The last game they did, you know, with the Roshan attempt, but this game it's much cleaner from Falcons when they were claiming Rosh. Rune Eaters tried to contest the Rosh, but they couldn't really ตุกมาไม่ได้ซ้อ get anything done. ใส่หนักด้านฝั่งอีกครับทางด้านฝั่งอีกไม่รอดครับควิดจัดการไปครับ You can right into running into a clockwork. That is, oh, you know what, Ike? As a personal favor, I'm gonna pretend I didn't even see that. That's tough. Yeah, I mean they just don't really have the right heroes doing stuff, you know. Like you see, Earth Spirit needs to be on the side lane setting up. They need someone else to hold the mid lane. It's actually probably maybe sometimes you can go. Active Invisibility มันควิด but the play needs to be spread around. ฝั่ง the ทาง side. ด้านนี้หนีฟาร์มไปก่อนครับตัวของ Rune Eater We've seen a single gank from Nope. ES or bad, Nope, and then the not at all. MP TPs in to get a kill. Yeah, Or the- literally zero. It's always like around the mid section. Something happens, they respawn and they fight. He's trying to run. Better find himself a corner to TP out behind. But yeah, completely agreed. I feel like, I mean, it's I hate to say this, but it's another game where I don't feel the presence of the Dark Lord from Rune Eaters. There definitely is a presence from the Dark Lord on Falcons, though. They are mowing over these towers, mowing over these objectives. Another game where they just get an SF Undying, and you can see how potent that combination is. The rest of the pieces on Falcons complement it perfectly as well. Nothing but bodies to protect the Shadow Fiend. เฮ้ยออกมาครับพุกมาย้ำตรงต่อครับเพราะว่าครอปเปิดผ่านไปครับก๊อปปี้บอกพยายามจะกิ้งหนีครับได้หรือเปล่าฉันต้องฝากเคยทำว่าซัดก๊อปปี้ไปเรียบร้อยครับ Against Battery Assault, they are just crumbling. ทีมเบอร์ซอบอกจะขึ้นเป็นด้านฝั่งไอตัวเนี่ยชิบะกะครับ Hey, he's really liking this item. I saw him build it on the axe earlier on as well. He just knows his job is to be a body and soak up as much damage as possible. So he's getting the heart. He's gonna stand there. He's gonna tank the spells. Yeah, it ain't a thing. Because they nerf all the other items. Like the BKB got nerfed, you can't refresh your double BKB. มาบอกด้านฝั่งชาวเลยครับ Tanky item to survive in the team fights. Next best thing. Flamethrower to push these towers even more. I mean, I fear the end is nigh here. Rune Eaters, compared to that game number one, a lot less fight, a lot less options that they've given themselves. And I don't even know whether I can... Maybe I can blame them. Maybe I can say it's on them, because it feels like they could have... There were things they could have done. But now Skeeter's banging on your high ground. ตีทาวเวอร์ Fight's about to break out. Aki's just looking for an opportunity. Link is going to break the first time. Waiting for a lasso. 1.5 minutes on the Aegis. Do they want to go on the SF right now? This is risky. Pull the SF in. เฟรมิงลาโซ่ลากล่าครับสตาร์สตอมหยอดแล้วครับตัวนี้ That's the first life. ดาตัวของฝั่งเอเทียบผมเดินถอยมาฮุกมาเลยครับผมแล้วก็ดูมาลงไปครับที่นั่นเอเทียครับเอเทียจะโดนกู้ไปหลอดแล้วรีเควียลโซนให้ครับติดเฟียดาวหลอดกด BKB ยืนสู้แต่สู้นั่นชาร์ลฟีนชาร์ลฟีนตีแรงกว่าครับใส่เลนเปิดมาที่ตัวมาลีนยังไงดอดได้เสาครอบไปครับผมสวยจัดครับทางด้านสตีคิงเซฟไม่ได้
นารินครับแรมนั้นออกไปต่อชาโดฟินครับเข้ามาโบกใส่มาลิกโบกใส่นั่นฝั่งอีกตายครับผมไม่รอดนะมีลาน่าบอกดับเบิลคิวกันนั่นฝั่งสกิตเตอร์บอกแล้วก็ตีบาแลกบนแตกครับเกมนี้น่าจะไวกับฟอลคอนครับแบบคืนคลีนแล้วดาไม่เคยโกหกใครเอาดูเดินโบกใส่นั่นฝั่งอีกไปเดินถอยมาครับโลริงมาข้างๆครับด้านฝั่งฟอลคอนซิลิงเชนเปิดไว้ใส่ครับที่นั่นดองเอิร์ธสปิดตายบอกกอบิล่าแล้วโบกเกมต่อครับเอกี้ไม่รอดโอ้ my god สกิตเตอร์ก่อนไลน์ครับผมแล้วก็ XD ใส่แล้วทางด้านฝั่งไอตัว ATM ครับ XD ครับผม XD แต่มาหายิ้มไม่กันนะทางด้านฝั่ง ATM ครับ XD ครับ ATF คำแนวหน้าครับเปิดทางด้านฝั่งไอตัวเฟรมโทรเวอร์ XD แล้วก็เรียบร้อยครับ X ตามต่อด้วยดักหลอดโดนแรมแนนต่อแล้วแรมแนนออกมาครับพริ้วไปครับมาลิน ATF แทงทางด้านฝั่งบอลนะแล้วพุ่งออกมาก่อนฮะอะไรจะขนาดนั้นวะเนี่ยแล้วก็ GG คอเรียบร้อยครับตีให้ฝั่งเอ็กกี้ครับยั่วๆเลยฮะนี่มันเก็บโจทย์ในแรงหรือเปล่าเขาเนี่ยเป็นในตัวของฝั่งฟอลคอนครับได้ไป 2-0 ครับในวันนี้พริ้วกันไปครับ XD สวัสดีครับคุณปรินซ์มอนเกลสวัสดีครับคุณปรินซ์2-0 นะพี่ชาย It's not about the hero. I think this game, the problem is the team itself. Rune Eaters play GG understanding what they need to do. Who needs สู้ไม่ได้แล้วจริงๆเกมแรกนี่ก็ทรงควรจะประมาณนี้แต่เขาสู้ได้ฮีโร่มันดีกว่านะฮะฮีโร่สเกลกลางเกมดีกว่าแต่นี่คือจะเล่นต้นเกมใส่ฟอลคอนแต่ก็ไม่ได้มีความพร้อมอะไรทั้งสิ้นครับทางด้านฝั่งไอ้ทีมลูนอีเตอร์เดี๋ยวก็นั่นแหละครับสู้ได้เต็มที่แล้วผมว่าเกมแรกมีภาพครับThey didn't play the side lanes, they didn't move the ES, and they just kept responding, keeping mid with the Doom. They moved the support spirit, they fought the Ember spirit. I think it's okay for them to leave one support mid to take XP, but then they have to create a play with the Earth spirit on the other side of the map, on a side lane, and use the NP to TP in and get a kill. But they just kept responding, fight after fight, TP mid, and they just did nothing the whole time. And Timber, because the pressure was in the mid lane, he was so poor, but then he got to recover because he was not touched after the laning phase. He was just handed a benefits check back into the game. He didn't have to do anything, got a handout for free. It was rough. I mean, Amar Timber, you already know it's going to be a problem. You did a good job maybe pressuring him out in the early stage of the game, but this is a hero that needs to be squashed down completely. It's so weird because you last pick a Nature's Prophet. I feel like your last pick of Nature's Prophet, the first thing on the top of your mind, you're like, we're gonna gank the shit out of them. Yeah, we're gonna go TP to the SF lane. I'm gonna TP to the SF lane. I'm gonna TP to the mid lane. I'm gonna everywhere the Earth Spirit goes, I'm right there with him, buddy. But then they buddied in a different way. They just never saw each other. They were long distance friends. They never wanted to meet. They were only online. They were in the same jungle. They were e-dating in the same jungle. They did not want to hold hands. They were just hitting creeps. I'm hitting creeps on one side. You're hitting creeps on one side. They're like, good job. Winter. Good job. And that's it. We did not see them participate in any action. Meanwhile, the supports, the Doom, trying to run mid, trying to salvage the situation. They see a fire in the mid lane. They're like, oh shit, I guess we gotta come. And then the fire is actually the Ember Spirit burns them up alive. พี่กี้หลังคู่นี้ครับไม่ใช่พี่กี้หลังคู่ X Team ครับเดี๋ยวย้ายไปดูคู่ X Team เดี๋ยวสลับให้ในวันนี้มันเงาๆว่ะได้เมมเบอร์เดี๋ยวแปลกไม่เป็นไรภาคต่อไปก็ดูผมเชื่อว่า การที่เราทำงานไปเรื่อยๆเดี๋ยวผลตอบแทนมันมาครับเดี๋ยวไปดู X Team กับ Gamer Legion แล้วกันนะ He has only played it once for 3 years. ผมหมงปืนใหญ่ครับผม He played it against หมง Ruby. ปืนใหญ่โดน โอ้ย 1 มันเยอะ บาท จัง He played it since ค่าอาหารก๋วยเตี๋ยว 2023. เตี๋ยวกับค่าไข่เจียวเสียวครับพี่ โอ้ ชาย ย Big tired ผมก็คุณหมงครับผมครับพี่ TP here. Get the มันกินหลายอย่างนะคุณหมง maybe used on a core. ขอบคุณครับอิ่มเลยนะคุณหมง Not bad. ขอบคุณครับเดวิดคุณหมงครับขอบคุณสำหรับกำลังใจครับคุณหมง He's doing some work this game. They don't have great heroes to just man fight the Kunkka.
He does have space for one more item, and then he'll be kind of soft 6-slotted. He can upgrade the Silver Edge. He abandons his boots at some point, but he's about to kind of get capped, which I feel like is fine. Gamer Legion, you just got to end the game in sometime this next 10 minutes, which seems very doable. It depends if he wants more damage or more survivability. If he wants Daedalus, that's probably your damage option. If you want survivability, it's Satanic. You could replace boots with, I guess, maybe just Silver Edge plus Sanjin Yash is enough move speed. Maybe you can go both here. คือเดี๋ยวมันวิ่งนำมาสิครับ I wouldn't say no to a Divine. I don't know if it's actually that good of a Divine Rapier game, though. Well, he doesn't really have the build-up for it. Like, if you're going to go Divine, you want Daedalus as well, right? Yes. So I his current item set doesn't really fit that. I also think the way their lineup functions, it's more just about surviving. If you survive and you just play around the Underlord, the support spells, you will win the long fight off of just spell power. I think that's more valuable than I have to deal a bunch of damage at the start. Bear is going to get picked off here. ไล่ยิงครับ Dust for it. Yeah, it's dead. ดิสซอมบริก็ใส่หมีครับหมีไม่หมี ตายครับผมหมีน้อยหมีน้อยอาเมะ Heroes to play the map. For sure. Here they've got the Kunkka that can make sure they can always keep the bear in a spot to kill it, and they've got the Underlord to play the map. And it's a lot scarier to show on these waves for XG. Whereas all of that there was on Gamer Legion in Game 1. I think the Spirit Breaker played a big part in that too. This Rubik has not created nearly as much map pressure as the Breaker did. And we haven't really seen a single Firestorm steal. So you're not getting that value either, as Gamer Legion smoking across the map. They get to plant the Underlord top. He has Octarine. No ult for 40 seconds, so he cannot join the play right now. A little awkward, but Gamer Legion can take the fight anyway. Oh, if the Kunkka gets here in time. เดินตีครับผมทางฝั่งทอร์เมนเตอร์ Oh, it would have been so amazing, but they're going to take the Tormentor. He knows about it now, but they have already gotten out with the rest of their heroes. Just gave up Lich for it. That is going to be a shard for the Lone Druid. Can be a really annoying shard in the right scenario. You get the fetch too. I don't know if that's the most reliable spell in Dota. But. Yeah, did he already have the shard and then now he has the fetch? I assume that's... Is that how that works? Can the bear get shard off of Tormentor? I guess so. It should. I'm just going to put my foot down. The bullshit needs to end somewhere with this Lone Druid hero, and I'm going to say that one shouldn't be allowed. Huh, that's interesting. I guess I never thought about that, but... Cool. Here comes the rat. ตบปลาด้วยครับตอนนั้นอาเมะครับ White and black. ถอนเลยนะครับอาเมะใช้ลูกครับผมซัดมาลูกต่อครับ Is that worth it? อุ้ยขอบคุณครับพี่คุณมิสเตอร์โอซีครับเอาละท่านที่2วันนี้ครับนี่ฮะความพยายามผมไม่เคยทำร้ายใครครับผมครับผมมิสเตอร์โอซีครับเพิ่มเติมมาผมครับจากทวิตพรามครับผมขอบคุณมากครับโอ้ใครมีทวิตพรามนี่เอามาซับทวิตผมฟรีได้นะครับผมเดือนละครั้งครับผมใครดูทวิตพรามนะขอบคุณนะครับ I like that. พรุ่งนี้ใครนำบอกดูจุดท้องทั้งหมดครับเอ็กซ์ตรีมนำเกมแรกครับผมแต่ส่วนการเงินตอนนี้เกมเมอร์ลีเจียนนำอยู่ครับ Just going into the Ags build, then he'll be fully online in terms of that late game scaling power. This game's gonna come down to some late game team fight. นิกมาต่อคู่นี้นะครับผมคู่นี้ต้องจบก่อนครับหักบอลทิ้งไปครับยกมาเชนฟอร์สครับเด้งชิงกันต่อสปีดว่าสปีดโดนเชนฟอร์สตายหรือเปล่าโดนเสาชิงมาตายนี่ก็สปีดครับเอ็กโซว่าวางสวยครับจังหวะนี้ไอสปายขอบคุณนะครับพี่ผมครับพี่ชายใหญ่ Yeah, now that top lane is pushed all the way into the tier 2. This must be a very annoying series for Gamer Legion to play, win or lose. I hated being in these styles of games where you know they're just dodging you the whole time and the game's going to come down to like one late game team fight if you get it. Yeah, but you can't really have sympathy. They chose of course, to be in this position. Yeah, they did. So. You got to know what's coming.
Shadowblade, Hydra's Breath, a Crystallis, and a BKB for Nature's Prophet with level 20. So we've got that lower cooldown. The Wrath of CY Nature. Starting to hit hard. Yeah. Not hard enough to threaten เมย์ก็เอาลูกหมีไปดันเลนซ้ายครับผมตอนนี้ maybe these longer drawn out fights again. It's going to come ตึง1 2เป็นเกมเบอร์ลิเจียเลยทางด้านฝั่งไอ้ตัวเนโครโฟสครับผมแล้วก็กังก้าคงไม่ได้ดูนิกมาง่ายๆใช่ไหมขอดูสมาชิก YouTube หมดมาตอนนี้กันพี่ชายขอบคุณครับคุณมิสเตอร์โอซีครับขอบคุณมากครับแล้วใน YouTube ใช้ชื่ออะไรคุณมิสเตอร์โอซี That's when the full magical snapfire Exodia starts to become an issue, particularly for the supports. You just die to the Mortimer straight up. Yeah. I mean, it's getting kind of ridiculous. It feels like XXS 20 minutes ago said, all right, I'm just going to push the 25 guys. Like, he has just been farming out of control. He is getting there. สุดท้ายไม่ก็พุชบอลครับพิซซอลบลิก He's a monster in terms of the spell DPS here. โอ้ใส่ดาวตกมาเนี่ยทางด้านฝั่งคอร์จูเลอร์คาทาไลซ์ไฟสตอร์ลงมาแตกโปแปบีเคบีก็ถอยครับอาร์เมเพื่อเซฟลูกหมีครับมันแพงครับผมโอ้หุยสับลูกหมีครับเอาเลยฮะเดชเชนฟอร์ดิ้งมาแซนอาซี่ครับก๊อปปี้สกิลไปเป็นทอร์เรนครับริวเชเดอร์จอบมาก่อนครับโปรยมาต่อไล่ดักจับกับเอ็กเอสครับทางด้านคุกกี้ไม่โดนแต่สแกตเตอร์โดนครับไม่รอดครับอาซี่ They're really thinking about a fast roach. They don't have the bear though, so never mind. ธรวัตโอเคครับคุณธรวัตขอบคุณครับคุณมิสเตอร์โอซีขอบคุณมากครับได้เซปเตอร์มาเพิ่มเติมครับทางด้านฝั่งนิโคลโฟส Okay, they're gonna check it now. This is very bizarre. Yeah, it's very awkward that XG are not thinking about like. วันนี้ง่วงว่ะขนาดแบบนอนเยอะเนี่ย Massive Kunkka kill. ไม่ได้เยอะหรอกนอนไป9 โมงทำงานเสร็จ9 โมงแล้วก็หัวจุ่มหมอน Do Gamer Legion have a read of this play? ทำไม่เสร็จสักทีงานทำไปเรื่อยๆปั้นไปเรื่อยเขาดูตีแล้วโลชาร์ดครับทางด้านฝั่งเอ็กซิงไปมิ่งครับเซปเตอร์ของเนโคก็เผาเลือดแรงขึ้นครับจากฮาร์สต็อปเปอร์ออร่าครับตัวพาสซีฟตัวสกิล3ก็คือทางด้านฝั่งไอ้ตัวเนโคฟอสรีเลือดแรงเท่าไหร่ครับก็ยิ่งเผาเลือดแรงเท่านั้นนะก็มาเปิดที่บอกตบทางด้านฝั่งโรชานครับจะเอาหรือเปล่าครับหยอดมอเตอร์เบิร์กกิเซตครับหยอดแล้วมาด้านนี้ก็เดินใส่ครับบอกนัทติเซครับโบกแล้วบิ๊กนัมตายครับเรียบร้อยเชนฟอร์ดิ้งมาฝั่งด้านนี้ซาเวรอบอกใส่ด้านเนโคโฟสครับแล้วก็โบกเนโคโฟสไปครับอันตีซับมาครับรีเวอร์ไซด์บอกจัดการนัทติเซหมีตบจะตบต่อบอกแล้วคุกกี้ทำมาแล้วคุกกี้เลยครับมาต่ออีกรอบริวเชเดอร์จ่อมาต่อฟอร์ดบราสลงไปอย่างนี้โคเอเบรสเคลือบไว้ให้ครับบอกด้านสปีดแล้ววินเตอร์เคิร์ดเปิดมาเซฟสวยครับสปีดเดซิเกอร์มาย้ำลูกต่อเปิดเล่นฝั่งโกชาโอ้โหคู่นี้มาของฟาวคอนอีกคนดูเว้ยก๊อปปี้สกิลผมยังไงดีครับเป็นไฟสตอมแต่ก็ไม่ไหวกับ FY ตายบอกกันเองเอสครับเมย์ก็เวิร์กฟอร์มโฮมอย่างเดียวแล้วครับพ่อหมีครับเสียแค่ลูกหมีอย่างเดียวตอนนี้ตีโลชาครับทางฝั่งโกสมาดูจังหวะนี้ครับตัวนี้ครับโอเวอร์แลปครับโอเวอร์แลปทางด้านฝั่งไอ้ตัวพิซซัมเล็กแล้วก็คุกกี้มา1ครับแล้วคุกกี้มา2ครับเสียดายอย่างเดียวในเจ้าเห็นไม่อยู่ครับทางด้านลูกหมีก็ตายไปแล้วด้วยครับก็เลยทำอะไรไม่ได้จากนี้ทำได้ก็พอมีภาพบอกแต่ก็ภาพหายครับโดนวินเตอร์เคิร์สไปแล้วโดนเนี่ยครับทางฝั่งไอ้ตัวXS สอยผมก็ชิปมาช่วยเมื่อกี้ทางด้านหนึ่งมาริเจียนครับกุงก้าThe comms must have been against each other in that. ลีเลือดแรงจัดนะบอกเนโคโฟสครับเนโคโฟสไม่ว่าจะเป็นหัวใจมีหมดนะตอนนี้เซฟเตอร์อะไรก็ว่าไป NTS just TPs in. Yeah, that was weird. No one's initiating with him. Everything about does get caught on the pit here. No detection. BKB TPI. And no Reaper available for a little bit anyway. Well, I guess the rat action will continue in this game. But Gamer Legion, they get their Aegis. It's worth something here.
Level 25 for the Necropose, level 26 in fact, but also level 25 on the Kunkka is almost here. What do you think about this Tidebringer ignores 25% armor? It is a powerful talent in the right game, especially if you itemize for it. Do you think it's better or worse than the old cooldown talent? It's worse for sure. That talent was insanely broken. Like, yeah. You could just Tidebringer 4 times in a row in the right situation. But that makes no sense. Oh, you're talking about with the facet and everything. Yeah. Is it that good against Lone Druid in particular? The Bears, I don't really think of the Bear as a high armor unit. It doesn't really have that high armor. It's not an agitary or something. ตีด้านฝั่งนี้พี่สมลิกลงมาอัดสับเยอะไปโอ้โหจะบอกเกี่ยวด้านฝั่งไอโซวาลงได้ To really impress. Unless I'm going ไอ like เทมของด้านในตัว I think with his itemization, you're taking AoE here. Yeah. รูนกรอบผมเก็บไปครับตัวนั้น XS And kind of just turn this into a hybrid build. Yeah, that shard is still very effective at this point in the game against the Bear. He just wants the extra DPS. Okay. Man, he is so tanky. Aegis, Satanic, Prophet's Pendulum on a Kunkka with the Admiral's Rum as is. I mean... He's a beefy boy. He's not going to die in the first 10 seconds of the fight. That's for sure. These are beefy heroes. Now you need that Snap 25. For the extra damage here, and XXS just unable to get there. Yeah, if he had gotten the kill on the Necropose, he would be level 25. Size but studio. sadly just 100 damage short. This is a big timing for Gamer Legion if they can force the fight here before the Snap is 25. Got the banner to be dropped too. This is a nice little window. The Rat is coming through. Bottom and mid lane are both being pushed in. Nature's Prophet and the Bear are going to work there. You have sustain though. 2.5 second death pulse. More than enough sustain. Keep these heroes on the front line. Yeah, so all this poke from Extreme Gaming isn't really going to amount to much. And just don't give Rubik Firestorm. Right, that's the biggest thing. Sure. If you're Fade, you don't even have to show in these fights. You don't even have to be here. Never give FY โดนนั่นเกมเบอร์ลีเจียนตีบ้านเหรอใครแพ้เขาแพ้เกมเบอร์ลีเจียนกัน double spell slot. เบลเมนแล้วล็อกมาผมชอเรนครับที่ก๊อปปี้มาน็อกไปอ้าวโดนดึงเชนฟอสเรียบร้อยจังหวะเผลอใจครับแต่ว่ามีเอจิตอยู่ครับอาร์กติกเบิร์นสอยนั่นฝั่งเอ็กซ์โซวาเขามากองกันไม่ได้ด้วยครับเอ็กซ์ติงเกมมิ่งเพราะว่าโดนวินเตอร์เคิร์นแน่นอนนะเนโกฟอสก็บอกได้เรือเคลือบถึกมาครับแล้วก็เดซิเกอร์หลบไปได้หลบทั้งสแกตเตอร์บลัดBKB ใช้ไปเรื่อยๆครับอาร์เมครับลูกหมีสปิริตแบร์ก็ปีสกิลมาเป็นโกชิปส์ครับผมสลับสกิลไม่ทันแล้วฉะนั้นฝั่งอาร์ซี่แต่ก็ไม่เป็นไรครับผมได้บาแรกไปแล้วก็ถอยก่อนนะตรงนี้นี่เพย์เซฟครับ XD XXS just a little bit more time to get that 25. It's kind of sad for FY that he gets Fiend's Gate, but you don't get the pit off that. น่ายากครับผมฝากออนช่องซูปไลท์หน่อยครับคนดูครับพี่ชายคนไหนออนบนคอมฝากออนให้หน่อยนะครับขอ100ท่านบวกๆครับผมจะได้มีสัญญาต่อในทางด้านฝั่งไตรมาสที่3ครับพี่ชิของว่าครับ Off the Lich Bolt. You don't have Aegis to tank it this time around. Surprised at how fast that Kunkka went down. Yeah. And there might be Snapfire 25, plus Refresher, depends how much XXS can find right now. It's probably the biggest damage upgrade for XG. Coming in the close future. MKB for the Bear to get through this Radiance might change a little bit. It does feel like if Extreme Gaming make one good hold. มีออสวอร์ดนะผมnot to save ลงตรงนี้ตรงรูนล่างหน้าหลุมโลชานะ It's a level 25. Like, oh, son, the Rat really starts getting out of control. nothing to say ครับเห็นเคอรีบินผ่านผมรู้กระแสคีบครับกระแสคนน่าจะคอนโทรลอยู่ที่ตรง3เหลี่ยมเนโกโฟสครับเข้ามาแพ็คด้านล่างกับนั้นอโดรอดครับอันนี้พี่โกดนี่ว่าเศษเสี้ยวพลังงานจากนิกมากาแล็กซี่ครับใส่ของอะไรต่อเนี่ยไม่มีของใส่แล้ว That's what this Gamer Legion lineup is designed to do. Just meet you head on. ยกเว้นว่าเอารีเฟชเชอร์มาถือครับเอาไว้สลับอันตี2ทีของตันไปแล้วด้วยเนโคโฟสของตันไว้จัดเลย46นาทีครับ So you're online in terms of that late game presence. ออนไลน์จะจัดพี่โกด
a lot will come down to the spell steal. ไอตัวสแนปไฟก็มีพ่นไวครับตัวของมอติเมื่อกี้เสร็จครับ Firestorm plus pretty much anything. นี่มาไหวครับผมไหวอีกครับพี่ When you the fight จัดไปพี่ขอบคุณหมิวครับขอบคุณครับ Giant deal with มา Bear ไหว got ไหม the ครับ BKB นะ out วัน of นี้ it. ไหวครับผมพี่ไหวครับขอบคุณต้นไม้เลยครับวันนี้พี่ใหญ่นี่ว่าจะโหดจะรั่วครับ วันนี้พี่ใหญ่จะโหดหรือจะรั่วครับซีกอน ไหวแน่นอนครับผมคุณต้นไม้คุณหมิวคุณต้นไม้คุณหมิวของครับขอบคุณสำหรับสปอร์ตครับแดมครับ So we played around with this Underlord late game with this level 25 talent and the It's good. refresh. Yeah, it's good. This talent does a lot of damage, especially when you have double ults going into the fight. You can just melt some supports. เกิร์สคาวมาครับหมีตบไปยาวครับ One time. Kunkka ทางด้านหมีเสกมวยครับตอนนี้แล้วก็โกชิปมาแบบดืดครับอาซี่ครับ responds with his own BKB. A reset now for Gamer Legion. Kind of interesting. ก็ปีสกิลเพียวสมัยอีกแล้ว Buildings to get there. ฝั่งตัวของเกมเมอร์เจียนถอยมาก่อนฮะ Fight. พยายามจะบีบกดดัน Extreme Gaming ให้ได้ครับ One kiss is down. A second one available if XXS pops the refresher. Did get Pit of Malice เนี่ย on it? ช่องหลักก็บอกว่า Refresher ครับผมควรจะถือแล้ว Right now. เพราะไม่มีอะไรถือแล้ว Refresher Really annoying to push into. สลับกับบูทวาร์ปก็ได้ผมว่า Need another Roshan here. Need another Aegis on this Kunkka so you can kind of just sit there and slow siege it. Gamer Legion do not seem overly concerned about the timer on them. And maybe they're right to be so, but I don't know. Lone Druid and Furion are such It's a lot of lives. insanely hard to beat late game heroes because of the way there's a unique way they could play the map. I also just am going to be a little worried for Ghost as we go later. I think Necrophos is a hero that can fall off in the ultra late because he's just very ult dependent and his items, they don't give you as much mobility compared to a lot of their heroes when you're 6-slotted. You're also playing against two heroes that effectively have innate buybacks. The Bear has a resummon. You can even go Refresher for double resummon. Right. And then the Furion will always have buyback teleport in the fight. So you might end up in this scenario where you get a good repo on one of these guys and it just comes back. ชิวการว่านะ Blink Pass do manage to get the Sinister Gaze, but เปิดมาโกชิปครับผมรับไปครับ BKB. Now the fight is going to slow down. ด้านของฝั่งเอ็กโซว่าบอกว่าล่วงครับผมโกจัดการครับด้านเฟรเราไล่ตบย้ำต่อครับอันนาก็บอกในบิ๊กนาบอกกันได้บ่อยบอลที่เมื่อกี้เสร็จใส่รัวครับโบกย้ำต่อเอาโกตายนี้ครับโดนทั้งนั้นมาไอ้ตัวนี้ครับมอที่เมื่อกี้เสร็จแล้วเต็มเวลาย้ำลูกต่อครับแล้วก็คุกกี้ทับ1ทับ2ครับผมสเก็ตเตอร์ปาดอีก1ครับปาดอีก2ครับผมไม่รอดครับเอาจัดแบกจัดครับสแนปไฟในวันนี้เฟรนาซี่ก็บอกตายไปแต่เนโคโฟสก็มาซื้อเกิดวาร์ปลงหัวมาอย่างนี้ครับจะเอาคืนครับใส่หนักบอกว่าคุกกี้มา1ทีครับผมไม่รอดครับ XS Nothing to say ผมไม่รอดกันครับด้านของ FY ซื้อเกิดมา Death summary on the Kunkka. It's just ต่างคนต่างเสียซื้อเกิดครับผมเสียบายไปครับเป็นเนโคโฟสที่ผมแลกซื้อเกิดครับกับนั่นฝั่งรูบิกครับตัวของ Extreme นั้นน่าจะคุ้มกว่านะครับ damage done by the snap in this fight. That is disgusting. That's why we're talking about the level 25 with the cookie into blast into cookie into blast into 2 more cookies into another. It's so stupid, man. With the Conjurer's Catalyst, splitting the damage on top of both of them. Oh yeah. That is the Snapfire dream Oh, right yeah. there. Grandma giving him the special at the 50-minute mark. I mean, so often ยิ้มหวานเลยครับทางด้านฝั่งนี้ครับตัวของทีม Extreme วิ่งฮะ getting these pickoffs in this fight, but that fight, both supports just get wiped out at the start, and it's entirely XXS carried that entire fight on his back, and allows it so Extreme Gaming do not bleed out another lane of barracks. The weird thing is they didn't even really win the fight that hard. Yeah, you got the Ghost buyback, and he has to, commit that to come back in and salvage that, but it's not as if you also didn't lose some cores and didn't gain any map control, right? Oh yeah, 100%. If XXS doesn't make such like 3 different core kills, they would be down another lane of barracks and on the precipice of losing the game. Instead, Gamer Legion kind of stall out here. 3 heroes running around the map trying to find some extra kills. Don't find anything. Their cores are finally back up. And there's still some objectives to be done. Next round of Roshan is up. Next round of Tormentor as well. I guess that's a little concerning for me, for XG. Like, I just didn't see the impact from the Bear and the Fury on there. Yeah. Your Snapfire effectively killed 3 heroes solo while, yeah, you're getting some tank in space, but that fight should look better if that happens. So you need to coordinate the point of attack. If they can find Ghost, he has no buy right now. Keep that in mind. Dangerously close to getting smoked on. He is also almost level 30.
ขยับขึ้นมาบนครับ Swing from this hero could be pretty huge. I just He don't gets think level he can. 30 and the AoE damage he does, it's going to do a lot. Or he might just get picked off at the start from some Sinister Gaze Kisses combo. He needs and Wind be Waker. dead for 2 minutes. He needs Wind Waker really bad in this game. It's pretty much his best opportunity to try and get out of the Snapfire damage. Bear is in, scouting some heroes. เคิร์สคาวลงมาบอกใส่แล้วฝั่งมีอะไรไหม Not a lot to find there. It does get X'd. BKB บอกแล้วซัดไปครับ Just get the stun อาเมะ on the Kunkka, so RC ทางด้านนี้ก็โดดมาก่อนโกสครับยังไงต่อ Bear versus Pirate. ถอนเล่นนกอัพมาย้ำลงไปบอกเชิญฝั่งอาเมะครับ Lies there. เสียลูกหมีไปนะครับเสกใหม่ได้ครับ แต่อาเมะอาจจะต้องติดรีเฟชเชอร์ไว้หรอใช่ไหมจะได้เสกลูกหมีไว้3ตัวเลยเผื่อๆลิชตอนนี้มีร่วมหมัวแล้วฉะนั้นฝั่งไอ้ตัวซินิสเตอร์เกสครับ The level 20 talent, the Brambles are kind of everywhere in these fights. มีเซปเตอร์มีร่วมหมู่ You're gonna have to win the fight off the spellcast. มานาหายหัวๆไปใครโดนรวบ This is not a game where the bear can sit there and right-click these cores down fast enough. There's too much HP, too much sustain. So it has to come from Snapfire spells. It has to maybe come from the Rubik Steals and X-Nova. He did pick up an Ags. So you have this ไม่โดดรัวๆได้ครับก็รีเฟชเชอร์ผมทาเลนเลเวล20แล้วโดดได้2ทีรีเฟชเชอร์ก็โดดได้4เกือบโดนวิเตอร์เคิร์ด Oh, it was so close. นิดเดียวก็บอกว่าไวเบิร์นมาช้านิดนึง Bit too long for We that. needed a little more speed there. เกือบไปแล้วครับ nothing to say ครับ Speed is the name of the game, name of the player. Blink Dagger for the Kunkka, an overwhelming blink. ข้างๆผมมีท่านฝั่งโอเวอร์ไปไม่บลิงครับ They were looking at an overwhelming blink earlier on Ghost, but as you said, he needs a Wind Waker, so deviates to that instead. You just can't clump in these fights if you're Gamer Legion. That is the one way you get mega punished. You have some slow static heroes that want to group up, but you can't all stand on the same spot and get AoE gaze, stuck in Rubik Pit, destroyed by the cookies. So you got to be careful in this Roche fight if XG decide to contest, which I expect them to do that. This is not a Roche you want to give up considering how slow it is. They will do just that. So do not clump your cores if you are Gamer Legion. Do they have the buyback on Ghost? That timer is still 3 minutes off. He TP's bottom. They're looking for เชนฟอนต์มาบอลที่เมื่อกี้เสร็จครับลากรัวๆสไลด์ออกมาครับบอลที่เมื่อกี้เสร็จเราไล่ต่อบิ๊กดำตายบอลแรกกับ nothing to say ครับกวนนี้ก็แรงเหลือเกินครับเกินใจจะรับไหวพิซซ่าเป็นกันมาพยายามจะหนีบอลนั้นไฟเฟดมีการซื้อเกิดมาบอกตัวของไอ้ดาวิโลครับแล้วว่าวินเดอร์เคิร์ดครับผมล็อกผ่านไว้ยังไงดีครับลูบิกก๊อปปี้เคิร์ดมาแต่ลูบิกหนีไม่พ้นอยู่ดีครับเจอพี่ล็อบแมริกครับฮิตออฟมาลีครับวงไปเรื่อยๆครับเป็นโอเวอร์แลปครับได้2วง3วง4วงจะสวนไม่ได้ซื้อเกิดมาบิ๊กนัมส่วนเอเกซื้อเกิดเหมือนกันครับด้านฝั่งรูบิกไม่มีบายได้แบ็กไปก็รูบิกตัวของเนเจอร์เวสซื้อได้เลยคุกกี้1ครับสแคตเตอร์แล้วคุกกี้2แล้วก็เผาเลือดไปครับได้แบ็กแล้วบิ๊กนัมตบมาใส่ติดลากมาย้ำต่อสไลด์หนีได้ป่ะสไลด์หนียังติดขอบอยู่เปิดไอสปายมาไม่รอดครับสปีด BKB เปิดแล้วจังหวะนี้ครับอาซีฝั่งนั้นก็ BKB เหมือนกันนะเอ็กเอสครับถอยไม่ได้สแนปไฟด้านของฝั่งอาเมโบกย้ำครับหยอดมัลติเมอร์มารัวแบบนี้ยืนนะครับเซตอัพมาสวยครับผมเต็มใบหมดเซตโกแล้วก็เฟดครับผมแบกจากสแนปไฟครับผมลูดหมดเลยครับแบบนี้อาซีตายครับโอ้ my god เกมเมอร์รีเจนไปเสียเหลี่ยมอีกแล้วเสียเหลี่ยมทางด้านฝั่งสแนปไฟครับยืนกอกันแบบนี้ครับโดนเต็มใบครับดันต่อนะครับ nothing to say ครับอิ่มครับดูจังหวะโบกมาครับผมวินเทอร์ไบเบิลไม่รอดนะครับผมแต่ว่านั้นฝั่งในโคโฟครับแล้วก็อันเดอร์ลอดสู้ครับนี่ฮะอาซีจ่าย BKB ไปแล้วครับโกดชิปมาเคลือบถึกไม่โดนทางด้านสตันครับสแนปไฟถอยได้แล้วสแนปไฟหาเหลี่ยมครับมอร์ติเมอร์โดน3ตัวครับเนียนตาครับผมแล้วก็เชนฟอร์สอะไรด้วยครับคุ้มค่าทุกดอกครับแตกไปเลยครับสะดุ้งกันหมดนะตรงนี้ Bignum going for some sort of big flank kill. Like again, are you doing Roche? Or are you looking for the kills? You had to all be on the same page. ดันตรงกลางครับผมทางด้านฝั่งไอ้ตัว nothing. They get it on the Furion who spent the buyback to procure it. They were on the edge there, and somehow salvaged that situation. And every single lane of barracks, it's just going to be worse and worse. จะไล่เอาเลเวล30ด้วยฮะทางด้าน nothing. Level 25, able to teleport wherever he wants to. If they can get a couple of lanes of barracks while the พาเลนนี่น่าจะอัพไอ้นี่มาก่อนนะเทเลพอร์ตโนคูลดาวยังไม่ได้คูณ3ไม่ซัมมอนหมีก็ตบบ้านแล้วตีบ้านเร็วจัดเลยครับทางด้านเลยตัว Exig Gaming
ได้มาอะไรไป2ทางครับไหลทาง3ไม่ได้ครับติดทาวเวอร์เทียร์2ต้องทำคีปก่อนนะพิงนรกเลยว่ะพิงนรกจริงครับนี่นะกราฟหักลงมา 78% ครับที่เกมเมอร์ลีเจียนตอนแรกที่นำอยู่ครับกลายเป็นเอ็กตีมนำSo they can go straight to it, but the Necrophos is going to be up in 15 seconds, so Extreme are not going to be able to get Megas without a full-on fight. And I don't think they want to push into the high ground to take that kind of fight. It naturally means you're going to clump up, something they cannot afford to do. Basically, neither team can afford to clump up. We saw what happened to Gamer Legion in that last fight. Kind of just nature of Necrophos. Your lineups always kind of clump around. ถึงอยู่หน้าบ้านแล้วนี่ Can't just run in the fight solo. ก็ปิดสกิลไปเป็น X Master Spot ครับ You have to push together, and it's been tough, really tough for Gamer Legion. Wind Waker on Ghost might help them a little bit, be able to maneuver some of these sprouts and like stolen pits and brambles, this type of nonsense. But it's getting tough. There's a lot of gunk to get through. There's a bear hitting you. NTS has bought out for Nullifier. So that is on the field as well. Now you can truly isolate this Necrophos and just mess his day up. And of course, they can just win this game. They can wait for buybacks to come back up if they really want to play that style of Dota where you have Furion with buy, you have Bear with resummons and a refresher, you have Snapfire who can buy and bots to in. If they really want to wait the 4 minutes here, it's not that long. You'll have 60-minute items to get as well. Might be more confident that you have options on those 60-minute items than Gamer Legion. You have heroes that can utilize the Desolator, right? You have heroes that can probably utilize Regalia damage a little better. No baubles in this game, but I feel like the tier 5s are looking a little juicier for XG here. I mean, you also get an extra neutral item, right? You get one on the bear, one on the hero. I don't know if the hero one does much, but I guess... I mean, you start going late enough, at some point he's going to start building items for his hero, right? I guess that takes a long time. But yeah, technically, infinite double scale. ถึงด้านเรือฝั่งไอ้ตัว Ghost ดูล็อกมาเกมเมอร์เลเจนด์จะชนะไหมครับถ้าเป็นทรงนี้ครับต้องหาสแนปไฟล์ก่อนผมว่าตัวอื่นผมว่าเบเบสแนปไฟล์มันปล่อยไฟได้2ทีครับมันรีเวชเชอร์มันกระโดดได้4ครั้ง Interesting. These curses could วินเตอร์เคิร์ดเพื่อไปทางสปีดครับมันเล่นเกม60 นาทีแล้วไอ้เอ็กซ์ตรีมเกมมิ่งอะจ้างมาเอาแอร์ไทม์ป่ะเนี่ยจ้างมาเอาแอร์ไทม์อยากจะชนะมาเป็นจะแพ้ครับเกมเมอร์ลีเจียนเหลือเชื่อจัดเจอจังหวะเคาน์เตอร์ตึงๆของด้านฝั่งทีมเอ็กซ์ตรีมสปอร์ตหน้าตอนนี้มี2เมมเบอร์เท่านั้นโคโดวันนี้จะครบ50เมมเบอร์หรือเปล่าไม่รู้กีฟเมมเบอร์เข้ามาได้ครับพี่ชายขอบคุณนะครับเงาครับวันนี้เงาจริง opted for the spell lamp over the curiosity bonuses. Doesn't have too many permanent curiosity stacks anyway, so probably not worth it for him in this game. I was curious, like if he had more stacks and he was stealing pit, Firestorm, อย่าซื้อกาแฟไม่ซื้อแล้ววันนี้ Tidebringer, or excuse me, Torrent. เดี๋ยวนั่งคาบแบบของถูกกินเนาะลิงมาเลยครับยกเทเลกาเดซิสครับออกตัวเองไปได้ครับบอกท่าน FY แต่กระเตอร์เจอแล้วเจอตัวแล้วแต่ว่ามีคนบริการนูริฟายครับบอกโอ้ยแม่วินเตอร์เคิร์ดครับผมแต่ก็ยังดีครับที่เป็นสแนปไฟครับมันจะหนีพ้นหรือเปล่าเอานี่ครับตามหาสแนปไฟคุกกี้ครับคุกกี้แอนด์ครีมสลับชีสมากินทันไหมสลับชีสมากินทันไหมเคิร์สข้าวแปะลงไปจะกินชีสได้ไหมกินชีสทันแล้วผมแล้วก็หนียาวๆคุกกี้ได้อีกทีนึงคุกกี้ครับคุกกี้แอนด์ครีมรีเชเดอร์จอต่อบอกสแนปไฟไม่มีบายแบ็กครับสแนปไฟได้แบ็กครับเรียบร้อยครับแต่หมีตบทะลุแบ็กดอครับต่อคลิปดันมาพอดีครับปลดทางด้านฝั่งแบ็กดอและซาเวตรอกับล้างโซโลทีมกับตบไกลจัดมีแอตแทกเลนตบไกลใส่เฟเยอร์โบต้าเอนชันเมนต์มาครับแล้วก็ยังไงดีก็โกดโดนเบนแลมลงต่อโกดวาร์ปหรือเปล่าวาร์ปไปก่อนปล่อยน็อตติงดูเซครับผมเดียวครับกับด้านฝั่งดาวิโลครับจัดการน็อตติงได้แล้วเชนฟอร์ชิงมาใส่บิ๊กนัมไม่รอบิ๊กนัมไม่มีบายครับแต่ปัญหาคือสแนปไฟไม่มีบายแล้วก็เนเจอร์เวทไม่มีบายครับจะทำยังไงจากตรงนี้ครับผมทางด้านฝั่งเกมเมอร์ลีเจียนครับแต่เกมเมอร์ลีเจียนเหนื่อยมากบอกโดนเมกาคีไปแบบงงๆฮะ
เทียร์ทาวเวอร์เทียร์4ไปด้วยครับ If they manage to push out all of these lanes, can they just go straight down mid? Do you still have a การไทยช่วยไทยพี่ on the Fury? ไม่ได้เลยดิสั่งข้าวตอนเช้าไปแล้วคนดูโควต้าหมดแล้วใช้เต็มไปแล้วคนดูมีแต่ใครช่วยใครแล้วตอนนี้ไม่มีหรอกไทยช่วยไทย Do you think he can get through backdoor protection? Yes. เจอหมีตบบ้านแล้วลิชก็มาเป็นรีเวเชอร์ครับ Because right now Fade is keeping the creep way. อัพทาเลนเป็นอลิมิตเบลหรือเปล่าฮะของนั่นเชนฟอร์ดขึ้นตีบ้านไปก่อนอาซี่ If you're Gamer Legion, I think you're supposed to go throne here. I think you do full send it. ก็ปีสกิลไปเป็นเอ็กมาร์สปอร์ตครับ Like this against Megas with a severe rat lineup. They think he gets some quick little pickoffs while the heroes โดนด้านนี้ครับยกเทเลกันซีดึงไว้ครับ away from his own base. X for X, but he's not making it too far. He's going to be slow. โอ้ไซโครนะครับเราดิสเบอร์ That's the biggest thing he can do right now. ตัวของฝั่งโกจะบอกจากการ FY ลงได้ครับ Come back up in time to be able to defend the throne. Meanwhile, the bear, it dies. Oh, doesn't die actually. He's healing up. Okay, finally comes through, and Fade and Big Number are able to deal with it. Now Megas potentially is ไปครับผมตีเดินบาแหลกต่อครับเกมเมอร์ลีเจียนพลิกกลับมาแล้วครับเนี่ยพลิกกันหน่อยพลิกกันมา So slow. They just don't have building damage. And these heroes the are going to heroes are respawn. Extreme are going to be back up without having to use their buybacks. This is a big win for Extreme Gaming right here. Might even be able to find kills off this. Gamer Legion need to be careful lingering around the base. I mean, Gamer Legion, are they going to keep it going and play off the gate? Well, they don't have gate. So you have 15 seconds. 15 seconds forward. Yeah, he's also got refresher. ตีบาแหลกมาชิวๆไปแล้ว Shove here. Torrent spotting out X Nova. They're not going to make the jump though. Buyback from the Rubik. They're going to make their go now. Nullifier. หยอดมอร์ติเมอร์คิเซตมา Trying to get this up. Oh, no, what is มอร์ติเมอร์คิเซตบอลโดน3ตัวอีกแล้วผมเกือบร่วงหมดครับแล้ววินเตอร์เคิร์ดมา Curse stolen? วินเตอร์เคิร์ดที่ก๊อปปี้มาบอกว่านั่นฝั่ง FY บอกแต่ท่านฝั่งโกดไม่ตายสักกันครับแล้วตอนนี้ BKB ตบไปครับ With the abyss of ทางหน้าตัวของฝั่งนี้เป็นครับผมยัดเข้าไปครับผมอัดเท่านฝั่งโกดครับเรียบร้อยครับโกดต้องซื้อเกิดแล้ว Fade trying to chase him down with the แต่ว่าเนเจอร์เวทมีซื้อเกิดแล้วเนเจอร์เวทพยายามถอยครับโอ้โหรั้วอะไรมันเยอะขนาดนั้นวะนะ double. Can he get more? Big แล้วตียับลงต่อบิ๊กดำตายผมบิ๊กดำไม่มีบายครับติดได้แบ็ก But the cores are back in นอนไปครับ120 วินาทีครับผมซื้อเกิดมาลุยเชียบแล้วก็เนเจอร์เวทครับหยอดมัลติเมอร์ครับได้นิดเดียวนั่นเอสครับโดนจี้เข้าถึงตัวจ่ายนั่นฝั่งโกส versus 3. คีบไม่ดันหรือเปล่าครับตัวนี้ต้องดันคีบออกมาก่อนถึงจะตีบ้านได้ครับ They have to retreat. ทางด้านตัวของฝั่งอาร์เมก็บอกเข้ามาโบกย้ำโบกใส่เข้าไปครับโบกแบบไม่หยุดโบกเข้าไปโดนเนินพิซซ่าบลิกล็อกขาอีกแล้วล็อกขาหน้าล็อกขาเหลือเกินแล้วสปราวเปิดมายังไงต่อดีอัดเต็มใบหรือเปล่าดัตติวเซเกมเดินสปีดลงได้บอกแล้วคุกกี้ทับมาหนึ่งทางด้านนี้หาเหลี่ยมคุกกี้ Now it's just an คุยรับสอบไปดูดิไฟล้างเขียวไปใส่หน้าตัวของฝั่งเนโคโพสตายครับผมเรียบร้อยครับได้แบ็คไปครับอีกหนึ่งคนครับทางด้านตัวของฝั่งครับเนโคโอ้โหนัทพลนะครับกิฟต์เมมเบอร์มา1เมมเบอร์ครับขอบคุณมากครับ Lord are nothing to the มาเป็นเมมเบอร์ท่านที่3ของรายนี้ครับช่วยกันหน่อยนะคนดูครับมี3เมมเบอร์เองครับวันนี้ครับต้องด้วยช่วยกันโดเนทหน่อยนะครับขอบคุณครับพี่ Buyback on the Lich. X Nova MVP. โลดูอีทครับบอกรีเฟเชอร์เสกลูกหมีมาใหม่ครับเสกแล้วเสกอีกเสกต่อครับ That's just disgusting. มาดูครับการบ้านกันอยู่2คนเท่านั้นครับเกมเมอร์ลีเจียนครับใน60 วินาทีครับเป็นอย่างต่ำนะฮะ The only thing they could possibly ตีบ้านนะผมไม่มีเคลือบบ้านแล้วด้วยครับทางด้านตัวของฝั่งทีม X Gaming ครับปิดจบเลยครับ 2-0 ขึ้นไปครับในวันนี้ 2-0 over Gamer Legion. And honestly, a big factor hit the 60-minute mark. Only the Fury ท้ายนี่งัดกันยับเลยนะ Desolator. Oh man. So he had 2 lives with a tier 5 neutral compared to no one on Gamer Legion to be able to push with that advantage. Made a big difference there in terms of his DPS. That's a very close game down the stretch. In a way, I เดือดอัดขึ้นกันซะหน่อยครับ to the state they wanted, which is like they're dealing with the lane. เป็นด้านนิกมากาแล็กซี่ครับในเกมที่3ครับ Team fight where their lineup's supposed to excel, but it takes so long to get there that at a certain point your Necrophos just kind of falls off and the Snapfire scale kicks in. Yep. And you don't have good answers for the Snapfire. It's such a bad matchup for the Necrophos. Like, what is he supposed to do? You get nullified, and these kisses are raining down. And then you're just dead. I mean, that's it. You can't outrun it. They're too fast. So, man, XXS picking it up in the late game there, but sick gazes from X Nova. I mean, that was just devastating in the late game. A tremendous game from NTS. Like, we got to remember the first 20 minutes, he just held that game together, and then he ends this game 7. เดี๋ยวได้ดูกันต่อครับนิกมากับออโรราครับในคู่ถัดไปครับต่อคู่นี้แหละครับคนดู Because they don't have a frontliner. I think that's another thing you have to อะไร understand. มันจะยิ่งใหญ่ยักษ์กำลังกายขนาดนั้นครับสปอร์ตก็ได้นะคนดูครับตอนนี้มี3เมมเบอร์เองนะครับช่วยร่วมด้วยช่วยกันหน่อยครับขอบคุณนะครับพี่รบกวนด้วยนะครับ It's a very unnatural way to ท่าน play ที่ the สามารถซัพพอร์ตได้ผมไม่ได้รบกวนท่านที่ไม่สามารถซัพพอร์ตได้นะครับนะแค่มาดูก็ถือว่าเป็นการซัพพอร์ตแล้วครับ to watch in
difficult to find these little openings for the Gamer Legion supports, but there were moments there. Yeah, absolutely. It feels like a series that Gamer Legion came into it saying, we want to beat Lone Druid. They couldn't beat Lone Druid in game 1. Game 2, they did beat Lone Druid. They just didn't beat the rest of the extreme. That's the issue with the heroes. Even when you can deal with the Lone Druid, he creates so much space. He occupies so much of your mind. Yeah. Can you deal with everybody else on top of him? Like, I feel like this whole game you're just worrying about the bear, and it's the other heroes killing you. Yeah, with that moment where 3 cores are fighting the ต้อง bear, เป็น and ไน all of a ท์ sudden ฟอร์ Kisses ปะทะ starts ซูเมล to นะ get wiped out because of XXS. Yeah, you killed the bear. Who cares? At what XXS wins the fight. Yeah, at what cost? And the issue is this hero has 3 lives in the late game. So, like, you have to wear through the bear for so long. You have to sit in this fight for so long. If you don't have the equivalent buyback potential, it's very hard to just power through it in the ultimate late game. And it cost Ame all of his resummons, but he gets the job done there. So, scary hero. แต่สุดท้ายความเก่าเกมของด้านฝั่งทีมเอ็กตีมยังนิ่งกว่าดีครับคนดู To some extent, but that still just beats you anyway. It did beat them anyway in Gamer Legion. Unfortunately, the damage they did in day 1 is undone, and they go 0-2 against ใครเนี่ย Extreme. พี่น้องประชาชน Thank you so much. Yes, I am here with nothing to say. And June, thank you so much for coming, June. All right, nothing We to are say. nothing. We have got a lot to talk about, ironically. Now, crazy ตัวสูง two นะเนี่ย games. nothing. You guys seemed like you had it the entire time. You were doing so good. The back and forth. Were you worried in either game? And why does this keep happening to your team? Why are these long? What are these comebacks about? Well, 欢迎大家回到我们的现场来。我们今天有非常棒的选手在现场。那么今天呢，我们想要问您一下，您所打的这2场游戏，那么就是在过程当中是否有比较担心的地方呢？因为每一次都是这个坚强的去攻击，这样。 กดกิฟต์ซ้ำยังไงนะผมกดในคอมครับพี่กดในคอมหรือมือถือ Android ได้ครับแล้วก็ซื้อแพ็กเกจสมาชิกกดที่รูปเงินนะครับมันก็จะมีเป็นแพ็กสมาชิกของขวัญครับ Yes, at the beginning, the other team was เดี๋ยว really ผมขออนุญาต strong, ไป but เข้าห้องน้ำแป๊บหนึงนะครับขอดู we เดี๋ยว had มาครับ overconfidence. We thought that we could win. ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวคู่นิกมาก็มีคนซัพพอร์ตนะครับไม่ได้วันนี้ก็ได้วันหน้าแล้ว 所以两个这个比赛，你都觉得自己不会输掉吗？对，这时候打到后期就输不了。 Yes, that's right. And the more I play, the more I have confidence I have. That's my boy. All right, fantastic. I want to talk to you about game 2. Your Nature's Prophet held everything together, but I would say you were the MVP. Do you think that someone else was the MVP? We saw some great Lich ults in the late game. Ame, of course, doing great. Who was the best player in game 2? 那么我觉得你这2场比赛打得都非常的棒，然后呢，我觉得你自己个人是这个 MVP 打得非常棒的，不知道你是不是这样认为，还是你觉得在第2场这个游戏当中打得最棒的选手是谁呢？打最好应该是叉哥吧，就他声音很大。I think the best player would be Chaga. He played loudly. Okay. Such a modest man, as always. First 2-0 that we have seen from you guys so far. Is this the first of many? Are we going to see a lot more? 是的，没问题的，我们非常棒，有这样的一个现场。那么今天是我们这个赢家的开始，第1场，对不对？我们有很多更多的比赛还会继续。对。That's right. That's right. All right. Well, thank you so much, my friend. It was a pleasure seeing you play. Thank you so much for the translation. And we'll go back to the desk to get their word on that game. 非常感谢大家。那么我们要看到 We got a lot of words about this game, as this was such a fun one, a unique one as well. I don't think we're gonna see a lot of Lone Druid being let through, but Gamer Legion did it 2 games in a row, and they felt like they had the answer, definitely. So Lacoste in game 2, they had a good grasp on it. Yeah, I also gotta feel a bit bad for Gamer Legion because how this second game ended, because they had it in the bag, they were making all the right moves, they were making all the right moves in the draft as well with the adjustment and everything. It just didn't work out. It was a little bit chaotic as well. NTS, he played an amazing game on this Nature's Prophet. He was all over the place, kind of single-handedly keeping them in the game for the first good 20-25 minutes, making sure that his Lone Druid, he's getting the farm until Snapfire comes online. And I think we are also going to be seeing quite a lot of Snapfire bans and also a little bit more respect given to this hero, considering what the hero can do. We've seen some insane amount of damage in the late game. Yeah, I mean, I don't think I've ever seen a Snapfire in a fight. I mean, with the refresher, you've seen it, but
with the cookies and getting 2 people. I don't think I've ever seen him leapfrog 4 times. It's a full bag of cookies. That's it's like, so... yeah, I had enough. I can't fit in more. And she's like, eat, eat, eat. Like, here's one more. It's like your grandma, you know, just you gotta eat. It's super silly. It's stupid, and then the worst part when you play against is like the first cookie you tank, you know what's coming. You're like, oh no, here we go, and then 2, 3, you're just like, get me out of here. Like you feel like just standing up and just leaving the game. You know you're gonna be stuck there for 8 seconds or 9 seconds. It's really like a hero. That is also what makes the hero so strong. Is it's dominant laner. The first snap ulti is a tempo control from the very early game, and it scales absurdly in the late game. It really does. Lone Druid also scales pretty well into the late game. This was where Gamer Legion was trying to slow him down. We have got a couple of clips, I believe, Lacoste, where we see what the plan was. Yeah, the plan was to try to shut him down because they were making the right moves in this like particular area of the map. Even though you can't see the minimap, they don't have any vision at the moment, but they're having very good read exactly where Ami is going to be farming, how he's going to be moving, and making sure that, like, if you look at the positioning from Wyvern, Speed, he's kind of in his own area of the map, almost out of the map, making sure that if something happens, he's going to be able to blink in because his blink just got delivered, making sure to land that ulti, try to reset the fight like he did multiple times in a row. And this is where Extreme Gaming kind of had a bit of a lead in the game as well. So with these couple of moves, they managed to stabilize the game in their favor. And there's also going to be another clip in the same area pretty much. And this time around, if we look at how well they placed Vision, you're going to be seeing that after that move that they made, they planted down Vision and making sure that they have extra bit of information where Ami is going to be farming, even though Ami is trying to be sneaky, sending the bear in the other direction. Kunkka is already making a move. He knows exactly where Ame was, considering that they saw him on that observer that they placed earlier, and making sure that they're grabbing another kill. Every single time this Lone Druid died, it felt like Gamer Legion with this type of a move, it opens up another map, another move on the map, making sure that they're getting another objective, and it was looking crisp for them for the first like 25, 30, even 35 minutes. Yeah, what happened this game, Seb? Because yeah, the first half of the game looked very good, very decent for Gamer Legion. I mean, Gamer Legion, they're just, you know, one too many cookies. You know, you have to know when to stop. You know, one cookie is good, second cookie is fine, but then it's too much, you ate too much food and you just feel bad and all of a sudden you lose the game. I think, like, to me, both drafts from both teams in both games, actually, there were some really strong and interesting ideas, which I think we're going to see more in the tournament, but maybe the bigger picture not 100% completed. You know, I think both teams have adjustments to make. Like typically in this last game, Underlord proved to be really good against Lone Druid. So did Necro. You know, they were dealing with waves constantly. The bear doesn't really threaten these heroes when he finds them alone around the map. So we actually did not see a typical Lone Druid game. Neither did we see a Prophet game, truly. Tier 2 towers were up 40 minutes in the game. 3 Tier 2 towers. Against Lone Druid and Prophet, 6 slotted, you never see that. So they had really cool answers, but at the same time, they were whole in their drafts where they barely have any instant stun. It's only the Kunkka, and that's not so reliable. Yeah, I think the lineup overall lacks some balancing, and the same can be said about Extreme Gaming. Really strong ideas. I mean, the Rubik pick was amazing. The Prophet mid, super cool, did a lot of work. And at the same time, you could see in the early game how they're just completely unable to fight back. They have to let Ami go every time he gets caught, and that's not a position you want to be in, honestly. Like, there is a way to build a draft so that, you know, you have a way to play the game until Ami comes online. So to me, I think, you know, lots of great things from these two teams, and they have to get back to the drawing board, find a little bit more balance, and they will look even stronger. I think so too. At the end of the day, though, this game and this series, of course, goes the way of Extreme Gaming. And of Extreme Gaming, there's only one player that you can really call the MVP. Nothing to say on his Nature's Prophet. Had a phenomenal game as he got his hands on their last pick, Nature's Prophet. It seemed to work out, Lacoste, extremely well. Yeah, they needed a hero that's going to be buying them a little bit more time, but also doing fairly well in the lane. He lost his lane, but also made all the right moves, ganking the side lanes between 6 and 10 minutes, kind of constantly getting the Spirit Vessel relatively early on, shutting down Necro. His farm, I think he killed him once, maybe even twice. Great against Winter Wyvern as well. And also,
itemization-wise, when you play against Nature's Prophet in the super late game, like there's his Q, his Sprout, it scales insanely well into the late game because you're running out of slots. And same thing can be said about the Lone Druid, because you're playing against this Shadow-bladed Lone Druid. You need to have gem, and a lot of the times you either lose a gem or you don't have enough slots, especially on the cores, so you don't even see him coming in at the, like we say it a lot. Invincibility in the later stages is kind of invincibility, and also Sprout. Like there's only one way to itemize, and that's picking up Wind Waker. We saw Ghost trying to go for it, but again, there is Nullifier that NTS did purchase, kind of knowing what's going to happen, seeing it up front, and also caused a lot of issues for Ghost throughout the whole game with it. His itemization, I think, was also pretty clutch. You know, Hydra's Breath, Eye of Skadi, these are items that are going to cut through any sort of like HP bag. And you think of Underlord, you think of Necro, you think of Kunkka. These are heroes that are incredibly tanky in the late game, really hard to take down. But he found a way. I think he showed a lot of creativity because obviously he's known for other heroes. He's known for Pango, Ember Spirit. It was first phase ban, so he's getting a lot of respect also and being targeted from the get-go. And again, it's like that's also maybe why Ame got to play Lone Druid twice. Like, why is Ember Spirit first phase banned? You know, then you have to pick your poison. And today they picked that. You know, I'd rather lose against. I'd rather play against Ame Lone Druid, obviously. But you know, so I think he impacted the game before it even started. There's another person that we haven't mentioned that much yet at all, but definitely very present in the game. I'm talking about the Lich, of course. Ignove played a really good Lich. It's not a hero that we see that frequently, Lacoste, but I think he made a great case of it maybe coming out more. He did. I mean, there was a Lich meta. If we go a couple of tournaments back, this hero was, I think it was BB Team who kind of started this trend, and everybody started to copy it. And we are seeing it more, especially at the later portions of the game. If he is the one who's not going in, waiting until the BKBs are down, Lich is going to be solo killing pretty much any hero on the map post BKB, or if they can use it before with the extra bit of a follow-up stun. Xnoa, he did an amazing job. Also got enough farm with the refresher. We saw that like one attempt where he's blinking in, getting 3 of them, pulling them, then refreshing, not getting the secondary pull immediately, but also like he's the type of a guy that will scale. Whether we're talking about him playing his like signature Phoenix or like some of these more like niche heroes, he definitely does know when to itemize for the team and when to itemize for himself, go a little bit more greedy just to get the value out of it. Yeah, we can take a look also where we're going after this, because for these two teams, it is done for the day. But of course, this was only our first series of today. We've got 3 more coming your way on this stream. There's 3 streams active at the same time, so make sure to check them out and see where your favorite teams are playing. But this is coming our way still, so I want to look ahead here a little bit, Seb, of what's coming. Oh, you're already excited about one in particular. What are you looking at? Of course, I'm a die-hard Nigma fan. I'm a forever Nigma fan. You know, my boys Sumail, GH, these are legends to me. You know, no matter, even when they don't make it to tournaments, I'm still rooting for them. Now they're actually here, they're winning games. I think it feels better to be a Nigma fan these days. So, you know, we're out of the cave, as as they usually say. So I'm just one of them. So I'm just excited. Unfortunately for them, I think they're facing a really tough challenge in Aurora. This is a team that I think when they formed, people didn't expect them to dominate as much as they did. And they really, really did dominate. I think they've been on top of the game for a while now. They had maybe a little bit of a hibernation period where we saw them a little bit less. And I think the patch kind of hit them too. Because I'm thinking of Kaori heroes. These are heroes we don't really see anymore. Like, he used to play Warlock, SD, Phoenix every single game. These heroes have been super nerfed. I think he still does. I mean, maybe, yeah, and that's probably why they're struggling a little bit more. Maybe he needs to start looking at the trends and stuff. But this guy is a very potent player. Obviously, he can switch things around. So I'm just excited to see the new iteration of Aurora in terms of gameplay. But, you know, Nigma should win, hopefully. Well, we're going to talk a lot more about both of these teams. But first, we're going to actually hear our commentary team talk about them. Was built to move, not trapped at a desk in one singular posture for 12 hours a day. It's time your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you, gamers, hybrid workers, artists, backing your every move.
A fan favorite team is about to play in a matchup against Nigma Galaxy. That's right, everybody's favorite team, Aurora, is about to match up against Nigma Galaxy. Sumail, some legends on that team, but really, the creme de la creme, it's Aurora, right, Avery? Nightfall coming in to bless us, perhaps with some signature Nightfalls. Yes. Maybe he will BKB teleport out of Paris, the Eternal City. Could be. Eternally BKB. Put the clues together, Austin. Let's think about it here. It'll be a little early to be leaving Paris already, as we're midway through the group stage, and there's still going to be a few more days to go till we complete this. But I also don't anticipate Aurora to be dropping out in the group stage. They've looked good this season. They're a top 4 team here. Yeah. If they get anything less than that, it's going to be a disappointment. For Nightfall, if he doesn't win, it's going to be a disappointment. Of course. The expectations are high. I mean, he has to make at least grand finals, right? Yes. His destiny is second place. Sumail's destiny, perhaps, the king shall return. Well, he is also apparently going to be leaving soon. He's already prophesized his retirement. That's right. So one last ride. One last ride. Seb, in the home of Seb. He's taking after the king of Paris himself. That's true. Avery, great working with you. Thank you. Well, we've been pretty much everywhere else, so we might as well talk about the big dog. This is the STC Arena, where a lot of our games will be going on. Of course, we have Valorant happening later on this week alongside Dota. That's obviously happening over on the Lenovo Legion Gauntlet. But yeah, this is, as I said, the big daddy. 7,000 seats, 10 massive screens behind me. I've heard the crew starting to get themselves warmed up. The rehearsals are ongoing. My best Ian Chambers impression was something like the City of Love. He said something like that. Honestly, who really cares? But yeah, it is interesting to see how big it is. And as quiet as it's ever going to be, you can start filling it up in here from Thursday when Valorant kicks off. It's impressive, to say the very least. Good morning, Dota fans. It is Slacks here at EWC Media Day. That is right. We have all the teams arriving to come take their pictures, get their makeup, do some interviews. It's sure to be exciting, and we're going to walk you through each one of the teams and see what they're up to. In fact, we have some teams coming in right now. Maybe we can do a seamless transition. Looks like one of our first teams of the day is Team Liquid. Wow, look at them. Look how happy they are. I've never seen a team so happy to do Media Day. Let's go bother one of them. You guys have a lot of cameras coming your way. Hello. Hello. Good to see you, sir. Are you excited for Media Day? Yeah, I'm super excited. Especially Media Day with you is like the blessing in disguise. You know? Well, I'm not doing it, so have a great day without me, my friend. Blitz, are you okay? What happened? I shattered my ankle, but... Doing what? I fell on it, and then I snapped into it, and now it's just up and in. Okay, well... To see it on camera? Yeah, show us. No, don't do that. That's going to freak out the audience. Sir, I'm so sorry. I would carry you to Media Day, but as you carry the hopes and dreams of the Dota community, we love you, Blitz. Feel better. Happy Media Day. Goodbye. The hardest job in esports, it's not playing. In fact, it's doing makeup for everyone that comes to EWC. These talented men and women make these gamers look presentable. For the first time out of their basements in 9 months, they are here to be on camera and look lovely. Let's go ahead and check things out. We've got our own boys here. Mr. Coach, do you get makeup? Yes. Yeah? Can you tell? I cannot tell. You look like you naturally woke up today. You feeling good? You looking good, bro. Thank you. Like, I don't need makeup. What's your routine? You moisturize? Okay, so you need to cleanser. Cleanser. Then you have to do toner. Toner. And then you have to do moisturizer. All right. And then you're supposed to do one more, but I don't know what it is. Are you a mewer? Do you mew? Like, yeah? You mew guy? No. Sir, you look lovely. You don't need any makeup. We got more Aurora Gaming boys coming in here. Look at that fresh. God damn. Can we get a lush shot of this? God damn. This is good. Can I shake your hand, ma'am? You did God's work on that one. Incredible work. She's very busy. Don't tell her. All right. Hello, sir. Welcome to the makeup chair. How much moisturizer are you looking for here today? A lot. A lot, he says. God damn. That's the key to beauty right there. You get in there, Mira. Thank you so much. Wow. Incredible job by all of our makeup artists here. They have to go through so many people all day. And Dota players got to be in the top 10 worst. I can say that. Introduce yourself, young man. I am Nikolai, BB3PX from Level Up. How old are you? I'm 23 years old. There's no way you're 23. I'm 23. Does anybody tell you look a lot younger than 23? Yeah, that's always happening when I'm trying to buy alcohol.
Oh, you buy a lot อายุ of 23 แต่ alcohol? 20 ปีที่นี่ Just for holidays. ดูหนุ่มกว่า just holiday. How ดู many หน้าเด็ก holidays จัด do เลย you celebrate? Maybe 2 or 3 in a year. Oh, that's it. Okay, that's BB3. not too bad. How are you guys feeling at this tournament? It feels very nice. I appreciate that I came. แต่ทีมเลเวลอัพนะ That's good. BBT คนนี้ And how long you been with this team? I think 3 months together. So you're pretty happy to be here then. Yeah, I'm so happy. What is your favorite thing about Dota 2? You always can do something new. I've been watching Dota for a long time. Is that true? Yeah, that's true. For อยู่ real. กับทีมนี้มา 3 เดือนแล้วครับผม Casting your team, okay? Okay, I'll try. And last question I've been asking everybody. I don't know why. If your team were to break out into a fist fight, okay, you fight each other physically, who would be the victor, do you think? I think Darky will be the winner of this fight because he's crazy. Oh, so it's a more, okay, it's the crazy aspect, not the strength necessarily. Okay, cool. Appreciate your time and good luck at the tournament. Thank you. มาถามแปลกๆว่าต่อยกันใครจะชนะครับผมต่อยแบบฟิสิคอลนะไม่ใช่ต่อยกันแบบนี้บินครับผมสวัสดีครับทุกคนเดี๋ยวรอพี่กี้มาสักครู่ครับ Welcome back. You are watching Dota 2 at the Esports World Cup, and we're live from Paris, and we're in for a good one with our second series of the day. Enigma Galaxy taking on Aurora. I think Lacoste, this will be a good one. Yeah, sure. This is going to be definitely a banger because every single time Enigma Galaxy plays, something happens. Like in a good way or a bad way. They did qualify to TI. I was covering that series as well. Crazy series. Everybody kind of stepped up. But the guy that did step up the most was Davai. I know that this guy, has been, maybe getting some heat from the social media platforms and such. But he really nailed it there. Like he just seems like a very genuine guy. Every single time you do interview with him, and his has been improving with pretty much every single game, and really like to see that the whole squad is kind of gelling in together. I feel like this is the best iteration of Enigma Galaxy that we have seen in quite some time. And that says something because they did come top 6 at previous TI, so it's not like they were a slouch last year. Would imagine that on land, regardless, I think, Seb, they are a team that plays better when they're for sure. And in person. I mean, these are players that are no stranger to the highest level of Dota. Like, you think of Sumail, you think of GH, you think there's Kuroki behind them. Of course, they've been absent from... I mean, it's less and less true, to be fair, because they have been present at all the last Tier 1 tournaments. But of course, they had this long period of time where they were battling to kind of get out Tier 2, Tier 3, but I think we're past that point, and whatever happened before that is still valid up to this day. So these are players, if you get them, if they're like peaking and their shape allows them to be at the highest and the hardest, tournaments in the scene, they will deliver. They come here to win and nothing else. So I'm obviously looking forward to see what is their approach going to be for this tournament. There's also a big change that happened in Enigma. Sumail is now playing position 1. So maybe that's also a way to get a new surge of like motivation and reconnect with the game, kind of finding the groove and the vibe and the will to, explore a new... I mean, he's been playing mid for forever and he's been winning his 1v1. It's like, I win my lane, I beat this guy and this guy. It's like at some point you're just bored, right? And so now he's last hitting creeps for 15 minutes and he's not bored? It's a new challenge. I think switching role always comes with am I good enough to do it, And that's probably gonna... For somebody like Sumail, that's probably going to help him play better. I think that's why also they wanted to bring in some stability on top of that. Lorenov, he's like the mercenary in the scene, like the best mid laner you can get. The guy switched like 6 different teams in 7 different tournaments. If you don't know who to call, just bring him up, he's gonna show up. And every single time he comes, like the team does get this buff. Problem with Enigma Galaxy is they signed this guy, so that might be an issue. He's an official member of the team, so we'll see how that's gonna affect the team. นิกมาเท่านั้นครับผมที่เซ็นเขาเข้าสู่ทีมครับแบบเป็นทางการนะผม Nobody else could get him on the team. Enigma ไม่มี Galaxy, ใครเอารอน้องครับผม this is the team that แต่วิก can กี้ครับ go เรื่องที่จะเอารอ far. น้ He's อง like Sumail, sign me up. I mean, maybe he was just very และซูเมลก็กลับมาเข้าทีมด้วย on Enigma Galaxy. If you're looking at this side, if you're looking at this roster and you're gonna get the call, come on, you're gonna take the chance to play with this squad. We're also, of course, gonna see GH in action again. This has been a staple of the Dota 2 scene for a very long time, and sometimes people might wonder, like,
How come he still has that motivation, that drive to do well? So as a player, of course, I always strive to be the best again and again every single year. What keeps me going, I would say, is hard work, passion for the game. งานอย่างหนักครับผมแล้วก็ทำให้ดีในปีต่อปีครับ Be the best again and having a lot of discipline, because on some days you wanna take a rest, you wanna take it a bit slower, you don't wanna play your 15 hours of game, you don't wanna watch as many replays, but if you have the discipline, the hard work and the commitment for the game, เล่นไปสัก15 ชั่วโมงครับทำงานหนักมุ่งมั่นในการเล่นนะครับ I think แล้วก็ทำมันต่อไปครับ speak to that sometimes that drive, you know, it's just there for a long time. I think, I mean, he said it the best. I think at the end of the day, it's like the passion for the game. That is really what has to be nurtured. And I think when you fall in love with Dota, you know, we're in Paris, we have to mention love at some point. การยืนระยะของ NGX ครับผม You might be tempted to think that it's คิดว่า not going เขา to เป็น go คน away. เดียว And ที่พูด I think มัน once you ได้เต็ม realize ปาก it ที่สุด can ครับ go เซฟ away บอก and ครับ it can, you know, become weaker and eventually fade, it's already too late. So I think for these players, that's also probably why they go through cycles. And now that they're in a position where they enjoy playing, well, they're putting things in place to make sure ก็เหมือนการหลงไหลต่อเกมครับผมนะ that is how you perform the best. เหมือนประมาณว่าตกหลุมรักใครสักคนครับผมแล้วก็ดูแลมันไปเรื่อยๆครับนะฮะแต่เมื่อรู้ว่าสักวันหนึ่งมันจะหายไปครับมันก็จะทำให้เราเล่นอ่อนขึ้นครับผมนะฮะแล้วมันก็จะหายไป Do what you have to do it as best you can, and that motivation มันก็สายเกินไปกว่าจะรู้ตัวครับผมแล้วก็นั่นแหละครับเป็น NGX ที่ยังคงมั่นคงกับมันอยู่ครับนักแข่งหลายคนนี่คือหมดรักครับผมหมดรักในเกมแล้วก็ไม่ได้เล่นมันต่อ แต่ก่อนนั้นครับผมการจะทำอะไรสักอย่างนี้ครับคุณก็ต้องตื่นขึ้นมาแล้วทำมันให้ดีที่สุดครับ It really does. It also makes แล้วเขาก็พูดอย่างนั้นเสมอครับทุกการสัมภาษณ์ผมสำหรับ GH ครับ But how do his heroes, Lacoste, and how แล้วเขาทำให้เราประทับใจเสมอ general play around his expertise, and are they even playing around GH, or would you say they have a different focal point? คนที่อยู่ในตำแหน่งแบบ GH ก็รู้สึกว่า I was a little bit sad, I gotta say, knowing อยู่ในช่วงเวลาครับที่ยากลำบากผมแล้วก็อยู่ได้ยากมากๆครับผมแล้วก็ที่เขาเปลี่ยนมาจากโพส4เป็นโพส5นั่นนะก็รู้สึกแย่นิดหน่อยครับนะแต่ต้องบอกด้วยว่าเขาทำอะไรได้บ้างครับจากโพส4เป็นโพส5ผมเขาเป็นเหมือนคนที่เล่นโพส4ที่เฉิดฉายผมแต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนมาเป็นโพส5ผมให้สเตเบิลกว่าให้เสถียรกว่าครับมั่นคงกว่าครับแล้วก็เล่นได้ทนกว่าไม่ได้เฉยชายการเล่นของเขาเนี่ยมันจะเฉยชายเสมอครับแต่ว่ามันก็เต็มไปด้วยความเจ็บปวดครับต้องมานั่งเล่นทนเล่นฟินิกครับผมแล้วก็ดุยๆครับ I'm talking about Aurora. This is a squad that during this season they had a couple of substitutes in some of the tournaments, but overall 3 grand finals they were in. แต่รู้สึกว่าในไลน์อัพนี้ Not a title. They left การเล่นของเขาเชื่อมต่อกับรอนอฟได้ดียิ่งขึ้นครับ So definitely something to prove. ก็เลยทำให้เขาได้กลับมาเฉิดฉายอีกครั้งขอบคุณซัพพอร์ตด้วยครับและคุณเบสด้วยครับ2เมมเบอร์บวกเพิ่มเติมมาครับของมากครับเป็น5เมมเบอร์ของเขาครับ W Kaori, is that how you say it? Kaori? มาคุยกับคาโอริเท่าไหร่ครับ Sorry, close enough, right? So you guys have had some really solid results lately. You've got a bunch of second places. You got a 4th place most recently. I assume it's very difficult to be that consistent in your placements, right? Like there's so many good teams right now. Yeah, I would say there's a big competition right now. ผลงานล่าสุดจบอันดับ4ครับแล้วก็ตำแหน่งที่เขาโยกย้ายมาเลยเนี่ยดีที่สุดของคุณแล้วใช่ไหม But you finally found some consistency. Like I feel like Aurora as a team struggled a little bit in the past, but lately you guys are one of the best teams. I mean, it's very respectable. Yeah. You probably want more though, right? Yeah, would nice to win. Yeah. Some tournaments. Yeah, that's for sure. So บอก what's ว่า it เคย like right now ตอนอยู่ competing ทีม since อื่น there ก็เจอ are วอล so ล่า many มาบ้าง good ครับ teams? Does it just ก็เลยรู้ feel like a grind sometimes? แล้วก็อยากเป็น Do you feel ทีมที่ดีที่สุดณตอนนี้ด้วย pressure? เช่นกัน Do you have to work harder? Like what's the emotional aspect like? I mean, we have จากการแข่งขันตอนนี้คิดว่าตัวเองพร้อมมากไหมครับรู้สึกว่าไงบ้าง fun, so it's quite disappointing, and yeah, we just have to keep working hard and just
ประมาณว่าต้องซ้อมหนักกว่านี้ครับผมแล้วก็หมายถึงว่ามีผลงานดีก็จริงครับแต่ว่าไม่ได้ enjoy กับมันสักเท่าไหร่แล้วก็สิ่งอะไรที่ทำพลาดครับเราต้องยึดถือจุดนั้นแล้วก่อนมาปรับปรุงครับแล้วก็ทำให้มากกว่านี้แล้วทำให้ดีที่สุดครับเพื่อการแข่งขันครั้งนี้do preparation for the ชอบเบอร์2ไหมครับ how you want to play and yeah it's less random games So how are you feeling in this tournament as a whole then? Do you guys เบอร์2มันก็ดีครับสำหรับความลุยๆหน่อยนะครับ I mean I would say yeah เพราะว่าต้องเตรียมตัวด้วยแล้วก็เตรียมตัวในวันเดียวแค่นั้นครับ Good luck in your matches. Thank you มันก็จะบางทีอาจจะโดนเกมแบบมั่วๆส่งมาครับผมนะแต่ก็ต้องแก้แผนมันให้ได้ But it is interesting to me, Seb, that Kaori is still feeling like disappointing. You know, coming is still very good, and we know the field is absolutely stacked, but second again disappointing. I mean, you know, it's like there's something about this second place where obviously I think there was an interview with Amar where he was asked, you know, would you rather be second or third, and he was like, well, second. You know, and I mean, yeah, sure. It sounds like that. It is an obvious, and maybe it is a bit of a dumb question, but at the end of the day, when you get to a grand finals, and you know this feeling of like getting that close and then getting nothing from it, it's a really tough one. Until you actually consistently get the second places, it's hard to understand how painful it can be. So I see where he's coming from, and also that they know that they have beaten teams that have taken these trophies, so they know they can be the winners themselves. So something is holding them back. Apart from one player. Yeah, I think Nightfall would really like to win. Oh, he would. I think there's a very good comparison. I mean, he was playing part of the team. One team was also not winning. That was BB team. Who managed to break through that barrier and actually get some tournaments wins under their belt. And it seems like Aurora are kind of feeling the same thing, but slightly more consistent. Like they're getting more consistently into the grand finals. Not the trophies, but I feel like when this team has been formed, I didn't really expect I would kind of put them maybe in the middle of the pack, but the team ต้นไม้บอกสิบาทช่วยกัน4 ก่อน5 เมมของมากครับพี่ของครับอีก40 เมมพี่ติดหลอด And so far, I mean, for both of these teams, they have got a flawless record. There's only one series played so far, but both of them have a 2-0. So you know, for story's sake, 2 undefeated teams going up against each other. Who will come out on top? Maybe you know who will come out on top, and you can put your prediction in on the Esports World Cup website. Make sure to check that out. Put your pickems in. ฟังยากที่สุดผมว่าคิริติส Tell me who you think is going to win. I know แต่ฟังยากกว่านั้นก็คือไมโครโฟนของพิกกี้ Galaxy is going to win because that's what your heart's telling you. Is that what your head's telling you as well? No, my head is a little bit more, you know, thought through. ผมพยายามกลับมาตั้งใจแปลบทสัมภาษณ์ครับ My head has to, you know, put the, you know, kind of the prediction. I would say it's going to be a tough one. It's probably going to be a tie. I think the one thing with Nigma, like having to, I think Aurora is a team where they're very, very good at playing the meta. Like they know exactly what's good, what isn't. Their execution is going to be close to perfection. They're going to play their lanes properly. They will be efficient. They will hit their timings, you know, execute them. Nothing. It's going to be very impressive. แต่ไม่อยากฟังให้ BCM โอ้โหตัวนั้นตัวหลอนเลยนะมันเลย because they have their own ideas on what's good, what isn't. I think especially like a safe lane like Sumail and GH, you don't really know what to expect. They're gonna come up with some weird stuff that they will make it function. So is Aurora able to จะไปอยู่ทีมเดียวกัน agile enough BCM กับ Saberlight where I think they can be surprised. Else, I think it's fair to say that they're the favorites going into the series. ยืนอยู่ข้างกันเลย BCM กับ Saberlight เนี่ย I kind of agree. I also like Nigma. Their games are always a roller coaster of emotion, what's happening. It's kind of never clean. They do make slightly more mistakes compared to Aurora, but I want to see if that's going to be the thing. I've been covering them in the European qualifiers. Their drafts, they look pretty solid, and the squad looked like they took it to another level because they took it seriously, knowing it's that time of the year, it's the money time of the year, it's EWC, it's TI. And it seems like they are in a good shape right now to potentially cause some upsets. Well, they better be, because this is, as you said, the time to do it in, and the previous series was won by both teams, but both of those series were
the expected outcome. And for this one, let's แต่ see เซเบอร์ไลท์นี่ถ้ามันถอดแว่นมันเหมือน be ไอ้นั่น an ของ upset. Valorant แหละ Of course, ที่มันชอบเต้นเพลง we need those players on Anime the Idol stage. So to get our match started ของ Valorant between Nigma ทีม Galaxy อะไรสัก and อย่าง Aurora, we're gonna head over to that stage right now. แม่งถอดแว่นแม่งเหมือนกันเด้เลย Yes, I'm here with Milos. How you doing, bud? You feeling all โอ้ right? มีเปิดพิธีพี่ใหญ่เลยไอ้โบสเตอร์นั่นแหละแม่งเหมือนกันเด้เลยทรงเหมือนกันเด้ against Extreme, but fair enough. Extreme are going to be happy with แต่ that. ดีนะเซเบอร์ไลท์มัน Lightning McQueen อยู่ to lock things down halfway in the game. Yeah, they might need to go ลองให้เซเบอร์ไลท์มันถอดแว่นเดียวแล้วมันเต้นออกมาตอนเปิดตัวเนี่ยใช่เลยผมบอกเลย The best time I've ever had in the world. But hey, you know what can you do? We will see them again. ตลกรีแอคชั่นโอนี่พิกเซล Gotta get that out. But มันเห็นโบสเตอร์เต้นออกมาทีแรกมันแบบ what the fuck both these teams, both Valorant so far have not lost a single game. Somebody gotta lose here today, my friend. And I'm sorry to ข say ยัน this เต้นมาด้วยนะ as a BB team. และ This มีหลาย might be ท่า the ด้วย big game that we've been waiting for, excitement-wise. So let's bring out our squads. First up, it's Nigma Galaxy. Nigma Galaxy มาแล้ว Galaxy is full of bright stars, Slacks, and this roster is as well. EWC 26 is their first big test as a team, and they succeeded in that 2-0 Galaxy ที่เต็มไปด้วยดวงดาว นี่ นี่ L1, maybe they'll call them L2 after this one. บททดสอบใหญ่แรกของ EWC ของเขา Fight yet. I'm just wondering if ชนะมา2ซีรีส์กับ L1 ครับผม for this game. You can't glaze this team enough, man. I mean, we got new players in new positions. We've got classic kings. แล้วบอกเลยว่านี่คือสิ่งที่ยากที่สุดของพวกเขาครับ There's a reason that they have not lost yet. However, we have another team coming their way. Aurora has done so much this season, but they haven't got that first เสียงมันไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วสแลกอะตะโกนเยอะเกิน Ladies and gentlemen, let's bring them out. Aurora Gaming. Aurora Gaming Now Aurora is here for blood. You can tell that the boys are พี่ชายลองน้ำท่วมนะ for ใช่ the เหรอ big win. ฝนตกแล้วเหรอ If they're gonna do it, it's a great team to do it ไนท์ฟอร์ดมัน against ถือ my ป้ายกันเหรอ friends. So many ถือ classic แอ๊กแบบบังดิ players. ถือมือเดียว We will see if they can take it here today. Big challenge for both of these teams. ชุดออโรราไม่สวยเลยว่ะ Who holds on to ใครไป first ดี place? ไซน์วะเนี่ย Getting bat against Liquid. ดูคนหล่ออย่างมิลาใส่แม่ง Tight กูนึก as a ว่า drum between three teams fighting for ดา two ฮูด spots at the top. It's pretty crazy if you ask me. Gents, please, Aurora, Nigma, place your keys. Get ready, my friends. It is time to do battle, Slacks. And I think I'm very excited for this one. Let's end it then. Our panel is set. Our game is ready. ทำด่วนมันควรตั้งใจทำกว่านี้หน่อยเสื้อโคตรไม่สวยเสื้อทำแบบเสื้อแบบเวอร์ชั่นดีๆทำกากแล้วจริงๆไปเอาโลโก้ดูดวงออกแล้วก็ใส่ชุดเดิมก็ได้นะเท่กว่าเดิมเยอะ 2-game series coming your คือสีออโรรามันสวยอะไรเขียวมิ้น side of it all because what type of Dota can we expect? We saw so many styles already on this stage that I kind of feel like we've seen it all. But you guys just talked about maybe Nigma Galaxy bringing out something crazy on their safe lane. What kind of crazy things can we expect here? It's just that they อันนี้เจอซี26 27เหรอโห they're หนัก very oppressive to play against. Like, you know, you think of Sume. ดูเสื้อนิกมาเนี่ยไม่เคยเปลี่ยน just to get the last hits and you know the gold, the XP. They're here to get you too. Also, you know, they want everything. ไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยเติมของเลยหมดแล้วหมดเลย Get your tower. They will take as much as you give them, or any opening you create, they will just go for it. So in that sense, I'm looking at Nigma's safe lane as being some, you know, one of the things that could cause a lot of issues for Aurora. But the opposite can be said, because I think Nigma's offlane is a little bit hit or miss still. I think Davai is also that kind of player, which, you know, he fits really well with this team because he also has a very aggressive play style. Like he's really obsessed with how do I win my lane, how do I win the game, and he's willing to take the risk. And sometimes it falls short and it can look a little bit questionable, but the more important is, you know, that's how you win games at the end of the day. You have to try to win them, right? And you adapt, you learn from it, and eventually you win every game you enter. So, but against the safe lane of Aurora, which is Kaori and Nightfall, that's one of the most stable safe lane out there. Like, it's literally two robots that are doing things to perfection. So they might kind of bump their head against it. I'm a little bit worried about that. So
we'll see how it unfolds. Yeah, I didn't see a water bottle on the Vi's desk. He needs, like, during TI qualifiers, he took a break, he paused the game, and he's like, hydration break. And after that, he's just like locked in, solo carried that game. It's okay, it's okay. I can look behind me, and I'm seeing that it seems like the overall call is to have the water bottle on the ground. On the ground, okay, so he has it ready. I see it next to his feet. We're good. Yeah, hydration break. We saw it at the World Cup in Very football. important. Very Hydration important break as well, and yeah, they took it seriously. I also want to see what they're going to be cooking. Kuro seems to be on point. พี่กี้ต้องมานั่งข้างโอมากับ So far, ever since this ฝั่ง new squad ไอ้นี่ has been formed in รอ Jack นอฟ qualifiers, they looked insanely good. น่าจะให้โอ Also, มาเป็นคน one เลือก hero that they played yesterday twice is Coddle. This is the hero that they've been excelling at playing for a really long time. GH on the hero. Of course, he's going to be the one. Like, he knows the ins and outs of the hero. Even like with all the changes and everything, the dude still grinds. You know, sometimes we saw him in an interview talking about, you know, finding the passion and everything. Still love for the game. And these type of the heroes, some of the like more niche heroes that we are seeing. And something that you mentioned said yesterday was, you know, which hero you want to see. Something new from the safe lane as well. This is the team that does play Spectre from the safe lane. They do. I think they have a lot of creative ideas. I think this is a team that thinks with the full board of Dota heroes when they try to deal with something, when they try to counter something. So it's going to be quite interesting. I think it's hard to know what to expect from both teams, actually, because I also think Aurora has spent a lot of time behind closed doors preparing what they think the meta is. There are some staples. I think, you know, if you open Lone Druid, most likely you're going to have to deal with Nightfall Lone Druid. There are some heroes that we know might come. But besides that, it's, you know, I'm ready to be surprised. And if I'm not mistaken, Lorenov has been standing in for Aura, right? He has stood in for them. Yes, he has. So that's also something to factor in. Like, he knows them really well. Like, he's been part of that team. And they had a really good run, I think, when he stood in. I don't remember exactly how far they went, but that was one of the most impressive performances they've had back then. And people even got a little bit worried for Mikolo. Like, well, how do you fill these shoes now that he's showed such a strong performance? Obviously, we know how that ended up. It has, you know, absolutely no problem. Mikolo really showed that he's also, you know, the highest caliber of mid laners. But they did come second that time at a Dream League, so still very good. Is a very strong placement. I have a very important question as we see all 10 players on stage with their coaches, and I've noticed that they're all sitting in the same order. They got the mid laner in the mid, they got both side lanes in like the same position relatively. อยู่นิกมาไม่ต้องโกนหนวด Is that intentional? Is that like set? I mean, รอน้องยังไม่โกนเลย of Dota, right? It's like you have the people that lane together. You want to have them seated together, and then the mid laner has his supports on the side because the dynamic goes where mid laner plays with supports a lot. You know, rune control, that kind of stuff. มาเป็นการฝั่ง Shadow Fiend ครับตัวแรก And we can take a look at some of the bans. Of course, removing Coddle that we mentioned, the GHIO, and Viper. Aurora หยิบ Shadow Fiend ก่อนนะ completely took over the Phoenix ไม่โดนแบนครับ playing Viper. He is the ดาร์กเซียสวนครับไม่สนใจครับให้นั่นดาวไวเล่นนะ like we've seen ดาร์กเซียก็เล่นกับสปีดเบรกเกอร์คอกเบิร์กอะไรได้หมดนะ อุ้ยของคุณการนะผม KARN โดเนตมา อย่ามาอยู่คุณการ Let's go นิกมาครับพี่ จัดไปครับคุณการครับโหมากครับผม Let's go นิกมา Let's go นิกมา In the laning stage, it seems like he does struggle a lot. เบรกจับไปอยู่คุณการนะผมเพิ่มเติมเข้ามาก่อนหน้าคุณการต้องโดเนทมาเยอะเลย Or like creep skipping or just trying to jungle because it just doesn't feel that เบรกจับไปอยู่คุณการครับขอบคุณมากครับ You know, this Darcy SF, it's hilarious. Like, because I feel like we're at a point right now of the tournament where SF players are like, I don't care about Darcy. And Darcy players are like, SF, give me Darcy. So somebody's gonna be wrong. You know, at the end of the day, somebody will be wrong. Is it the SF players or the Darcy? I don't know. But nobody agrees with each other. So they're gonna have to play it out until we get a conclusion. Do you think that because of that, the first step to that would be, okay, we'll switch Shadow Fiend mid instead? It's a possibility, but I do think SF safe lane is just a much better hero right now than SF mid. So in that sense, the point would go to Darcy. But you know, I think both teams are really happy with what they're getting. Like Nightfall is, you know, extremely good on SF. Would we know?
whenever you think of Nightfall, you know the team plays around him. That's how it goes. He's a very vocal player, so an SF strategy sounds perfect for his style. He's gonna hit his timings, let his team know how he wants the game to be played out, and it's gonna be an easy, smooth sailing for Aurora from that point on. On the other side, Davai มูดวิ่งไปกับไอ้นี่ดาร์กเซียมไม่ค่อยคุ้มเลยหัวแต่ก็ต้องการเล่นระยะแหละเพราะว่าชาร์โดฟีนมันเรส2 ทีก็อาจจะบินคู่ครับแบบว่าตัวไปถ่ายเงี้ยโอ้เทียนโปรเจคเตอร์หลุดให้เล่นครับเทียนโปรเจคเตอร์ชาร์โดฟีนนะเลนแอปแข็งอยู่แต่ก็สูสีมูดวิ่งมันเอามาต้านจังหวะได้ครับแล้วก็มีดาเมจอันติที่แรงด้วยครับมูดวิ่งปิดพาสซีฟแบนปักแบนโรดวิดแบนลาโก้ดูมแล้วก็แอคไปนิกมาส่วนออร่าแบนไอโอไวเปอร์โคโตฟินิกแล้วก็เนี่ยฝั่งตัวของดาวเรนเจอร์เหตุผลที่แบนฟินิกคือเขาจะเล่นเทียนนะเพราะเทียนไม่โดนแบนซับ4ก็จะเป็นพวกแบบคอกเบิร์กรูบิกนะครับแต่ลูบิกก็จะไปทางด้านในฝั่งอันเดอร์ลอดไลออนมาดักรอนอฟไม่ให้เล่นสตอมนะและเคพี่นี่คือแบนโคโต้ดักไว้อีกแล้วครับเพราะว่า GS เล่นอย่างตึงนะ Is GH hoodwink a thing? I can't recall seeing it so much. No, I think more of GH อาจจะเล่นฮูดวิงก็ได้นะครับแต่ซับ5ก็มีพวกเบนหลุดอยู่นะแต่เบนก็อาจจะรำคาญไลออนหน่อยมาสตันมาขัดนะดิลัปเตอร์ก็ดีครับGS เล่นทัสครับผมแล้วก็วิลเลนเจอร์กดมาโอ้ซูเมลวิลเลนเจอร์แต่ก็เป็นความถนัดของซูเมลนะครับเพราะวิลเลนเจอร์ซูเมลตอนเล่นมิดเลนก็เล่นเป็นประจำอยู่แล้วเล่นมาเป็นแครี่ไม่ได้เน้นเชื่อมเขาแต่ว่าดับแย่นะเกมนี้นิกมาเลนของวิลเลนเจอร์แล้วก็เนี่ยทางด้านทัศไม่ได้ดีมากๆสูสีกับออโรรากันไปคือดับไม่ขาดพูดง่ายๆกดเซนทอร์เลยครับเอามาทนมือรองเท้าสะท้อนดาเมจใส่นั่นฝั่งวิลเลนเจอร์แล้วก็มีโมบิลิตี้อย่างสแตมบีครับเลนเกมสามารถใช้รถแห่ครับเวิร์คฮอร์สครับผมเซฟชาร์ดฟีนได้และเลนยืนดีด้วยครับสะท้อนดาเมจนิดหน่อยครับอัพตัวรีทาริเอตมาสะท้อนใส่วิลเลนเจอร์ในการทนการยิงธรรมดาแล้วก็ฟาร์มง่ายด้วยเซนทอร์เกมนี้ค่อนข้างอิมแพคครับเซนทอร์กับเทียนน่ะอิมแพคเกมนี้กลายเป็นว่าถ้าดาเมจออลอินใส่เซนทอร์แล้วก็ฝั่งมิดเลนของออโรราแล้วก็แครี่เล่นต่อได้ครับเซนทอร์มันรับดาเมจแบบหนักอยู่เกมนี้จาก4ตัวแรกนี้ออโรราดับดีกว่านะครับประมาณ 60-40 ดับของนิกมาดับแก้อย่างเดียวครับออโรราดับต่อไปดับขาดนะผมดับไม่ขาดดับให้ได้เปรียบมากกว่านี้ประมาณนั้นส่วนดับของนิกมาดับแก้อย่างเดียวครับทำอะไรไม่ได้มิดเลนเนอร์ This is a very solid draft from Aurora. I have to say it's pretty much perfect. I think it fits. มิดเลนเลยไม่รู้เลยครับแบททัดก้าของเราเนาะไปครับ Like they have everything they need. They have a lot of disables for SF, which is essentially what SF is going to require. ฝั่งออโรราเล่นสปิริตได้หลายตัวเอมเบอร์วอยสปิริตแล้วก็ตัวอะไรอีกวะสปิริตเหรอสปิริตทุกตัวแหละสตอมแต่แบนลีน่าไปครับลีน่าตัวถนัดของมิโกโตะมิดเลนประทะมิดเลนครับทั้ง2ทีมอินวอเกอร์หลุดอยู่นะแต่อินวอเกอร์ออโรราควรจะหยิบมากกว่าทีมนิกมาถ้านิกมาหยิบมาไม่มีตัวทำเกมครับนิกมาจริงๆผมว่ามองไปเล่นเอมเบอร์ด้วยซ้ำนะเพราะแบนสแนปไฟลีน่าไปแล้ว Now it's been completely ignored and when you see the sniper and the Huskar bans from Aura that kind of means I want to play a melee hero please I don't want to deal with those Viper also has been taken out so that's another hero that usually you มีพูดถึงไวเปอร์บอกไวเปอร์ก็หลุดอยู่ด้วยเช่นกันแล้วช่องหลังหรือเปล่าไวเปอร์โดนแบนไปเลยนี่ตั้งแต่เฟสแรก so I think you're kind of free to pickถ้าอย่างนั้นก็เล่นตัวเมเลนยังไงตามที่บอกครับยังไงออโรราต้องหยิบอินวอเกอร์ดีกว่าคือนิกมาหยิบอินวอเกอร์ไม่ได้ออโรราหยิบได้500 บาทหนักเลยทีนี้ทางด้านฝั่งนี้มาขอบคุณสโมคฮอสครับ
Also love this. เฮ้ยถ้าวางมือแล้วรับพี่กี้จัดไปครับผมซูโม่แล้วพี่กี้ส่วนลดจ่ายกับ W500 บาทนะครับคุณสโมฮอสชื่อเท่จริงๆครับชื่อภาษาไทยแปลว่าสูบม้าผมอีก2ถ้าพี่วางมือแล้วความแล้วมีดอกพี่กี้จัดไปครับพี่อีก2 ปีอีก2 ปีอีกนานนะ2 ปีทำอะไรได้อีกเยอะขอบคุณพี่สูบม้านะครับ What I think Nigma should fall back on Walker is mid. What they have is two very self-sufficient. Snap Fire ก็แบนซะเองด้วยเหลือ Ember ให้เล่นนะไม่มีอะไรให้เล่นแล้วตอนนี้แย่กว่านั้นก็คือกังก้าหรือไม่ก็ซูดไปเลย 30 บาทกราฟดีก็แพ้ได้เมื่อวานมีตัวอย่างแล้ว เฮ้ยดำนี้ก็แพ้ได้จัดไปพี่ชายน้ำนี้ก็แพ้ได้พี่ขอบคุณนะครับพี่ชายครับขอบคุณคุณโรกี้ครับ30 บาทครับขอบคุณครับขอบคุณสโมคอร์ด้วย500 บาทขอบคุณครับพี่ You're slow, you don't really contest, you're really bad at เหลือ Ember แล้วก็สปีดหลายอย่าง Ember น่าจะภาษีดีสุดตอนนี้แต่ถ้าเล่นระยะเลยก็สไนเปอร์ครับแต่สไนเปอร์มันจะโดนเซนทอร์อะไรเข้าด้วยไม่หรอมั้งสไนเปอร์ไปรอเนาะแต่ว่าไม่มีโอเวอร์ฮิลไม่มีอะไรเลยนะตัวเซฟอย่างฟินิกก็ไม่มีนะไม่รู้จะกล้าหยิบมาเล่นหรือเปล่าสไนเปอร์อีกตัวหนึ่งก็แพงโกแต่แพงโกรำคาญโดนต้นไม้ล็อกขามันเปิดโดนแบนไปแล้วตัวสุดท้ายนี่หว่าเพิ่งเห็นก็เหลือแค่เอมเบอร์ครับไม่ก็กังก้าอะไรเงี้ยหรือนกฟ้ามิดเลนเท่มันไม่มีชอยแล้วมันมีเองเบอร์มิดเลนตัวเดียวครับแต่สุดท้ายแล้วดาวก็เสียเปรียบดีครับท่านนิกมาดาวสู้ทางด้านฝั่งออโรราไม่ได้ออโรรานี่จากดาวนี่โอกาสชนะผมให้ 65% นะ 65-70 นิกมาโอกาสชนะแค่ 35% นะจากดาวนะเพราะว่ามีตัวที่ต้องเอาเลเวลก่อนครับและเสียงเลนแตกด้วยนิกมาเลนของซูเมลกับท่านฝั่ง GN นี่น่าเป็นห่วงสุดเลยอาจจะโดนเทียนมาเยือนและไลออนสตันเซนทอร์นวดไม่หยุดเลนชาโดว์ฟีนผมว่าสบายๆนะยกเว้นว่าฮูดวิงกับทางด้านฝั่งไอตัวดาร์กเซียพร้อมบุกครับบุกตอนเวล 3เนี่ยอาจจะได้ลุ้นอยู่แต่ว่าน่าจะยากแล้วก็จังหวะยืนขาตายต้องระวังด้วยอินวอเกอร์พร้อมส่งซันสไตร์ครับเข้าไปเยือนคุณเกมนี้ผมให้ออโรราดับได้เปรียบแบบจัดๆครับชอบดับออโรรานิกมาเกมนี้ดับไม่ดีเลยครับเลนก็ยากทีมไฟก็ยากครับlurking around the mid lane. So the pressure is on Nigma Galaxy to make moves this game because we're feeling like Aurora's lineup is just very stable. It's super solid. Like this type of a draft, you show me these 5 heroes. ดาวแข็งจัดทางด้านฝั่งตัวของออโรราตามสู้ยากครับฮีโร่แบบคอมฟอร์ตมากเล่นง่ายๆทางด้านออโรราเล่นได้ง่ายแต่เล่นแข็งจัดฝั่งนิกมาถามว่าเล่นยากไหมก็มันยากตอนเปิดดาร์กเซียมาแล้วครับแล้วมันก็ดาร์มันจมมาเรื่อยๆครับมันแก้คือลำบากจริงๆดาร์กเซียมันตัวไว้แบบปิกที่4ปิกที่5ไว้เคาน์เตอร์อะไรเงี้ยประมาณนั้น This is another one of these games. Like the openings are going to be very small. They are going to be they will exist. It's up to them to execute, to find them, and to bring their heat to Aurora when they have the tools. If they don't, I think it's going to look rough. But we've seen them do it. We've seen them find those openings and make it happen. So we know that it's possible. They just made it a little bit more difficult for themselves, potentially. On the side of Aurora, is there any lane that they would potentially struggle in, or are they just going to be... I mean, I think there's very little room for mistake on the center Lion lane, especially for the Lion player. As soon as you're out of position against Tusk Wind Ranger, you're just dead. So maybe that lane could crumble if they don't execute it properly. I think the safe lane is going to be... Let's go, let's go. I don't think you can mess up this lane. They could just be drinking water while playing that lane. They can hydrate themselves while playing the lane. I think they'll be fine. And mid lane is going to come down to rotations and ganks, probably. Yeah, even if you make a mistake in this like bottom lane, Sunstrike, 1 stun from Centaur, 1 stun Hex from Lion is going to fix that lane because it's an extra bit of a damage early on that is relatively easy setup. And
if they find these openings, let's say Enigma Galaxy, they don't get a kill, they try to get some trade on the side, then they get Sunstruck, it could be like very snowbally for them. And that's another reason to bring the heat to the mid lane, to just not let this Invoker like quietly push out the wave, use Sunstrikes, bring mana regen. They need to force him to use spells, not be ready to help the side lanes. It's going to buy time for the darts here. Yeah, so probably also what is going to happen in the first waves mid will dictate a lot, because if your Ember is starving, it's hard to connect to him, and vice versa. If he's dominating the Invoker, it's going to make it super easy. So, you know, Lorenov has some sort of responsibility on his shoulders with his last pick Ember. You guys mentioned that there might be also, the mid lane might be influenced by people rotating. Who's going to rotate? Because it sounds like the supports are... Who's going to rotate? On both sides. On Enigma Galaxy, I feel like these supports, I don't think you can ask for anything better. These heroes kind of thrive, making a move around the runes. You have Tusk and Hoodwink. They just make so many things happen. ได้เวลาครับได้เวลาของฮีโร่แล้วก่อนดู These are players that enjoy being active. ได้เวลาของฮีโร่ I hope that we are going to see an active early game, as I do believe we're already seeing. นี่ก็ต่อทำเสร็จไม่รู้ครับผม Let's head over to Cap and SPG for the action. That's right, Enigma Galaxy went for an early smoke and ran into a Treant Protector. No early first blood for them. They have been ruined by the tree's positioning, and they might just stumble into a first blood of their own if only Aurora บุกเข้ามาสามเหลี่ยมแล้วชนะออโรราครับเหิมเกริม a little bit quicker. Might still be able to hold it here. สปายมาซันสไตล์ครับสังเวยเจหรือเปล่าอุ้ยบูชแบกอ้าวบูชแบกหลบพาวเวอร์ช็อตแล้วสูตรไหนวะเนี่ยมาถึงก็ฮาเลยนี่นิกมาครับผมไม่เข้าใจกันครับฮีโร่ไม่ควรจะมูฟเฟิร์สบัตด้วยซ้ำนะทางด้านฝั่งทีมนิกมานะ It's what you want to do against this hero. At least you get the tree cuts. Did not want to give Shadow Fiend first blood and they're going to get 4 bounty runes. It's a disaster going into the laning phase. He not only has the extra souls, he has the extra first blood gold and an extra 4 runes on top of it. This SF, he is king of the map right now. Rough start, very rough start, especially for a lineup that I don't think they have to crush the lanes, but there's definitely some tempo pressure. Crush the lane? I think the Invoker is king of the late game here. It's a very tough matchup for Wind Ranger to play into with only 1 BKB now. ฮีโร่ไม่ควรมูฟเฟิร์สบัตใดๆทั้งสิ้นครับถ้า GS เกี่ยวไม่โดนนะถ้า GS ตายก็คือไม่ควรเล่นแล้วครั้งแรกไม่เป็นไรครั้งที่2นี่ไม่ควร They have Overgrowth, they have Invoker, they have Centaur with potential Crimson Retaliate. Like, there's a lot for this Wind Ranger to get through. And if the Wind Ranger can't get through it all, then you're kind of going back to some of the Darkseer scale against the SF with illusions and stuff, which we've seen can be really good, but can also be hit or miss. Yeah, it all depends on how the lane goes largely, and it does seem like it's going to be difficult with the early kill going over to the SF. Meanwhile, this bottom lane, a Lion Centaur versus a Tusk Wind Ranger, probably going to be a lot of action out of this, but our panel put a heavy highlight on the mid lane matchup. They said there's a lot of responsibility on Lorenov's shoulders. If he can win the mid lane matchup against this Invoker and then start snowballing that, it'll be beautiful. ไอ้ชาร์ดบอลสั้นมา GS บอลกันแต่ว่ามีรามไปฮะ kind of momentum from their mid. At least they pick up something here for GH on the bottom lane, just running down that Mirror Lion on the side. There's Sunstrike potential in this game too. Some decent setup on both sides. ดึง1 ต่อ 1ครับตอนนี้ตีขึ้นมาผมนิกมาจะไม่ย่อท้อผมแล้วก็ You are Enigma Galaxy. Do not want to start giving this Invoker extra gold injections on the laning phase. Boss game แล้วผม Good of an Invoker game it is. Like, this is one of the best answers to Darts here in the game. It's one of the best answers to Wind Ranger in my opinion in the game. He has a lot going for him here, and he has a lot to bail him out. That's the other thing. Like, yeah, your Ember can get on มีการนะเทคนิคพอครับ Ion Shells, but he has Tree and เทค Armor, พอทั้งวัน he has some stun interrupts, he has utility that can come out from both the Tree and the Centaur. A lot going for this Aurora lineup if they can find the net worth in this game. I do like some of the nice little synergy here from Enigma Galaxy, right? The Ion Shell synergy going in on the frontliners. It's going to create a lot of space for Sumail in this type of game where he has a lot of heroes that go in for him, and he can just kind of pick when to engage, who he wants to go on, and find that big target. Those are the kind of games that can work well for the Wind Ranger, so I have some high hopes that he's playing into some counters, but that mid game might look pretty damn good for him. How do you feel like, Sumail, we talked about this when the roster announcement was first made for Enigma Galaxy.
them pulling in Lorinov and Samael playing the carry. But I feel like he's adjusted. I was a little dubious. I'll be the first to admit. Okay. Because you had very high faith in him. I have faith in his one position for sure. I think he's an absolutely world-class carry. You just have to have the right core setup. Like, he's not a carry you can plug into any team and it's going to work out. And maybe those days are not for everybody. Right. I think that's true of Nightfall too. If we're looking at this matchup, like, you need to build the right team around Nightfall to utilize his strengths. You can't just plug him into any squad. You need some players that are okay with him yapping the whole time. Not everybody's on that same page. Yeah, true. With Sumail, I think you need players that can capitalize on his aggression, because he is going to go in every fight. He's going to play very aggressive. He's going to buy blink daggers. He is going to start engagements. That is amazing. Those types of players are really nice to play with because they always set the plate. Sometimes they'll just carry the game, but more often than not, they can sometimes go a little too deep. So you have that one or two bad deaths. If you have other core players that can capitalize on that and kind of pick up some of the carry slack, I think it's a really nice pairing. And I think Lorinov does fit that. So I think in that sense, สนใจครับผมซัดมาไม่เข้าตัวครับอัดหัวได้ไวครับผมขึ้นมาเป็น2-1ครับ on the edge, right? Yeah, seriously, the blood grenade must have just ticked him down to, I mean, there had to have been a margin of like 10 damage. Make that kill happen. It was 22. 22, really? Actually, I mean, level 2 Sunstrike, ยิงกดไปครับผม He took 203. ทางด้านของฝั่งครับคารีครับอัดมาผมเดาไว้ครับ The trade-off, pushing these heroes back. Nightfall is having a totally free game. This is concerning. You lost all the runes. You're giving up some Sunstrike kills. This SF is already at max souls. Like, what? He's already at 20 Necro Mastery. Just sitting up here, gonna last it and deny every single creep against this Darkseer unless you go for the creep cut. I think you just have to Divide. Yeah, he has that is 5 CS. This Darkseer has no gameplay. Hey, you talk about play styles. แต่นั้นวิลเลนเจอร์ CS ก็โอเคนะทางด้านตัวของฝั่งไอ้ตัว WS ก็ CS ก็โอเคไปนะ CS ก็คือ keep score ครับผม against this SF right now. So him having to take a break, he's certainly not going to be happy with that. They can't really pull waves very easily. The Train Protector will stop the Hoodwink, as we've seen before. This is a real problem up top. The lane control this SF tree are going to be able to produce it's like 100% deny rate, basically. They're denying a full wave against a stacked big camp. Nightfall has, 100 base damage already. He's just denying every lane creep. There is never going to be a dire creep going into this Darkseer's hands for the rest of this laning phase until he has, some sort of region item or they make some move up here. Yeah. This is extremely concerning. We're already seeing a net worth gap open up in this top lane. It's double. We're 3.5 minutes in. This SF is doubling the Darkseer. So you're going to have to solve this problem at some point in this game. I don't know who's going to solve it. Maybe Ember with a power rune. Maybe you just rotate multiple heroes through the gate from bottom and bring resources from there. I don't know. It's going to have to be something. ซัดไปบอลซัดคะแนนเลยซูเมลครับด้านของฝั่งนี้ก็ไอชาร์ดบล็อกสวยครับ GS ครับสวนมาแบบนี้ครับ WS ตายครับผมแล้วก็โอมาซ้อนครับบุชแวกแล้วบอดี้บ็อกใส่ด้านฝั่งมิลาสไปได้บอกต้องเดินหน้าไปก่อนฮะ GS รอไอชาร์ดหรือเปล่าเพราะว่าช็อตมาสโลพอดีครับแล้วก็ตีช่วยกันสโนบอลยัดต่อโอ้โหเอาสุดครับผมบัตรแกได้สวนมาด้านฝั่ง GS ตายไหม GS ตายไหมมันตายครับผมเรียบร้อยเจอเผาครับ I think WS got experience off that, right? He's all 4 now. So not the worst turnaround for them. Kind of expect this Hoodwink to come down here since it's an empty lane top. And you were trying to dodge the Sunstrike. No Sunstrike got thrown, so Makoto gets to hold his resources mid. As the Shadow Fiend is playing versus Creeps, it is Nightfall PvE mode. เอาเรื่องจัด This is rough. Because Lorinov is not winning the mid lane matchup either. No. He's a little bit behind in CS. Add in the Sunstrike kill that the Invoker got, he's very happy. And here comes the tree bottom. You leave that lane empty top, he's going to make a move, and you have Sunstrike on top of it. โอ้ไม่รอด Snowball pickup is only going to delay the inevitable here. Sumail surrounded by heroes. ดับเบิลเอ็ดซัดมาบอกซูเมลเกือบตายบอกโดนดับเบิลเอ็ดไม่ตายแล้วถอยครับยิงสวนไม่ได้โดนสะท้อนครับดับเบิลเอ็ดซัดต่อโดนเดินสไปครับสตันมันเหลือเกินครับผมมันแล้วคู่นี้
มันยกร่องฟักทองแต่งไทยครับผมนิกมากาแล็กซี่ครับผมซูเมลรอดไปได้เจ็บหนักครับผม GS แล้วก็ซูเมลจะสตันต่อกับมิลายืนไลน์อัพกันแบบนี้ยืนแล้วกันแบบนี้บูชแบกมือไวครับโอมาเขามาซ้อนเย้าต่อส่วนนั้นฝั่งซูเมลกดวินลันหลบไปได้โยกมา1ทีครับแล้วก็สโนว์บอลสวนมาทางด้านฝั่งเดบิเอสครับลากว่ามีทางด้านฝั่งลีฟี่คัมเมอร์เคลือบไปให้บอล GS รอดไปได้ต่อซูเมลว่าไงซันสไตล์มา GS เข้ามาหารครับผมช่วยทางฝั่งซูเมลครับผมโอ้โหเฉยเลยครับ GS รู้ได้ไง GS พยายามจะตีช่วยกับทางด้านของฝั่งนี้ครับซูเมลก็เขาลีอึดจัดบอกตบแรงด้วยครับทางด้านต้นไม้ซูเมลวิ่งยาวๆครับมีทางด้านฝั่งไอ้ตัวนี้ฮะสติ๊กใหญ่อยู่ครับ4 ต่อ 4ครับตัวนี้แต่เงินของออโรร่าไป 2K แล้วครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเรียกมาเยอะทางด้านชารูฟีนี่รวยจัดเลยครับเพราะว่าเดียวกับนั้นดาร์กเซียสบายครับทางด้านมิโกโตะเอาฟอสเซตไปดีนายลูนทิ้งครับบอกเป็นแอมพลิฟายดาเมจครับไม่ต้องคอนเทสเลยครับนาทีที่ 6ครับมัวแต่นัวกันด้านล่างครับส่วน GS เข้ามาคอนโทรลรูนช่วยไม่ทันนะThis SF, there is nothing touching him top, so you're winning the map no matter what happens. You don't need เฟรมการ์ดครับเล่นยากเหมือนกันครับเพราะว่าอินวอล์กเกอร์ก็ยืนระยะกับนั่นเอมเบอร์สบายครับไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวดูเงินก่อนนั่นฝั่งไอออโรร่าคนละโยชน์เลยครับเพราะฮีโร่เสียเปรียบนิกมากได้มันอย่างเดียวแต่หาเงินยากจัดครับผมชาโดว์ฟีนี่คือเจอกับดาร์กเซียนี่ขนมกรุบฮะพอมาใกล้ก็เรสครับไล่ทิ้งไปประมาณนั้นคอนเทสต์รูนเลเวลครับไม่พร้อมด้วยครับทางด้านดาวไวครับโอ้โหแล้วถ้านิกมาแพ้คอนเทสต์รูนตรงนี้คือแพ้เลยครับคือแพ้เลยนะโอ้ไม่ก็ครับผมแล้วก็แท็กทีมมาไอชาก็กัดฟันสู้ครับใส่มิลาตายครับเรียบร้อยส่วนนั้นเดวิเอสครับจะสู้แล้วแท็กทีมไล่มาชาร์ลฟีนมาอีกแล้วนั่นไงก็ต้องถอนทัพครับผมถอนทัพเลยครับไม่ไหวก็เสียรูนเลเวลครับไป2 จุดนะถือว่าทำเต็มที่สเปซยับแล้วครับ won this laning phase. There is no doubt about it. They've got the net worth lead. They've got the experience lead. This could snowball even further. As now Nightfall with this rotation still wants to make something happen with it. We'll see if he keeps the pressure on the bottom lane. He does. Goes to the kill on GH. A close range race. Nice bushwhack. That's a beauty. And now they're actually blocked in. A little awkward. They can't actually make the commitment though. The record บอกมาครับรีควีนเปิดแบบลงต่อเรสไปก็บอกเรสขุดมาด้านตรงของฝั่ง GS บอกตายบอกซูเมลตายครับเรียบร้อยเจอขุดยับขุดยาวดาเมจแรงจัดเลยครับออโรร่าครับ Where is somebody to stop this Aurora team from running over them? I mean, what help? What are you even doing down there? This SF is so big. This is not the hero you want to fight right now. They have the numbers advantage. Divide gets a little space top, but this is all just a product of losing 4 runes, losing first blood, not being able to enter top lane, and this snowballing across the map. Too much freedom for Aurora in this laning phase to play with. It's also hard to make the aggressive moves. High points and living armor. Already 3 points up for Kaori. He's able to just stop any sort of aggressive gank attempt. It's also, I think, what's dissuading Lornoff from making super early moves. Like, okay, I'm going to rotate to a side lane against a Centaur with living armor. I'm not going top. I don't have enough points in Ion Shell. The moves aren't there unless he gets a really nice power rune here. So I don't mind him just sitting there. I think คุณการต้องบอก500 บาทครับ W คุณกัน I think you rather just W ขอบคุณมากคุณกันครับ W 8-10 minute power runes and try and โมฮัมเหม็ดซาเวีย back of that with Invoker still being a static hero. คุณกันเมสซี่อาร์เจนตินามันป้นจุดโทษเราไป It's gonna be a fast meteor hammer. ลูกรักฟีฟ่า That's just going to mean the Invoker ผมจะฟ้อง Okay, look at this move though. ซาลาเปลี่ยน This is a big smoke move. It has to land on the SF. They can't just get just a Treant Protector, but that is looking like they're going to แท็กทีมตีว่าวูชแบ็กครับ secures the kill, but the SF ฝั่งทางด้านนี้ก็เจ็บนะครับผมรอนะว่าซัดคาริไปได้ป่ะ Tank that gank. ดับได้พอดี Just hit bottom tower. If he just lingers up here, does มันทำก็อดออฟอีเราเจ็บปวด Looks like he's gonna stay up here. They're hitting mid tower right now, so somebody has to respond to that pressure mid. Helm creep hitting the bottom tier 1 as well. Dark Troll Summoner for WS. So both tier 1s being assaulted. And it's gonna force things somewhere here. Man, Dark Troll Summoner is such a dream pickup. Oh yeah. This situation. Still dancing with Nightfall. Bushwhack attempted. ลีควีนมาเลยครับผมซัดแบบด้านนี้ก็ตบย้ำต่อเซนไนท์ฟอร์ไม่ไนท์เฟลไนท์ฟอร์ลีควีนเปิดแล้วไล่ข้างมาเดี๋ยวด้านนี้ครับผมตัวของฝั่งเดอะไวท์ครับผมเกมนั้นมีเวลาลงได้ Yeah, SF Illusion hitting hard. Honestly, he's so strong in this game.
Gotta watch the other lanes though. Bottom tower died. Centaur's pushing it in. Invoker pushing mid. Hammer's flying out. This is a siege creep. You're giving up a lot of รถถังมาด้วยซีดคลีปครับสโนว์บอลเปิดมาใส่ด้านมีก็ต่อกับเซลิงเชนเปิดแล้วทอร์นาโดปาด2แล้ววาร์ปทันไหมแม่เลเวล4ครับผมท่านฝั่งจีนต่อยไม่ได้ครับโอ้โหแล้วตอนนี้ครับว่าไงฮะทางด้านโอมาผมจัดการด้านคารีครับผมชาร์ปชูเตอร์ไหนโอมาก็เลเวล6แล้วผมต้องเร่งหน่อยฮะ But it does put WS in kind of a not useless part of the map, but he's going to be dead on the map for a little bit. That said, he is just going straight hard. So this is like the farming scale build on Centaur. It's super juicy if you can get there uncontested. ด่ากันนัวแล้วหมายถึงอาร์เจนตินาผมนั่งอ่านอยู่5อยู่ฮะ Well, that is not terribly inspiring. Watching Sumail trying to focus fire a Helma Dom creep and failing to get the kill. The sad thing is, this top lane just got conceded instantly. Mid lane was a wash, and it feels like Sumail paid the price for it all. Yeah, like all the attention went into his lane, and he's not a hero that can just recover in the jungle quickly, which was a wise idea from Aurora, right? Like they're not trying to overhunt this Darkseer in the jungle. They go to the Wind Ranger lane. A hero you can punish, make his life miserable, and now all of a sudden all 3 cores are kind of behind. ไม่เที่ยวแล้ว Not a bad idea here. สไปบอกว่าพัดกันไหม Good for them as Lornoff looking for he would ทีมมาบอกซัดแล้วหน่วย VS ครับ Denies an illusion rune. เคยบอกใน VS ไปก่อนนะ Using the Forge Spirits to deny it. Meanwhile, WS is putting pressure on that mid lane with the Helma Dom creep. That mid tower is basically 1 meteor hammer away from dying at this point. And you got to remember that top tower that they saved by putting the Centaur up there, it's getting living armored. Right. ไอเทมมาตอนนี้เป็นด้านฝั่งเลยบูทมาหน้าครับดาวไว้เพิ่งบูทมาแล้ว For Enigma Galaxy here as Aurora. 12 นาทีโอ้โหจนนี่ไปมีฮูดวิงก่อนนั่นพี่โอมาที่รัวนะพี่โอมากลายเป็นคนเฉิดฉายคนหนึ่งแล้วตอนนี้นะมีคนลำบากก็ต้องมีคนสบายซัมบอนยึดกันไปยึดกันมาตัวละ100ดีนายทิ้งไปก่อนดาวไว้บูชแบกครอบสวยครับแล้ววอลวิก้าสไปมากระชากตัวชาร์ปชูเตอร์สวยครับอุ้ยตายครับผมเรียกเอาเสียสแตทบีดฟรีครับ โดเนทมา30 บาท ขอบคุณเคนะผม เอาสุดบวกเอาจัดเท่ากับ เอาสุดบวกเอาจัดเอาจุดของมากครับผม Like that's just the spell power that this Darkseer lineup brings. So yeah, you're behind on net worth, but it's not as if you can't find plays or fight here. You're very strong if you can find some supports. I mean, this combination, I think, is one of the deadliest. ยืนเฝ้าเลนล่างไว้ก่อนนะ Hoodwink combo. Oh yeah. Slight chains into a sharpshooter. I mean, it's so much. สกอร์เป็น9-8กันใน2 เคครับออโรรา Vessel's done. So Lornoff's gonna TP base, get Vessel, come back out on the map. If he gets ด้านของเอมเบอร์ซีครับก็มาเป็น he's a threat against anybody in this game for a long time. ไอตัวเวสเซลนะครับ The window's still open for Enigma Galaxy to pull this mid game back, and they did stabilize the map a little bit here. Does mean that their best answer to that is Makoto with the tornado, right? สปายมา1 ทีครับผมแล้วก็ลงมาต่อซันสไตล์ครับไม่รอดครับดาวไว9-9บอกว่าสูสีดูดีครับฮีโร่ดุยขนาดนี้ยังสู้ทนต่ออุ้ยขอบคุณพี่ชายยิงโจ้ครับผมพี่ชายขอบคุณมากครับ20เมมเบอร์เข้ามาครับผม W พี่ชายยิงโจ้นะ Big W ครับผมสำหรับ Enigma Galaxy fans gonna say a big W ครับผม At the end of it with the double wisdom shrine. ด้านนี้ก็บอกทางด้านฝั่งไอ้ชาวิซอมครับมันได้ไป2 จุดอีกแล้วครับมิราแล้วก็คาลีครับทำไมมันคุมรูนเลเวลดีจัดเลยครับทางด้านทีมออโรราเดี๋ยวยิงโจครับ20เมมเบอร์มาเป็น30เมมเบอร์ในไลฟ์นี้ครับขอบมากครับพี่ They've held all their towers, they've taken some towers, and they're utilizing that space well. You don't want to overplay your hand into all the spell power here. Like you just run into Enigma Galaxy, they have a decent shot of winning that fight. Big W พี่ยิงโจครับขอบมากครับพี่ Something annoying like this. มีเบ็ดบูมาครับทางด้านฝั่งไอ้ตัวยิงโวเกอร์ Kayayasha for the SF. And if they can actually get to a full จิงเจสโดเนทมา 1,000 บาท ผมเชื่อว่านิกมามีพลังมิตรภาพแฝงแบบ Esports เวิลด์คัพจะไม่ยอมให้นิกมาแพ้ Big W พี่ยิงโจครับ1 คนครับ Big W ครับผมขอบมากครับพี่เชื่อว่านิกมามีพลังแฝงชาร์ปชูเตอร์ไปครับสตอมเยี่ยมฮะเอาเรื่องจัดนะบอกว่าครึ่งหลอดไปแล้วนี่ต่ำกว่าครึ่งหลอดนะครับทางด้านเซนทัวร์นิกมามีพลังมิตรภาพแฝงครับ แต่ถ้าดึงเลดได้ไม่แย่นะนิกมาผมบอกไว้ก่อนนะ
ดึงเลดได้ไม่แย่ครับวินเลนเจอร์ไล่ดีลีดได้อยู่ครับแล้วก็ไอตัวทีมไฟเนี่ยกำแพงของดาร์คเซียเนี่ยแบกอยู่เฮ้ยปิดลอยแล้วพี่โอ้ย40 เมมแล้วผมพี่จิงโจ้มาปิดลอยพร้อม 1,000 บาทวันนี้ครับร่ำรวยพี่จิงโจ้ครับหายไวแล้วพี่ถ้าหายแล้วขอให้สุขภาพแข็งแรงครับพี่ Big W พี่จิงโจ้40 เมมก็ 1,000 บาทครับ Big W ครับนิกมาจะอยู่กับเราตลอดไปครับพี่เฟิร์สไปมาเฮกเปิดย้อนต่อครับจะเรสขุดครับ GS วอร์ดพันส์ก่อนตาย GS ดึงบุชแบกโอมาชาร์ปชูเตอร์โอมาแล้วก็ซูเมลยังเข้าไม่ได้ผมว่าเงินน้อยกว่าระวังหักวอร์ดได้ครับหักวอร์ดได้ครับขอบคุณครับพี่ชายครับขอบคุณครับพี่ชายโจ้ครับแชทอวยพรให้พี่ชายโจ้หายไวครับให้สุขภาพแข็งแรงเลยแชทพี่ชายโจ้เพิ่งหายไข้มาครับเป็นไข้ตัวร้อนรักษาสุขภาพครับพี่ Big W ครับขอบคุณครับ Hydration Break It always feels good to get those early finger charges so An even kill score of 9-9, but Aurora still holding that 3,000 net worth lead from the very successful laning phase. มาครับ Hydration Break จริงด้วยในฟอร์มผมดิสคอนเนคออกไปครับใจเริ่มมีอาการหรือเปล่าออโรราระวังนะครับผม But the map did stabilize for Enigma Galaxy here and they should be happy about that. They're going to get to play a mid game with this lineup that is designed to run them over in the mid game. Is it going to be harder because of how rough the laning phase was? Yeah, sure. But honestly, you can't really think about that. You just have to get your items and go. Especially if you can get on top of Invoker. If they can ever just start a fight by ransacking Makoto, like trapping this Invoker in shards or vacuum or something, it's going to look a little เอาเรื่องอันพอสกับมาบอกซันสไตร์ครับบอกใส่ไปต่อไอชาร์ดเบียด2บอกสไปมาซูเมลโดนสตอมโดนดับเบิลรีเควียมาสโนว์บอลเก็บเซฟมา1 ทีแต่เรสขุดเต็มใบก็บอกตายอยู่ดีก็ GS โอ้ยนี่รีเพย์นี่ว่ะเวนเนี่ยตกใจหมดนึกว่าทำไมมันดุยด้วยกันเนี่ย I agree. Like even in the fights they're losing because they're behind this early game, they had solid spell casting. They had good snowballs, nice shackles landed, some good interrupts. This you should say, well, maybe we should save a stun there or something, but at least you get the Invoker back to base. This was a nice pick off. Like they're not playing poorly. It's just what happened in that first minute was such a disaster. You got to salvage it. พี่กี้ตัวจริงเสียงจริงเชื่อผมเถอะโดเนทมา30 บาท มึงมีตัวจริงด้วยเหรอ W ให้กับพี่ชายจิงโจ้และ FC ทุกคนครับและ W จัดไป ให้ ผม ความกระท่อนกระแท่นของนิกมากครับ Because you aren't going to get a fast blink on Lion. It's just going to be a bit slow. And it would set up the SF and Invoker for more kills in fights. Simultaneously, if he just farms and gets super fat and he gets to Aghanim Scepter late game, it feels like that's a unbeatable combination for against Enigma Galaxy, right? Like the SF, every single team fight can be thrown in the cart. Like, what do you do as Wind Ranger in that matchup then? W เนี่ย Lower risk route. High risk high return high risk high reward เขาดูสู้ต่อไปครับ The game over faster. But this heart is just always going to farm fast. It's always going to be an issue for a lot of their spell damage. It's just going to be a huge HP sink, and it's going to make your Crimson better. It's going to get you to an Ags better. Right. You're going to scale way better. I don't mind it here. Like this build is pretty nasty when it works out, and it is working out right now. If you didn't have the skill, you definitely have it with this heart set though. Like, no question, he is going to be an absolute monster in this game. And it is flying out. Like, done here at the 18-minute mark. Crazy fast timing. 3,000 HP. What do you do? ชาร์ปชูดครับผมแล้วก็เปิดมาโอโกรนครับแล้วก็สไปมาสุดต่อ GS เรารวบไปก่อนครับแล้วก็ยิงโฟกัสไฟไปแบบนี้ก็สับไปครับรีเควียมาหลบไปก่อนครับแต่ทางด้านตัวของฝั่งโอมาโดนดับเบิลเอซัดไปโอ้โหแรงจัดจริงๆครับมันมีแต่รุ่นเฮฟวี่เวทเนี่ยฝั่งตรงข้ามครับสู้ยังไงครับผม And you just farm so fast with this build because you're not worried about double edge off cooldown. Can buy an early shard as well, and that just gets its value ramped up super quickly. I mean, he's also pretty damn fast with no boots. 380 movement speed because he has so much strength off an early hard build like this. He's a problem. And we still need vessel charges for Lorna. He's had this item for a while. Unable to do anything with it because you just can't find that initial kill
สไปร์หยุดไว้บอกสตอมลงมากบสตันเนี่ยผมไม่มีอะไรเทนดริลเซนทรัลหาชิ้นแรกเขารู้ว่านิกมาดาเมจไม่พอซื้อหัวใจชิ้นแรกก็ถูกต้องแล้วเซนทรัล At the point of attack for Enigma Galaxy, this mid tower. Everybody else is farming. You have Invoker. เขารู้ว่านิกมาดาเมจไม่พอเขาเลยเอาตัวมายืนถูรับดาเมจอีกเดียวเพราะนิกมาดาเมจมันต้องอัดทีเดียวให้ตายถ้าอัดทีเดียวไม่ตายมันต้องรอคูลดาวน์ต่ออย่างเงี้ยอย่างอันติวินเลนเจอร์ I agree. Their cores have done a decent job maintain their position in this game. มันก็เลยเอาเซนทอร์ให้อึดที่สุดมาสตันเซตอัพให้ฝั่งอินโวเกอร์ได้สกิลหรือว่าชาร์โดฟีนได้รัมฟรีครับสไปร์ครับเข้ามาจะเซฟบอกโดนฮิกไปฟิงเกอร์ฉีดโอมาตายไปก่อนครับทอร์นาโดเปิดมาจังหวะนี้กำแพงวอลริก้ามาแล้วต่อยังไงดีครับซันสไตร์ไม่โดนเจสถอยยาวๆครับเจสไม่มีสกิลแล้วโดนสไปร์ต่อยทีไลออนมิลาเล่นบันจัดครับไลออนมิลาเล่นบันจัดแล้วก็เข้ามาชักก็ช็อตช่วยครับวิลเลเจอร์วิ่งยาวๆสแตมพีดตามต่อสตอมเหยียบถึงไหมวินรันวิ่งยาวแล้วเข้ามาหลังครับรอนอฟมันจัดครับรอนอฟเกินไปรอนอฟโอ้โหรอนอฟจะเข้าไปแลกครับไม่ได้ครับไลออนมันตึงจริงครับไลออนมันสกิลรัวๆครับแล้วทอร์นาโดปาดมาต่อแล้วEMPตรงนี้ซูเมลไม่รอดครับโอ้โหมิลาครับของจริงจัดครับมิลาสตันไม่หยุดนะสตันฉีดสตันเฮกโอ้โหหนักครับไลออนนี่มันของจริงครับไลออนเล่นสบายตัวค้ำแนวหน้าเยอะครับเนี่ยจะเข้าไปครับผมนะก็บิงสตันครับบิงสตันเฮกอย่างเดียวครับแค่นี้ก็พอครับจ็อบเดียวของไลออนเนี่ยทำทีมเฉิดฉาย EMP ครับเข้ามาจะเอา100ครับผมเรียบร้อยเจียนครับหิวคีป100 WS ครับล่อซื้อไปฮะWS เนี่ยเอาคีปไปดึงครับเอาคีปไปดึงแล้วล่อซื้อจากไฮกราวครับเซนทอร์เล็กเซนทอร์ใหญ่ครับผมเดี๋ยวตามที่บอกครับดาบแย่พลังมิตรภาพอย่างเดียวครับนิกมาอินวอเกอร์มาเป็นออโต้ลินคอร์ครับเซนทอร์ตอนนี้เลือด3,300ครับผมเกราะ5+6เท่านั้นครับเดี๋ยวรอโลตัสออกครับได้กรอบเพิ่มเติมขึ้นมาอีกตีนั่นทอมเปนเตอร์ครับภาพมันจะเลือนลางพี่จิงโจ้พี่จิงโจ้เท่ากับเจดำออฟฟิเชียลเวรกรรมแล้วเป็นเรื่องแล้วคนดูอย่าให้มันเป็นเรื่องขนาดนั้นบ้านยังไม่แตกอย่าพึ่งจีบ้านยังไม่แตกเพื่อนคนดูบ้านยังไม่แตกใจเย็นเจียได้บิงแล้วครับเพิ่งได้บิงตอนนาที22ครับโอ้โกรธเปิดมาครับยิมพีบอลซัดไว้วางรอริก้าครับพยายามจะหนีไม่ได้เจอทอร์นาโดเจอซันสไตล์บึ้มเขาให้ครับหายเลยครับจนดับไวตรงกลางนี้ก็สตอมไปครับสไปร์แล้วก็เฮกแล้วก็ดูดมานาแล้วก็รอสกิลรัมต่อหรือเปล่าสับไปครับผมเดินใส่แล้วแล้วกันครับรอน้องบอกว่าจะเอาครับพาวเวอร์ช็อตมาจะเอาครับเจนบิงต่อยครับสโนบอลซัดมาครับเจนบอกว่าถอยได้สบายแต่ชักก็ช็อตเจนบอกลากสุดครับลากให้นานที่สุดพาวเวอร์ช็อตสโลใส่เซนทอกดสแตมพีดครับเพื่อเอาเจนให้ได้ครับเรียบร้อยครับไม่กล้าคิวครับเล่นมันตลอดครับรอน้องไม่กลัวฮะได้ก็คือได้ครับเมื่อกี้ซูเมลทำดาเมจช่วยครับพาวเวอร์ช็อตเต็มหลังครับใส่ไลออนซูเมลนี่ออกบั้งไฟมาแล้วครับเอาดาเมจนะกะว่าลูดเซนทอร์ตายบอกเพราะว่ามันเบิร์นเลือดเป็นเปอร์เซ็นต์ครับบั้งไฟครับไฮดับเบรดเอามากาล้มเซนทอร์แต่ก็ยังไม่ได้เบิร์นเลือดแรงอะไรขนาดนั้นนะแต่ก็ถือว่าดีที่สุดแล้วที่ควรจะออกแต่ว่าก็ชิ้นแรกก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าดีขนาดไหนโหมดคลีฟฟาร์มครับ212ตัว head to head หันไปเทียบกับทางด้านฝั่งอันนี้นะโอ้โดนอีกแล้วโอมาดอกเดียวเรียบร้อย286ตัวครับไนท์ฟอร์ Just cleaning up the sides of the map. โหมดคีฟฟาร์มครับ right now. Octarine means he's everywhere all the time. Big W. Train Protector is giving this global hero a lot of information, playing so deep, combined with the Centaur with this heart, also playing very deep.
pushing in all these waves super aggressively, knowing that Nigma Galaxy can't fight him. They're gonna go after Lorna. เฮกเปิดแล้วซัดมาเรสขุดมาแบบสบายใจสตันไลน์อัพมาแบบนี้สโนว์บอลยื้อครับผมแล้วก็เซฟถึงหน้าตัวของฝั่งให้รอนออกไปได้แล้วโบกเจครับเจเซฟดูครับเอ้าแต่ซูเมลครับโค้งมาผิดท่าบอลโดน WS ครับคอหน้าแตกอะเข้าไปทำไมครับนะขอบคุณ IB Dad พิตตี้ครับผมมาเตอร์ฟาก้าโหมากครับผมสำหรับเมมเบอร์มาเพิ่มอีกอีก1เมมเบอร์ครับผมครับคุณ IB Dad พิตตี้ครับมาเตอร์ฟาก้าซูเมลไม่น่าเข้ามาแล้วหน้าแตกเลยครับผมถ้าหนีได้เมื่อกี้สวยนะเสียแค่ GS นะสเปซไปเรื่อยๆบูชแบ็กสโนว์บอลเด้งไปก่อนครับไอชาร์ดบล็อกไม่ติดครับอุ้ยบล็อกลึกไปหน่อยฮะแต่วิ่งเขาป้อม2เขาเหยียบป้อม2แล้วไม่สนใจครับเซนทอร์บอกคำป้อม2สบายครับ GS ตายบอกไม่ได้แช็กเกอร์ช็อตผูกมาแล้วก็บูชแบ็กข้อ2พาวเวอร์ช็อตนะภาพมันดีนะแบบนี้ภาพมันดีมากๆแต่เข้าไปตีไม่ได้ผมดาวไว้ไม่อยู่ครับแล้วก็ชาร์ปชูดมาเอาตัวบล็อกไว้สวยครับ WS ครับเอาจัดนะพาวเวอร์ช็อตมาไม่โดนอีกครับไม่เสียเอจินสักทีครับทางด้านชาโดว์ฟีนไนท์ฟอร์ I would love to see an early shard for WS. I think when you have this kind of build up, it adds up a lot. It increases your damage in the early fight. You get a lot of HP off of it. Kind of surprised he didn't just casually buy it here. I don't think you have to. จะบอกเป็นกรอบเพิ่มครับเลือดเยอะก็หนาไปครับกรอบมาจากชิวากาตอนนี้กรอบมาจากโลต้นออกแล้วก็เฮมโด Yeah, I mean, whenever I think about buying a shard in this sort of situation, it's like, okay, but that could be a full ยากเหลือเกินครับชีวิต which is also, you know, like the heart, it's มัน very จ้าซะเหลือเกินคนดู the armor is เอาใจช่วยพี่ใหญ่กันไปครับคนดู when you have so much HP. For sure, you want to get it เกมนี้เราดับเสียเปรียบเรากู้งานเนี่ยกู้งานเกมเพลงเนี่ย when I can get it for free. That's true. We'll see if Nigma Galaxy can get to their BKBs here. We'll open up some more options for them. They're close to the Ember one. They are closing in on the Wind Ranger a little bit. He's like, you know, 1,000, 200 off or so. How they use those BKBs is going to be pretty tough, though, right? Because they can't just ซัดมาโบเรสครับมา otherwise they get overgrowth during their BKB. For sure. But if they don't pop it early, there's a chance they get Lion Hex. มีกระโดดครับอาเครูมาลงต่อ It's the Treant problem. ปัดสโมกมาบอกทางด้านฝั่งไอ้ตัวรอนอฟส์ I'm gonna smoke up here before those BKBs are done. Try and look for something even into the ages. ตีนันทาวเวอร์ไนท์ฟอร์ A lot of good options here. ยัดไปเมเทโอมองเคลียร์นั่นฝั่งไอ้ทาวเวอร์ไปครับ Was kind of doomed to fail, I think, unless you're just praying you run up the high ground and find a lion sitting there. I don't think much else would have worked out for you. And we could see Aurora just go high ground here. Yeah, it's a massive wave. Gets cut down by the multi-shot from the towers, but even still, triple range creeps and เครื่องมาเลยวิ่งกลับมาครับส่วนนั้นไนท์ฟอร์ตบทาวเวอร์ wave coming in soon. ไอ้ชาร์ดมาบล็อกไปต่อใส่ไนท์ฟอร์บูชแบ็กครับผมไม่โดนนะส่วนนั้นไนท์ฟอร์ก็ซัดทาวเวอร์ลงต่อครับ You can back wall him. At tier 3, กดเคลือบทาวเวอร์ครับ about to be sacrificed just to buy Nigma Galaxy a few more ด้านตัวของฝั่งเอมเบอร์สเปดครับมาเป็น BKB ฮะ So far away. แล้วก็ตีนั่นบาร์แรกต่อไอชาร์ดไปแล้ว Feast of Souls, some rally bonus damage, some living armor. That is a buffed up Shadow Fiend who had a free laning phase 706. บัฟอาร์คิตี้มาทางด้านฝั่งนี้วอร์พันส์ลงไปครับเข้ามาตีต่อรีเควียมเบ่งกลางตัวแบบนี้ดาวไวหายไปเลยครับผมจังหวะเผลอครับสตันสวยครับมิลาแต่นี่ครับแล้วก็พาวเวอร์ช็อตมาเคลียร์จิตได้ก็จริงครับแล้วก็โดนขัดไว้ด้วยทางด้านตัวของฝั่งอีพีมานาบนครับรอนอฟไม่รอดครับเจอโอโกรนล็อกขาไปก่อนหน้าด้วยฮะตาย2ครับจากวันนี้เอมเบอร์สวิตแล้วก็ทางด้านฝั่งดาร์กเซียครับอยู่ไม่ไหวแล้ว BKB ใช้ไปแล้วแต่ยังไงครับซูเมลตอดไม่เข้าเลยครับทางด้านวิลเลนเจอร์ฮีโร่เลือกมานี่คือมันต้องเล่นต้นเกมครับฮีโร่แพ้ต้นเกมวิลเลนเจอร์นี่กู้งานยากมากครับแล้วทางฝั่งมิโคโตะก็เนี่ยมาเป็นทางด้านลูเลเวลครับมาดูรีเพย์ครับผมจังหวะนี้นี่ฮะยืนตาลอยครับดาวไวครับโดนสตันปุ๊บสไลด์มารีเควียมเลยครับไนฟอร์ซิงแบบจัดๆครับล็อกอินฮะไนฟอร์ล็อกอิน
ในฟอร์ล็อกอินจัดครับวันนี้ออโรราครับทางด้านฝั่งนิกมายังซิงกันไม่ติดครับแถมฮีโร่ยังเสียเปรียบด้วย BKB มาแล้วครับทางด้านฝั่งซูเมลจะเข้าไปได้หรือเปล่าแต่สุดท้ายแล้วเข้าไปนี่ต้องดูจังหวะของด้านเทรนด้วยต้นไม้เพราะว่าอันตีของด้านเทรนล็อกขาได้ครับทะลุ BKB ฝากว่าช่องซูมไลฟ์หน่อยนะครับคนดูขอบคุณมากครับพี่ชายผมแปะลิงก์ซูมไว้ให้นะครับผมขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับเข้ามาจอยกันได้ครับผม The surge timing on point there, getting away even under the hex. That's a haste rune. That's a nice rune here. Means you can kind of surge somebody else or surge yourself. Send all 3 cores in together with the BKBs. Try and find Invoker. I think that is the name of the game here. Somebody has to check Makoto.สโมกับดีซีสหลุดมาผมสตอมไปเรส2 ทีครับผมนั่นฟอร์กับนั่นฝั่ง GH ไปครับขึ้นก่อนไลน์กับไนท์ฟอร์สไปมา1 ทีครับมิราครับซันสไตร์ครับสไลด์ออกไปได้ครับผมทางด้านตัวของฝั่งเนี่ยรอนเอาสไลด์ช่วยกันสวยครับเอาโดนโอเวอร์โกรธครับผมกด BKB หนีไม่ได้ครับผมโอ้โหโดนติดเบาครับล็อกขาครับโอ้โหเทรียนครับเมทิโอลงเต็มหัวมาอิมพีครับมานาหมดเดี๋ยวเจอรีคุยไปครับบอมโบคอมโบมาดอกนี้ครับดาวไวตายแล้วครับโอ้โหโดนทุกอย่างครับเซนทอร์นี่ครับยังอันทัชเอเบิลอยู่เลยครับยิงเซนทอร์ไปแล้วไงครับดาเมจเด้งเท่าไหร่วะดาเมจเด้งทีละหลัก10ปังไฟเด้งทีละหลัก10เหรอแล้วก็สตอมเหยียบมาดิฟเฟนดิ้งบลัสลงต่ออีกทีครับใส่หนักก็บอกทางด้านตัวของฝั่งเนี่ยไหวหรือเปล่าเลยครับซูเมลโดนชิวกาดซูเมลโดนเฮกซูเมลโดนดูนะ BKB กดวินลันหลบกระสุนไว้ก่อนทางด้านนี้แรมนั้นเปิดมาหน้าหลังครับผมลงอีกทีเมทิโอเต็มหัวไปครับทางด้านฝั่งรอน้องสู้ครับจัดการมิลาไลออนได้ครับได้แค่ตัวเดียวหรือเปล่าทอนโดอิมพีอีกแล้วมานาหมดไหมมานาหายไปวุบยุบไปครึ่งหลอดครับกดทางด้านตัวของฝั่งสติ๊กสู้ครับสับไปครับรอน้องพาวเวอร์ช็อตสั้นมาใส่คารีตายหมดซูเบลกำแพงวอลริก้าก็ซ้ำลงต่อด้านรอน้องขึงไปเรื่อยๆโฟกัสไฟไทยด้านฝั่งมิโกโตตายหมดได้เงินมา 1,000ครับซูเบลพุ่งก็ต่อใส่ด้าน WS ครับ WS โดนแตะตัวโดนเผาเลือดโดนบอดี้บล็อกหรือเปล่าเซิร์ฟวิ่งผ่านมาติดสโลแล้วโดนชักกระช็อตขึงไว้ตีเอาต่อเรียบร้อยครับว้าวเสียบาแลกไป2 ทางกันจริงๆมากครับผมพอได้กันบ้านอยู่นะนิดหน่อยครับแต่ว่าซื้อเกิดมานั่นคือทางด้านฝั่งซัพพอร์ตนะฮูดวิงแล้วก็ทางด้านฝั่งทัชนั่นเองฮะบาแลกไม่แตกหรอโอ้บาแลกไม่แตกครับตรงนี้เลือดปิ่มๆครับรีเลือดได้ครับบาแลกนี้บาแลกเมเลตรงกลางครับยังพอต้านไหวครับบาแลกบนแตกเท่านั้นครับทางด้านฝั่งออร่าเสียไป4ครับผมคนดูเหลือรอดแค่เพียงไนท์ฟอร์ครับ Shadow Fiend Shackle landed on the Invoker, finally able to push through the front line as it breaks down a little bit. It costs you an Ember life at the start of that for the overgrowth, but somebody has to tank that. There's just nothing you can do about it. And honestly, Aurora, they could have just sat there and waited for the cooldowns, right? Like, they're forcing the issue because they're so far ahead. พยายามจะปิดงานให้ได้ครับคนดู Some life from Enigma Galaxy here as we see the potential of their lineup if they can get on top of these 2 damage dealers. You do threaten them. พยายามจะปิดงานให้ได้ครับทางด้านฝั่งออโรราครับเอาสุดครับเจอซื้อเกิดสวน2 ตัวแต่ออโรราก็ยังถือว่าได้เปรียบอยู่นะ I think there are some pathways to win the fight. I mean, it's still super difficult, but this SF illusion, if you can get the wall as well, it does hit pretty hard. It's what I've been waiting for. I'm back เลยเนี่ย back home เลยเนี่ยยังไม่ back backhand อีกแล้วตอนนี้ Rare that they've gotten on top of the SF or the Invoker, having that kind of hard save mechanism. I don't know what they do about that. ชีวการเพิ่มเติมมาทางด้านของฝั่งนิกมาดาร์กเซียเราไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไรครับผมแต่ตอนนี้เขายังสู้ต่อเรื่อยๆครับเขาไม่มีวันถอยครับนิกมา never give up. But they have a lot of stuns. That's worth something here. And there's a Lotus for the Ember. So there's your Dispel for him. Lornoff not too worried about
the overgrowth anymore. Sumail still a little worried about it, but he has to go damage in a game like this. Yeah, as there's much no as other you can option. It might be that Lornoff may have to hold his Lotus Orb to help Sumail. เปิดมาซิงเชฟ Slight chains, but ล็อกใส่เข่าดีไหม WS shows up and immediately make the Galaxy have to. ทางด้านตัวของฝั่งมิกโตะครับก็ถอยครับผมสโมกไว้ก่อนนะ Aurora posturing for this Roche fight as they try and get a good smoke angle. They'll always try and put the center on the front line and dare Enigma Galaxy to go on him. He has so much armor with ice armor on top of it. Up to 44 armor. It's pretty disgusting. ชีวการครับผม break WS. เช็คครับผมชนะ WS ครับมาล่อซื้อครับเลือด 3,900 กับเกือบ 4,000 นะ Too elusive for him. And Roche will swap never give up right now. yeah He's gonna go to Aurora side and they'll probably force the issue. Lornoff jumping forward. Doesn't find anything. Has an arcane rune, so he's not afraid to throw out some remnants right now. But he is down to 1. Little concerning if the fight breaks out. Enigma Galaxy, the smoke is not going to move fast enough. At least not fast enough to catch the SF taking that tier 2, but if they were to continue to wrap all the way around, ขึ้นบ้าครับผม Shadow Fiend is actually separated from the team right now. มาเป็นเดินฝั่งไอ้ตัว Observer ครับ Aurora back into this ward. Yeah, Aurora right now are just playing on their own high ground ward. ด้านตัวของฝั่งไอ้ตัวเซนทอร์ผม Double lags, yeah. Oh boy. ได้มาเป็นในตัวของเซฟเพื่อนแล้วผมนั่นคือเซฟเตอร์เทียนก็ได้เซฟเตอร์ผมเวลาแปลงร่างเบ่งกล้ามใหญ่ของพาวเวอร์มากครับทางด้านฝั่งออโรราเดินผ่านบอลก็ WS ครับทางด้านฝั่งนิกมาก็ดันล่างกันแบบทำเป็นไม่รู้อะไรฮะค่อยๆทำคีปไปแล้วรีบถอยเอ้าโดนครับผมจังหวะนี้เมทิโอเต็มใบครับโอมาไม่มีใบครับผมแล้วก็บวกเลยฮะรอนอฟค้ำมา3ตัวครับผมสับๆไปครับผมรอนอฟโบยบินครับไล่ไลออนก่อนครับรอนอฟหาไลออนจนเจอครับแล้วรอนอฟหลบชนะฝั่งลีเควียบไปได้ครับโอ้โหรอนอฟในฟอร์ต้องใช้บีเคบีเด้งมาครับในฟอร์เลือดครึ่งหลอดครับตัวนี้ซูเมลลูดครับผมลูดเต็มใบใส่ด้านเซนทอร์ไงต่อดิฟฟิงบาร์มารวบแวกคุ้มมาต่อใส่ดังครับผมที่ตัวของฝั่งWSครับ GS ก็รวบเหมือนกันครับผมโดนเขารีโบกไปครับแปลงร่างตัวใหญ่ครับต้นไม้ตรงกลางคีบดันผมมาบ้านแตกด้วยครับต้องถอยกลับไปกันก่อนครับทางนิกมาครับเทรดกันหนักเหมือนเกินครับผมทางด้านฝั่งไอ้ตัวชาโดว์ฟีนเกือบตายครับคนดูเสีย2สปอร์ตด้วยนะครับนิกมาครับตัวคอยอยู่ครบครับมาดูรีเพย์จังหวะนี้ครับรอน็อปค้ำ3ตัวครับทางด้านฝั่งไอ้ตัวฮูดวิงเสียไปฟรีก่อนครับนี่จังหวะตัดสินใจเข้าเลยครับ BKB ล่าไลออนครับแลมแนนมาชนเต็มใบครับทุกอย่างและนี่ก็ยืนสู้ทางด้านฝั่งไนท์ฟอลไปแป๊บหนึ่งครับแล้วก็โดดหลบรีเควียมาทางด้านฝั่งรอนอฟไนท์ฟอลนี่ถ้ายืนสู้ต่อนี่ก็อาจจะตายครับต้องถอยเหมือนกันนะเจอกำแพงของดาร์กเซียครับเอาเซอร์วอนมาmechanism going out that's locking some hero under his DPS. Got really awkward for him really fast. Kind of just decided to bail. Enigma Galaxy signs of life here. นิกมากาแล็กซี่ครับหักวอร์ดไปครับเคลียร์วอร์ดครับแต่ด้านของฝั่งออโรรายังคุมด้านบนฮะมีวอร์ดค้ำมาอยู่ด้วยเช่นกันออโรราเจ้าโรชานได้ครับนิกมากาแล็กซี่ครับยังไงโรชานตะโกนแล้วครับนิกมาจะมูฟเข้าโรชานหรือเปล่าครับกำแพงบอลอาริก้าครับรีโหลดมาแล้วสตอมมาโดนหลบสตอมได้ครับโอ้โหรอนอฟรีเควียมครับไม่โดนครับบีเคบีเลี้ยงครับผมมือไวจัดครับรอนอฟแต่ว่าเมทิโอลงเต็มหัวมาแบบนี้ถอยออกได้เปล่าดาไวกดคิวสู้เลยครับไม่สนใจครับซัดทางด้านฝั่งเขาลีก่อนครับโดนทางด้านซูเมลลูดตัวแตกครับไฮด้าเบรนผมลมหายใจมังกรผมหายใจไฮด้าเดกดีครับผมดูดมานารอบทิศทางครับผมซันสไตล์ลงเต็มหัวนั่นดาไวไม่มีบายครับโอ้โหไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับได้แค่เพียงนั่นฝั่งเทียนครับเทียนนี่แทงหนักครับผมแปลงร่างแล้วตัวใหญ่ครับทางด้านวิลเลเจอร์ได้คีย์ใหญ่มาครับส่วนนั้นฝั่งไนท์ฟอร์ก็ได้คีย์ใหญ่มาเหมือนกันมาดูว่าคีย์ใหญ่มาทางคีย์ใหญ่ในรอบหน้าครับแต่นั่นออโรราได้เอจิตแน่นอนครับเพราะว่านิกมาใส่สุดแล้วครับนิกมาเงินตามเยอะครับผมสู้เยอะไม่ได้ครับเอจิตเซอร์มีมาท่อครับไนท์ฟอร์ตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบอีกมากๆแล้วครับนิกมา
Looking for some squirrel. เมทิโอครับโอ้โหโอมาออกมาสูงเกินไปครับเจอมิโกโตะครับ คิวได้แบบสบายๆรอนอฟได้เซปเตอร์แล้วครับโบยบิน5ก้อนครับสำหรับทางด้านฝ่ายแรมนั้นAgs for Lornoff now. He's honestly played a sick game. I will say. มันจัดเลยคู่นี้ Position they were in. I feel like he's pretty much. ใช้โกสวอล์กละลายคีฟทิ้งไปครับระหว่างทางครับอินโวเกอร์โกสวอล์กมีดาเมจนะคล้ายๆเรเดียนครับแล้วก็สโลด้วยหายใจไม่ทั่วท้องเขาดูตาต่อตาฟันต่อฟันเขาดูหายใจไม่ทั่วท้องจริงๆGemon Sumail now, they finally purchased one. This is a big item for Enigma Galaxy. They need the vision control. He does have Daedalus too. He's doing some damage. Got the bobble. Time to bobble up into the ultra late game. Enchanter Bubble ครับได้ไหม Getting some luxury. They have bots too on the Invoker. Nightfall and WS both have more items and they know what to do with at this point. No Satanic on the Shadow Fiend though, so he can die twice. If you get a good wall illusion with some control. Nobody is killing that wall illusion except for him, probably? I don't know, maybe Makoto can bring it down if he like Alacrities himself or some weird idea, but that's not really what you're looking for here. So if Divide can land a good vacuum wall with the SF in it, fight could open up pretty quickly. Aurora a little tentative to go. ชิวการบอลเช็คครับ Yeah, it's dangerous. Not as confident to just park that centaur on the front line anymore. They've shown that they actually can kill WS. Sumail's damage. Oh yeah. It's ramped up to a point where it's possible. ยืนจนตอนนี้คูดาวซื้อเกิดของซัพพอร์ตกลับมาแต่ว่าตัวของนิกป้านี่ออินซื้อของไปหมดนะทางด้านตัวของฝั่งทีมออโรร่าก็ไม่มีบายครับชาโดฟีนเพิ่งออินซื้อไอ้ขี้ใหญ่ไปวอลพันต่อยครับแล้วก็ยังไงดีตายแน่นอนจีนะครับสโนบอลยื้อไว้ครับผมแล้วเมทีโอทางด้านดาวไวไม่มีซื้อนะครับดาวไวได้สไลด์มาดาวไวถอยได้ไหมโดนดับเบิลเดดดาวไวรอดเจ๊บอกส่วนรอน้อมค้ำแนวหลังครับเจ้าวงโกรธหลังลูดไปใส่ครับรถแห่มาเซฟอีกแล้วครับโอ้ไม่ก็แล้วก่อนที่เขาลีเด็กเลือดสู้ครับโอ้โกรธเขาลีค้ำหนักครับผมถ้าด้านนิกมายังไม่เสียสักตัวผมส่วนด้านฝั่งของโรล่าจะเสีย2นิกมาดีเฟนได้ผมแล้วจีเอสไปสุดครับผมไม่สนใจเพื่อที่เปิดทางให้รอน้อมมาต่อรอน้อมโบยบินมารอน้อมโดนดักโดนเฮกรอน้อมโดนชีวกาศไม่มีคนเซฟรอน้อมตายซะเองครับผมเข้าไปสุดเกินไปทอร์นาโดกวาด2วันนี้ทางด้านดาวไวพุ่งไปหาไนท์ฟอร์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ดาเมจมันจะไม่พอต้องให้ซูเบลช่วยกวาดยิงมาไม่ติดคีพาวเวอร์ช็อตมาโซโลยับต่อไปเจอด้านฝั่งมิโกโตชักก็ช็อตมิโกโตแต่แมปไม่เปิดแล้วก็ตายทีละตัวดิกมาห้าวไปหน่อยครับใครคอเกมไม่รู้อะโอ้ตอนแรกก็ดีอยู่แล้วครับผมตอนแรกก็ดีอยู่แล้วจะเอาสุดครับแต่ไปคนละตัวตามกันไม่ทันนะว้ายโบรโดนอีกครับดาวไวชิวการมาแบบนี้อาจจะทีมไว้หรือเปล่าทีมไวครับเรียบร้อยครับไวเอาโอ้โหอุตส่าห์ดีเฟนได้ดีอยู่แล้วก็ไปไล่สุดครับจะเอาให้ได้ครับนิกมาก็จะเอาให้ได้จะพลิกกลับให้ได้ครับแพ้เลยครับ Already hitting the tier 4s, not bothering with megas, and that will be the death blow. ตามไม่ทันจริงๆครับมีโมบิลิตี้สูงอยู่คนเดียวก็คือรอน้อมครับผมอากานิมเซปเตอร์ครับงงกันเลยทีเดียวครับได้ยิ้มมุมปากแล้วก็เศร้าเลยครับเททิ้งครับเมทิโอมาจังหวะนี้ครับโจมาครับกับ GS ละลายอย่างไวครับเรียบร้อยครับ GG ครับโอ้ what the game bro They didn't look bad play-wise, but โอ้ยังไงครับเนี่ยทำไปทำไมฮะเกือบจะได้เล่นต่ออยู่แล้วครับโอ้เททิ้งครับผมแต่บทสรุปโดยรวมก็แพ้ตั้งแต่ต้นเกมอยู่แล้วนิกมาครับสู้มาได้เพื่อความหวังครับผมพลังแห่งมิตรภาพล้วนๆครับมีทรงอยู่นะนิกมาครับเราว่ากันต่อในเกมหน้าจะดับได้ดีกว่าแล้วก็เล่นได้ดีกว่าหรือเปล่าครับต้องมาทางนี้แล้วฮะถ้าดับไม่ดีนี่ตีไปเลยว่าอาจจะแพ้ครับออโรร่าได้ง่ายๆอีกครั้งครับ
It was impressive in an odd way, but แต่ถือว่าสู้ได้มันครับขนาดฮีโร่โคตรจะเสียเปรียบนิกมาออโรร่านำไปก่อน 1-0 ครับแต่ช็อตสุดท้ายนะครับเข้าทำไมฮะนึกว่าจะตามทันครับผมที่ไหนได้ไม่ทันนะปลุกเร้ากันเยอะไปหน่อยครับด้านฝั่งทีมออโรร่าก็มีสยองขวัญบ้างแล้วจังหวะที่นิกมาจะคัมแบ็กครับผมแต่นิกมาก็ดันไปทำพลาดเองทั้งทีมก็เรียบร้อยจบเลยฮะโดนล่อมาจากหน้าบ้าน When you're in that position as a win ranger with no other physical damage dealer, it's going to be tough. And we heard Seb talk about it in the panel. He said Nigma Galaxy, the draft that they put themselves in here, it's razor thin margins that they're playing with here. And the fact the game starts the way it does, it's just like, oh, there goes like your 10% of your win chance just right off the bat. I think losing 4 runes in Pro Dota is pretty much a 10% now win chance swing before the game starts. That is. So you're instantly looking around 60-40. Yeah. Putting first blood on top of that usually skews it by another like 1 or 2%. And then having an empty lane probably skews it by another 5 or 6. So by the time the creeps met, you're already at like a 30-70. You know, it's just not going to happen. You just got to go next and say, all right, guys, that level 1 did not work out for us. Let's see what we can do in game 2. But I don't think you look at this as like a draft failure or something, because I think we saw the power of this lineup. Like, you get this Darkseer SF trade. Nightfall was pressured in some of these later fights, even with all the help he has. I would like them to bounce Wind Ranger in this kind of lineup a little better. I think that's like the one critique I have of the draft. But this is Nigma style. They're comfortable in this situation, and they can make it work. Certainly some improvements that can be made for Nigma Galaxy heading into game 2. But for now, let's head back to the... แต่มาดีนะนิกมา Thank you very much, gentlemen. A lot to break down with this one because the result is the way we kind of expected, but we did not expect this game to, especially towards the end, still feel as close. ไม่เป็นไรครับก็ถือว่าเล่นสนุกครับคนดูจากดาบที่แพ้อยู่แล้วด้วยครับถ้าได้นิกมาได้สนุกคนดูคือดาบมันนั่นแหละฮะที่ผมบอกคือมันเปิดดาร์กเซียมามันแก้ดาบลำบากคนดูฝั่งตรงข้ามเขาได้ชาโดว์ฟีนมาเขาแก้ดาบง่ายครับมันต่างกันไงแมชชัพมันสู้ยากอยู่แล้วชาโดว์ฟีนกับไอตัวดาร์กเซียแต่ก็แปลกใจเหมือนกันว่าทำไมพิกกี้เขาดาบมาเป็นทรงนี้นะแต่ไม่เป็นไรครับบอกค่อยเชียร์กันใหม่ก็คนดูในเกม2ครับก็หวังว่านิกมาจะแบ่งแต้มมาได้ครับ It just doesn't feel as good to play. Be honest. You've both been in games like these. You lose all 4 runes, you don't get first blood. As in, you get first blooded. It's worse than that. It's first blood to SF. I can tell you, as an offlaner, it's like I don't want to play that game. You're out. It's like I'm actually out. Guys. Like you, I kind of get it. The guy who just went jungle, he's like, you know what? If this is going to happen to me, I'm not laning. You know, you know, ฝนแม่งตก we do in France, we strike. Well, that's a strike. Like your offlaner just refuses to offlane, basically. I mean, look at the score. It just tells the story, right? Like the SF is just completely uncontested. This is a first pick SF again. We've seen it yesterday with Wits. Like he went what 17-0. This is 6. This is not okay. Like the hero's picked on 8. Everybody knows it's coming. It's picked and it doesn't die once in the entire game. I see nothing wrong here. Okay. I think it's incredible. I mean, obviously, props to Nightfall for playing such a stellar game. I also think his item build was very. ฝนตกแรงไฟดับมาเนี่ยผมสั่งเครื่องสำรองไฟมายังไม่มาส่งเลยกลัวไฟดับเนี่ยเพราะว่าหลายท่านโดเนทเข้ามานะเครื่องสำรองไฟเขาต้องมาเสียบอีกเครื่องส่งฟีดเนี่ยมีแต่เครื่องสตรีมยังไม่มีเพราะว่าเอามาเสียบเชื่อมกันแล้วไฟมันไม่พอมันต้องซื้อแยกกันนะ Very cool build, you know, and เสียดายว่ะเนาะ Nigma did look quite competitive given the start of the game, though. That was impressive. Yeah, I mean the way this game also started, not just because of the runes, because of the first blood as well. It did give them an option to, you know, make all these right moves in the first 5 to 10 minutes. So I wanted to highlight some of the moves that they. ช่วงนี้มีอะไรเซฟได้ก็เซฟไปคนดูเพราะว่า kind of free to roam around, seeing that มันไอ้นี่ not be contested, seeing that the Darkseer is going to be. แรมมันแพงเดี๋ยวแรมจะขึ้นอีก 50% See what we're talking about because แรมจะขึ้นอีก 50% เป็นเรื่องนะคนดู Nigma Galaxy. It starts to bleed out. It's just way too much. Of these like early engagements that you are playing with a massive deficit, and yeah, we can take a look at these where
they are getting outnumbered. They are bringing in this Stream Protector who's free to roam around, and also extra bit of items like just these small items that they're buying. And Enigma Galaxy is trying to strike back, but it's not enough. You can see that they already have a neutral item. They have Ash Legion Shield, which is 160 HP on pretty much everybody. This fight, they don't get any kills out of it, but Enigma Galaxy, they are running out of region. They're running out of resources, and I think at this point it might be just a better option to die, because you are going to be needing to punch back and you don't have anything. So they don't die here, but there's also going to be another clip a couple of minutes later where they were trying to contest a rune. It didn't go too well for them, and then Nightfall, he's the one who's making the move, of course, with the help of the Sunstrike in the previous one and in this one as well. Nightfall, he feels very comfortable. We've seen what Shadowfiends can do once they start to play slightly more active, and then the Sunstrike, pretty much bringing in the numbers plus the Stampede. The value out of this spell is through the roof when you have Shadowfiend. We've seen it many times in this game where he's free to run away from potential Darkseer ulti if they initiate on top of him. Any kind of a stun, anything that they drop on top of him, Stampede's gonna get him out of trouble. And all of this is a consequence of what happens on Nigma's offlane, right? And on Aurora's safe lane, because this Treant is free to pull as many times as he wants, so he gets the neutral shield very early in the game. There's a massive impact. He's gating back and forth non-stop. SF also gets to gate, so now you're losing your safe lane on top of your offlane. Your supports are starving, therefore they can't really connect to your Ember. You know, it's the classic snowball butterfly effect, you know, whatever you want to call it in Dota. It's like, it sounds like nothing, but you go to your lane or you check a boundary rune, you die first blood, it's going to massively impact what happens 10 minutes later. And that's the beauty of the game, but also the complexity of it. Well, all things considered, the way Enigma Galaxy was still able to play the game later on, it seems very impressive with the horrendous start they had. And that means we might be in for an epic game number 2. Of course, we'll get to that later. First, we're gonna check in with BSJ and Effie. Thank you, Shiver. As we are waiting for Enigma Galaxy to give a little bit more of a fighting shot in Game 2, we have another exciting series that Mira and I here are going to be working against, or with VG Gaming coming up against P-Vision. Now, VG Gaming, they've been on the up and up throughout the entire course of 2026. They started out struggling, even qualifying for the main LAN events, managed to make it to the last Dream League as well as the last Blast. They didn't end up doing the best in those tournaments, but still getting top 12 is respectable. And so far this tournament, they're 2-0. How are you feeling about their chances against P-Vision today? I mean, they looked really good yesterday, but they're against a monster right now in P-Vision. P-Vision didn't have the best earlier season, but with the addition of Coach Puppy and a little bit of like blending into each other, learning each other, now they're looking like one of the top contenders for this whole tournament season, EWC and TI. So if there is a team to beat, it would be this one for VG to prove themselves. Yeah, I mean, I think it's important for the people at home. It's hard to keep up with all the roster changes going on in the China regions. I feel like it's sometimes a shuffle of a lot of the well-known household names. And so Xingqiu joined their team in March, as well as Bach earlier this year in January. So they've got quite a star-studded lineup. I always love watching XM in the mid lane, because for me, he's like the epitome of, I'm going to grief you. I'm going to make your game insufferable. The Vipers, the Snipers, you know, is he going to give no one, the mid laner of P-Vision, a hard time today, do you think? I think no one's used to it, but it's really funny to hear that, because these players have been playing together for so long, just recycled versions of teams. They're like, oh, Xingqiu joined, but they played with him 2 years ago, 3 years ago. They all have experience together. It's just a matter of what's going to click today for both of these teams. VG are really up against a big enemy here, but we've seen at EWC that anything could happen. Yeah, speaking of being up against a big enemy, we'll see if Enigma Galaxy can manage to take down Aurora Gaming in Game 2. Back to you, Shiver. Thank you very much, BSJ and Effie. So far, indeed, Enigma Galaxy, yeah, they're down in game number 1, but very promising going into game number 2, because even if the draft is exactly the same, there is no way, hopefully for them, that there is going to be a similar start, because I think something like that, losing... It can't be this bad. This happens very rarely, and your chances of winning the game kind of drop immediately because of the resource. It's just way too much gold. You know, it's also Shadowfiend that you're giving the first blood to, a lane where you're naturally not supposed to win it anyway, plus
the extra influence of the god. Basically, he gets extra 500 gold. Isn't it like the worst hero in Dota to give first blood to? Like, what else would be up there? Like, I feel like SF getting souls and stuff. It's like it has to be the worst. Mean, maybe you get like the gold, which everybody gets, but the souls make a big difference. Yeah, souls, maybe Pudge as well, because he is getting like 2 strengths, which is extra 44 HP. So Pudge, I mean, I'm just thinking SF with boots and with souls, like it doesn't get worse than this. You're like, oh come on, get me out of here. And that's why I do think that there is going to be a high chance for them to make a strong comeback in game number 2, because we talked about Darkseer versus Shadow Fiend frequently, with rightfully so, because Darkseer's been doing well, and the only reason Darkseer didn't do well this time around is because he didn't have a game. Because he didn't have a lane. He was not in the lane, Shiver. And therefore didn't have a game. I feel like it might be very silly for people that don't watch Dota too often. They're like, well, why do they keep talking about these first 2 minutes when, you know, there was a whole game and Nigma Galaxy definitely had a chance? It's because it has that big of an impact. So I'm sure that also for Nigma Galaxy, they can shake this off. They can, you know, because how often does it happen? Not very often. And I'm sure that they can come back from this in game number 2. Before we're going to see game number 2, though, we are going to actually take a trip back in time to hear from Samael how he feels going into this series. Samael, I wanted to talk about some of your roles lately. You've done a little bit of mixing over your career, but lately it's been a lot of carry. Would you just say that carry is better for your playstyle right now? Like, why do you keep ending up in the carry role? No, I'm not sure, to be honest. I was at home, and then I got asked to play carry, and I said yes. There was no reason behind it, to be honest. Does anybody ever ask you to play support? No, I probably won't do it. I don't have time, no. Not enough time to like switch the skill set or what? ให้ซูเมลไม่ไปเล่นซัพพอร์ตเหรอไม่อยาก Just เล่น not enough time. Okay, reasonable. What's been the biggest challenge of your career so far? I would say the past 5 years, it was a lot of ups and downs, to be honest. So I would say that. And yeah, that's it. What's it like having such like a great breakout moment? You're still a fantastic player, obviously, but having consistency seems so difficult in Dota. So what's the emotional aspect of that like? I mean, it's a bit rough, to be honest, especially if you win your first 2 big events like that, I would say. Because then everything you do afterwards, and if you don't win, it's like you're doing worse, you know what I mean? Yeah. So it kind of takes a toll on your mind, but I guess you got to keep going, to be honest. And have support, I guess, from family and stuff. Yeah. You're going to fare? I think we're going to 2-0 them too, to be honest. I feel like there's a few teams that can beat us right now, and Aurora I would say they're not one of them. Do you have like scrim experience, or are you just confident based on stress? Just confidence. Which you've never had a lack of, I suppose. Yeah. All right, well, thank you for joining me for the interview, and good luck in your ก็ match. รู้สึกว่าจะชนะออโรรานะผมนะมีความมั่นใจกับความเครียดด้วยผม World Cup, the most ยิ่งเครียดยิ่งมั่นใจอ่ะ competition in the world. Its trophy system ก็ is built to match. เหมือนประมาณว่า The club championship trophy, awarded to the one club เหมือ that นประมาณ rose ว่าแบบ above the rest ยิ่ง and reigned ยิ่ง supreme แพ้ยิ่งแย่ลง across all ยิ่งดูแย่ EWC games. Every participant earns a key engraved with their name. That's their right to compete. Reigning champions hold a key unlike any อัน other. นี้ก็แมคานิกครับผม The game ก็คือทุกคนจะมีคีย์ของตัวเองครับ prize for every แต่ถ้า game's champion. ถูกใครจำกัดเนี่ยถูกใครจัดการแล้วก็จะโดนดึงคีย์ออกมาหมดแล้วก็ไปบดขยี้ครับแล้วก็ทิ้งไว้เป็นขยะอยู่ใต้ฐาน ส่วนทางด้านฝั่งแชมป์นะครับผมก็จะได้ขอบของคีย์ตัวนั้นครับและชื่อทีมของตัวเองก็ไปสลักบนหอออฟเฟรมครับของปีนั้นของแชมเปี้ยนของไทเทิลแต่ละเกมนั้นแล้วก็สามารถเอา3คีย์ครับผมของทีมที่โดนบดขยี้ไปมาเป็นฐานรองครับของถ้วยรางวัลครับใช่ครับก็คือถ้าคุณเป็นแชมป์เนี่ยคุณสามารถเลือก3ทีมมาเป็นฐานรองได้ครับมาค้าเป็นฐานรองได้ At EWC, nothing is granted. Everything นี่ครับ is earned. EWC ครับผม2026แมคานิกเดิมอะ
sentiments coming out earlier from Samuels. He talks about how he feels they are going to 2-0 Aurora. Now that is no longer a possibility, but I do have good hopes that they will fare well in this game number 2 coming your way. Aurora Enigma Galaxy, they had an explosive ending to game number 1, and I want to see more of that, Seb. How can we get more of that? I mean, a better start to the game, you know, more stability in the beginning. I think this is also something about Dota and about top teams where you kind of have to measure the risk you take. High risk, high reward. It's like, yeah, you're trying to get an extra bounty, or you're trying to go for first blood yourself, but many things can go wrong. And if you're happy with your draft, you're happy with your lane setup, you know, why create chaos if it doesn't favor you? You know, sure, you might get off to a better start, but do you really need it? I think that's like a good lesson also to learn from teams. It happens. I think it's not such a big deal, but I'm pretty sure that they're gonna try to keep it a little bit more simple for next game. For next game. Yeah, and I think the previous draft already went pretty smooth. I don't think anybody needed a lot of extra time to think about decisions. And for Aurora, interesting to note, or at least important to keep your mind of, there is a draft penalty for Aurora of 30 seconds going into this game number 2. So they'll have a little bit less time to think about their decisions. Let's go. Yeah, and looking at the ban Let's so go, far, boys. there is one guy that did ban in the previous one, and that's Viper. So I want to see if maybe Enigma Galaxy is going to be able to get the hands on the hero, because never mind, they're just going to ban it out because they played too well with the hero. It also makes sure that like มาดูซิว่าดูอีกเหรอแบนไอโอแบนโคโต้แบบแล้วก็แบนโรดิดไวเปอร์แบนเหมือนเดิมส่วนด้านฝั่งทีคุโรกี้นิกว่าแบนปักแบนเทียนแบนชาร์โดฟินโดนฟินิกนะเลือกฮูดวิงมาเป็นตัวแรกครับวันนี้โอมาไม่ได้เล่นทางด้านฝั่งลิงมาสเตอร์แต่เกมเมื่อกี้ทางด้านฮูดวิงดีนะแต่แค่เพียงเกมมันขาดไปหน่อยก็เลยแบบสู้ไม่ได้ฝั่งข้ามก็คว้าอย่างไวครับวิลเลนเจอร์เล่นให้เด็กมันดูครับต้องเจอเคพีสอนเชิงซะหน่อยฮะดูหน่อยว่าวิลเลนเจอร์มันเล่นยังไงมันอยู่ตำแหน่งไหนมันเฟกได้เป็นโพส4วิลเลนเจอร์มิดเลนก็ได้แต่ส่วนใหญ่ก็จะออกอยู่ที่แครี่กับโพส4ครับMany heroes that we've seen other picks, you know, I'm thinking of, you know, Team Liquid, you know, Falcons, like Clockwork is ignored. No Clockwork, no Bane. And all these teams have been first picking completely different heroes. So it's interesting to see what Nigma and Aurora, you know, kind of value. And จะมีลาโก้ของพี่พรโผล่มาหรือเปล่ารอบนี้ใช้ความ impact ตรงนี้ไป The Lion has been taken out, so that is a very classic Mira hero at this point. He's been probably one of his most played hero over the past weeks and months. ไล่แบนกันต่อเป็นไลออนครับไลออนน่าจะสำคัญกว่าในการแบน If you're going to transition into, you know, trying to address the Wind Ranger pick right away if you're Enigma or ใครรู้จักซูปไลฟ์ไปฝากออนเข้ามาได้ครับพี่ชายขอบคุณครับขอ100ท่านบวกๆนะครับพี่เพื่อผมได้ต่อสัญญาไตรมาส 3นะครับขอบคุณนะครับออนเพิ่มให้หน่อยนะครับพี่รบกวนด้วยนะครับขอบคุณครับ Yeah, we've seen good amount of Doom. Like we've seen carry Dooms as well from time to time. Largo earlier today from the mid lane, it looked very good in the first 15-ish minutes of the game. I think just the whole setup around Largo wasn't really that well, but also some other teams like Team Falcons, they are going to be using that Largo potentially as a support. So hero can be flexible. Another hero that Aurora uses extremely well from the off lane. They're not going to pick it early in their drafts. They're going to pick it once they see, you know, some Necrophos, a lot of these things that can be dispelled, if it can give them momentum, if it can give them opportunity to potentially just run at people, and that's gonna feel good. And now you did mention Snapfire. Like I see two of these heroes, it feels very good, especially if you can get a position 5 that can run in something like a Clockwork that can set things up. This could be a pretty good pickup for Enigma Galaxy. Yeah, it's interesting. I mean, Phoenix, very strong pick for sure. You have to deal with the egg, probably what you were thinking of when you mentioned Snap, right? Yes. Like the little shredder. But the reason for Phoenix มาแล้วครับเรียบร้อยไม่ได้แบน Phoenix ครับเพราะว่าต้องแบนไลออน in the world with the Phoenix. I mean, you think of Fly, but he hasn't had the same success. โดน Phoenix เข้ารีบ GH แสดงไฟไม่โดนแบนนะหยิบมาเล่นก่อนได้คนดูเร่งสปีดในการตีไข่ครับ
Phoenix pretty strong against Hoodwink on the lane too. I think he's gonna have the upper hand when it comes to support matchup. And here comes the Largo. I don't think I've seen Nigma play it anywhere else than on Davai. So I would be surprised to see a Lornov Largo. That doesn't sound like a Lornov hero at all. Nah, Lornov wants to be able to take care of the game, like kind of carry the game on his shoulders. Largo, not that type of a hero. It's a lot of heals. Like that's a strategy right there. Yeah, absolutely. This is something that we haven't seen. That's why I said it was pretty normal. You know, 1+1 on the side lanes, casual Ember Spirit from the mid lane, but haven't really seen anything crazy. And this is where crazy comes up. Exactly. And the bigger issue, the bigger question mark, if you're Aurora, is what is coming next, because. You know, the next pick for Enigma is what's called the 18 pick, in the sense that it's the 18 hero to be banned or picked. And it is famous because it is the pick that closes that picking phase, therefore you can't address it. It's just coming, and then they have 2 bans to protect it. So it's like a got you kind of pick. So now it's set up for something scary, because you have Largo, that's a buffer, you have Dazzle, obviously synergizes ตอนแรกบอกว่าทางด้านฝั่งทีมออโรราจะเล่นกบก็บอกพี่แกเอากบมาแทนกบมาเล่นวันดาวไว้ Aura is like, what is coming next, you know, because that 18 pick could be very scary paired with the Largo and the Dazzle, so they need to cover these angles as much กบออฟเลนชัวร์ดับดีนะดับถือว่าดีนะทางด้านฝั่งนิกมาวิลเลเจอร์เป็นแครี่ครับอันดาอิงน่าจะเป็นออฟเลนเอาตัวอื่นมาชนครับแต่วิลเลเจอร์อาจจะโพสต์4ก็ได้ครับรอเฟกอันดาอิงออฟเลนชัวร์ฟินิกโพสต์5ฟ็อกสตอมและบูชแวนนี่คือคอมโบอมิตะนิรันดร์การเหลือแค่แครี่กับมิดเลนครับทางด้านฝั่งทีมนิกมาผมฮีโร่ดามาค่อนข้างดีครับเกมนี้นิกมาค่อนข้างดีแต่ไม่ได้ดีมากค่อนข้างที่จะไม่แย่เหมือนเกมที่แล้วแล้วกันดาไม่ต้องมานั่งแก้ดาอะไรเยอะทำให้มันดับปิดให้ดีก็พออย่างเงี้ยลาโก้โฮดวิงเลนทรงๆแต่ดัซเซิลเกมนี้ดีมากครับดัซเซิลเกมนี้ดีมากทำไมไม่แบนดัซเซิลthat can stand its ground, which is what you need anyway when you're gonna have to team fight. โอ้อยากสั่งกาแฟขอสั่งกาแฟนะขอดู I don't think Nigma's lineup is particularly scared of เข้าลูบิกมาแน่นอนว่าเป็นทางด้านฝั่งไอ้ตัววิลเลนเจอร์แครี่ครับ interesting picks that are coming now. This pick has to be very impactful. ลูบิกเอามา copy สกิลครับทั้งลาโก้ฮูนวิงแล้วก็ดัซเซิลได้สบายครับลูบิกเกมนี้รำมันอยู่ดีครับลูบิกไปกับอันไดครับอันไดออฟเลน This doesn't strike me as a great Rubik game so far. I mean, it's not bad with Undying. ขออนุญาตสั่งกาแฟเขาดู Pretty decent. Mira. กาแฟ Maybe I'm missing something, or maybe they're. Oh shit, Amazon ปิดว่ะ Yeah, maybe they feel something's coming because สภาพตอนนี้กินได้แต่ Amazon แถวนี้กาแฟแพงถ้าดึกๆมา Maybe if you can steal the heal. Oh shit. Good, steal the grave. It's gonna feel nice. Oh shit. Quite a lot of sustain on Aurora. We talked about sustain on Nigma Galaxy, but you have Undying with the Soul Rip. This is a bit of a new trend. It kind of came back a month and a half ago, where people started to play. I believe it was Miro who brought it back. แม่ง to the ปิด scene. ไว้ว่า Amazon This offlane Undying, getting ไม่กล้ารวยเลยเหรอ 1 point in Tombstone and maxing out the Soul Rip. The damage is insane, and the heal at the early levels. Plus also the scaling, like where you're getting your. โอ้มีสตาร์บัคว่ะ This is the hero that can build into like many different. ไม่ไหว Terrain kind of being the core of the build. โอ้ลืมไปว่า3 ทุ่มแล้วร้านกาแฟถูกปิดหมดแล้ว Zombie that brings you back, and also on your decay. So Nigma Galaxy, it seems like watching both of these drafts, last bans, they were kind of prepping for it. มาชาร้านนี้ใช้ไทยช่วยไทยได้ก็ดู And then looking ใครช่วยใคร which would be, of course, extremely good against Dazzle. But both these drafts are pretty dirty in a sense, you know, like you're facing here. มาเป็น Ember ครับ cheese strats almost. Like there's a lot of healing, a lot โควต้าใครช่วยใครผมมันเกินแล้วดีวันนี้ These drafts are drafts that you play against it and you're like, yeah, I don't ever want to play against this again. Does Ember Spirit fit the box that you had? Not really. ไม่เดี๋ยวผมบดเม็ดกินเนาะ skeptical about the Ember pick. ปิดหมดแล้ว เหลือแต่สตาร์บัคแถวนี้ This is a hero that utilizes ร้านอื่นราคาก็แพงกว่าสตาร์บัคอีกแถวนี้ for that matter. This is typical. I mean, GG. a hero that ลืมสั่งกาแฟ will be a hero that can turn the fight after he มัน gets กับนิกมากันไปหน่อย and that is not Ember for sure. So perhaps what could explain the Ember pick is that they feel like they had limited options on mid,
บนเม็ดกินเอาใช่ whereas their เม็ดกาแฟ options for last pick, which is going to be Sumail, are more diverse and ดับดีครับมิดเลนครับ not afraid of the bans. ตัวแก้มิดเลน This 18 pick gives you เอมเบอร์เยอะมาก two bans to protect it. มังกี้ไปแล้วหนึ่งครับ They pick Ember, แบนดาวเรนเจอร์ออก they ban the Monkey King, which is a hero that Ember เหลือ doesn't เทเลเบต want ให้ to เล่น face นะ in the ตัว lane, เอาเลน and they will ban the second hero that Ember doesn't want to face, and now they ก็น่าจะต้องแบนฮัสกาเองด้วยครับทางด้านของฝั่งทีม นิกมาไม่งั้นเอมเบอร์โดนกดหรือจะเลือกแบนเป็นเอมเบอร์เอิร์ธสปีดก็ได้นะเอิร์ธสปีดก็น่ากลัวไวเปอร์โดนแบนไปแล้ว The thing is, these are heroes that are going to have to go against an Undying position 3, which is a very difficult lane for a lot of heroes in Dota, so you have to factor that in. You're not just free to pick Star anything Wars you นะ want. You have ดับ to เล pick เซอร์ something that can ส lane ตาร์บัง into ก็ได้ Undying. If they เหลือ have แต่ a สตาร์บัง different แล้วนะ laner, I would be okay with some like Alchemist potentially coming out, something that can utilize that Aghanim Scepter. Largo is a good one if this is going to be maybe the strat where he gives like one Aghanim Scepter to his offlane Largo, and then they start to play with it where they group up, they have this insane amount of sustain, insane amount of heal, and then he plays for himself. I've seen something similar in the Chinese regional qualifiers for TI. And they're gonna ban out Necro. I don't know how you feel, Seb, about healing at the moment, considering that we changed Shivas. There isn't like many things that can reduce the healing. I think it's very strong, honestly. I mean, there's the Crozier item, which I think is a good item, maybe a little bit underbought, if you ask me. But besides that, I do feel like healing is very viable. I don't think the Huskar is that bad now that I think about it, because sure, there is a Wind Ranger, but essentially how the fights are going to go down is ตอนนี้โคฟอสครับตัวโถม but then you're trading Grave for the ตัด snap file แล้วตัวจัดการทางด้านฝั่งเอมเบอร์ได้เหมือนกันโอ้แบนดีนะ I could see งั้นก็เล่นอินวอเกอร์เหมือนเดิมก็ได้นะทางด้านฝั่งทีมออโรราไม่ได้แย่ Wind Ranger reaches level 25, you get the execute, so then it's like late game you kind of แครี่นี่คือเล่นสเปกเตอร์ได้บอกก่อนแต่เขาเล่นอะเคมินกับเพย์เซฟ kill a grave target, but that is to be แต่มันไม่มีคีเปอร์เดอะไลท์คอยอวยเนี่ยจะเล่นได้เหรอ in the talent. ดับไม่ค่อยดีครับทางด้านฝั่งไอ้ตัวอะเคมินเนี่ยคือนิกมาเป็นทีมที่ไม่ค่อยอยู่รอดปลอดภัยในเลนเท่าไหร่ครับอะเคมินผมก็เลยไม่ค่อยเห็นด้วยกับการดับนี้ของอินิกมาเลยเอาจริงๆไปเล่น PL กับสเปกเตอร์น่าจะคุ้มกว่าด้วยซ้ำเกมเนี้ยแต่กลับมาเล่นอะเคมินแปลกๆนิดนึงเล่นลูน่ายังดีกว่าด้วยเกมนี้บอกไว้ก่อนแล้วอินวอเกอร์เหมือนเดิมครับไม่พลาดครับทางด้านฝั่งทีมออโรรากลายเป็นดับดีกว่าเลยในดับสุดท้ายจากตอนแรกที่ดับโคตรสูสีนะ เละครับผมทางด้านอะเคมิดเล่นยากด้วยครับไปเจอ EMP ไปเจอทางด้านฝั่งเมทิโอไปเจอไอวอลเงี้ยลำบากครับภาพตัดเลยทีเนี้ยแล้วก็อะเคมิดยืนเล่นกับอันไดอิงไม่ค่อยดีด้วยอันไดอิงดูสเตนมาต่อยหน้าพังเลยครับดับปิดไม่ค่อยดีครับพี่กี้ครับไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมต้องอะเคมิดนะไม่เข้าใจและไม่เคยเข้าใจด้วยครับเอาจริงเกมนี้อันติเมทยังดีกว่าอะเคมินอ่ะลองดูแล้วกันครับถ้าผ่านเลนได้ครับถ้าผ่านเลนได้ถือว่ากำไรฮะเลนอาจจะอิมแพคของด้านฝั่งนิกมาตอนนี้คือดัตเซนตัวเดียวแล้วกับไอตัวเอมเบอร์ดัตเซนนี่ถ้าเซฟดีๆก็ทำให้ทีมได้เล่นต่อได้ครับแต่โดนลูบิกแอบแซบมาก๊อปปี้ก็ลำบากหน่อยส่วนตัวหาดัตเซนนี่ก็จะเป็นวิลเลนเจอร์กับทางด้านฝั่งไอตัวฟินิกแล้วก็อินโวกครับมันจะสกิลโถมเข้ามาทางด้านดัตเซนยืนไม่ค่อยได้ครับประมาณนั้นแล้วก็ไปลุ้นทางด้านลาโก้ของเต็มที่จะแทงได้แล้วก็ทำดาเมจได้อีกทีหนึ่งซึ่งเป็นอะไรที่ยากครับดับยากครับนิกมาดับปิดไม่ดีดับปิดตัวสุดท้ายไม่ดีแค่นั้นเองจากตอนแรกที่ดับ4ตัวมาดีจัดเลย Like they picked Ember as an answer to Invoker, and now it's the opposite. So somebody's wrong, somebody's right. They have to settle it. Just meet me in the middle. รอดูครับเอาใจช่วยพี่กี้ครับผมเกมนี้จากดับนี่ทางด้านออโรราโอกาสชนะประมาณ 70-75% เลยนิกมามีแค่ 25% ครับในที่โอกาสจะชนะดับไม่ดีไม่เป็นไรเล่นให้ดีพอเหรอทำไมมันดูยากเดี๋ยวมันดูท่ายากครับคุณดูฝากจูนเช่าซุปไลน์นะครับคุณดูขอ100ท่านผู้บอกครับใครออนบนคอมฝากเปิดให้นะครับแล้วก็ซุปไลฟ์มีกิจกรรมนะครับแจกทางด้านฝั่งไอตัวกิฟต์เมมเบอร์ฟรีครับผมสำหรับคนที่ออนสมัครแล้วก็กดพิมพ์เข้ามาในช่องครับนะฮะจะมีสุ่มแจกแป๊บนึงครับผมไปหยิบน้ำก่อน Yeah, I mean, I really like Nigma's draft. I think there are some holes in the laning phase, perhaps.
But if the lineup comes together, it's gonna feel incredibly hard to stop. I think there is a lot of synergy between these heroes, a little bit more than on Aurora's side. They just need to get there. We are gonna find out if they can get there. Surely, Nigma Galaxy won't have as bad of a game start as they had previous. Well, that's the hope, Sheever. We'll see if that actually plays out to be true when the bounty runes do spawn, as Aurora are going to go for one of those classic late smokes. Avery, it feels like once again Nigma Galaxy have put themselves in a precarious position when it comes to the draft. Picking up the Alchemist into the off lane, Undying into a Phoenix. Is this a good idea? Maybe. I'm going to say that means no, and you're trying to be optimistic. It's not the hero I would have thought of in that situation. However, it is very good with their lineup. So maybe they're just putting on blinders and like, I don't want to see what I'm playing against, but man, if I can get some ag pools here, if I can get some synergy going with all the sustain across the board, Dazzle, Largo, Alchemist, that's a lot of sustain to get through. You have a lot of kiting potential, good grave targets, could potentially cause this Wind Ranger a lot of issues. Invoker likes long fights, but he doesn't like long fights when you can just heal through some of his damage if he can't burst somebody down. So I do see a lot of the long-term synergies coming into play for Nigma Galaxy if they can get farmed on these heroes. We'll see what happens in the laning phase here. It started off better than previous game as they split the runes and there's no first blood. So automatically a big swing in Nigma Galaxy's favor. In fact, they have an Alchemist, so it means they start off with a net worth lead. And Lorinov successfully tanks the Sunstrike on the first range creep deny. So very nicely played. I like their odds better this time around. We'll see what happens in this top lane, how much pressure WS can put on the Alch. ย่อไม่โดนเฟิร์สบัตรแล้ว Great support at combating Undying in the early game. His spells are generally annoying for the Undying to man up into. Rubik is not the greatest support at helping him play aggressive early. You don't really offer a lot. He went double Sage's Mask too, which is a รู้ little ไหมว่าผม suspicious. มีโคกกระป๋องอยู่ I'm not sure I believe in this build. โคกกระป๋อง for โน WS. ซูก้าโนซูกาเบียด Normally you want either more armor or ก็เลยพอเป็นคาเฟอีนได้อยู่ potential, even earlier boots. ต้องฟังเสียงหน่อยเขาดู Double Sage Mask is นี่ไง amazing on this hero. เสียงเปิดป๋อง Yeah, you can just regen up for decays and stuff like that and kind of play through the health regen. But โอ้ยดาวไวซัดคาลีในเลนครับเป็นไงแต่ว่าเลือดน้อยจัดครับผมเลือดน้อยจัดเสียงโดนคืนนะเฟิร์สบัตรนะครับตอนนั้นนิกมาถือว่าดีครับแต่ว่าเลือดโคตรน้อยเป็นการไล่ฆ่าแบบกะเอาตายผมแล้วก็ตายจริงครับแต่ว่าฟินิกเกิดมานี่อาจจะโดนสวนครับเพราะไม่มีเลือดเข้าเลนครับผม Level 2, this combo is pretty nasty. บูชแฟกมาปุ๊บครับแล้วก็เดินตีครับ Will be a big wave going into him though, so he's gonna have to salve up quick. It gets canceled. สุกะ Nightfall, nice little power shot, and he's gonna miss a lot of these range creeps. สั่งกาแฟเซเว่นแบบกด3แก้วแบบไม่ชงโอ้โห Secures one of them. Omar secures the ไม่เอาดีกว่า so เคี้ยวเมล็ดซะทั้งนั้น Some work for Nightfall to do this game if the Undying's getting kited in the fight. เล่นยากครับรอนอฟแมตช์อัพเดิมเจอกับอินโวเกอร์เอาคีบอย่างเดียวแต่รอนอฟก็กดคีบนั้นฝั่งมิโคโตะเดือดเนี่ยคุณมิโคโตะคีบแค่5ตัวต้นเกมเอาเรื่องแล้วรอนอฟรอบนี้มาดีครับบูชแฟกข้อครับฟ็อกสตอมมาแคชชิลิกแล้วก็กดวินลันวิ่งครับโดนไปครึ่งหลอด Bushwhack sets up the frog stomp and then the catchy lick for a bit of Bushwhack frog stomp frog stomp AoE นางตีไม่ได้ผมอาเคมิดครับจะต่อยเอาเงินครับโดนดีนายผมจากนั้น WS อันนี้บอกครับคือตัวอื่นน่ะมันดีเว้ยคนดูมันดีมาหมด4ตัวจนกระทั่งอาเคมิดมาปิดนี่แหละก็ต้องรอลุ้นแหละครับว่าเลนจะแตกหรือเปล่าแต่ถ้าผ่านเลนได้นี่คือกำไรสุดนะท่านนิกมาถ้าผ่านเลนได้นะวัดดีถ้ามันไม่มีใครไปทำอะไรแปลกๆไปออินเลนอาเคมิดรัวๆนี่ใช้ได้ฮะเฮ้ยเจอฉีดก็บอกแล้วก็ตีครับตีรีเซ็ตพิษครับตีรีเซ็ตพิษไปขอบคุณ30 บาทครับผมลีโอเนลเดอะโกดเมสซี่โดเนทมา30 บาท เฮ้ย เมื่อคืนผมให้ไหมครับที่สอยจ่าย1-1คัมแบ็กอิสราเอลโลน แบกอะไรโกงโอ้โกงเว้ยโกงอียิปต์ไม่แจกใบเลยในฟอร์ได้ผมเอาด้านล่างครับผมโอมาผมจะไวครับเน้นทางด้านฝั่งตัวของในฟอร์ครับโกงอียิปต์เว้ยแม่งยิงเข้าแล้วย้อนแบบ
ย้อนไม่รู้จะย้อนยังไงย้อนไปยังแผงหลังไม่ย้อนตั้งเตะใหม่0-0ไปเลยให้มันจบไปดับเป็นไง1-1ครับสยองขวัญครับเอาต้นเกมอย่างเดียวนิกมากเพราะว่าดับมันสู้ทางด้านฝั่งออโรราไม่ได้ดามนี้ก็ตามที่บอกครับคือดาวไวกับโอมาทำดีครับหยุดเบรกเกมไม่ให้มันไปป่วนทางด้านฝั่งเลนอะคามิครับบูชแฟร์ข้อมา If the power shot had landed on the hoodwink, in fact, he definitely would have had the kill with the blood grenade and the extra bit of 300เชียร์เจนเหรอไปได้ต่อให้คุณโดเนทมาผมก็จะพูดเหมือนเดิมผมเงินซื้อผมไม่ได้หรอกคุณโดเนทมา100ผมก็พูดเหมือนเดิมเอาช็อตมาโยกหลบไปครับโอมาคุณจะโดเนท200 300ผมก็พูดเหมือนเดิม30 บาทผมก็พูดเหมือนเดิมสัจจะก็คือสัจจะโอ้โดนพาวเวอร์ช็อตอีกจุกฮะแล้วก็ตายเรียบร้อยพาวเวอร์ช็อตคมจัดเลยครับทางด้านฝั่งไนท์ฟอลเข้าทุกดอกครับ That's a lot of mana. It was a sunstrike on top of it as well. Gives a little more breathing room for Lauren off mid. เสื้อแมนยูหายไปไหนไม่มีแล้วเสื้อแมนยูใครเชียร์แมนยูสวัสดีครับพี่ชายคุณจีระอ๋อแล้วมันในซูเยอะครับ กดยกมาเลยวันนี้ครับทางด้านฝั่งมิราบอกจะการรอน้องไปครับAlright, that's going to salvage a lot here in the early game. They need something going for them because these two บูชแฟร์ข้อผมซัดลงครับใส่ด้านฝั่งเขาเลยครับอย่าให้เสื้อบูโน่มาแขวนเหมือนเดิมต้องเท่าไหร่ก็คุณกันเขาให้มา1,500นะเอาถ้าอยากคืนก็ต้อง1,600อ่ะไม่รู้บิดทีละ100 6-minute power rune. Something not terribly useful for Makoto, a shield rune. บิดทีละ100 Big stacks being created in their triangle right now. That is the one thing that's a little back up here. The Rubik putting in some work. ฟอกสตอมมาครับอีกราได้ชักเกิลครับบอกเพาช็อตแล้วสวยแล้วทิ้งเลนไว้อยู่คนเดียวซันสไตล์เรียบร้อยครับซันไบครับวาร์ปซ้อนแล้วก็จะด้านฝั่ง GS ครับแล้วก็เดินตีมาเอาให้สุดครับวิลันคูดาวโอ้โหกระสุนกระแปงคูดาวไม่ทันครับโอ้โหวิลันคูดาวพอดีอะแย่แล้วบูชแบกสวยครับโอมาบูชแบกโอมาเอาสุดใครไม่มาโอมาชักก็ช็อตผูกครับสะดุด GS ไว้ก่อนไม่ให้เข้ามาถึงตัวครับ2ซัพพอร์ตนั้นเปรี้ยวซ่าทามาเลยตัวอยู่ครับเลน3มาแล้วแล้วก็เปิดมาต่อครับรีเซ็ตพิษตีรีเซ็ตพิษเรียบร้อยครับเอาสุดครับมีดาวไวเข้ามาแคชชิลิกพอดีมันมาครับสู้ได้พลังมิตรภาพครับผม Looking to steal it from WS. I don't know if you're going to win the man fight against the Tombstone might help him. I guess he will win it here. Yeah, well, he's going to go back and forth. Now he has to give it เรียบร้อยครับผม That's a big win for Enigma Galaxy here. He also scouted stacks on this triangle when he ran through. 30 บาท I'd เอาเสื้อ be เดอะโกด surprised ขึ้น if แขวน Sumail นี่โดน doesn't เท่าไหร่ try and อะไร get level 6 and level 3 assets break. มึงเอาเสื้อ CR7 มาสิเสื้อเมสซี่อะไรเนี่ย In the area is going to clear potentially with a meteor here. Yeah, I mean, you'd be pushing. เอามาสัก 3,000 ไปมึงส่งเสื้อเมสซี่มาให้ด้วยเดี๋ยวจะแขวนให้ทั้งวันเลย There was maybe a window, but he's not going to risk it. No point. He's having a มาสัก 3,000 ไปเดี๋ยวจะแขวนเสื้ออาเจนให้เมสซี่ไป Lane worked out really well here with the Dazzle created some space early. Stacks were built up, and he is cruising. We'll see what he opts to go. Could be an Ag Spool game, could just be a straight out carry game. I think either. รอนอฟก็ตอนนี้ครับจะเป็นเฟดบูทก่อนครับเฟดบูทแล้วค่อยเวสเซล But Largo is มาครับถามเยอะแยะถามจังเลยเนี่ยพอมาเขารีครับไม่รอดครับโดนรอนอฟสับไปเบิร์เงินจากเขารีได้เรื่อยๆครับรอนอฟGets another kill. Earn charges too. Yeah. 30 100 ทีไม่เอาใส่มาทีเดียวเราจะนับก้อนใหญ่เราไม่มีการนับก้อนเล็ก Anything on the map right now, they could look to pressure the Wind Ranger more. With the presence the Catchy Lake has down there, they could try and run into the Invoker, who's always susceptible in these early games. More camp scouting by Lorenov, just seeing what's going on with these stacks in here. We'll steal a little bit. You can also just let the Alchemist farm. Like the raid Sumail is clearing through the jungle right now. It's going to have a very fast raid. ใส่เสื้ออาเจนยังพอทนไหม
ให้ใส่เสื้อลิเวอร์พูลพอเลย We'll lose that obs that the Ember planted. Mira หักวอร์ดทิ้งไปมิลารู้ว่าทางด้านนิกมาแอบวอร์ดครับ when they commit for that big ancient stack. I suspect it will be a tombstone drop. ฟ็อกซ์สตอมครับเคลียร์คีปไปหมดแล้วดาวไว Not a hero you want to fall behind on too much. Lornoff again pushing into this side of the map. เสียงเชนบูชแฟครับเบิ่งตีมาคราวนี้ฟีนิกซ์คราวนี้ครับไม่รอดครับ There's not a lot to contest. มือหนึ่งไม่ร้องเพลงแล้วโอ้โหลำบากต้องมาร้องเพลง Power shot a couple of creeps, but otherwise ถูกซื้อเรื่องไงเหรอเขาเรียกว่าทำตามจุดประสงค์ dodge mode. And man, how many stacks ทำตามประสงค์ของพระเจ้า Every camp I see เพราะเงินคือพระเจ้า in this upper jungle. จำไว้ It's ridiculous. Like GH has just been on Alchemist support duty. Yeah, it's crazy that they handled an off lane Undying well enough that he has had the time to make these stacks happen. I mean, he has stacked that. This camp he's farming right now, he stacked it at least 3 times. The small camp got stacked once. The little fog that's got stacked twice. These are all dream camps for the Alchemist. He is living the dream, the golden สโมกมาเนี่ยทางด้านฝั่งตัวของนิกมา He's got 100 CS in 10 minutes. That's fantastic. แขวนเสื้อเจอหลาดเท่าไหร่ Smoke wrap around here. เจอหลาดอะไรอีก Coming through the gate. ซื้อมาเลยซื้อมาแล้วเหน็บเงินมาด้วยน้อง This safe lane, but nobody's home as Nightfall. They're doing the big stack right now. They're doing the stack. เอาของแท้นะ Tombstone out. เอาซื้อสนามสุขมาให้แขวนนี่เดี๋ยวผนังขึ้นลา WS needs a little bit of a gold injection. เกรดสนามสุขเนี่ยเกรดเพลเยอร์ Most of it here. What do you make of Blink Dagger? ออฟฟิเชียลยังไม่ทันลงขายแล้วมีทางด้านฝั่งร้านแม่งลงขายก่อนออฟฟิเชียลเพิ่งประกาศปุ๊บร้านมีก่อนได้ไงวะเนี่ยเหลือเชื่อ3-7ครับนิกมาเงินนำภาพมาเนี่ยเขาดูแต่นั้นฝั่งออโรร่าฟื้นเงินไวจัดนะแต่ถ้าเคมินรวยผมว่าก็สีเขียวนะเคมินรวยก็อุ่นใจผมประกันชีวิต You're going into Grave, you're going into some heals, you're going into Largo heal, the Alk ult. Can you just blink in and burst somebody down? This is a that also has some issues scaling if you don't dominate that first 20 minutes. If you lose your lane and then you also can't find kills in this 10 to 20 minute window, this hero basically can become a third support. The biggest thing is they just have Ember issues right now. Yeah. There's no early control for Lornoff. He is just setting everything up. He has Vessel, he has Power Runes. เปิดมาผม Focus fire, Divide, making a run for it. โฟกัสไฟผมไล่ครับใส่หนักที่ดาวไวเกือบร่วงครับ แบทเทิลคลายโดเนทมา100 บาท ขอบคุณแบทเทิลคลายครับผม100 บาทของครับพี่ ตลอดนะครับ ขอบคุณครับพี่แบทเทิลคลายผมค่ากาแฟพี่แบบนั้นเขาบอกไปครับค่ากาแฟเราเริ่มมาแล้วเรากำลังจะได้สตาร์บัคแล้วคนดูก่อนหน้าก็มีคนโดเนทค่ากาแฟมาเปิดมาบอกใส่ต่อทีนะ WS ครับ WS ครึ่งหลอดแล้ว WS แปลงร่างเฟสโกเลมรอดไปได้เฉยครับอินยัวเฮดครับผมซอมบี้ครับอุ้ยโดนซันเลครับหนีดีกว่ารอน็อปก็แปลงลูบิคิวเดอะคิวก็ปีสกิลครับผมได้มาโอ้โห AI ให้นิกมาโอกาสชนะ 74% ของจริงโคโดของจริงไงของจริงจัดซูเมลเงินจะหมื่นแล้วอีก 1,500 แป๊บเดียวเงินอะเคมิดร้านฮิตไป150 ตัวไม่มีใครกลัวๆนะอันนี้ต้องชมเลนของด้านฝั่งดาวไวแล้วก็โอมานะดึงสเปนให้ซูเมลฟาร์มได้ครับถือว่าสวยจัดครับปกติแล้วนี่ออโรร่าน่าจะเล็งไปที่อะเคมิดแต่ออโรร่าจ่ายไปไล่อะเคมิดไม่ได้เพราะง่วนกับเลนล่างครับเพื่อจะประคองไนท์ฟอลครับไนท์ฟอลเงิน 4,800 ครับจบเลนเฟดมาจบมานานแล้วด้วย Some pressure early, but Alk free farms and he's like kind of ahead of the pack by a little. แต่อย่าลืมนะอย่าให้มิโคโตะรวยนะบอกไว้ก่อนมิโคโตะก็น่ากลัว It's a possibility in this draft, and it has come to fruition. So we will see what happens here. He has Ogre Club already. แต่ทางฝั่งอะเคมิดก็น่าจะรอบิง BKB แหละผมว่าถึงจะทำเกมได้ครับถ้าเข้าไปก็โดนอินโวเกอร์สวนอยู่ดีหรือไม่ก็อาจจะฟาร์มไปเรื่อยๆซื้อนิมแจกนะ
เพราะเอ็มเบอร์ก็รออ้าปากรับนิมลาโก้อีกฮะ with some nice golem spawns for your ใช้นิมได้แบบสบายๆ Yeah, the variance on the median camp is so insane. Skibidi. Alchemist, right? It could be 2 units. It could be 6. Didn't get a เมทิโอแล้วครับมิโกโตะ a little sad about that, but beggars can't be choosers. 180 CS. He's certainly far from a beggar, being almost 10,000 net worth. It's insane. This might be some of the records for Alc on this patch. And the first move from WS with this Blink Dagger, farming some neutrals. Not really what I expected. I thought โอ้40 บาทคุณปอนครับ พอนโดเนตมา40 บาท อุ้ย ค่าเนสกาแฟ2 กล่องครับ หวานเจี๊ยบเลยเนสกาแฟ Now they're gonna smoke. น้ำตาลน้อยยังหวานเจี๊ยบนะเนสกาแฟ They're gonna go into the large. ผมว่าคุณปอนครับ40 บาทครับ That's the one hero you can just kind of ult blink on and reliably kill. Yeah, for sure. It's a hero that is reliant โดนครับผมชักกระช็อตภูมาไม่รอดครับโอมาละลายอย่างไวครับโดนทูมสโตนด้วยโดนลูบิกยกครับผมลาโก้ไม่น่าจะไหวครับโดนฮิวอัดอีกรอบครับทางด้านฝั่งโซริฟแล้วก็เปิดมาซันสไตล์พร้อมครับซันเรหรือเปล่าเลยครับทางด้านของ GS เคลือบตัวเองได้ครับผมแล้วก็ถอยครับด้านของฝั่งซูเมลเข้ามาหนัวซูเมลเรเดียนซูเมลไม่ดีนะซูเมลคิมิเข้าเรดแต่ก็ไม่มีคนออกตัดฮิวครับซูเมลก็ยังไหวกันแล้วซูเปอร์โนวาโซนครับเสียตีไปก่อนนะเสียตีเสียสติไปด้วยครับด้านฝั่งรอดเข้าไปรับคีปกลางครับเพราะว่ามิโกโตะฟรีฟาร์ม Fight one by one. You didn't have the power rune on the Ember. In fact, he loses his mid tower here. Kind of a costly rebuttal from Nigma Galaxy. You didn't get anything out of it. กานิมดัตเซนทำอะไรได้ครับผมThe amp damage got stolen. ฮิวเพื่อนแล้วก็มีสเก็ตออกมาครับ And the Alc went to the fight, which means ฮิวแล้วทำดาเมจสเก็ตออกมาใส่ศัตรู Good outcome from Aurora with that blink dagger on the Undying, making something happen. But again, Sumail straight back into the camps, and guess what? He found more golden creeps, more Satyr camps, more ancient stacks. มันเหมือนตัวคอไว้ดันคีฟได้ด้วยอันในเซปเตอร์ดัตเซนโอ้โดนลูบิกยกทีหายแล้วครับโดนฮิวอัดครับจากโซริฟเมทิโอครับไถต่อครับด้านโดนของออโรราแพ็กเกมแล้วเขารู้อยู่แล้วว่าฝั่งนิกมาจะฟาร์มไปเรื่อยๆครับอาศัยจังหวะนี้ดันบ้านเลยครับ Team fight, but he's not necessarily the best hero at catching Invoker on sidelines, right? So you got to be careful this game doesn't get ratted out too much, and that you do find those big moments for the Alchemist to punch and hit as hard as he can. BKB already done. ผมโสดมา7 ปีแล้วควรซื้อหมอนโดเรมอนไว้ในห้องครับ Very good counter to Alchemist because you would go early Spirit Vessel. Invokers nowadays do สอบยากอันนี้ no. And ซื้อกระป๋องไว้ในห้องก็ได้ครับ But who is going to get that answer to the Alchemist on Aurora's team? Well, the good news for them is he's so bad he already has BKB that Vessel's not good anymore. Yeah, I just เอาโดเนตมา100 บาท because you would have gotten ค่า no กาแฟ ขอบคุณคุณอ้ำครับผมค่ากาแฟครับอุ้ยขอบคุณครับคุณอ้ำ100 บาทครับ I don't know if that was their plan. มันมีอยู่2อย่างครับคนโสด1รวยครับผมไอ้คนไม่โสดอ่ะจะก้าวขามาโสดได้1รวยครับ2หน้าตาดีครับผม Disgusting. แต่อาจจะต้องมีอย่างใดอย่างหนึ่ง Old school Alec net worth. We do not see this anymore. Like this is what Alec used to do. แต่ถ้าไม่หล่อไม่รวยแล้วก็ไม่มีกล้วยอะไรเลยเนี่ย OG dot Ana days. ทำใจครับเด้าหมอนดีกว่า Yeah, you expected him to be 4 or 5. นอนเด้าหมอนไปเรื่อย That doesn't really happen with this hero. So this ๆลำบากชีวิตอยู่เหมือนกันนะ throwback. We're gonna see what this hero can do in prime Alec territory. It'll be very interesting. He is going to queue up an Aghanim Scepter. Now, this is not the same kind of Aghanim Scepter. Old Alchemist would just rush this, and it was ridiculous, the GPM numbers. Not the case anymore, but as you said, still some very valuable Aghanim Scepters to be given away. If he can get one after this next item for the Ember Spirit, and they're looking to fight. With his time he's up on this tower. สิงเชนนะผมไปครับแชกเกิลมา BKB กดส่วนแชกเกิลช็อตครับอันเซเบิลคอนครับชัดวิ่งหาไนท์ฟอร์กันครับไนท์ฟอร์โดนไปหนักไนท์ฟอร์กดทางด้านโฟร์ไฟไม่ไหวครับซูเปอร์โนวาส่งถึงที่ครับขอบคุณมากครับส่งถึงที่ครับผมส่งเต็มข้อบอกแต่ซูเมลโดนต่อยตายครับโดนซอมบี้ต่อยตายครับผมอินยูเฮดตลอดน้องก็ไม่ไหวครับไม่มีคนเคลียร์เสาครับผมซอมบี้ต่อยแรงจัดซันสไตล์มาเต็มหัว GS ตายครับยืนใกล้ทางด้านฝั่งไอ้ตัวอันดาอิงก็โดนแรงด้วยฮะโดนต่อยครับโดนต่อยอันดาอิงแอมดาเมจอันดาอิงแอมดาเมจหนักครับไม่รอดครับดาวไวครับเสียเหลี่ยมครับทางด้านนิกมาทีมไวครับไปปล่อยซอมบี้ครับต่อยฟรีครับซอมบี้ออฟเลนนะดาเมจ4,400ครับต่อยแล้วซอมบี้ออกมาอินยูเฮด
with 4,400. Yeah, what happened to GH there? His Ember and his Alk died back กระป๋องมีแล้วครับ no shallow gray. นั่นแหละ He just died เอาใส่กาวแล้วก็ดมเลยครับจะได้เลิกคิดมากฟุ้งซ่านนะผม The core's chased too deep. จะได้ไม่ต้องเป็นภัยสังคม Really awkward team fight for Enigma Galaxy. สมโตไปสารละเหยแก๊งสมโตอีสปอร์ตดูรีเพย์ครับไปไล่วิลเลนเจอร์นานเกินครับแล้วก็เจอธนาฟินิกล่อซื้อต่อครับอันไดอิงนี่คือแปลงร่างต่อยฟรีอีสปอร์ตต่อยแรงครับต่อยเป็นข้อต่อยแล้วก็สกิลแรงกันต่อยและฮิวอาร์ครับและเมทีโอของนั่นมิโคโตะโดน2ตัวด้วยละลายคู่ครับซูเมลแล้วก็รอนอฟด้านฝั่ง GS โดนซอมบี้ประชิดตัวโดนซันสไตล์ฝั่งดาวไว้ก็โดนซอมบี้ประชิดตัวอีกครั้งครับแล้วก็เรียบร้อยครับต่อยแรงอีสปอร์ตดับเบิลคิวครับ WS ออโรร่าฮีโร่มันดีกว่าไงเขาดูยังไงก็ดีกว่านิกมาเลือกเล่นเลนเฟดดีก็จริงนะครับแต่ว่าทีมไฟก็ยังดุยครับยาระเบิดเสียเองครับเพราะว่ากลางคืนมองไม่เห็นไกลครับในมุมมองของฝั่งผู้เล่นนะฝั่งเราเห็นอยู่แล้วเริ่มไม่มั่นใจเอาเนอะ Pull one of these ag scepters. The more attack speed you get in your lineup is going to make a big deal in this game too, because you're fighting early into Phoenix plus. คราวนี้เปลี่ยนใจขึ้นนิมให้เพื่อนครับ Tombstone plus any hits you have to get in. Right. If you're going to take us. พูดยากอ่ะอันนี้เพราะว่าเอาดาเมจสุดไปก็ทำอะไรไม่ได้ครับเอาเซปเตอร์ให้เพื่อนแล้วก็ยื้อเกมเลทสุดๆไปเลยดีกว่าอะเคมิดนะสำหรับอะเคมิดเพราะต่อให้อะเคมิดของเต็มเล่นคนเดียวก็ไม่ไหวครับเจอต้องมานั่งเคลียร์เสาซอมบี้เคลียร์ไข่ฟินิกอะไรอีกโอ้โหเยอะผมว่าหลายอย่างเอาให้เพื่อนเก่งด้วยดีกว่าแล้วก็ยื้อเกมเลทไปให้เอมเบอร์มีเซปเตอร์หรือให้ลาโก้มีเซปเตอร์ก็ได้ครับแต่น่าจะให้เอมเบอร์ก่อนเพราะว่าน่าจะได้โบยบินดีกว่า Tombstone if they pop egg maybe we kill one or we kill neither and just back off มันไม่มีคนตีทุมโซนผมบอกแล้ว Yeah, I mean they are supposed to have a high amount of mobility. They've got Ember Spirit and they've got Largo to give everybody else mobility. You don't have to. ใครหลุดจากซูปไปกลับเข้าใหม่ได้ครับคนดู In your head ฝากออนนะครับ100ท่านบวกครับขอหน่อยครับยอดคนออนครับพี่ชายไหนออนบนคอมก็ฝากเปิดให้แคปครับซูมีกิจกรรมครับเปิดทิ้งไว้ล็อกอินแล้วก็พิมพ์ข้อความในแชทครับสุ่มแจกเมมเบอร์ฟรีครับใครเลทแล้วครับเลทก็ยังเป็นซ้ายดีกว่าดีครับไอทีมไฟมันดีกว่าดีกว่านิดหน่อยนะดีกว่านิดหน่อยไม่ได้แบบขาดไปขนาดนั้นก็คือนิกมาก็ยังมีโอกาสพลิกในทีมไฟได้ถ้าเงินเท่ากันในเลทเกมแต่ถามว่าเซตอัพใครดีกว่าไอออโรราดีกว่านิดเดียวประมาณนึงก็จะมีเหลี่ยมการเล่นอยู่เห็นนั่นฟังไอตัวซูเมลแล้วซูเมลเดินเปิดครับบอกแล้วก็ครึ่งหลอดครับ BKB มาก็จริงครับ BKB TP แล้วสูตรของ Nightfall เรียนแบบกันหรือเปล่า BKB TPL Once WS just ults and hits you, you're kind of locked into that engagement. Like you have to Nightfall out when you might die doing that as the physical, or you have to commit to the engagement. W. It's a tough matchup. Let's go นิกมาตีด้านทอมเมนเตอร์ครับดึงเงินกลับมาเรื่อยๆครับเอารอนอฟโอ้ยช้าครับผมนึกว่าเขาตีทอมเมนเตอร์ครับรอเพื่อนครับโอ้โหเกือบได้ของฟรีครับยังไงก็หลอนนะหลอนว่าเขาจะมาจากเกตครับผมไม่ตีเอาอ๋อหลอนแล้วครับหลอนว่าเขาจะมาจากเกตครับผมสันตไตมาช่วยครับขอบคุณมากครับโอเคก็ยังดีก็ที่ได้ชาร์จครับผม As Aurora just kind of underestimate their willingness to contest, and the first Ags did go to the Ember Spirit. They're going to invest in Lornoff. บ้านนี้มันน่ากลัวได้จะพี่ของครับพี่บ้านนี้มันน่ากลัว One aspect of it I like this game. It's a good Ags Ember game. Like you jumping the Wind Ranger being able to chase him, you jumping Invoker being able to chase him sounds pretty juicy. หาข้อมูลจาก Liquipedia แล้วงงครับใช่ครับผมแข่งกูสเตจครับเก็บแต้มครับเก็บแต้มไปจนถึงวันที่11แล้วก็12ก็ไทยเบรก
13หยุด1 วัน play differently between those two choices. ถ้าผมตอบแชทคุณไม่ทันผมจะมีวิธีให้คุณใช้งานนะครับคุณก๊อปลิงก์ Liquipedia ที่คุณอ่านแล้วงงนะคุณเอาไปวางไว้ตรง AI ของไทยที่แบบมูลค่าประมาณกี่พันล้านวะนั่นแหละคุณวางไว้แล้วให้เขาสรุปแล้วคุณจะได้ข้อสรุปที่ดีที่สุดมาแบบละเอียดเขาทำไม่ใช้แล้วก็ไปใช้หน่อยอย่าสักแต่ด่า And he's already turned one of them, and with the increased GPM he's going to be getting, next one might come even faster though. He's going to go MKB first. BKB TV เอาครับยาระเบิดเสียเองหลายรอบซูเมลจังหวะทามมิ่งไม่ค่อยดี He's learned from Nightfall. He has the tutor to teach him. ไม่รู้เรื่องกว่าเดิมเฮ้ยบูลลี่นี่หว่า You think Nightfall calls for it? เคยใช้หรือยังไม่รู้เรื่องอะไรหรอกโธ่ I think it's a little cringe if you're Nightfall and you call it Nightfall. Everybody else can do it. When they watch replays and stuff, it's like, you guys see me Nightfall here? It's so good. ไม่รู้เรื่องเนี่ยเคยใช้หรือยังมันเปิดให้ใช้หรือยังวะเนี่ยก็คุณมันไม่ใช่พร้อมเอนจิเนียร์คุณจะไปรู้เรื่องคุณจะไป accept ในทางด้านฝั่งการปริ้นพร้อมออกมาได้ยังไงในเมื่อคุณไม่ได้มี communicate ที่ดีกับ AI และคุณก็ไม่สามารถที่จะเรียง relation ครับของทางด้านฝั่ง output มันออกมาได้แล้วคุณจะ add it on มันออกมาเพื่อที่จะให้คง concentrate คำฝั่งต้องการได้อย่างไรถูกต้องไหมครับในเมื่อคุณไม่มีความ successful ในการ totally ในการลำดับความคิดหรือว่าการ motivation ต่างๆคุณก็ไม่สามารถที่จะ uses ของทางด้านฝั่งตัว AI ได้คุณเป็นแค่ end user คุณไม่ใช่ทางด้านฝั่ง advanced user He went AC first, and then he got an MKB, and he was just like, "I'm just full carry out. I'm gonna blink in and kill Windranger every time." คุณมันก็แค่มาเบาอย่างเดียวแล้วคุณไม่สามารถที่จะซีเลงซูลิงคุณมาแค่ซีเยอย่างเดียว Got some big boys on the field right now. Aurora gonna be pressured to contest this Roshan that is not an easy fight, even though they have Undying and Phoenix around the pit. Yeah, they theoretically have very good zone control. It's just not doing a lot against this super buffed Ember Spirit right now. Has so much freedom, picks up a power rune. But do Nigma Galaxy feel confident enough to force the Roshan? That's the big question they're facing right now. They're kind of soft looking for a pick off, at least trying to get some lanes in deeper. Yeah, it feels like the longer it goes where they haven't taken that Roshan, the better it is for Aurora. It is. Like if they're going to get to that next round of items, BKB. มันก็เหมือนจะวินแต่ก็ไม่วินเหมือนจะได้เปรียบแต่ก็ไม่ได้เปรียบเป็นอะไรที่อึดอัดหัวใจ for that fight if it comes to it. You got to remember, hasn't really had to use it at all this game since he has 0 deaths. Zip it around, found the Rubik. Rubik steals ระวังโดนคดีฟอร์เร็กนะครับคดีฟอร์เร็กคืออะไรให้กูฟอร์เร็กกูฟอร์ซ่าดีกว่ารถสวยด้วยซูเมลครับผมซัดWS ไปครับ He's that ceaseless dirge, so he's already back up to play. Doesn't give Nigma Galaxy the opportunity for a Roshan through a 5 versus 4, but they may still force it anyway. อินโวเกอร์ก็ดันมาถึงป้อม3แล้วป้อม3จะโดนสัมผัสแล้วก่อนดู We can jump him anytime. กระโดดหลบทางด้านฝั่งไอ้ตัวแชกเกิลช็อตไปได้ครับรอนอฟรีเฟกยังไวครับรู้สึกเหมือนหน่วงลุม39เป็นเรื่องอะวงปีลึกซะเลยนะลุมตัวนี้เนี่ยDid he die in game 1? He did. He had 1 death in game 1. So he's had 1 death in this series on the 2 Invoker games. เขาฟังลุมตัวที่ไหนเขาฟัง M2M กัน His building damage is ramping up. Aurora get the attention to top, then to mid. Now smoke through bottom into that. บอลสตอมเหยียบมาบอกทางด้านฝั่งดาวไวครับกด BKB เร่งเลยครับแล้วก็โดนไล่จากอันดายิ่งค้ำหนักอีกแล้วครับโอ้โหอันดายิ่งตัวเดียวมันคุ้มจริงๆตามหาเจี๊ยบตามหาด้านฝั่งโอมานดาวไวตายหมดเลยหรือเปล่าครับซูเมลมาเข้ามาคว้าลมครับผมรวยแบบรวยไม่มีประโยชน์ครับรวยไม่รู้เรื่องรวยไม่ไหวฮะ
ตีซอมบี้ครับตัดฮิวซอมบี้แล้วแต่ก็ไม่ไหวครับเรียบร้อยเลยครับทางด้านฝั่งออโรราได้ข้อมูลแล้วว่าสู้ได้ครับทุกกรณีครับ you can fight ครับผม Undying is a problem. He just jumps in the middle of them. Nobody wants to focus him during the BKB. Sumail has to use his BKB to kill Tombstone because he got hit by fire spirits. Really annoying combination for him to deal with. Yep. Here's not able to focus anybody down. This frog got slain by the Wind Ranger damage. And very different between the two. Nobody can hit the Undying while you have focus fire Wind Ranger killing. ซอมบี้มันค้ำตึงๆครับก่อนดู Now look at the space this Tombstone creates. You're getting vision on the background. Just so much room for the Invoker and the Wind Ranger to play with. They're assassinating a backliner. Now you get to play around egg. It's like static team fight round 2. ไม่รอดแล้วผมมีราครับเข้ามาสูงเข้ามาลึกเกินไปแต่ก็สบายๆครับแลกกับนั่นฝั่งของฮูดวิงไปก็ยังถือว่าคุ้มค่าครับออโรราก็ได้เอจิสครับผมแล้วก็บีบต่อAI มันมั่วเปล่านั่นสิมันก็บอกตอนไอ้นี่ไงบอกตอนได้เปรียบไงตอนนี้ก็ไม่ได้เปรียบแล้ว Winning the Roshan here, putting an Aegis onto Nightfall, big deal. ไม่มีดาเมจครับใช่ไม่มีดาเมจผมบอกแล้วว่ารวยไม่มีประโยชน์รวยไม่ไหวต่อให้ทางด้านคิมิตใส่ของเต็มแล้วมีดาเมจแบบยันดาบทองเลยก็โดนไคแบบไม่ได้ตีอยู่ดีครับโดนไอวอร์โดนอะไรถ้า BKB หมดก็รู้เรื่องครับปีลึกหรือเปล่า M2M เป็นเพลงใหม่ไงวงใหม่ออกเมื่อตอนต้นปีเองConceptually, there's no Agi carry in this วงใหม่ล่าสุดเลย is pretty bad against long-range physical damage, which most of them are Agi carries, but not all of them. You know, sometimes like a hero like Furion can cause him some big issues. 15 หรือ 12ครับเงินหล่นลงมาแล้วครับเอาจริงๆเงินของด้านฝั่งออโรรานำนะเพราะไอเคมิดค้ำเงินอยู่ไอเคมิดน่าจะเอาเซปเตอร์ให้เอมเบอร์บ้างนี่ใช่ไหมพิตตี้บอยนั่นเพลงใหม่ใช่รู้ได้ไงLike you're not afraid of continuing to go late if you're WS. Some of these Undying games you fall off, I don't expect him to run into too many issues here. คุณเป็นผู้ชายคุณร้องเพลงพิตตี้บอยได้ไงวะแอบชอบเพื่อนในชั้นเรียน BKB ครับผมเชียร์เกิลครับผมใส่ไปแล้วก็วาร์ปแล้ววันนี้ Could still get back up there though. Yes, for sure. Like the hero can still scale well if he can get to. I mean, what does he really want to end up with here? Swift Blink, Abyssal, MKB is his next 3. Yeah, that's what I'm thinking. You have a decent chance of just blinking with Swift Blink, Chain Stun, sniping the Wind Ranger or the Invoker pretty quickly. The day you anyway. เฮ้ย That's kind of what I'm looking at for Sumail. He almost has เพลงเอาไว้สอนภาษาอังกฤษหมายถึงหลักสูตรปีนี้เหรอสุเมลครับ BKB ไม่มีครับโดนเมทิโอเต็มใบครับโดนไอวอร์โยกหลบไปได้แต่โดนเมทิโอเต็มใบเกือบตายผมเหลืออยู่80กำลังจะคีมิคอลเรทได้ครับขอซัดมาตึงๆBKB มันทำงานเนี่ยโอ้โหแล้วโอ้ไม่ก็ต่อสวนสุเมลตายครับว้าวแล้วซูเมลไม่กดอันตีรีเลือดเหรอเฮ้ยมึงเป็นคนยังไงครับเนี่ยมาดูว่าจังหวะนี้ได้ครับไม่กดอันตีเนี่ย4 5 3 2 1เนี่ยกดไปเซ่โดนซันไตครับบั้มเขาให้ครับเฮดช็อตโอ้มั่วทรงไปหมดแล้วนิ่งมากครับมาครับชาร์ปชูเตอร์ครับปักเขาให้ครับไม่ตายครับอันดาอิงโดนครับทางด้านโดของฝั่งดอทโพซิชั่นมาจากตัวของ GS ฟ็อกสตอมมาเลยครับบึงบังครับผมบอกแล้วว่าคิมินมันปิดมาไม่ดีคนดูก็ไม่เชื่อหรือใครจะบอกว่าผมไม่เฟี้ยวเมทิโอเต็มใบครับ BKB โมงเมทิโอได้ครับดาวไวโดนอยู่ครับแต่ว่าเจ็บหนักทางด้านฝั่งรอน้องเข้าไปล้วงหลังครับกระโดดหลบซูเปอร์โนวามาสุดขอบสุดทางวันนี้ครับอันดาอิงเปิดชีวากาศแทงครับผมแลมนั้นปาดซ้ายปาดขวาครับซอมบี้ล่วงครับอินยูเฮดโดดมาโบกต่อยกตัวเองเซฟไว้ได้ครับมิลาชีวากาศไปก่อนแล้วพาวเวอร์ช็อตมาหนืดใส่ด้านดาวไวรอน้องซิลิเชนขึงครับผมจับขึงแล้วดึงขนชาร์ปชูเตอร์ปักเข้าเต็มหน้าบอกโอมาก็สอยนั่นมิลาลงได้ก็เสียแค่ป้อมสาวครับ
Once more, some of the Enigma Galaxy ยังไหวครับผม impressive. Refresher on Lornoff doing a lot of work there. He has 10 remnants to play with. มันไม่มีมานาเหรอเมื่อกี้ 100 damage. เป็นเรื่องแล้วทำไมไม่กดรีเลือดไปเลยในเมื่อ BKB เขากลางไว้อยู่ A huge amount of time and space. Ember's a problem this game. อ๋อเมื่อกี้มันแปลงร่างไม่ได้เพราะมันไม่มีมานาแล้วทำไมไม่แปลงร่างแล้วก็ฟาร์มต่อในเมื่อคุณรู้อยู่แล้วว่าอินโวเกอร์มันจะซันไบเมทิโอมาครับดูว่าพี่ดาวไว BKB โมงเมทิโอรอนอฟครับค้ำแนวหลังแบบสุดจอสู้สุดใจจริงๆรอนอฟเนี่ยซื้อมาคุ้มจริงๆครับไม่มีอะไรคุ้มกว่ารอนอฟแล้วเลยแลมแนนปาดซัมบี้ตายครับรอนอฟรำครับรำหนักโดนล็อกขาบอกมิลาหนีได้ก็โดนเฮดช็อตเหมือนกันนะจากนั้นฝั่งโอมาครับชาร์ปชูเตอร์ปักลงมาครับเวสเซลเผาตัดฮิวใส่นั้นมิโคโตะคุณมิโคโตะดีเทคชั่นอยู่ไหนสับมาครับกด BKB ครับ TB อีกแล้วมันน่าเอาอาร์เคมิดมีคอนสตันมาโบกมันจริงๆครับแต่ว่าออกมังกี้คิงบาร์มาซัดวิลเลนเจอร์ก่อนนะ And now he's thinking about going back for another Aghanim Scepter, which a little weird. Largo has already bought his Ag, so maybe he's planning on doing a refund. I can't imagine. The refund's good. The supports are not very good for Ag. เอามานาไปเขย่าขวดฟังเลย You're just refunding the Largo. Headshot. But does Largo take advantage of that boost of net worth? มีแต่คนแก่ไม่มีที่นี่มีแต่วัยรุ่นเจนซีตอนปลายมีแต่คน20ต้นๆในแชทนี้ I actually don't think it's that bad to go into the double Lincoln's build up. He's eyeing kind of Shiva's Bloodstone. I mean, if he can get to Shiva's himself, มีแต่คนหนุ่มๆทั้งนั้น Dags helps him get to a faster Lincoln's. He can do some damage. This hero can still scale pretty well on his own. No one's focusing him in the fights. I don't think he's going to be a high priority target. So in that sense, you're kind of helping all three of your core scale up and become damage threats. It's interesting. The alternative is just swift blink. เห็นว่ามีแต่วัยรุ่นคนดูเนี่ย Whatever that 6th slot is for Sumail, which เปิดสแตทให้ดูเว้ย is also tempting here if you can get to it. Mira. The observer word there. พยายามบนเนี่ย The next Roshan here though. Aurora won that first one. You know, fashion that was probably not too nice for Enigma Galaxy to deal with. That was not the fight they wanted to lose. Unrelenting Eye is very ใช่มีแต่วัยรุ่น เดี๋ยวให้ดูแล้วกัน this undying. True. นี่ไง 50% slow. จะมีผู้หญิง 6%ผู้ชาย 93 หุ้ยมีผู้หญิง 6-6% นะนึกว่าไม่ถึง 1 มี 18 3% 34 69% ไว้โบกมาครับผมทางด้านของฝั่งพิกออฟในตัวของรูบิกสวยครับ easy bro โรชาเลยครับ We'll see what it is. 2-1-0. Nope, not a fast Roshan Swan. Unlucky. What can you do? 65 ปีมาไงวะ65 0.7 55 0.6 45 ถึง 54 2% เฮ้ยเฮียใครแก่ขนาดนั้นวะเฮียหูแก่หนักเลยนี่เอาพ่อมาดูแล้วเนี่ยคือเอาพ่อมานั่งดูแล้วนะเนี่ยคือไม่ใช่พ่อแล้วน่าจะรุ่นปู่แล้ว kind of assassinating supports, looking for somebody on the back line, kiting in and out, and ignoring the Ember. จริงแก่หนักแก่เกิน Way to play the fight. Setting up on the top wave that's pushing in. It's the Alchemist though. Not a kill that they can get. With Hex they can get it. แก่เกินไปเกินแก่เกินพี่ He can die. There can be a grave behind him, plus turnaround, that's your concern. So it's not necessarily a play you want to go for with 100% confidence, but anybody can die to this Invoker Hex. เดินมาครับผมด้านโดของฝั่งคาโอริถอยครับ There's the giveaway of the Aghanim Scepter to Largo, so we'll see the ดึงมาครับแรมนั้นกระแทก2 ทีครับไม่รอดครับเดวิดอุ้ยแรงจังวะตอนยังไม่แปลงร่างครับฆ่าซอมบี้ตอนมันไม่แปลงร่างตายเลยครับรอนอฟแรงจัดเอ้าโหด้านบนก็อดไลท์มีกระโตครับโซโลคิวนั่นโอมา
it's just Conjure's timeless Conjure's cat. เอาโทรศัพท์ปูดูอ๋อเข้าใจได้งั้นน่ะ Yes, it is. This is a ridiculous neutral item. 2.8% เปย์หนักครับใช่ไม่จะหมายถึงว่าคนที่มีอายุอ่ะส่วนใหญ่เป็นคนที่มีฐานะเขาเรียกว่าภูมิฐานเลยเนี่ยเขาเรียกว่าภูมิฐานเห็นไหมคนดูภูมิฐานนะอันเนี้ยแล้วนั้นมาเขาเรียกว่าคนมีภูมิฐานสเลวเหมือนม้ายกลงม้าบอกท่านฝั่งเดวิสครับแล้วนั้นกระแทกเดวิสก็สับมาบอกบีเคบีเด้งเลยครับเดวิสครับล่อซื้อต่อครับโอ้วิกิติครับกิติโดเนทมา30 บาทไม่เราไม่ได้ห้ามคนแก่ดูแต่แค่บอกว่าเช็คเฉยๆครับ ขอโทษที่แก่ครับจะได้วางตัวกับผู้ใหญ่ได้ถูกยังไม่ได้ทะลึ่งตึงตังกับผู้ใหญ่เดี๋ยวหาว่าปีนเกลียวเราให้คนแก่ดูได้แต่ว่าเราแบบแค่บอกว่าจะได้วางตัวถูกว่าใครเป็นพี่ใครเป็นน้องใครเป็นน้าใครเป็นลุงจะได้ลำดับวันน้าถูก Only living because GH was able to give him some very well-timed heals. He needs a dispel other than BKB. The vessel is just working him. มีก็โตครับไหลขวามาเนี่ย For Lorn up though, he needs a couple more charges here. And the second Ags did get pulled to the Largo here. So the full tri-core is on. เขาเรียกว่าจะได้แยกชั้นวรรณะได้ถูกAs they try to push into some luxury items, 496 โดเนทมา100 บาทขอบคุณครับขอบคุณแดดครับไม่รู้จักเพิร์ด98ก็แสดงว่ายังไม่แก่ครับเพิร์ด98ขอบคุณ100 ดาวครับคุณแดดอุ้ยสตันสเปซ2ครับบูชแบก2ต่อครับเรียบร้อยหรือเปล่าซูเมลโอ้โหแล้วโบกมาละลายหมดครับมิลาครับเดวิสก็เข้านี้ไปหมดทั้งแผงครับโลชานฟรีครับอีสปอร์ตนะมีก็โตดันบนครับจังหวะการแยกเล่นครับซูเมลสเปซ2ครับหลังจากที่เขย่ายาระเบิดใส่ตัวเองนักต่อนะครับผมในที่สุดเขาก็เรียนรู้อีกครับเหมือนวันนั้นที่เล่นโลนูอิดช่วงต้นเกมกับกลางหน่อยด้านบนต้องมากันครับคนหนึ่งครับไม่งั้นโดนทางด้านฝั่งนี้ฟอสเบดยิงป้อมแตกชัวร์แล้วก็ซีคีปมา Close to 6 slots, but I guess everybody's getting close to 6 slots. So like, who else takes this Aegis? The Ember can always play with buyback too. And he is kind of your high ground siege mechanism, though I don't know how easy that is. I think you're gonna have to fight before you go high ground. ICQ โอ้โห ICQ นี่ลึกกว่าเพิร์ด98อีก For Enigma Galaxy here. ICQ ก็มา Push their way towards a position where they can try and do some serious building damage. ดันกลางมาทางด้านฝั่ง GS Is he actually going Strength Blink on the Alk over the Swift Blink? Yeah, he bought. Okay. Yeah, that is not something I would have expected. I don't think Overwhelming Blink compared to impactful here. สั่งพรีเมียมไปครับผมก็ห้ามโฆษณาไม่ได้เหมือนกันมันฟาร์มดีว่ะคอนจูเลอร์คาตาลิสดาวสเก็ตดาวเนี่ยดาวกระจาย Invoker in particular has already shown that he can force youดาวกระจายมันแค่ไม่ได้ครับมันแปลงร่างหมอต้องถอยครับเดินไม่ออกครับ BKB ไม่สลับมาครับเสียนั่นฝั่งเอจิตอย่างไวครับซูเมลครับและแปลงร่างไปก่อนด้วยครับอันสูตรไหนวะเนี่ยซูเมลมั่วจัดเลยครับโอ้โหแล้วทันหรือเปล่าโอ้โหยังทันอยู่ครับมีเจสเคลือบให้ครับเจสกัดฟันมาเคลือบครับโอ้หมายก็แต่ไม่มีแปลงร่างไม่มี BKB ครับขึ้นบ้านเลยหรือเปล่าครับทีวอลโลล่าครับI mean, he had BKB TP, I guess, but yeah, they already used the Supernova. What else do they really have to go through that BKB? I guess nothing. ยังมี GS เคลือบให้ครับเมื่อกี้ถ้าไม่มีเคลือบนี่ตายไปแล้วครับ Grave, well placed by GH. They bail Sumail out, but now he has no BKB, no ult. GS ซื้อเกิดได้ครับผม Opportunity for Aurora to push here. Yeah, they should be able to just keep this going, keep the pressure on. Yeah, they have everything available. โดนแอบเปิดครับโดนลักเปิดจากด้านฝั่งของโรล่าแล้วขึ้นบ้านครับชิวากาศมาครับผมโดนชักเกอร์ช็อตผูกไม่ติดครับโซนไปก่อนดาวายโดนก๊อปปี้สกิลครับทางด้านฝั่งอันนี้บทเพลงไปครับแอมฟิเบียนแรปโซดี้ลูบิกดิดกีตาร์มันเลย Lornoff plays it safe, comes back. Some tanky boys between this Ember and Largo. They're both 4,000 HP on average.
That is a lot to get through. What do you think about Mira's build, by the way? He went for Greaves and then he went for เจี๊ยต้องเซฟแล้วเมื่อกี้ It feels like to me he's just trying to play second Largo, you know? Just trying to survive. Yeah, just trying. Well, tanking up, but he also didn't go any utility to help him survive. He just went more of just raw tankiness, and then most of the time, Amphibian Rhapsody is a free steal. วิน95ไฮไฟอะไรวะเนี่ย OS จุฬาโอ้OS จุฬาก็มาสกิดไม่ได้เนี่ยคนแก่อยากเล่ามันเด้งสู้เลยดงบันชิงกิโอ้โหหนักกว่าบางทันอีกเมทิโอครับยกมา EMP บูชแวกข้อครับเลือดเด้งมาสู้ย้ำลงต่อเลือดเด้งสู้ครับ GS ครับรอดไปได้แล้วนี้โดนโฟกัสฝ่ายลูดจะตายครับฉะนั้นฝั่งตัวซูเมลครับด้านในฟอร์บอกว่าเจอตัวลูพิกัดรัดพิกูเปิด BKB วิ่งครับแล้วเดินเข้ามาต่อยครับต้องรอทางด้านฝั่งถอยก่อน WS ครับมีโกเลมซอมบี้ครับกดซาตานิกครับเด้งเลือดไปก่อนในฟอร์ชักเกอร์ช็อตไม่ติดครับแล้วก็ซอมบี้บดแบบนี้ก็เรียบร้อยหรือเปล่าตายไวครับ WS ด้านโดของฝั่งมิลายกเซฟตัวเองซะอย่างนั้นแล้วก็ปีแอมฟิเบียนรับเซลดี้ไปแลมนั้นกระแทกมาต่อซิลิงเชนเปิดไว้กระจุยครับผมเจอดาวไวสะบัดครับบทเพลงใส่ไม่รอดครับในฟอร์โอมาไล่ล่าครับทีด้านฝั่งมิลาโดนแรมนั้นเซลิงเชนเปิดไว้ครับจับยกตัวเองไปต่อฮันเตอร์บูมแรงไม่โดนเอกคอนเด้งมา1ทีครับผมแล้วก็เดินตีบูชแวกข้อไม่โดนเบี้ยวครับชาร์ปชูเตอร์เบี้ยวครับเบี้ยวทุกอย่างยังไงดีแต่ก็ใส่โคนยื้อใส่โคนเซตอัพมาเรียบร้อยครับซันสไตล์มาเต็มใบบอกซูเมลเดินไม่ออกเจอมิโคโตะโซโลคิวแล้วมิโคโตะแบบจี๊ดจ๊าดจัดครับค่า10ตาย0โอ้มิโคโตะก็แบกจริงครับผัดกันแบกผัดกันแจกกันไปมิโคโตะจะขึ้นเป็นเซปเตอร์ครับแล้วก็หมุนด้วยฮะนิดหน่อยไม่มีคนเคลียร์ว่ะตรง3เหลี่ยมมิโคโตะเลยแอบวินวอลเข้ามาเช็คครับเกิดการโซโลคิวนั่นฝั่งซูเมลไปเน็ตหมุนด้วยเนี่ยฟีดหมุนชิว่ามาก็ดาวายถึงตัวหรือเปล่าบอกฉันฝั่งอีวอเกอร์ถอยครับมิโคโตะไปไล่นั้นฝั่งลูบิกนานไปหน่อยฮะก็เลยโดนนะรอบทำลายเนี่ยใส่โคนดิสเบิลครับใส่ด้านลูบิกครับไม่ให้หนีแต่ทางด้านฝั่งซูเมลก็โดนครับพี่กี้บอกพี่กี้กำลังดีใจพี่กี้กำลังเสียใจพี่กี้ไม่มีอีโมชันแนลแดงสิ้นพี่กี้กำลังตกตะลึงพี่กี้ตกตะลึงพี่กี้ไม่รู้จะดีใจหรือเสียใจดี on this Largo. I mean, he did get given the Aghanim Scepter. I forgot that he got that boost in net worth. He is insanely farmed. Shiva's Bloodstone, Bots 2. Plus level 25, big talent for this hero. He has some nice talents across the board. ทางด้านฝั่งตัวของอินโวเกอร์เซปเตอร์มามีคาตากิซึมครับโอ้ยช่องหลักหมุนอีกเอาเน็ตฝรั่งเศสเน็ตเอ็มปัปเป้ have a full ags flown in. He can eat it soon as well. มีเฮกมาอันดาอิงน่ากลัวจัดแล้วเอมเบอร์เงินเยอะจัดครับได้แจกนิมด้วย Now they've got an extra bit of initiation. Now it's not just Makoto who's building damage 1,700แล้วตีบ้านแล้ว1,700แล้วรอนอฟแต่ฝั่งตรงข้ามน่าจะตีบ้านดีกว่าเมทิโออีกแล้วครับใส่คนนับยื้อไว้ครับเมทิโอมาแล้วก็ซันสไตล์โอ้โหยังรอดเลยครับกะจังหวะซันสไตล์ไม่ดีครับแต่จากนั้นไนฟอร์ใส่ซูเปอร์แล้วโอ้โหซุปเปอร์นว่าระเบิดใส่เจี๊ยบต่อเรียบร้อยครับโอ้โหจะบอกนะว่าหวดตรง3เหลี่ยมไม่เคลียร์สักทีครับเรียบร้อยโอมาครับจะหนีก็ไม่หนีครับเนี่ยหวดตรง3เหลี่ยมไม่เคลียร์สักทีครับจะบ้าครับผมโดนไป2รอบแล้วนะหวดตรง3เหลี่ยมครับโดนย้ำไฮกราวอีกรอบครับโดนอีกครับบอกทางฝั่งโอมาครับโดนแล้วโดนอีกโดนต่อครับโดนไม่ไหวฮะ
We talked about how important the hexes are for Aurora. Well, they got a second one on this Undying. That's a huge deal. Yeah, that extra bit of initiation for Nightfall to both ได้มาเป็นเซปเตอร์ครับไนท์ฟอร์ครับพิ้วๆเลยตอนนี้ตามจับวิลเลนเจอร์ลำบากมากครับทุกการโจมตีของวิลเลนเจอร์จะแอคทีฟเทลวินครับทำให้วิ่งเร็วจัดๆครับ Gets the job done here as Nigma Galaxy struggling to frontline against the all-in capability. ตีธรรมดาก็ขึ้นเทลวินครับเข้ามาครับเนี่ยพริ้วครับวิลเลนเจอร์ครับเหมือนเปิดวินลันตลอดเวลาแค่ไม่มีหลบแค่นั้นนะยิงกดไปอย่างวันนี้ครับทางด้านของไฟเมทิโอเต็มใบครับโดนเฮกด้วยครับโดนดิสเซเบิลโดนสตันโดนทุกอย่างโดนเฮกโดนเคลือบโดนทุกอย่างโดนไปแล้วสลับมาบีเคบีอีกวิดีโอบีเคบีอีกวิดีโอบีเคบีวิดีโอบีเคบีเด้งเลือดเจี๊ยดฮิวเจี๊ยดยื้อแบกจับจนอะเคมิจะเกิดโอ้โห my god มันอะไรขนาดนั้นครับเนี่ยเหนียวในเหนียวครับแคชชิลิกเซฟครับใส่รอนอฟต่อไม่โดน EMP And nobody's killing Tombstone in a lot of these sequences. It's giving a lot of เจี๊ยดทั้งเคลือบทั้งฮิวทั้งมีทุกอย่างครับตอนนี้ทางด้านอะเคมิเกิดแล้วครับตายฟรีไป2 รอบครับซูเมลไม่ได้เล่นประมาณ3 นาทีครับเอมเบอร์ตอนนี้มีบัตรตรอนนะครับเอามาสาบแล้วก็ตีฉันจะฉาบแก Yeah, it's a lot of attack speed as well, which could be useful in some of these scenarios, but a lot more solo killing power for Lornov. That's what I'm seeing with, like, he wants to be able to go in and actually threaten people without the team having to follow him deep into enemy territory. Could be really nice here, especially since you have so many remnants to play with. I could see him getting a decent amount of right clicks off. Especially in this first fight when Carey doesn't know what's coming his way, maybe. Absolutely just 100-0 either of these supports if you catch them off guard. There's a Greaves on the Rubik, but not going to be up 100% of the time. Invoker worried about the double hex initiation from Aurora. สโมกเดินเกมต่อ3 เหลี่ยมที่เดิมครับเคลียร์บอลหรือยังครับเคลียร์แล้วไม่เคลียร์นี่เป็นเรื่องครับบอกว่าแล้วก็เปิดใส่ครับโอ้โหโดนเฮกโดนสตันโดนเคลือบสวยครับเจี๊ยดเซนโดสับมาโดนคาตากิซึมหรือเปล่าหลบไปได้ครับรอนอฟทอร์นาโดปาดมาไปโดน1ครับทางด้านเจี๊ยดสวยครับเจี๊ยดถอยได้ไหมแคชชิลิก1ครับโดนฮิวัตแล้วหนีครับภารกิจหลบหนีโดนเฮกโดนต่อยแมลงหมัดกับต่อยเด้งเลือดสู้ครับเด้งเลือดสู้แล้วโดนล้วงหลังมาแบบนี้ครับยกเซฟเดินฝั่งไนฟอร์บีเคบีสวนตีใส่มิลาต่อซูเปอร์โนวาคำหลบหนีซูเปอร์โนวาหลบหนีโดนสตาร์ซูเปอร์โนวาต่อแคชชิลิก1ต่ออีกรอบครับรอดไปได้ครับซูเมลใครกันแบบปีศาจร้ายครับผมแล้วบูชแวกก็มาไม่โดนครับไม่มีต้นไม้ครับโอ้รีเซ็ตกันต่ออีกรอบกับออโรรากับไอตัวนิกมากาแล็กซี่ครับ He got messed up. Sumail got a munch on some mangoes here. Try and get the mana up quick as they go for what the 3rd time in this sequence. They have the numbers advantage, but at the same time it does mean refresher. หมดก๊อกทั้งคู่ครับรีเซ็ตกันใหม่ครับได้แล้วรูบิกมิลาครับโลชานเกิดนะครับกล้าเอาหรือเปล่า I mean, Lornov's still tanky. I don't think he needs BKB to be able to go in. You have Grave behind you. This shallow Grave is a big problem in the late game. Not an easy way to deal with it. WS showed himself. อย่าคีบด้านบนไปครับทางด้านฝั่งอันดาครับ Roche is available. Got to keep that in mind. Yeah, especially against these scythe initiations, you would love to have that extra. เซนทีเช็ควอร์ดให้กาไม่มีครับ Have to worry about the 100-0 capabilities. ดาไวก็ทำคีบบนไปก่อนนะไอคอนจูเลอร์คาทาไลน์นี่อินโวเกอร์นี่แซบจะเจอซูเมลโดนเฮกครับคนดึงอยู่ไหนแช็คที่ดึงนั่นแน่ไม่โดนซันไตโดนเฮกสวนครับโดนเฮกสวนว่าไงโดนเผาบีเคบีเด้งไปแล้วครับมีกระโตรอนอฟเข้าล้วงหลังไล่บีเคบีรอนอฟโดนลูดรอนอฟอึดที่สุดอึดให้มากกว่านี้โดนเฮกมาลาโก้คำหนักต่อใครจะไหวใครจะดึงใครจะขึงยกเซฟด้านฝั่งตัวของนี่ครับทางด้านไนฟอลลงมาก่อนชักช็อตลงไปที่ดาไวโอ้โหน่ากลัวทั้งคู่ครับตีเสาออกไปก่อนทั้งนิกมาทั้งนั้นไอตัวออโรราแล้วโผล่มาเจอบูชแวกไปไหนไม่รู้ครับโอมาบูชแวกสุ่มต่อหน้าต่อตามิโกโตะชิวกาแล้วก็ถอยครับดาไวถึงตัวไหมดาไวเลียมา1 ทีเลียมา2 ทีโดนก๊อปปี้เลียไปครับเอาแล้วครับเบนกรรมแล้วตอนนี้ของดีซะด้วยครับดูบิกได้ไป And all the meanwhile that Roche is sitting there. มานาไม่ค่อยพร้อมเลยครับซูเมลตีโลชานก่อนแล้วกันนะคีบขวาดันด้วยครับอันตรายจัด
ฟีนิกซ์ไม่อยู่ครับได้คาริมาโอ้แต่จะเอาจริงเหรอมันเอาจริงเหรอทอร์นาโดมาโยกหลบได้สวยครับโยกหลบทอร์นาโดได้ไม่โดนตัดดาเมจไม่โดนตัดดีบัฟตัดบัฟไปเคลียร์ฟอสเวดวอลซันสไตล์มาครับเอจิตครับเก็บบอลสีเขียวครับโลชาร์ครับเป็นของด้านฝั่งนิกมากาแล็กซี่ครับได้บันกันหน่อยฮะโคตรมันโคตรอันตรายดีเฟเชอร์มีคนเก็บครับตาจะบอดครับผมมันหลบอยู่ข้างเครื่องฮะมันแอบอยู่ข้างเครื่องไม่กดไม่เก็บรีเฟเชอร์ด้วยครับตาจะบอดครับมีกระโตจะกินนิมเพิ่มสล็อตแล้วฮะไม่เก็บโลชานแบนเนอร์ไม่เท่าไหร่ไม่เก็บรีเฟเชอร์นี่งานใหญ่นะบอกไว้ก่อนเอาดีเอาดี but he's almost always going to buy his own anyway. I doubt Aurora checked the pit, so it's probably just a forgotten refresher shard. Regeneration ครับเข้าไปโฉบตีทิ้งครับผมทางด้านคาวลิสิลิเชนเปิดมาตีครับต่อครับทางด้านฝั่งนี้ตายไหมเรียบร้อยครับเกิดไวหรือเปล่าอันได้เกิดไวครับอันได้เสียเกิดไวไปหนึ่งครับแต่อันได้มีบายแบ็กครับผมตายเกิดได้รัวแล้วคาวลิเกือบตายผมเราแล้วครับซูเปอร์ว่าตีครับรอน้องบอกตีช่วยหน่อยตีหน่อยรอน้องคนเดียวก็ไหวโอ้โหบายก้อนครับซูเมลเข้าจังหวะ2ครอบเสามาแบบนี้ตีเสาแตกตีคนตีเสาเรียบร้อยครับมิลาตายมิลาซื้อเกิดครับโฟกันฝ่ายมาลูดซูเมลบอกมีเอจิตซูเมลบอกมีเอจิตเกิดเป็นต่อครับแดนเซนทำไมไม่แบนแดนเซนครับเครื่องไว้ต่ออีกทีด่านนี้คาตาลิซึมาบึ้มใส่เต็มหัวครับรอน้องตายรอน้องซื้อเกิดได้เกิดที่เดิมครับซูเมลมาเข้าซันลงต่อใส่แคชชิลิกดึง2ทีอัดนั้นฝั่งตัวของอันได้ไม่มีเกิดไล่ต่อมีกระโตว่าไงจะเสียสตรีหรือเปล่าแรมนั้นกระแทกมาสับยาบกกระแทกมีกระโตตายครับได้เงินมา1,200ครับรอน้องเบิกคืนกลับมาได้ฮะนิกมาสู้สุดใจครับโอ้โหเงินบวกมาเท่าไหร่กันเนี่ย700ครับผมคืนเงินซื้อเกิดมาได้ครับรอน้องครับบูชแบกมาเอาสวยครับได้แบ็กนะครับเนี่ยได้แบ็กนะครับถ้าไม่ซื้อช่วยครับได้แบ็กนะครับได้แบ็กครับเรียบร้อยครับลูบิกน้ำหนึ่งครับลาโก้ไปทำคีย์บนครับเหลือไนท์ฟอร์ลากคีย์มาครับไนฟอร์ไม่กล้าครับเปิดครับตรงกลางตีบ้านครับซับลัวครับแล้วโผล่ตัวมาลาโก้บอกไนฟอร์โผล่ล่างแน่นอนครับรีพอร์ตว่าไนฟอร์โผล่ล่างก็บอกทางนั้นฝากไอ้ตัวรอน็อปไปทำคีบล่างต่อครับบาแหลกกลางแตกครับเรียบร้อยครับได้มา1ท่าครับนิกมากาแล็กซี่ครับมันจัดครับผมOtherwise, it's irrelevant. The target he goes on just gets full healed back up. It's an overkill in a sense. They did find Lornoff in that fight, though. I mean, it is worth mentioning, right, that you don't have buyback on the tower. ครับ Lornoff ตีเร็วจัดครับ It's a huge deal. He's doing so much work in these engagements. มีบัตรร้อนนะผมก็เลยยืนตีไข่เมื่อกี้สับรั้วสุเมลกดเคลือบบ้านไว้ไม่สนใจครับแรมนั้นทิ้งไว้ด้านหลังก่อนรอนอฟเผื่อได้เข้าไปสับครับYou might 45 seconds till the Rubik's up 10 until the Invoker. You might not get that help from Nightfall again. He was very merciful there. That's true. He saw Lornoff hitting the edge. ตีบาแหลกครับเรียบร้อยโอ้โหหวานเจี๊ยบเลยครับรอนอฟไปไล่บนต่อครับโอ้โหรอนอฟอยู่ทุกที่เอาให้เยอะจัดครับรอนอฟโอ้โหเกินครับไล่คีบบนไล่คีบล่างไล่อยู่ทุกที่ครับตอนนี้บูทวาร์ป2ครับคูดาวไวฮะ It's one of those things where it might go off as the right click lands. It's a huge deal in that situation. It was definitely just a straight misclick. ทางด้านฮูดวิงจะขึ้นเป็นวินเบเกอร์เอาบินเซฟเพื่อนฮะจังหวะเพื่อนโดนหรือไม่ตัวเองก็หลบครับจังหวะโดนเมทิโอยักษ์ครับ That's a big deal. If he can find Makoto, that's a difficult item hero combination. โลชารีเวเชอร์ก็ยังไม่ถูกเฉลยครับรีเวเชอร์ชาตกอยู่โลชายังไม่ถูกเฉลยมาเอาแล้วครับที่ไม่มีซื้อเกิดนะคือทางด้านฝั่งไอ้ตัวเอมเบอร์ครับทางด้านรอโรล่าใจแข็งนะไม่ซื้อเกิดครับยอมเสียไป2ทางครับเพราะรู้ว่าดีเฟนได้ครับ Tombstone save, telekinesis save, even some sun ray heals. Maybe look at Ag Supernova as well. Potential there. Yeah. And they might just try and play for ฮูดวิงกับดัซเซนไม่มี BKB ฮะ like a buyback advantage in this game. You're only missing the Rubik right now.
you're kind of waiting for this Aegis to expire, but then you can take a fight. You know there's no Ember buy, so technically you are favored. ทุกที่ที่มีรอนอฟจะมีไฟเสมอ No real threat there. Aeon Disc was the final purchase for Lornoff here. Maybe not having buyback contributes to that, but he is level 30 as well. They also have Aeon Disc on GH, so I like that. So many heroes that Invoker is not going to be able to kill. Yep. You do have Tornado, but if the Aeon does its job for GH and you can just get that Grave off when they need it, that is the biggest difference maker in the team fight. ขยับขึ้นบนสโมกมา Scanned on the hill as the smoke comes through from Aurora, but it's ชีวสการครับผม front line, not the best target. ชีวการเปิดมาครับทูมสโตนค้ำไว้ครับเอาทางด้านฝั่งนี้โบกใส่ในหัวอันไดรัวๆครับอันไดยิงตายหรือเปล่าแปลงร่างทันนะผมดอกนี้ตัดเอาให้สุดครับผมหลบเข้าไปในเสาครับมุดเข้าไปในต่อคาตาซิซึมไม่โดนดอกแรกผมหลบมาเอารอนอฟโดนครับซูเปอร์โนวาแต่ว่าทางด้านตัวของฝั่งในฟอร์ก็โดนล็อกขาครับผมรอนอฟรำแล้วตอนนี้รอนอฟรำหนักแล้วสับหลุดซูเปอร์โนวาดอก2ผมแรมนั้นก็มาแทกครับกระแทกครับผมตีไข่แตกครับผมโอ้ my god ไล่ตามต่อครับผมทางด้านฝั่งนเวียครับผมงัดหน้าด้านโอมาตายโอมามีบายทางด้านรอนอฟตีเดียวไซเลนมาต่อครับบัตรทอนมันคุ้มจริงๆซัดมิลาตายต่อส่วนซูเบลเก็บด้านฝั่ง WS ไปครับ WS ครับซื้อเกิดมาลุยต่อแชคเกิลมาต่อ1ทีครับแต่ว่าท่านดาวไวครับแคชชี่ลิกเซฟด้านฝั่งรอนอฟดึงไว้ได้ครับผมบายแบ็กไป4ตัวครับทีมออโรราครับจังหวะนี้ Another 6 stun from Sumail just sets it up. ซูเมลกับรอนอฟ2ประสานครับทำดาเมจไป 9,800 เกือบ10,000ครับรอนอฟครับในไฟเมื่อสักครู่นี้ฮะ Put him in the right spot where he got ice walled, he can't move. But he takes down some big targets. He's able to just sit there and hit the egg. He has an Eaten Moon Shard. He has the attack speed in combination with the Bloodthorn Ember. They got to the late game attack speed. They can kill these late เดินบนครับตอนนี้เคลื่อนได้ฟอร์ Nobody can protect it. There's nothing that pierces these heroes. เช็คโลชาร์ดหน่อยไหมรีเฟชเชอร์ครับผม Pop it at the right time. Sumail swaps out his phase boots for an SNY for some extra status resistance. อาเคมิจะซื้อนิมแจกต่อครับให้ใครครับ Can buy out more Aghanim Scepter for his supports even if they're not the best. ให้ใครให้ดัซเซิลครับฮิวแล้วมีดาเมจหรือให้ด้านฝั่งไอตัววูดวิงก็มีดีคอยมายิงช่วยครับ And now you have a massive buyback advantage in this game. วาร์ปนะครับทางด้านฝั่งรอนอฟหาครับอุ้ยเจอด้วยครับเพิ่งบายไปนะอ้าวเพิ่งบายไปแล้วเจอวาร์ปลงหัวจากด้านฝั่งไอตัวนี่ฮะลาโก้ครับผมเรียบร้อยก็ได้แบ็คครับคราวนี้ออกจากแมปไม่ได้ครับ Is he the one who should be doing that? I don't know. I mean, he is จะใส่จะเปิดสูตรแบบบินออกนอกแมป Sure. That was a high risk, high reward. 100 วินาทีครับเซตอัพแล้วตอนนี้ทางด้านฝั่งไนท์ฟอลจะแบ็กดอกก็ไม่ได้ครับดาเมจไม่น่าจะพอวิลเลนเจอร์เซปเตอร์แจกใครดีครับ GS หรือว่าโอมาน่าจะให้โอมาดูทรงหรือเปล่าให้ GS กับ GS ยืนรอสกิลของดัซเซิลครับฮิวอัดมีดาเมจครับ We actually took the poison touch slow. I thought it was going to be give Dazzle because he's got the weave armor reduction, so you just want to โอ้ติดพอยซันทัชสโลด้วยครับหนืดจัดเลยครับตอนนี้อ้าวให้ฮูดวิงครับผมดีคอยดีกว่าผมว่าเพราะฮิวมันหมดไทมิ่งไปแล้วครับฮิวอัดนะหรือเปล่ายังไงดีครับเปิดมาแล้วนั้นกระแทกครับผมหายเลยครับอุ้ยWhat อันใดยิงหายแล้วครับเสียเกิดไป1ทีครับเจอลำใส่ละหายทีเดียวครับโอ้โหดาบทองครับผมรออะไรนะฮะก็มาจังหวะเมทิโอครับผมซัดลงต่อครับเซฟครับด้วยนั่นเกรฟแล้วมีบินเซฟด้วยครับเซฟทุกอย่างครับสับมาแบบนี้เป็นข้อครับล่อเต็มแข้งครับแลมนั้นบินมาครับอยู่ไหนครับหารอน้องไม่เจอครับเอายังไงครับวิลเลนเจอร์กับใครก็จะล้ำดีกว่าครับใครจะล้ำดีกว่าก็มาครับรีเฟชเชอร์ล้ำต่อครับล้ำไม่หยุดครับผมเอาดาเมจแบบสุดทางครับตัวนี้ฟีนิกยังไม่เกิดครับถอยกลับก่อนครับทางด้านฝั่งนิกมาครับนิกมายังปิดไม่ลงครับผมดีวายเรเปียครับDid that do anything though? I don't think it did. It looked เฮ้ยเจอรีเฟชเชอร์ยังมันตกอยู่ตรงนั้นน่ะไม่มีคนเก็บมาไม่มีคนเก็บมาไม่เก็บมาเฮ้ยไม่มีคนเก็บมารีเฟชเชอร์
What if you put 2 refreshers? bro Banner shard โลชันแบนเนอร์รีเฟชเชอร์ไม่เก็บ Flat out littering at this point. เอาเคอร์เรียมาเก็บแล้วกันนะ The refresher shard I understand if your line doesn't use it well ช่องเต็มครับผมแต่ว่าซัพพอร์ตเอานกมาเก็บมั้งน่ะ มีคนเอานกมาแวะเก็บแล้วครับ Harmonizer for the Invoker นกของใครนกของซูเมล Still missing a couple here for the side of Aurora โอเคได้อยู่ฮะ Fallen Sky Regalia 60 นาทีเปิดใส่ไปนี้เอ้าสตันสแปน2ก็เขย่ายาครับเขย่ายาแล้วฉะนั้นไอตัวอันใดตายไม่ได้ครับบอกไว้ก่อนครับแล้วฟินิกตายอีกแล้วครับผมฟินิกโดนหาตัวตลอดครับบาแลกแตก1ครับผมเหลือแค่เมเลบาแลกยิงกดมาบอกวันนี้โฟกัสไฟถ่ายมาบอกเซนโอมามีบินอยู่ครับโอมามีโบยบินครับมีเกรฟแล้วก็ตีบ้านอีกครับซูเมลตีบ้านก่อนโดนเฮกครับซูเมลโดนคาตาซึมโยกหลบคาตาได้ครับผมมีคนเซตอัพสตันเมกาครีมแล้วครับตอนนี้เอาเมทิโอโบครับรีบร้อนลูบิกยกเซฟครับมีลาฟอลเลนสกายครับยังไงดีตีบ้านอีกครับไม่มีเคลือบแล้วครับออโรราไม่มีเคลือบครับผมออโรราไม่มีเคลือบชิว่ามาต่อชิว่ามาสวนไปเหมือนกันเดวิดแช็กเกอร์ช็อตแล้วก็สตันมาบูชแบกครอบตีย้ำต่ออีโวเกอร์มีกระโตตายได้แบกครับน้ำ1น้ำ2นี่ตีบ้านสั่นเรื่อยๆไม่สนใจตีบ้านอีกทีแล้วจบลงหรือเปล่าซูเมลบอกตีได้มีเอจิตเรียบร้อยจบเกมนิกมาเสมอ1-1ออโรราครับมันจัดโอ้คัมแบ็กทีเดียวรู้เรื่องครับพลังแห่งรถไฟหอครับทีมจีนมาดูงงเลยเล่นอะไรกันครับหน้าแบ่งแต้มของโรล่าได้ครับนิกมากาแล็กซี่ครับโคตรมันโคตรอันตรายครับผมบอกเลยว่าทางด้านซูเมลเนี่ยไปภาพแจกนิมเลยฮะเพราะว่ายื้อเกมเลทครับผมโอ้โห MVP ก็ให้รอนอฟเลยแล้วกันนะแต่ซับ MVP ให้ GS ครับผมโอ้โห GS นี่เซฟเดอะเวิลด์หลายรอบนะครับบอกไว้ก่อนนะโคตรบ้าโคตรอันตรายครับเกมนี้เป็นแมตช์ที่ดีอีก1วันครับนิกมาจัดให้ครับผม Yeah, certainly. It did feel like many of these fights, Aurora were playing the distance so much. Let's play some Dota ครับ That kind of fight where you're just blinking in and creating a lot of chaos and the dazzle คู่ต่อไปจะเป็นทางด้านฝั่งตาแจ๊บครับผมแข่งกับสปิริตนะฮะ Their formation is getting broken by this Undying going in initially, but โอ้โหแต่ว่าผมทึ่งตรงที่อันใดอิงถ้าไม่แปลงร่างนี่โดนรำทีเดียวตายครับตัวระเบิดไปแล้วไนท์ฟอร์ยังนั่งอยู่ที่เดิมนะครับยังไม่ไปไหนครับไนท์ฟอร์ยังนั่งดูรีเพย์นั่งดูสแตทอยู่ครับว้าวใครบอกนิกมาเทียร์2ครับอนุชาเริ่มเกมไปแล้วใช่เหรอโอ้ยรีบไปไหนวะโอ้ยรีบไปทำแปะอะไรวะเนี่ยยังดีใจกับนิกมาไม่เสร็จเลยมาต่อครับผมกูจะเป็นไบโพล่าแล้วตอนนี้เดี๋ยวก็เศร้าเดี๋ยวก็ดีใจต้องไปหาจิตแพทย์นะคนดูโอ้สไนเปอร์มาจากไหนวะเนี่ยเอาเรื่องจัดอนาล็อกหรือสไนเปอร์แครี่สไนเปอร์มิดเลนนี่มันดาบนิกมาชัดๆดิลัปเตอร์ครับมาดีครับต้นเกมครับกดสปิริตยูหรือเปล่าปักน้องราวโดนสไนเปอร์กดฟอร์ชัวอยู่แล้วนะรอบนี้มีแอคครับผมแอคพีคอลแลบครับแล้วก็ฟังไอตัวลูบิกเป็นน็อตมีเล่นนังรูสก็น่าจะเป็นอันดาอิงครับตามโพสนะผมเดี๋ยวดูเรื่อยๆใช่น็อตมีลูบิกดิลัปเตอร์5คอกเวิร์ก4อะ
สไนเปอร์มิดออฟเลนเป็นไอ้นี่ปะสแนปไฟล์แล้วก็แครี่เป็นไอ้นี่วิลเลนเจอร์ดาบสูสีนะครับเนี่ยเอาจริงๆดาบสูสีสปิริตดีกว่านิดหน่อยครับแต่ว่าน่าจะโปรเทคชั่นทางด้านฝั่งสไนเปอร์บอดี้การ์ดเลยเหรอโอ้สไนเปอร์โปรเทคชั่นสไนเปอร์เซฟเดอะ VIP very reminiscent of none other than P-Vision. Yes, right?มันนะคู่นี้มันไหม That's a lot of heat. อยากเจอฟอลคอนเว้ยอะไรวะเนี่ยเอาเหรอฟอลคอนบอกเหยื่อลม certainly helped in making P-Vision. Now he's coaching Nemesis, so you have a lot of the same ingredients, or at least the same guidebook. Absolutely. Interesting move by Analog. A lot of times you see Snapfire going for first item boost of travel. He's like, "Nap, I want Blink Dagger," which gives you a lot more offensive utility in the fights. ช่องหลักสัมภาษณ์ GN นะครับผม Oftentimes. So, the travels, not as necessary. You want damage early. ช่องหลักสัมภาษณ์ GN นะเดี๋ยวผมขออนุญาตTeam Spirit draft, they're going to beef up. ช่องหลักสัมภาษณ์ GN GN MVP Have you ever seen first item Shadowblade? Not often. No, it gives you some decent stats, but smoke breaks. ปูมาไล่ครับผมหลบไปได้ครับร่องราวมาดีเนี่ยนั่นฝั่งไอตัวทีมNemesis แล้วก็ระวังสเกลเลตเกมของระหว่างแอคแล้วก็ชาร์โดฟีนพอต้องให้สไนเปอร์ดาเมจถึงตลอดเวลาด้วยครับ Odd move. Yeah, daytime vision though, hard to say. The beast unleashed. Hook shot coming in, stolen from Nami. I love Nigma. Managed to get off the static storm. คุณมาบอก50 บาทครับคุณมาเจ้าวิวคุณมาครับผม Waltz right out of that one. Small misstep from Nemesis got punished quite well. Hook shot gets stolen. You get the kill on the disruptor. He uses his ultimate. Very quick. So skips the shard thanks to the travel. With the travel a little more important. Would you agree with that? I think it's fair because he couldn't even buy the shard anyway until like 10 seconds. He's got 1100 gold. He'll probably get the shard at like 15-30. So it's not really 1K ของการเงินครับของด้านฝั่งไอตัวทีม Analog, he's been playing perfectly so far. Nemesis ครับ Oh, Mr. Yatoro. Yeah, we've been relatively quiet on the effects of the progress of Yatoro. Yatoro. Madness working for that Yasha. We'll be going for the Manta. เกมแรกทีมสปิริตจะติดแบบชอบดาบเล่นช้านะ Play the SF in 2 games yesterday. Both times picking Shadow Fiend. One time they went Manta. I think the other time they went the Kai Yasha, which is the tried and true. โอ้ยแต่แจ๊บผมจะหนักแล้วน็อตมีได้แต่แจ๊บเอาเรื่องฮะ Yeah, what do you favor here? Do you think the Manta's a bait on SF? No, I think it's fine. I mean, you want to go Kaya Yasha if you're fighting early. จะบอกว่ายังไม่ชินปิง0เท่าไหร่ If not, you just want to go for the Manta. Manta can also give you that very small chance of using it to get out of the kinetic field if you're at the very edge. Which is one of the points I want to talk about is that cogs and kinetic field. When you're being cogged, you move through everything. So you can actually be pushed out of a kinetic field, be pushed out of like a Mars arena. So maybe that's why he's like, they kind of anti-synergy in a bit there. It should do damage if you get forced through it. Do you think? The kinetic field, right? Yeah. Like you're being ripped through Cuts you in half, yeah. Hey, I'm just happy Glimpse does damage. For a while, Glimpse does nothing. Now it's like, it does damage. โดนแบนโอเปนแชทอีกแล้วในไลน์ 580 is insane. เหี้ยอะไรวะเนี่ย Yeah, maxes out per distance traveled. What? That's stolen. แอดมินโดนแบนเขาดู I'm surprised. Well, น่าจะโดนแบนประมาณ 3-4 วัน could punish the win. The hell? Donate มา30 บาท Punish the repositioning of ดู the ไว้นะครับ sniper. Should get น้อง concussive grenade, cookies away. There's a lot of value for it for sure. As collapse. What the hell man We're going straight. ผู้มาผม Peak the wraps. Blade mail active. Kisses landing. Blade damage returning some, but not enough damage. ด้านนี้ก็ตายบอกรูบิคอนได้บอกจัดการได้คอรับซะด้านฝั่งรูก็ซัดเรลิสไปบอกเราปิดได้ยำสันได้ครับเอาแล้ว Team Spirit. Do they go on the offensive? ก็ถือว่าซัพพอร์ตไปแรกไอตัวคอยังคุ้มอยู่ครับทางด้านฝั่งทีม Nemesis จัดไปพี่ชายของคุณหน้าสำหรับด้วยนะคุณโกเมนส์ครับผมขอบมากครับคุณโกเมนส์สปอร์ตได้ครับคุณดูครับโดเนทกันได้ครับผมแปะรูปบ่อยชอบแปะรูปโดนแบนโอเพนแชทอีกแล้วแล้วก็ซัดมาบอกจะแจ๊บแบบคุกกี้นำร่องได้ครับจัดการโดนมีแอสซัสซิเนตครับซูมไปที่ยาโตโร่โดนแฟลชไป1 ทีครับแล้วก็แจ็คเกิลช็อตโฟกัสไฟไถสวยครับลูบิคอนครับ
ด่านฝั่งหนีว่าไงของคอแรบครับเอามันโบกันนาหรอกแล้วก็แจ๊บตายครับผมเป็นเรื่องเลยฮะมันมาบิงมาเบดเมลแบบเนียนๆได้หมดแล้วก็ฮุกพยายามจะไล่ครับเตะรั้วไปครับซ้ายขวาหน้าหลังครับเลอริสตายครับผมด้านฝั่งคอแลบปล่อยให้เพื่อนเอาแล้วครับมาไล่ทางด้านตัวของฝั่งวิลเลนเจอร์เดินไม่ออกครับแล้วโดนกลิมหรือเปล่าโดนชักเกอร์ช็อตรอดไปได้ครับฉันฝั่งรูบิคอนวิลเลนเจอร์เกือบแล้วครับเพราะว่าแบทเทิลฮังเกอร์ถ้าหันหลังให้แอคเนี่ยมันจะเดินช้าครับผมเป็นการหิวกระหายสงครามทางด้านโดของฝั่ง Regeneration ครับผมอยู่ในรูนล่างครับดูในสปอร์ตก็ได้ครับถ้าถูกใจครับผมนักพากย์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับขอบคุณซับเมมเบอร์ครับวันนี้น่าจะสัก100 เมมไหมคนดูเป็นขวัญและกำลังใจกันหน่อยครับขอบคุณมากครับพี่แฟร์เปิดมาบอกก๊อปปี้แอสซัสซิเนตไปครับสไนเปอร์ไม่ได้สลับสกิลครับมีสกิลน้อยอยู่แล้วด้วยครับทางด้านนี้ก็โดนสแกตเตอร์จะจ่อโดนแอสซัสซิเนตครับตายไปครับทางฝั่งตัวคอลัมด้านโดของแจ๊บบูหนักครับแจ๊บเอาเรื่องครับแจ๊บเอาตายบอกยัมสันเกมรูได้ต่อครับยัมสันตบครับจะสั่งของราครับวางสตาร์ติกสตอลสวยครับยัมสันนะเมื่อวานเล่นฟินิกดุยจัดนะผมวันนี้เอาเรื่องครับส่วนน็อตมีก็เอากระทายิงไกลครับหรือเปล่าเป็นทางด้านฝั่งพาวเวอร์ช็อตครับสอยแจ๊บไปได้เหมือนกันแต่สปีดเสียทางด้านแอคแล้วก็ตัวของปักนะมาดูจังหวะนี้ครับ power clock เปิดครับ power shot แล้วมอติเมอร์คิสเซตครับใส่หนักที่นั่นคอแลบอันนี้เป็นช็อตย้อนไกลหน่อยฮะสตาร์ซิกสตอมไปก่อนตายยัมสันเดินราวด์การครับส่วนเลอริสก็โดนรูครับสอยครับจังหวะนี้โดนกระโดดเข้ามาเบอร์เซอร์คอพร้อมเบดเมลครับแตกคู่เลยครับทั้งสแนปไฟแล้วก็สไนเปอร์ครับด้านไวเงินสปีดมันนำอยู่เนี่ยเป็นเรื่องแล้วพุ่งมาไปติดคีบครับกะว่าจะหนีไกลกว่านั้นหน่อยครับแต่ไม่ได้ครับแล้วด้านฝั่งเลอริสและตรงนี้ก็ได้ถอนคืนมาเยอะพอสมควรครับจัดการนั่นแอคครับผมแล้วก็แอสซัสซิเนตมาส่วนนั้นปาร์คครับลงมาจะจัดการแจมให้ได้โดนสตาร์ดิกสตอร์ครับเรียบร้อยก็รูสแล้วก็ตัวของด้านปาร์คครับรูราวส์อะไรที่เกิดไวครับเท่ากับว่าเมื่อกี้ตาย3เนาะบวกตรงกลางโดนยกอีกแล้วโดนก๊อปปี้สกิลครับเป็น power clockเลอริสโดนเตะรั้วใส่หน้าคืนนี้ครับแล้วก็สับแตกมาคอลิกเบดครับขอนั่นคอลับคู่นี้ก็บวกกันไม่หยุดเหมือนกันนะ They're actually the ones behind net worth and that good laning phase like that has gotten them to this point of being even with Spirit at 20 minutes. All that success early on because Spirit has just been able to farm the map so much better than them. ฝากสปอร์ตกันได้ครับคุณดูนะครับขอบคุณนะครับผมแปะลิงก์ซูปไลฟ์ไว้ให้ครับขอบมากนะครับพี่ออนซูปให้100ท่านบวกครับเพื่อให้ผมได้ต่อสัญญาในไตรมาสที่3ครับขอครับพี่ใครออนบนคอมฝากเปิดให้เหนือตาครับโดนพิกออฟครับชนะนาหลอกครับจากไฮกราวสวยแล้วครับรูสการครับ minimap right now you can see a dire courier it's been paused on their observer ward they've had an item on it but the discipline to keep it there not show on wave not ruining that smoke small things adding up. I mean, Yato won like one match in TI10 because he was able to notice the creeps were being aggroed somewhere, even though he was out of vision. I was like, wait, that creep doesn't move that way, that neutral creep. Yeah. So they're very aware of this sort of stuff. สปีดครับผมอยู่ดีก็ฟื้นขึ้นมาแบบนิ่งๆครับสปีดบอกว่าไม่สั่นไหวครับโดนต้นเกมไปไม่สั่นไหวครับประคองกลับมาแบบนิ่งๆครับสปีดครับความนิ่งของเทียร์ 1 Like, your draft doesn't get much more mobile on Nemesis. No, it does not. You have some small additions, like some custom grenade, double cookie eventually. Yeah. But now, that shard for the Undying, thanks to the Tormentor. Another save. Yeah, someone gets glimpsed into a bad spot, you just put him into the tombstone. You're like, nah. It's like, he'll go in this tombstone, not that tombstone. We made our own. Yeah. It's a family heirloom. You know the rules. Well. Rubicon does have the maelstrom ไม่ไหวแล้วเริ่มตื่นแล้วกูเราสั่งมาจ่าแล้วกันนะรอบนี้แพงช่างหัวมันโอ้ช็อตซัดไปที่ด้านฝั่งไอ้ตัวคีบตรงกลางเคลียร์คีบขึ้นไหมรู You know, people just looking for the max efficiency on the slots, seeing some beefy heroes picked up. The Centaur. You know the rule. True. You know, max HP damage, kind of nice against that. People also picking up the Phoenix, the Enigma, really. You know, gearing up for those beefy boys, but just not needed maybe here. Percentage damage is very good for sure. As they are smoked up here on Nemesis. Okay.
เปิดมาบอกทุกมาโดดมาบอลที่ไม่เสร็จแจ๊บทำสวยซูมเข้าหน้าท่านคอแลบตายฮะโอช็อตไปโดนทางด้านฝั่งรูด้วยแล้วกิมย้อนใส่น็อตมีด้วยฮะน็อตมีไม่รอดครับสไนเปอร์สอยยาวๆครับ And that was with Lillis. I don't want to say it's a misplay, but he actually used the collapse when they had him under, the stack storm, everything. Maybe just to set up for his team. But even then, they were able to bring him down. Like, yeah, we wasted most of the stack storm and as well as the kisses, but we still bring him down easily. สั่งชาเขียวไปนะครับคนดู2 แก้วนะ200 บาทนะyou Did he? Wait, let me see. ขอบคุณสำหรับการส่งค่ากาแฟมีพี่ชายส่งค่ากาแฟให้ซื้อมัทฉะแล้วกันนะ An observer, he's on top of it. He's like, dude, do you see any abilities being used? Yeah. Come on. Well, I mean, sometimes you know. ใช่เกตเกชาปานามาคองโกโอโลโกหมู่เกาะเคปเบิร์ดติมอร์เลสเตจากเทือกเขาอินโดนีเซียสู่อัลไตรทะลุไปเทือกเขาอัลตรอน But yeah, I like the use on Lillis. ตีนั่นโลชานสบายๆลูบิกอนนะสไนเปอร์ช่วยไปกดวินรันนะวิ่งเหรอไอจีอยู่ที่รูบิคอนตอนนี้ก็เชียร์เดสเกดีดอนวันนี้มันนะแต่ด้านอีสปอร์ตดูครับวันนี้มันนะก็ดูรูเชเดอร์จอไปครับก๊อปปี้ด้านฝั่งรูเชเดอร์มาด้านของฝั่งน็อตมีสแกตเตอร์เปิดมาใส่น็อตมีคุกกี้มาย้ำลงต่ออีก1 ครั้งบอกท่านฝั่งแจ๊บเอาเก็บน็อตมีลงได้ส่วนคอลับครับคอลับจากการเลลิสมาด้านบนครับคำมาสูงแลกกันไปคนละคิวครับ Do you think Spirits has a way to print gold? Because somehow they're still 4,000 gold ahead after losing Roshan and 2 people and then trading 1 for 1. It's like, are they printing gold somewhere? There must be. เขียวใส่เขียวดื่มทีนึกถึงอัลตรอนดื่มอีกทีเห็นมอนสเตอร์กำลังสู้กันอยู่ข้างๆตีนั่นฝั่งไอตัวทูมสโตนแบบแล้วก็ปาดมาคุมโคใส่นั่นฝั่งรูเรียบร้อย someone check those lobby settings. Who made it? Was it collapse? He made the lobby. โอ้อัศดาด้วยครับขอบมากครับ1 เมมเบอร์กีบเข้ามาขอบครับพี่เจ้าอยู่คุณอัศดาAnalog. What's he going for? ขอบคุณพี่ชายที่ออนเข้ามาในซูฟไลน์นะครับขอบมากครับพี่ขอบคุณครับขอ100 ท่านบุกบวกเหมือนเดิมนะครับพี่จะเปิดทิ้งไว้อย่าพับจอไหมจะล็อกอินหรือไม่ล็อกอินก็ได้แต่ถ้าล็อกอินก็จะได้กิฟต์เมมเบอร์ฟรีครับทางซูก็สุ่มแจกเรื่อยๆแต่ต้องพิมพ์ด้วยนะพิมพ์บ้างนิดหน่อย Yeah, this timestamp around mid 30 minutes is that pocket of time where both Nemesis and ICX kind of faltered yesterday. They had playable angles, right? Yeah, they just weren't able to execute. Hopefully, we don't see that again. No, this has been much better. Jabs has been playing fantastic. I mean, he's #1 net worth. Yeah, credit where credit's due. He has just done a phenomenal job. Him and Analog, I think, have done really well to carry the team to this point. Absolutely. Different shade of J than yesterday. Yeah, sure. We don't want to talk about yesterday. That was trauma. ปวดหลัง We don't want no trauma, but could be a shiv for Mr. Yadro. Nice little neutral. ตีด้านฝั่งในตัวทาวเวอร์แล้วรูบิคอน Medallion of Courage looks like she might not even have her tier 3 neutral yet. Not yet. Working on it. Too busy bringing down buildings. Someone's got to do it. Right. Oh, Hydra's breath now being finished on our sniper. As you mentioned, สไนเปอร์ได้ไฮดราเบรดมาเน้นแบบยิงไกลยิงแรงแล้วก็หนักหน่วงครับ Hurricane Pike, which is a great disengage. It is. That has been. Wait. ก๊อปปี้ครับ Here we go. เป็นทางด้านฝั่งพาวเวอร์คล็อกก็บอกที่รูบิกเอาไปครับ Trying to find a way around, looking for the flank. ดิสซัปเตอร์ผม My biggest issue เก็บตังค์ซื้อเซปเตอร์ครับดิสซัปเตอร์ครับเพื่อที่จะเป็นทางด้านฝั่ง Static Storm ครับแบบมิวไอเทมครับผมหรือว่าดูหมูนั่นแหละฮะ Right. So having 2 is you get the stats but not the range. Yeah, and you kind of like that's kind of a big part. ก็จะเป็น BKB ครับ Yeah, I would say it's maybe the biggest part of it. The stats are nice, but you're really on that range. What about can you imagine Analog's like I want both. Give me both. I could see it. And he does. He's one of the heroes that needs it the most. To be fair. เบอร์เซอร์คอมาเต็มใบหมอที่เมื่อกี้เสร็จใส่เต็มใบก็เหมือนกันไซโคนครับแล้วก็ถอยออกมาบอกนั่นเลยครับบอกก็ปี้เช็คช็อตไปส่วนนั้นฝั่งราวจากการย้ำสันได้บอกแจ๊บส่วนนั้นราวได้ต่อครับรูบิคอนครับบอกเข้ามาสไนเปอร์โดนยาทะลุเข้าถึงตัวครับแต่รูบิคอนสวนคอแลบตายเหมือนกันครับ
ดูไปก่อนยังไม่เสียชีวิตเลยครับเขามาหานั่นดาราหลอกก่อนนะตอนนี้ด้านของฝั่งแจ๊บยังอยู่นะครับแจ๊บรอคุกกี้ช่วยพาวเวอร์ช็อตมาไม่โดนยาโร่ครับยาโร่แยกล่างยิงใส่ด้านดูไปก่อนคุกกี้มาสแกตเตอร์จ่อเรลเชเดอร์จ่อหลังครับไม่ตายก็รู้เบอร์เซิร์กตีมาที่แจ๊บกด BKB วิ่งไปก่อนนะครับแต่รั้วทามมิ่งครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับทางด้านฝั่งเลอริสสวัสดีครับพี่ใหญ่สวัสดีครับคุณเรรี่สวัสดีครับ You do trade 2 for 2 but you get 2 of their cores. Laurel very much commit to bring down Yams and stays for a bit too long and gets caught in the stack storm. By the way, he's going for the Agam Scepter. Yeah, it's the best build. I'm telling you. You don't need Arcanes. Get your mana draft and you're good to go. You know. That's true, right? He didn't even know he's gonna get mana. He's like, nah, I'll get it. Don't worry, I'll will it. เคลียร์ทาวเวอร์เทียร์2ตรงกลางว่าชนะเนเมซิสมาดีแต่เงินมันไม่ขาดแล้วเงินแบบสูสีกันจัดครับแต่เนเมซิสได้เปรียบเนเมซิสเงินเท่ากันได้เปรียบอยู่แล้วเพราะว่ามีทั้งสไนเปอร์วิลเลนเจอร์อยู่ด้วยครับแต่ปัญหาของเนเมซิสคือไม่มีตัวแทงต้องรีบเปิดและรีบปิดอย่างเดียวเก็บคิวได้เสร็จก็ไปเลยอย่างเงี้ย hit and run ปังมันตายง่ายครับมันบางครับผมเลือด1,800คือถ้าอยู่นิ่งๆหรือว่าโดนจับโดนอะไรแป๊บเดียวก็ตายแล้วก็ดูซัพพอร์ตดีลัปเตอร์เลือด1,400เกาะของปักก็อาจจะเยอะกว่านิดหน่อย I like that here that we're guaranteed gold now because it makes heroes such as Disruptor have problems farming much more viable. But then one questions: should Disruptor have farm? Yes, that's how you get your Aghanims. Then you put an AOE Doom. It's filthy. Oh, here we go. Oh, not. No, not quite. Not me. Scout it out, but the. Not me ครับยกเซฟครับ No vision. No. Do you find it odd that Yamsen blinked away? Yeah, I guess he was worried someone was going to be there, but you know, it's like you mentioned, like in these situations, you're not quite 100% sure. They don't have vision of the area. Doesn't want to throw his life away. Better to make the certain play. Yeah. Right. Like if you blink back, you survive. If you blink forward, who knows what could happen? Yeah, I've done that a couple times before. Blinking into no vision, always a roll of the dice here. So you're my anti-mage last night. That was you. มีมาเป็นยาชาขายาครับทางด้านฝั่งตัวของแจ๊บพอหลับได้ BKB ฮะ Follow me, guys. They can't be over here. Follow. Oh, they are close. เบอร์สเกอร์คอครับหายเลยครับไปบางๆครับทางด้านฝั่งเลอริสโดนลุมนะครับเพราะว่ามีชาร์ดฟีนอยู่ใกล้ๆสไลด์มาอัดครับเอาเมอร์หรือเปล่าครับลูบิคอนเฮ้ยเพื่อนตายไปตรงกลางไอ้ต้นด้านบนไม่ใช่หรอโอ้ไปโดนดักจับหรือเปล่าจากนั้นปักแน่นอนเลยครับแล้วก็เรียบร้อยกับสไนเปอร์วันบายวันครับแครี่มิดเลนไปหมดเลยฮะเอ้า Good essence distiller เหม่ออะไรกันขนาดนั้นนะแล้วซัพพอร์ตตัวเซฟไปไหนหมดไม่มีเลยฮะUnfortunate. I'd like to see him more. What? But well, we're in trouble. Yep. Well, we're not in trouble. You and I. Oh yeah. That's not me. True. Yeah. I mean, but you know where our hearts are. As Nemesis, after a really. เพราะสไนเปอร์แหลมออกไปยิงแป๊บๆหรือเปล่าวิลเลนเจอร์ก็เลยอยากดูมวยโดนลูบิกผูกด้วยตรงกลางครับจริงๆน่าจะต้องถอยตั้งแต่แรกแล้วนะอย่าไปยืนดูมวยอะลูบิกก๊อปปี้ชักเกิลช็อตมาคุ้มมากมาดูรีเพย์นี่ฮะวิ่งยาวๆลูบิกอนนะลูบิกอนวิ่งเข้าคีบว่าผมไปโดนลูบิกชักเกิลช็อตครับแล้วก็สไนเปอร์จะมาช่วยให้ผมก็ตายครับลูบิคอนไปวิ่งเข้าคีบแล้วโดนดูลูบิกชักเกิลช็อตครับเหงาจัดครับเหม่อจัดจริงๆก็วินลันหนีโค้งไปหาคีบพอดีก็ซวยจัดยาวเลยครับงานไหลครับผมขึ้นมาเป็น 12K ครับทางด้านฝั่งทีมสปิริตครับไหนบอกได้เปรียบถ้าไปตายทีละตัวมันเรียกว่าได้เปรียบเลยว่าให้ทำยังไงถ้าตายเงินเพิ่มว่าไปอย่างพี่
when you're going for a more magic belt. Still useful though, as you mentioned. Once the shadow อันนี้ is ฮาเลย actual attack damage. โดนนี่ก็จับโดนรีเควียม Lower นะ range, so pending like a crazy รีเควียมนะครับโบกกลางตัวครับผมเอาสุดครับแยกล่างหลบคุกกี้ด้วยโอ้โหยาโทโร่ครับ Yatoro with a BKB นิ่งจัดครับผม fearless. Picks up the kill. สไปซี่ครับ That's a solo kill. Yeah. 900 gold for Mr. Yato. Literally 2 minutes ago, it was 1,000 gold lead for Team Spirit, and now it's 14 because well. เจ๋งเลยจ้าวอร์ดตรงนี้คุ้มมากนะ Lara loses. ไม่มีเจมหรือเปล่า That's kinda มีอยู่อะ nice. Dear. วอร์ดแห่งความตายอะใส่คนครับยื้อเวลาครับแล้วก็ไม่รอดอีกครับโดนสับแตกครับมีเซนที่ครับดีเทควอร์ดนะแต่เป็นวอร์ดแห่งความตายลูบิกอนเนี่ยจะล่วงครับ BKB วินลันนะเบอร์เซอร์เกอร์คอเกี่ยวต่อที่สไนเปอร์ครับมีแต่ตัวหนียากๆครับเรียบร้อยไปอีกหนึ่งนาหรอกด้านโดนของฝั่งวิลเลนเจอร์ก็วาร์ปกลับเหมือนกันนะ Nemesis routed thoroughly. No GG yet. Still resolute, but a 15k lead for Spirit. What's the angle, Atoma? It's got it's the angle, the Aghanim Scepter on Yamsun. Suddenly all your BKBs, your Mantas, your Blade Mez are all completely worthless if he can get the เอาอีกแล้วครับทางด้านฝั่งเนเมซิสครับพอหลุดก็หลุดยาวแล้วครับ you're gonna get a one fight. But ไม่มีตัวแทงนะคนดูบอกไว้ก่อนเนเมซิสที่ผมบอกไว้เขาเสียเนเมซิสอย่างเดียวคือเปิดแล้วต้องรีบปิดให้ไวครับถ้าจังหวะแบบปิดไม่ได้นี่โดนสวนแน่นอนแทงไม่มี A little unfortunate, but second Roshan gonna go down, and the flare causes the roar, so would take increased damage here if there was anybody to do damage. But thankfully this too. มุกมาครับ Shot as well. ก๊อปปี้ไปเป็นพาวเวอร์คล็อกมอจิเมอร์กิเสร็จไปเรื่อยแล้วจับโดนไล่ต่อครับทางด้านยัมสันโดนไล่สับเลยครับ No Aghanim Scepter anytime soon, while Analog is just dooting along here. Hits a creep, looks for a camp. Nemesis, a minor mistiming has really ruined them past 30 minutes. It's just like Aghanim Scepter. Like they're 300 gold away from it, but they feel like we gotta go contest Roshan. We gotta go contest Roshan. And suddenly you lost that. ยิงนันทาวเวอร์ไปครับตัวของฝั่งยาโทโร่ Yes. It's like I don't think that high ground is that bad for Nemesis. You've got power shot and แอสซัสซิเนตไปเอาใส่ยาโทโร่แยกล่างหรอว่าชิว Snapfire as well. Banner was acquired. ๆก๊อปปี้สกิลก็เป็นวินลันนะลูบิกนั้นมีตายดีครับลูบิกก็จัดการนะผม Worse for wear, of course, but แล้วก็ลีกูมาก่อนครับสปิริตครับ Like Spirit, if they go higher, that was significantly more damage than I thought, but they will Spirit ก็ค่อยๆเล่นไป almost, and it can cost them. Yeah, I'm surprised you just don't put Yatoro in the front, ready to telekinesis. ลงไปยกน้ำขึ้นดู ready to go for the blink call. มีตัวนิ่มๆขอขึ้นมาไปแตกทีละตัวผม Like you said, you have the tombstone. เสียเหลี่ยม You can lift him up and then tombstone him. Oh, there we go. Okay. ตีหน้าสต่อยาโทโร่ครับเก็บนั่นเลอริสไปได้ To the ground. All right, so we learned something today, which is when you're flying, even when you get feared, you still continue flying the same direction. You don't actually turn around. I knew that was happening when Axe Berserker's calls. You still fly. He Berserker's calls, but you're just flying through. You're like, I can't. Sorry, but I can't U-turn here. I wonder if that's because the jetpack affects the turn rate. Maybe, right? Like you just get here. There's some weird number wizardry on the back end. Fair. But I think he didn't even look like he was turning though, right? Like he looked like he was just kept going the same direction. All right, we have it. ซึมเลย Abby Turner. We have. สู้ได้คนดู The gold spent per kill 0 for Sniper. I don't know what that means, to be honest with you. Very efficient. Or ไล่เก็บทาวเวอร์ครับทีมสปิริตครับ The zero value, the null value. ดู OG ต่อไหมพี่ชาย OG มันคู่ท้ายไม่ใช่เหรอครับ Yamsun has the Aghanim Scepter, but Yatoro's got the Aegis. So, Well, it's a deadly combination. Let's see who comes out on top. Spirit with the pressure, limiting. วันนี้เล็งไว้ว่าวัน W กับนั่นเวิร์ดโปรคนรีเควสมาเยอะว่าอยากดูทันด้าเก่ามอจิเมื่อกี้เสร็จครับตายครับผมรูบิคอนซันน็อตมีครับ You think kisses are worth the Rubik kill? By the time he comes back, everything will be available. กันไปเรื่อยๆครับเก็บหอมรอมริบเงินไปแต่เงินของสปิริตเนี่ยโหมหนักๆครับ 21K แล้วนี้ Let's play, let's go high ground, no vision, 4 versus 5. That's more of a streamer sort of thing to do. Unnamed. Boy.
no. Well, that's fine. ไม่ได้จริงครับตีคนตีรั้วตียับครับยาโทโร่ No one on ยาโท Nemesis โร่นี่ดุจัดนะ He know what he did. We told him not to go there. It's fine. Someone has to provide a little bit of vision. Not sure that he really needs to go there, but You see the most recent item this Undying picked up? แต่สายบนคู่ A นี่คือเลนทั้งนั้นนะเพราะ VG กับปารีก็กำลังเริ่มเหมือนกัน also he's bald. จบนี้ก็แวะไปดู Sorry, not real. VG กับปารีแป๊บหนึ่ง The wife still has hair. That's kind of cool, right? Yeah. Kind of reminds me of another couple. Yeah. Yeah. No. Now Team Spirit. Oh, look at that. MKB has been finished on Yato for a while. He's also got the bobble. We'll see what if we reach 60 minutes. What that หลานย่า Oh no, are we bobbling? ใครไม่อยากดูอาเพียว The อะ other day I actually did take the bobble for the first time. ทีมแจกแต้มเฮ้ยใจเย็นน้องชายโอ้โห พูดอย่างนี้เสียใจแย่นะ I guess I'll take the bobble. But ไม่มีใครแจกแต้มครับอาจจะแค่ลองเชิง Look at this. ยาโลตีทาวเวอร์ชิวๆครับบาแลก Before his ages expires, you just can't jump and bring him down at the moment. No. It's just not worth it to use your Stag Storm on that first life. Right. Do they stay and bait this banner? อยากดูตัวที่ทีเจ้าพ่อนั่งต้นตำรับเข่าคู่เหรอคุกกี้คู่ม้าโดนแอคเบิร์ดเซอร์คอตายคู่เลยครับโอ้โหแล้วก็โดนโบกตายบอกเนี่ยวิ่งยาวๆลูบิกอนนะครับเกือบตายบอกแล้วสไนเปอร์ไม่รอดครับหนียากครับออกบั้งไฟมาอยู่แล้วด้วยครับมีแค่ระเบิดเด้งครับผมที่จะหนีสไนเปอร์ซื้อเกินมาบอกทางด้านฝั่งในตัวคอกเวิร์ดครับเลอริสเรจินลีเคมครับเลือดเต็มมานาเต็มสปิริตมันนิ่งจริงๆครับชิวๆเลยสปิริตเนี่ยแน่นจัดทีมไฟแต่นี่เงินมันขาดแล้วแหละมันก็ทำใจยากอยู่เหมือนกันพุกมาพาวเวอร์คอครับสตาร์ติกสตอร์ครับกด BKB โบกสวนครับนั้นแยมสันตายครับด้านโดของฝั่งวิลเลนเจอร์ไม่รอดครับลูบิกอนนะก๊อปปี้สกิลกลับมาชักเกอร์ช็อตต่อครับใส่หนักที่ด้านฝั่งแอคถอยมาได้ครับก๊อปปี้คุกกี้ครับทางด้านฝั่งรูบิกมาเฮียบเปิดมาไซโคนครับผมด้านของฝั่งนี้อนาล็อกเกมนั้นราวลงไปได้ครับผมแล้วตรงนี้ว่าชักเกอร์ช็อตแล้วก็เรียบร้อยครับผมท่านน็อตมีครับได้ตรงราวผมจะคัมแบ็กกับลูเชเดอร์จอร์แดนคอแลบไม่รอดเดินไม่ออกครับสบาย Okay, all we gotta do is let them come to the fountain. It seems like that's what the มารีเซ็ตด้วยทางด้านฝั่งบ่อน้ำต่ออีกทีครับเหลือบาแลกหนึ่งทางครับทางด้านฝั่งทีมเนเมซิสยังพอยื้อไหวครับผม So it's not like yes they won the fight like but your reward is you're in the game. Like defense. Here you've got one set of barracks and 30,000 gold behind this. This was surprising that he was able to get off in time. โดนสตาร์ลิกสตอมเดินมาแบบนักเลงครับกด BKB ฆ่าสตาร์ลิกสตอมไว้ก่อนเลย No need to wait for anything else. But Laro getting caught here a little bit and collapsed with a good call but doesn't actually catch analog. Dire mistake. Maybe you need a chasm stone. บวกหน้าบ่อทำให้แล้วใจ How many times? Oh, okay, yeah. Tick aim was active. It's like how many headshots is he gonna get? Every one of them. The limit does not exist. Gonna be a TP. BKB มาลูบิกอน Mr. Yadaro unable to kill the Wind Ranger. Okay. Still, we are 29,000 gold ahead for Team Spirit. To put that in perspective, that is nearly 6 Divine Rapiers. 6 Divine Rapiers. Have you ever seen it, Toma? Yeah, Thailand probably wanted a few of these when he broke the damage record. Give me the Zeus. Oh, look at แต่แอคกับด้านฝั่งปักเกิดพอดีครับโดชานี่ไม่เกิดเป็นความซวยด้านฝั่งทีมเนเมซิส Alert Enchanter's Bobble. Gonna be attack range. Vision. กดปุ่ม G เหรอใช่เหรอ Jabs level 24. He hits at 25. You get that's double more. I think it's plus 6. 8. Yeah, or plus 8. Yeah, sorry. Something like that. Yeah, so it's almost doubles, or doubles or almost doubles in terms of kisses. Call them Mortimer's Bisus. ก็ปีสกิลมาเป็นพาวเวอร์คอครับผม Looking to put a little. ยิงกดมาใส่ต่อเบอร์เซอร์คอครับ
ทางด้านฝั่งคอแลบก็ออกจากการย้ำสันครับลูบิกอนนะผมล่วงครับทางด้านวังยาโทโร่ซัดเดินจะเจครับทางด้านตัวของปานาหลอกไม่รอดครับอีกหนึ่งครับตบมาเป็นลูกครับดาเมจคนละรุ่นไปแล้วทีมไวครับGG นะครับตาแจ๊บจบเกม 1-0 ไปสู้ไม่ไหวอยู่ไม่ไหวแล้วครับทางด้านฝั่งเนเมซีต้นเกมมาดีๆครับหลุดทีเดียวล่วงนะครับเหมือนโดนต่อยแล้วก็ล้มยาวแล้วครับนับน็อกยาว He keeps them in the game for about 30 minutes, which is what they need. They're never more than 1,000 or 2,000 gold behind. อยู่ไม่ไหวahead by like 2,000 to 3,000 gold. And unfortunately, ดับเสี่ยงครับถ้าปิดเขาไม่ลงก็ no more tank ครับ no more tank ก็คือไม่มีตัวแนวหน้าให้สไนเปอร์กับทางด้านฝั่งไอ้นี่ครับไอ้วิลเลนเจอร์ก็นั่นแหละครับดาเมจจ๋าจริงฮะดาเมจนี่เต็มหลอดเลยครับแต่ว่าดีเฟนส์นะโบแล้วลูบิกนี่มันแอบแสบด้วยนะขอดูมันยกเซฟแบบไม่หยุดแอบก๊อปปี้สกิลดีๆมาได้เยอะเหมือนกันนะเหมือนช่วงหลังก็สื่อสารกันไม่ดีอีกทีครับเดี๋ยวไปดูพาลีต่อแวะดูเฉยๆมาริบูจีซัสยังไม่เริ่มเลยVG ยังไม่เริ่มด้วยมาริบูจีซัสเดี๋ยวผมเข้าห้องน้ำมานะแป๊บนึงเขาดู But it feels like it's working out now. โอ้โหยังไม่เริ่มด้วยเนเมซิสจบไปก่อนแล้ว To no one about that, and we'll probably see it later. But at some point, they literally had to ask, "No, please do more. Do the drafting. You know, we need someone to be the iron fist to click the buttons to tell them what to do and how to do it, and it works out." Yeah, I think it was really humbling to watch Puppy because he's obviously such a veteran player to talk about his experience as a coach, where he basically said, "Yeah, I heard about a bunch of like the way other people coach. I've seen the true sites behind the scenes, all the motivational speeches." But he's like, then you eventually learn that you just have to do like we all have our own way of doing things and like being true to ourselves and our methodology, and that's basically where he's landed. And I don't think there's anybody that there's people in the Dota scene that I would rather give the reins to in terms of the strategy and like the vision of the overall game. So it makes sense to me that no one in the rest of the team was like, come on, just give us something to follow. We believe in you. And apparently he taught them how to play Dota correctly, as of course opposed to the incorrect way. They were playing so poorly before that, for sure. They were doing good too, but now they're doing great. To be able to do great, of course, we're going to need the teams. Both VG Gaming and P-Vision will soon be taking that stage for a best of two in this group number C. And both teams so far, they've got a 2-0 already. Let's see how far they can get. Thank you very much, Shiver. Yes, we are in, and as you mentioned, both next teams have got their 2-0. I'm Milosh. I'm on my own here because I may or may not have stolen our dear Slax's BKB and thrown him in the hyperbolic time chamber to get himself ready for even more shenanigans in the future. But in the meantime, we'll gear up for our next game. P-Vision versus VG Gaming, leaders in 2-0s in Group C. Let's introduce our first. It's VG Gaming! VG's been building up their strength all year long. The road to TI goes through EWC 2026, so it might be where their success is in Paris that would bear good omen for their run in Shanghai. It's a long road to get there in the meantime, and this is a big proof for this powerhouse of a team that they could do it all again. Their opponents, P-Vision! Consistently strong throughout the year, they are one of the favorites to win gold at EWC 26. Might have triumphed over an S-tier, or might not have triumphed over an S-tier opponent just yet, but Vici is definitely a perfect amuse-bouche. We are in Paris after all. Why not give it a great starter for it all? Now, Vici, P-Vision, please, gentlemen, you may place your keys. All both of you, shake hands and get ready for your matchup. Our third game, two leaders
players in Group C about to go head-to-head, and the winner might be the one that takes charge in the group. Let's send it back to the panel and get you all ready for it. Thank you very much, Milosh. Vici Gaming and P-Vision ready for this 2-game series, and we're close to getting the draft on the way. So I want to talk about the Dota 2 that we will be seeing here on this stage, and the type of Dota being played, because now here, you know, P-Vision is going to play stable Dota, safe Dota, good Dota, very nice. How is Vici Gaming going to play this one? Well, he mentioned, Buck, in his interview that the meta is changing every tournament and they're still discovering what their play style is. But from what I saw yesterday in their series versus Nemesis, they looked solid. They won the lanes. They had really strong rotations and they weren't really challenged. So it's hard to say how I would describe them overall as a team. Yeah, I mean, obviously, it's hard to say what they get away with and what they don't against a team that's generally weaker in Reconics, but like they picked Bane Mirana earlier, and that's like early on in that draft, and I'm thinking a lot of teams would pick like a Summons offlaner. I Notice would be happy to do that because neither of these heroes deal with it, but that wasn't the response. I didn't feel like they were really punished, so I'm wondering if Vici Gaming is potentially going to leave themselves susceptible to a team like P-Vision throwing them that curveball. But then we also saw a little bit of flexing of the Undying yesterday for Vici Gaming, and I think that the flex picks were very powerful for Yandex yesterday, and that's something that they used to success in the recent tournaments. So I think flex picks in the current meta is something, or I guess in every meta, that teams really strive for. So they have that up their sleeve. So I hope they aren't too predictable, basically. Yeah, and what we see when certain heroes tend to trend, then as a player in a different role where you can play, you have to learn it, even if you haven't played that before. And we're actually seeing that with P-Vision in Earth Spirit. When you think about Earth Spirit support players, you don't really think about 9 class. He's not someone you would assign that hero to, but it does make sense that no one, as a big mid Earth Spirit guy, would say, well, it's time for you to learn this and can flex it within our drafts. And that's what we saw at TI qualifiers. 9 class ended up playing 2 support Earth Spirits, and they popped off. They looked great. They paired it up with Noticed Spat Rider from the offlane, and that's just them talking about this meta and practicing. If it's one thing about P-Vision, they'll find something before everyone else does, and it seems like they did that with Earth Spirit. Yeah, I wonder a little bit about XM's identity for this tournament, because even up until the qualifiers a few weeks ago, he was still picking the mid sniper, something we haven't been. I mean, he's like the mid sniper specialist of the entire world, I would say. But he, like this type of hero hasn't really been popular. These like ranged lane dominators. We've seen like a Lina or two. I'd say Invoker's like a little bit different because he doesn't scale with right click. But I'm wondering if we're going to see like the lane briefers that XM has classically picked. But he's also happy to just play the normal heroes like Storm Spirit as well yesterday. I think so, or I would hope so. Like, I wouldn't want them to change too much of their own identity to try to fit the meta for players like XM that are so individualistic. He is a lane dominator type of player, and if he's all of a sudden playing Earth Spirits, that would be a little bit strange, right? And there are some heroes going for him in this meta, like the Snapfire mid. It's not a hero he played before it trended, but it fits him, right? It's right up his alley. They do things that other teams don't with the mid SF flex. It's a hero that can still be played mid by Vici, where for other teams, you know, it's pretty much the carry. Does that mean that we are going to focus more on the mid lane for this one, or is there another lane that we should be focusing on because that's where the main focus will be from the teams? I mean, for me, it's like, I think Satanic and Shiro are both pretty high-skill carry players, but they're both predominantly playing like the Lone Druids, the SFs, the Drows. I think like that's going to be a relatively like predictable lane in the side lanes, I guess you could say. So that's why a lot of my eyes are on the mid lane, because I also think that like XM is one of the most interesting mid laners to draft against, because there's just always that threat of giving away a game for free because you can't have any impact, and no one's one of the best players for just getting out of any laning matchup. So that's why my eyes are on that matchup. And when we're talking about P-Vision, we have to mention that Notice is the latest addition to P-Vision. This is a player that P-Vision has been vocal about it. They wanted Noticed already earlier on in the season, and they hadn't gotten their hands on him until towards the end of the season. What makes him such a good fit for P-Vision on the offline?
When I look at Noticed as a player, he feels like a complete offlaner in the sense that he will play the style that you give him, but he's greedy. He will find his farm. He will play the macro game in terms of making gold, and you never have to worry about his offlane being sacrificed in that sense. And the way that Dota's slowed down and you kind of want net worth on all of your heroes, plus 9class's shift to more traditional supports from the 4, it makes it so that he thrives in that situation. Like if every game he had a Nyx leaving him, he wouldn't be able to pull this off, but P-Vision have shifted away from this. Yeah, I was thinking about your question, Shira, and I was like, I guess my answer would literally be he's high skill. Like he can just make it work in any given scenario, and I think even with a captain like Puppy, who's going to ask you to pick more traditional standard lineups, it's still like, you don't want an offlaner who only farms or only plays summons or like has like a specific archetype. I think the best offlane players right now, like I've seen Notice own on Beastmaster with like the Ags build and turning into somewhat of a carry. I've also seen him be Dawnbreaker with like an enabling build. So I've seen a lot of different sides of this of him as a player, and I think that's what's makes it so easy to fit him in here. And he does it all very consistently. Typically, when you think of offlaners, in the days of old, they all had a style, something you would attribute them to. Like, oh, he's sacrificial, oh, he's good at laning, oh, he farms. But to have someone who can do all of it is what you look for out of your offlaner. Yeah, I think Brian's quote, he just makes it work. Yeah. And that sounds like you need 5 of those in your team. If they can just make everything work. That sounds like an absolute dream. Earth Spirit coming out for P-Vision as the opening pick. You already mentioned, Effie, that the flex is very much alive on their side. The answer instantly comes with the Shadow Fiend, which is a highly sought after hero, leaving Drow behind once again. And also a flex for P-Vision. I wouldn't be surprised if they throw this mid just to punish the melee hero on Earth Spirit, because the way that people have been playing it is they're just not getting points in rolling boulder early and just playing to push out the wave as fast as possible, and that can very easily be punished by XM's mid SF. Yeah, I think so I was talking about not loving seeing these like ranged non-stunning mid laners. It always feels bad as a carry right now because you're often playing a ranged non-stunning carry. But if we pair it, like Shiro has multiple different ways to play as well. Maybe it's not the most meta, it's kind of like a month or two old, but he plays the Ursas, the Tinies. You know, we've seen Alchemist propping its head up a little bit so far in the early stages of the tournament. So if you're going to put SF mid, my only caveat is you have to pick like a melee active stunner who's going to set up the Kaya Yasha Blink Requiem. Otherwise, you're going to have like really awkward plays. And against a team of P-Vision's caliber, it's not enough to just get good lane matchups. We saw, who was it yesterday that it was Mouse against, who did Mouse play against yesterday? I'm not trying to put anyone on the spot here. They all in the lanes too much, and then they ended up losing in the late game because of that. So that's what I'm just making sure that if they have the SF, don't get too cute with it. I mean, it very well could just be a carry SF too. We'll just have to see how the draft progresses, but I think Tiny carry could be something you throw in with the mid SF if it's something they're talking about. They played Spirit. That's who it was, yeah. Well, 9class did say that IO is always banned against him. Yeah. And it's not banned here. Is this a hero that they want to bust out? I think IO is like really good right now. I'm actually surprised it's not seen more. I know we have the specialists like 9class and GH who will pick up the IO, but it seems like a pretty good heal meta in general. And there's reasons why, like Spectre and Nature's Prophet. I know we don't see too much Spectre in professional Dota, I think because of the slower laning phase, but these global heroes, ever since the map expanded eons ago, have always felt more powerful because of that. And so, Mira, you were mentioning that Earth Spirit as a 4 is very difficult. Like, it's not enough to enable it with a Darkseer. If they end up running Earth Spirit 4, because there's flex potential on both sides, right? Earth Spirit gets flex to support, Shadow Fiend might even be the mid. Like, what's the rock, paper, scissors going on here? I think they probably need to pick their 5, right? Like, what? I feel like I see 4 heroes and I know nothing. Yeah, it's hard to say. I mean, Earth Spirit, Darkseer is a strong lane. The only issue is if they pick a Dispel support like Oracle or something, suddenly your Earth Spirit support is cooked. He has no Ion Shell to play with and he's weaker. But the option for the flex is always there if they see the clock and they know it's the 5. But also, no one, he's fantastic at this mid Earth Spirit. To give it away, they have to find a much better pick out of that mid lane. So we're not going to know for a while.
Yeah, I wonder if you go like the Oracle and Enchantress, and then you leave the flex of the SF till later. You pick the offlaner. I wouldn't even mind if you like pick a ranged offlaner here, because you have the, if you were to pick Enchantress, you would or the Oracle Shadow flex Fiend the clock Cockburn to melee 4 position. Yeah, it's so funny. I feel like oftentimes the drafts get a bit streamlined, but I like the fact that Vici, for them to have a chance against P-Vision mid หรืออาจจะEarthsplit เป็นโพสต์4ก็ได้มาคู่กับ Darkseer Television Earthsplit ในคลาส as a 5 but it's Xingqiu, he plays everything. We will see. จากดาวยังสูสีเนี่ยเรื่อยๆ Winter Wyvern comes out. ฝั่ง VG เอา Shadow Fiend มาเล่นก่อน It's very strong. พี่แจ๊บเสร็จแล้วยังครับผมดูอันนี้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวโยกไปดูเดี๋ยวโยกไปดูNemesis ครับผมแวะดูไม่ให้มันเดดแอร์เฉยกลัวมันเนียนแอร์ It didn't end up working out for him in either games, but it was still a very strong showing, and he definitely saw why this hero is making a little bit of a comeback. Sorry, said Kate, I meant to เพราะว่า Nemesis กับทางด้านฝั่งสวีทมันยังไม่เริ่ม Hey, Leshrac was a hero I actually wanted to see more of in this event. Nemesis ก็ต้องลุ้น 1-1 แล้วแต่ดูทรงนี่ต้องดาบให้ดีครับ I thought it was going to be ไม่งั้นจะลุ้น 1-1 ยากครับ but XM definitely a Leshrac player. I don't ฝากวางสักซูมหน่อยนะครับใครที่หลุดไปขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับ he's usually a reliable pipe builder. โอ้ Oracle you don't really like buying items that like get เป็น you ตัว out of ที่ the wall. You can't Leshrac is a dealer that relies on walking around หลายคนเล่นนะ fights, and oftentimes Darkseer will struggle against like faceless voids. Basically, you vacuum them and then they just เลือดแช็กน่าจะมิดเลยแบบนี้ the PAs, the void stuff like this, but เอามาชนกับนั่นฝั่ง Earthsplit but in this case Earthsplit จะโยกไปโพสต์4อยู่ that kind of like duo synergy of แต่มิดเลนก็โอเคนะ Earthsplit Leshrac ชนกับเลือดแช็กใช่ครับ to enable the Leshrac later อาจจะจังหวะแบบเลือดแช็กชนแล้วก็เอา Oracle เคลือบอะไรเงี้ย like yes Leshrac has น่า a จะดี stun but unless he goes like Atos or something อาจจะให้ทางด้านฝั่งออฟเลนเป็นตัวถึกๆก็ได้ครับทางด้านฝั่ง VG ส่วนตัววิชั่นนี่ยังไม่รู้ว่าจะเล่นตัวอะไรเพิ่มเติมหรอ you want to have the option to like counter pick the lane and only have one, like you want your draft to already be well rounded by the time you're going into your last pick, otherwise you're ดูว่าเขาดีไซน์ตัวมิดเลนเพิ่มเติมหรือเปล่าเอาไวเปอร์ไหมมากดทางด้านฝั่งเลยแช็กไวเปอร์ก็โอเคแต่มันจะรำคาญOracleหรือเปล่า I think the Leshrac is a great hero versus Wyvern as well. Like versus his ulti, it's really important that you have a means to kill or damage afterwards or throughout. ก็ตามที่บอกไว้คือโยกฝั่งไอตัว Earthsplit ไปเป็น4ครับ I would very much like for แล้วก็แพงโกะมาเพราะ Earthsplit มิดเลนก็ยังไม่ได้ช่วยว่าจะยังไงกับเลอแช็กแพงโกะไม่ใช่ดาบที่ดีนะเจอกับเลอแช็กก็ดีเหนื่อยอยู่เหมือนกัน Unless there's something kooky going on with the Starkseer, you can't really sit on that lane too much. ไม่ใช่ดาบที่ดีมากผมแต่ก็ยังโอเคที่ขับได้ Yeah, I mean earlier we ต้องดูเหลี่ยมดีๆด้วยเพราะไปโดนรั้วคอกเวิร์กนี่ก็ไม่ไหว I think that was for Enigma Galaxy and ดูทรงอยากจะเอาแพงโกะมาตามหาทางด้านฝั่งไอ้นี่เปล่า Oracle อะไรเงี้ย น่าจะเป็นทรงนั้นมากกว่าใครใส่ Oracle ไป to go poorly there. I guess what I'm saying is for a team like P-Vision that as stacked as they are, I'm curious how they end up getting out of this laning phase. Because, yeah, SF's already one of the strongest laners. Even without the hard counter of the Oracle, we've seen SFs generally do very well in lane against Darkseer. Darkseer is more of a game counter. But now you've got the... I feel like your only out's been counter. I think we're going to see a lot of creep dragging. Potentially a Darkseer at level 2 now. To be fair, Oracle's not like a Treant, which we saw earlier, where it's going to, like, go screw over your carry and be, like, a really good gate hero. But I'm still concerned, like, as Satanic, I do have to imagine, what do I do if I have 3 heroes in my lane and I'm blind picking? It definitely, I want to see a hero that has, like, potential recovery in the jungle. Terrorblade would have been a great option. Yeah, I think there's a lot, you're basically putting a burden on Satanic to say, how are you going to get out of this laning phase reliably? There's a lot of ways to lose here in the draft. It's hard to kind of fathom it as a spectator. I do think the presence of Ducalis' Wyvern will negate a lot of what you mentioned. The point of picking this hero is just to have that early bit of sustain to just ก็ถ้าฮีโร่เปิดมาอย่างงี้ก็ต้องสเวนแล้วเกมไว threshold where they may get bullied out. Fair enough, yeah, for sure. P-Vision got such เพราะถ้ามาลุมสเวนปุ๊บเนี่ยก็มีวินเทอร์เคิร์สซ้ำอยู่ฮะจังหวะ2
I really hope we're gonna see it at least once. The Shadow Fiend Shadow Race กับไอตัวเลอร์แชกเดบลิกเนี่ยมันแอบเคาน์เตอร์นั่นฝั่งตัวไวเวิร์นเนี่ยต้องระวังจังหวะการเข้าทำ Not being able to do anything for a while, but if you're calling for this Pango on 18, you're making a statement กากรุ๊ปอัพเลยครับให้วินเทอร์ไวเวิร์นได้แอบแซ่บเปล่าจะแซ่บพอแล้วลูก against an SF who in the late game is going to right click you. You're just going to take over that จะได้ early คุก game. ด้วย So a lot on no one's shoulders here with this Pango pick. I feel like you could go two routes. You can go something like a lane ruiner, like แต่ข้อดีคือมันได้ฟาร์มไง ranged cores. You could also go like an underlord utility, give yourself a little bit of ได้ฟาร์มไวแล้วก็มาแพ็คไวสเวนกะว่าลงดาบใส่แล้วออราเคิลไม่ได้ขยับแล้วก็โบกเดียวหายไปเลย Go and burst him with the given lineup against heroes like Wyvern as well. So I think, and there's no like storm spirits. แต่ต้องระวังคอกเวิร์กอะไรมันขัดนะโอ้โห Okay, so they do go for kind of a pseudo. ให้ VG ก็ไม่ได้มีแท็กเลยเอาแบทไรเดอร์มาเล่นแบบ aggressive เลยครับ This might be the perfect pick because I really wasn't. I felt like they had to choose. แต่แบทไรเดอร์มันเจอกับฝั่งสเวนแล้วก็อันนี้ไหวอะไอไวเวิร์นเนี่ย A decent amount in the letter patches of 7.41, but I think conceptually he'll always be a very good hero, and he ได้เหรอวะ has a pretty free game here. Yeah. คือคอกเวิร์กดีเว้ยแต่ว่าแบทไรเดอร์ไม่ค่อยดี Smoked on by enemy supports and getting ประหลาด chased จัด on by Pango once he hits that level แบทไรเดอร์เข้ามาใกล้อาจจะวัดเชิงด้วยครับ You do have an oracle. รอดูแล้วกันนะอุ้ยชาเขียวมาส่งแป๊บนึงนะ And I love the concept of playing against a Winter Wyvern and not giving him a proper target to ult. Sure, whoever gets ulted by the SF will die to his right clicks, but the other two cores in Batrider and in Lushrak, they don't really contribute to that. They can play in the middle of the fight without being too afraid of that Wyvern ulti. Yeah, Sven, like this combo wombo that you're talking, like the Wyvern ulti into the Darkseer vacuum into the Sven stun, like if that ever happens, this game's I believe. But yeah, I don't think they're really giving it to them though. Like I think SF can play with the Hurricane Pike and just make sure he attacks from range. Batrider is very much like Clockwork and Bat are very disruptive heroes. Like they never really fight you head on. They're always going to look for that vision advantage. I honestly like VG's draft a lot. I've always been kind of a doubter of Sven, but it does go very well with the Darkseer. P-Vision, better team on paper, but if I was only going purely off drafts, I like Vici. I like Vici as well. I'm just looking towards, again, no one on his Pango. He has a lot on his shoulders to make the early game work because his offlane is in a difficult situation and his safe lane is maybe going to go even. So he has to be the player on his team to win everything, and he's been in this situation before. He can't make it happen. No one the red. Vici are here to play. They're not going to just give it to him. แจ๊บจบไปแล้วยังครับผม I kind of also feel ดูสลับเนี่ยผมแวะมาดูดาบของนั่นฝั่งพาลีเฉยครับไม่ได้มีอะไรสักสำคัญมากมายอย่าไปซีเรียสเดี๋ยวย้ายฟีดให้ใจเย็นใจเย็นเหมือนน้ำต้มไก่ Control from range here. The team spirit supports great twin gate users as well. Throw the bear through, bushwhack to follow, frost blast, sinister gaze, frost shield. Story writes itself, really. I feel like you want a tiny. I think if you could go for something like a tiny and a treant protector. Yep. Treant good against hoodwink, and if someone gets caught by laundering, even late games like I think a 570. แล้วปล่อยหมีให้สปิริตเล่นอีกมีลิชคอยเซฟเลน And the tiny just because you're up against lich. ประหลาดจัด Hoodwink, lone druid before he ฮอกเวิร์กโพส4 Perfect for the shadow. เปิดมา2ตัวแรกก็แก้ดาบยากแล้วฉะนั้น Nemesis Come out from invis, hit it with the silver edge yourself, avalanche. แล้วดาวเรนเจอร์โดนแบนด้วยนักล่าหมี Fifth of the HP pool. ตัวที่เคลียร์ลูกหมีง่ายๆดาวเรนเจอร์ They go for the snapfire, solid. Okay, so maybe a similar. Nemesis เมื่อวานก็ปล่อยลูกหมีให้ฝั่งพาลีเล่นนะฝั่งทีมวิชั่นเล่น You know, Jabs would want it. ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเพราะอะไร Been playing a lot of Beastmaster. Has been playing a lot of ทำไมอาร์ซินี่ต้องปล่อยอะไรแบบนี้ให้เขาเล่น Now, you touched on that tiny earlier. Was banned out in game 1. เกือบจะเข้าใจแล้วว่า3-2หรอ And tiny. Do you think they got to get it now if they want to grab it on Nemesis? I don't know, because you can almost flex the แล้วหมียาโทโร่ด้วยฟาร์มอย่างไว and start using that to actually win the game. Like, what if he doesn't get the Agam Scepter simply because the game ends before he can do that? ประเด็นคือต้องดับยังไงให้ See, well, you know, we don't have to shut the store. We because they GG out. ให้ชนะทั้งเลนมิดแล้วก็เลนออฟเลน No, because we win the game before that. Like, เพื่อที่จะซักเซสถล่มทางด้านฝั่งเลนของโรดูอิด Team Spirit, แปลกใจครับผม their supports, the lone druid's out. It's already picked. ประเด็นคือต้องดับแก้ไงผมยังนึกภาพไม่ออก Now, แล้วก็ snap file มา snap file อาจจะเป็น
ทางด้านฝั่งไอตัวมิดเลนก็ได้ snap fire เพราะเปิดซับเป็นคอกเปิดกับไอ้นี่แล้วดิลัปเตอร์ But they didn't think they could deal with an enchantress. But Poshka's not playing anymore, boys. It's fine. You can let it through. แต่ก็โอเคนะไม่โอเคแค่บีทมาสเตอร์แอบดูเล่นยากๆนิดนึงครับไอ้ snap fire คอกเปิดดิลัปเตอร์อะไรเงี้ยผมว่าโอเคบีทมาสเตอร์นี่ผมดูแปลก Come on, what are you thinking here? But fourth pick coming out for the old Spirit lads. What are you expecting? I mean, I mentioned either it's going to be mid or off lane. Let's see for Laurel. I want something like maybe I was going to say a Spirit Brother, but they're going to go for the Lina for the damage. XG picked this up earlier today. Nothing to say. Playing it in theๆ mid เน็ต lane. ปักเกอร์เขาแบบโอ้ It hurts. It does. It's very painful. And ลีน่ามิดมาชนทางด้านฝั่งทั้งบีทมาสเตอร์ได้แล้วก็สแนปได้ This guy lives a lot, the fight. He's able to get so much healing from the drums of Slum. Lina just burns him down to a crisp instantly. ไม่เห็นนาลีน่า It's a bit of a fragile lineup from Spirit, even though the Lina does tank up a little. แต่ยังไม่ได้เด่นอะไรขนาดนั้นนะครับ Fragile and Lone Druid, he doesn't buy items. And the Tiny gets banned out. Yeah, the disruptor over the Tiny is an interesting approach. ชัดอยากจะเห็นอยากสัมผัสหนึ่งตัวเป็นอยากจะเห็นหมีแพนด้าอยากจะรู้มันอยู่ยังไงมันกินอะไรถึงได้โตมากินยอดไผ่ยอดหญ้ากินพิซซ่า อาสคุมเลย I guess they don't seem like it for Spirit. They're saying, the Tiny is too good. Honestly, the Tiny would have been great. You have 4 fragile heroes. There's really nothing that they could have done. If he gets the Shelby, roams around with Echo Saber, which one of these guys is going to survive his combo? None. And he might have a disruptor or clockwork. แบนไทนี่กับแบนกลางๆ Blimp, Snapfire, like anyone. กลางๆก็ทนมือทนเท้าทางด้านฝั่งลีน่าได้อยู่ So no reason to have picked the disruptor over the Tiny. I guess, but it's You're really gonna ban disruptor? Estini's, he's thinking. He's got something cooking for us. He really believes he can beat the Lone Druid. This is the second time. We'll see if he's right. I hope so for his ดอนเมเกอร์เล่นได้เกมนี้เอาจริง sake. For Nemesis' sake, right? I mean, you ทำไมมันมีคนเล่นบูเชอร์ LC ทำไม It's a rough one. Yeah. It's a very rough one. 1-3 with a victory on Team Spirit, though that goes down a lot smoother. It does. It does. You can celebrate at a good restaurant. That's right. You're approaching the shore. The lighthouse is on. Waves are rough, but you can still see the rocks. Oh yeah. 0-4. Lights are out, baby. Well, they did start against the toughest teams, so they have chances to get some points later on. All right, Mars gets removed. Why would they remove Mars? Is there a good Mars player on Spirit Atomo? Well, there is. I think it's more so that they can take the Centaur last pick and put the Beastmaster carry. Because the Kunkas also really good against that Stampede gets X-Mark. The idea is the Centaur. Why don't Spirit just take it? Well, because they want to take an axe instead. You're right. If it ain't broke, don't fix it, folks. ยุคหมูเด้ง 1.0 นั่นแหละมีแพนด้าเลยทุกคนต่างไปเฝ้าหลินปิง I mean, Seb, he's out there floating around. You gotta impress him, right? Very nice guy. It was very nice, but will they go for the Centaur right now, or they're going to go? ทุกคนต่างไปเฝ้าหลินปิง Beastmaster offlane, they're going to pick a carry right now. There's many options right now from Nemesis, and that's kind of scary because you're like, what is the best option that you can go for? And Dawnbreaker is actually not bad. It counters well the Lone Druid in the later on with the split push. And jumps in and gets a good catch on 2-3 people. Dawnbreaker's not gonna be caught. She's like, don't worry guys, I'll heal you with solar energy. ให้ด้านฝั่งบีทมาสเตอร์แครี่แต่ถ้าจะแครี่จริงๆเกมนี้ก็ 10:30 p.m. My God. Holy shit. ตัวอะไรเวนโฟเรือหลังสลากเนื้อกบจะไหม้ไลท์สติลเลอร์กัดกินจากภายในหรือว่ายิงไกล I think Slacks is gonna resort to ไลท์สติลเลอร์โดนแบนไปแล้วสปีดรู้ทางก็เทเลเบตก็เล่นยากดีวะ I'll take my bow and I'll shoot him. Like, alright, you go ahead. Guy next town over. ผมว่าเวนฟูกับสเปกเตอร์ Final pick coming out for Nemesis. โอ้นี่ไงบีทมาสเตอร์แครี่จริงด้วยเอาอินิกมาซะงั้นครับ Picked into the LD. Jabs played this yesterday into the LD. Lane was passable. เมื่อวานแจ๊บนี่กำแบ็คโฮไว้เป็นความภาคภูมิใจต่อวงตระกูลมันไม่ดีตรงบีทมาสเตอร์แครี่แหละผมบอกเลยไม่ดีเอามากๆครับนอกนั้นดีหมดเลยนะ Snap Fire มิดชนกับลีน่าได้ชิวๆครับแล้วก็
อินิกมาคอนโทรลเลนได้ดีเจอกับลอนดุยหรือว่าจะคอนโทรลเลนไม่ดีเหมือนเมื่อวานเมื่อวานกำแบ็คโฮไว้จนจบเกม Let's move them aside. That's a jabs Enigma, who is a little gun shy as you mentioned. It's not bad. เมื่อวานหลุมดำนี่คือดองเข็มนะ Nothing goes through your BKB. So and axe getting Berserker's Call on your black. ดองเข็มไม่ยาว ๆ pretty hard. Yeah, Lina. She can burst you. She can't. But if you have BKB, you should be fine. You get a few seconds off. The right-click Lina not so prevalent. Exactly. Lina, Lina herself not so prevalent, perhaps experiencing a renaissance here at EWC, but the right-click Lina even further removed. Yeah, for sure. Oh damn. Gonna be for sure. It's a hard one to pick in terms of draft-wise. The easy thing is just saying, Spirit's got Lone Druid and Spirit, right? That is easy to say. But we've seen Nemesis do really well with this style of draft. They have a fast Beastmaster. There's Analog. This is on his best hero, the Snapfire. Jabs did really well on Enigma, barring that usage. Lilith has been playing Clockwork, I think, like almost 4 games in a row or something like that. He looked really good. It really can go for Nemesis. It's the bolder play, but I'm going to go with what other people say. I think it's going to go 1-1. You think it's going to go 1-1? Well, folks. คิดว่าไงก็ดู Can Nemesis become the Bear Hunters? That's the question of the hour. Could be handsome pelt to bring back home. But Atomo, do you think if you can find out how to beat the bear, you can beat the competition, win the tournament? Beating the bear would be a huge thing. Beating the bear would be a huge thing. I still believe that it's best just to ban the bear. We've seen so many people fall to the Make bear. the bear kid again. I can beat him. ผมครับพี่ these เมื่อ pieces. วานนกไฟเป็นตาสั่ง เป็นตาสั่งนะ Not this bear. นกไฟนะ Yeah, well, I can't bear to wait any longer, folks. We're going to get into game 2. We got Nemesis on the Radiant team, Spirit on the Dire, a Malibu Jesus. Continuing our second day here at EWC with my pal Atomo. First, we got to pause. It was not me that paused it, Atomo. Not me. Not me. Not me. Getting those jitters out last second, and oh look. ตึ๊ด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 เกมนี้ใครชนะครับนี่คุณไม่ได้เมซิสดินี่เมซิสดาบดีไม่หยอก Like a pharaoh. ไม่มีหลอกไม่มีปลอก Ancient Egyptians right there. But a bit mechanical, a bit like Oracle if you ask me. Like this, glance value be damned. Yeah, well, is that in the new set? It must be. I feel like it's because they all look a bit that mechanical look that they have. Who's your favorite automaton? I like the axe one. It was really good. The first one. Yeah. The first one was really nice. Now, how will the laning stage go? So mid lane, it should be a Snapfire versus the Lina. In general, Lina will be able to have a good time regardless. Going close range, taking much damage from the Snapfire. I think both. It's just going to be a fun fest. Not like the previous game, where Analog was able to shut down Laurel thanks to the sniper puck matchup. So mid lane, a wash. So top lane is going to be the Clockwork and the Enigma against a Lich and Lone Druid. I think I favor Nemesis in that one. Oh, Lilith, be careful. I have to see execution before I can really make a decision. But I don't know what you think a 1-1's going to happen. I don't know, man. I think Spirit got it locked down here. You got Collapse Axe. Yes. Plenty of people to go in for this, Lina. Yep. Just follow the bear, follow the axe, let the hoodwink throw a little net out, play with a snowball or two from the Lich, and then light him up with the Lina from Laurel. No, it's certainly the easier one. Like, I feel like you mentioned like 40% maybe for Nemesis to take. It's just much more likely that Team Spirit will win this. But I believe they have a chance on Nemesis. And gotta root for the underdogs. Yeah. I mean, you know me, I'm always in favor of the underdogs. ไม่มีเฟิร์สบัตเกิดขึ้นครับในการกระทะกันนะไม่มีปะทะ I'm backing Nemesis. So yeah, 60-40? Are you that confident, buddy? Oh god. I said Nemesis is going to 100% for Nemesis because I think they're going to win it, right? I said 1-1. That means I believe 100% that they're going to take it. มีหลุดแล้วโกเน็กได้เหรอใจเย็นพี่ชาย Get the clown makeup ready, by the way. ดูก่อนนะดูกันก่อนอย่าเพิ่งไปไหน Get that wig, get that powder ดู ready. การพลิกกลับมาแบบ Oh dear. แบบที่คนดูต้องอ้าปากค้าง Should be fairly well. Laurel. ยาโดโร่คีไป6ตัวเปิดมา1นาทีครับคีแบบสดใสลูกโพทอง Have a decent time. I imagine maybe a couple of those CS might be the Eidolons, but either น่ารอครึ่งรอครับ CS. Yeah. จัสเตอร์มาทางฝั่งตัวของเราก็เวฟไปครับจากกันสแลป If he gets out of position up against an นาล็อก and Clockwork, he's dead. เหมือนลีน่ามันยิงไกลกว่านะถ้านั้นสแนปไฟได้แรง ได้แรงเรื่องสกิลแต่ว่าปัญหาคือสแนปไฟต้องยิงจ่อนี่แหละลีน่าก็เลยเว็บไม่ฆ่าตลอดเวลา
กลายเป็นว่าเสียดาเมจของการยิงจ่อไปครับทางด้านฝั่งไอ้ตัว Snapfire ครับกลายเป็นยิงแบบระยะไกลทำดาเมจได้พอประมาณหนึ่งไม่มีตัวแอดออนจาก Point Blank Range ก็คือยิงจ่อนั่นแหละ It takes a couple of levels, maybe level 2 glimpse, level 2 summon boar summons, but once the hoodwink should be able to get out of there, and same thing with like the axe, there's a ton of harass. So the best lane for Nemesis should be bottom. Right now, that's the one that they're struggling in kind of the most though. What's the catch-up potential look like for the Beastmaster? Catch-up, he should be fine either way. Like, he's not gonna fall too far behind against the axe. So I don't know what he'll need to do to catch up. Like, he should be able to farm and get his items at a fairly decent timing. Okay. I'm thinking like mid-game on though. You know, you got your ดึงมาบอกจากด้านฝั่งตัวของนาล็อกครับเวฟโดนสแลปไปนาล็อกโยกหลบไปหนึ่งทีครับ You also have your homies, the snap at the back, the enigma, the disruptor. Like, นี่วางอยู่ขนาดพรศักดิ์ยังส่องแสงจริงครับ these three, and each one of them can screw him. Sure. บุระพ่อจนสะส่องแสงโอ้คิวนั้นฝั่งสปีดนำอยู่3ตัว3ตัวคอคีฟสปีดนำหมดฮะเป็นที่พิสูจน์แล้วว่าอินิกมาไม่สามารถกดโลนดูอิดได้อีกครั้งชอบพรศักดิ์ส่องแสงผมนะโดนบัตรแค่นี้ก็เกือบตายนี้จังหวะหลุดนิดหน่อยครับทางด้านฝั่งไอ้ฮูดวิงรอดไปได้บอกคาร์ดเมจนิดเดียวครับเนี่ยที่ผมไม่ชอบบินมาสเตอร์แครี่สักเท่าไหร่ครับผมตัวอื่นได้ดีหมดเลยอินิกมาไอตัวทีมเนเมซิสนะฮะ Oh, that CS on that axe. It's a beautiful thing. Even higher. ผมอ่ะIt's not like he's got power of the neutral camps dragging the wave. Okay, well, let's pad her up. Level 3. ฟอร์ดบลัดไปก็ครึ่งหลอดนะเซเลริส So plenty of damage going to come out from that lich. Mid lane's a bit competitive, but the other two lanes have gone very nicely for Team Spirit. How are we going to be able to switch this around for Nemesis? They could consider making some rotations. Disruptor is really good at it. I mean, Clockwork as well. And especially because bottom lane, if you look at it, he doesn't care anymore. Like, keeping Yamson there is not going to do too much because they're not committing to killing Collapse. Collapse just like, I'm fine, bro. Yeah, looking a little dicey. It's early laning. Team come on, Yana. Not me coming down with free Yamson. Chases on. But is coming out. Thunder Strike ครับผมไปผ่านมายัมสันครับจะรอดหรือยัมสันไม่รอดครับผมน็อตมีครับผมกันยัมสันไปครับสกอร์เป็น1-0นั่นเองกันดำยิงเคฟสปิริตครับใครก็แพ้ยูทูบเบอร์กัน Dragging the wave into a stack steal. Could it be even if he got first blood and more perfect early. เจ๊งหมดครับตอนนี้เจ๊งหมดเลยครับเลนไม่ดีแล้วทางด้านฝั่งเนเมซิสทั้งที่ฮีโร่ดีนะเอาจริงฮีโร่เกมนี้ของเนเมซิสดีครับผมให้ 70% แล้วโอกาสชนะของเนเมซิสแต่ว่าทำไมมันออกหน้านี้วะทามมิ่งการวิ่งเกมว่าไงยาโทโร่โดนครับลูกหมีครับได้มา200ครับราคาพอๆกับฮีโร่แล้วยิงกดมาใส่เลอริสโดนไป3สแต็กการตบครับทางด้านฝั่ง Entangle continues to drag the waves, even the catapult wave. Man, it has no respect. แปลกมากเนเมซิสเกมนี้ดับดีอันนี้พูดตรงๆนะไม่ได้อวยอะไรมากมายเลยครับดับดีบอกดีดับไม่ดีบอกไม่ดีฮะดับเกมนี้ดียกเว้นบีทมาสเตอร์ตัวเดียวที่ผมไม่ชอบลากูน่าโดนแก๊งกลางบูชแวกมาจากนั้นในป่าครับเรียบร้อยน็อตมีเซตอัพสวยครับจังหวะลากูน่าเบรดครับโดนฉีดมาเต็มใบครับเลเวล6พอดีครับเรา No, don't think it's going to be very likely. And the glimpse comes out, sends Collapse back, but it doesn't matter because he already got like what he needed to with the Berserker's Call. And sorry, the Battle Hunger. And he can't really use the glimpse on Laurel because he's not going to go back much anyway. He was just standing there for a while. Rue, okay. There we go. It's a pretty good kill. Thanks to the flare slow and the chase is on. กริมย้อนครับโดนตบมาแล้วต่อแจ๊บจากการรูสไปได้ผมสแกตเตอร์เปิดมาใส่ด้านฝั่งน็อตมีครับน็อตมีก็ถอยครับ Similar skill build. 2 points in glimpse, none in the field just yet. Finds a D ward. To be fair, you only take Connect Field earliest at 4. He's not at 4 yet. Like 1-2-0 is a standard level 3 build as Lilith.
ตีบอกมาบ้าตีแล้วตบแล้วโบครับผม1-2ครับเนมิซิสแล้วก็ฝั่งไอตัวทีมสปิริตได้แต่ว่าฝั่งนี้ก็ยาโทโร่ครับโดนสอยครับนี่ฮะมันควรจะเป็นอย่างนี้เลนคนดู Okay. Is this the solution to the lone? เฮียเลดบูติดต่อมาเป็นสปอนเซอร์กับคนดูแต่อีเมลมันไม่น่าเชื่อถือเลย From the bear, like at the very edge to keep it in attack range, and that's about it. So disruptor does solve some of that. Vision and catch, disruptor, clock. And they were able to also secure their. อีเมลกับการเขียนเมลไม่ควรจะเป็นเลดบูครับเหมือนเด็กป .4 เขียนเมล Feels like P Vision is punishing him at every turn. เลดบูแบบวัวแดงไทยเดนมาร์กกระทิงแดง Alright. Terms of CS. Oi. Let's not talk about CS. Let's not. Okay. Well, we could talk. Terms of net worth. It's going well for Nemesis. Hey. Not bad. Not bad at all. Wow. Jabs. Jabberino. Old jibber jabber. Top of the charts. I mean, everything apart from Black Hole was perfect yesterday. ลากูน่าบอกซัดมาบูชแฟกข้อน็อตมีเกี่ยวนั่นน่าหลอกไปครับ Second death here in the mid lane. โดเมนผู้ส่งไม่ถูกต้องอีเมลส่งมาจากตืด.com ไพเมารอกริมย้อนมาต่อฝั่งน็อตมีครับน็อตมีไม่รอดนะ3-3ยังพอต้านได้อยู่ครับในเมสเซจอีเมลควรจะต้องส่งมาจากโดเมนเป็นทางการของบริษัท @redbull.com Check it out. He's not going for the Aghanim Scepter on การที่บริษัทระดับโลกใช้โดเมนฟรีหรือจากให้การบริการโทรคมนาคมเป็นสัญญาณอันตรายที่ชัดเจนน่ากลัวจัด but a significantly weaker late game. Now, the 25-minute. การที่พยายามเร่งรัดว่าเดือนกรกฎาคมตารางงานแน่นเป็นจิตวิทยามิจฉาชีพที่ใช้บ่อยยอดมาตัวพิเศษครับได้2ตัวครับอนาล็อกซารูแล้วก็ราวนะได้แต่ว่าฝั่งน็อตมีไม่รอดครับเอาแล้วครับรูบิกอนเข้ามาแพ็คต่ออนาล็อกวางมอลติเมอร์คิดเสร็จสวยครับ Nemesis, this is all in on the push, the push draft with a Helm of the Overlord on your Beastmaster, with Enigma of course on your side. Yeah, that's a ton of damage coming out from the Snapfire. Peck on the cheek, Grandma lining up for the Frenchie. I know, disgusting. No, what? What? Oh, Grandma. The man was stunned. He could not speak. That was the U-turn we didn't see coming. Beautiful wards, able to spot when Team Spirit makes a move, goes instantly to safety. And yeah, he is actually following the skill that you mentioned. 3 points to Glimpse, 2 points to Thunderstrike. No kinetic field. Nope. They really don't like it because you can cog people out of the field. That is a fair point. เปิดมาพาวเวอร์คลอครับแฟร์ลงต่อครับยาโทโร่โดนเมลฟิกครับยาโทโร่โดนลูกอินิกมาลูดเต็มใบครับยาโทโร่ไม่รอดครับปิดสวยแต่ว่าท่านฝั่งแจ็บ Jab's also happy to see you. Now, can they get another tower? Tier 2, perhaps? Eidolon's at the ready. Uh-oh. ซินเนเจอร์ดึงลากูน่าเบรดฉีดไปครับทางด้านนาล็อกโดนดักก็สแลปเวฟลงต่อครับด้านโดนของฝั่งนาล็อกไม่รอดนะ Third death on Analog here. That's kind of fine. I think yes, in the previous game he also was like 2 and 8 on the sniper. I mean, fine that you don't want to give them so many deaths, but of the lineup, it's the Enigma and the Beastmaster who matter really to set to win you the game. If your Snapfire feeds a lot, it's not great, but it's not too bad. Snapfire is not really part of this. ยอดบอลชิมเมอร์ซัดรัวๆฝ่าได้รัวราวไปหมดฮะ Man, you know what? I'm gonna talk a little bit about this. Our picture-in-picture here with our replay. They do bring down the collapse. ด้านนี้ก็เปิดสตาร์ลิกซอร์บอกยัมสันเก็บเล่นคอแลบลงฮะทำไมภาพมันตัดไปตัดมาของมอร์ติเมอร์ครับใส่ด้านฝั่งน็อตมีต่อกันทีฮะเริ่มบุกครับเนเมซิสครับฮีโร่ดีกว่าเราต้องลุยกว่า Gonna continue suffering here as the next wave arrives. Offlane tier 1 will be under threat, and they entrust the Beastmaster to make the right play of pushing that while they're looking for a +1. I like the Disruptor as a part of the push strategy. Now, he doesn't actually contribute to the push, but he's very good for if anyone hangs around too long in the tower to defend. You're like, all right, let's get a +1 kill. Yeah. But Team Spirit, they're going to have to... ตีแล้วขวาผมกริมย้อนมาตรงต่อหนึ่งทีครับใส่ด้านฝั่งคอร์รัป
farming up and hopefully trying to put your head in the sand. Good deny though, coming out from collapse. Every little bit counts. Deny. The battle, I don't know, the old axe with the blade mail helps out, slowing down that push if he can get on top and survive the damage. However, a lot of magic damage available, but it will be quick, hastening play with the boots of travel queued up. อันตีครับผมสับเคลียร์คีย์ไปก่อนครับเอาเงินไว้ครับทำมา2ครับผมได้เงิน100นะครับสับคีย์ไอตัวนี่ครับเฮมโดแม้ว่าจะติดคูลดาวน์ก็ไม่เป็นไรเอาตังค์ไว้ก่อนประมาณนั้น Oh yeah, the calling blade, the calling blade goes on cooldown. I was like, ตานี้จะแบ็คโฮหรือเปล่าครับเอาไว้ก่อนนะเป็นเครื่องรางของขลัง I wonder if you knew that. You think so? แฟร์เปิดเจอหมดครับบูชแวกสวนมาชาร์ปชูเตอร์ไลท์สไตล์เลยฮุกมาก่อนตายครับเพื่อสุดท้ายครับทางด้านฝั่งโรลิสทางนี้ก็แจ็บครับคอนโทรลลูกสวยครับผมเอาไปลูดใส่ทางฝั่งรูครับไม่รอดนะคุกกี้ทับมาลงที่ทางด้านฝั่งลีน่าลากูน่าเบสสลับแบ็คโฮโดน2ตัวครับแจ็บทำสวยจัดสแคตเตอร์ปาดมาใส่ด้านราวแล้วก็ปิดด้านน็อตมีได้ต่อดับเบิลคิวของแจ็บเลยครับแจ็บแบ็คโฮJab's version 2.0. Jab black hole. And yes, they had no black holes. He's like, kiss my black hole. And I'll be able to show you again. ไม่ใช่ปัญหาบอกไม่ใช่ปัญหาครับ Not your father's jabs. ด้วยพลังแห่งแจ็บแบ็คโฮ Well, it's the same jabs, but yeah, he's certainly leveled up since yesterday. จังหวะแจ็บคอนโทรลลูกแบบปีศาจร้ายครับเนี่ยลูดไปใส่ด้านฝั่งลุยชวมโยกหลบฮะโยกหลบครับไม่ให้หมีมาใกล้ครับหมีน่ารักแล้วก็ยืนกองกันอยู่2คนแบบนี้ครับแจ็บเดินเข้าไปครับแบ็คโฮแบบเน้นๆนะแบ็คโฮเป็นเน้นๆเราเซฟนั้นอนาล็อกไว้ได้ด้วยครับด้านฝั่งยาโทโร่เข้าไปใกล้แบ็คโฮก็ไม่ได้ครับซาเวตรอเหมือนจะใช้ไปแล้วด้วยครับนะทางฝั่งยาโร่โดนมอร์ติเมอร์ขึ้นเสร็จครับแล้วก็โดนกริมย้อนออกมาแล้วก็ทางด้านมอร์ติเมอร์ขึ้นเสร็จจ่อหมดตายครับยาโทโร่เสียคูดาวเสกหมีด้วยฮะ Heads up play. Oh my gosh จะแบ็คโฮตรงกลางเนี่ยผมก็ตีป้อมฮะทางด้านฝั่งของเราครับด้านบนนี่ตัวของเนมิซิสก็บอกเคลียร์ป้อมเทียร์1ของสปีดไปได้ครับโอกาสชนะ 73% ครับเนมิซิส Like more of it becomes more of a utility hero. You don't want that. โดเนทซัพพอร์ตก็ได้นะคุณดูเมมเบอร์เพิ่มได้ผมแล้วก็ซัพพอร์ตโดเนทได้ครับเริ่มต้นที่30 บาทครับฝากข้อความได้พี่ชายข้าวน้ำขนมค่าไฟครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณครับพี่ผมครับแล้วก็ออนนั่นช่องซูปไลน์100ท่านบุกบวยหน่อยนะครับพี่ครับโอ้ครับพี่ชายในออนบนคอมนั้นเปิดให้หน่อยนะครับโอ้ครับเริ่มย้อนให้ผมจะได้เซ็นสัญญาต่อในทางด้านฝั่งไอ้ตัวไตรมาสที่3ครับของด้านซูปไลน์ครับก็ต่อทีละเดือน2 เดือน 3 เดือนนะพี่ขอบคุณมากครับเชนฟอร์ดชิงกันไปครับแล้วกูหน้าเบดเวฟแล้วก็สแลมลงต่อยำสันเกี่ยวกับฝั่งรูครับรูก็สวนได้เลยลิสไปได้เหมือนกันแลกกันเป็นคนละหมัดครับพี่ That's not an issue for Nemesis if they can turn that into a tower but if it's a 1-for-1 trade and slows down your push that's an issue กุกกี้ Push going to be a cookie soon. Really nice addition with the Zoo draft. You have plenty of options. Now, you ever consider Helm Dom on Snap? Just for that. Oh, wait, he got Hand of Midas on jabs into Pipe of Insight. Oh, I thought auras were dead. I mean, in these push strats, when it gives you so much value early on, it is pretty good. Right, and you are up against the Lina and the Lich. So it's quite nice. And the biggest Pokemon Dragon Slay followed by the Ice Blast. So the pipe helps a lot against that. But we're all in. Could mitigate the any chain frost bow. Nice blink call coming in. รวมมาครับยอดไปครับจังหวะนี้ยำสันจะบอกครับไหวหรือเปล่าด้านตัวของฝั่งยำสันเก็บเล่นคอแลบลงได้ราวซัดยำสันลงต่อเราได้ตัวใหญ่กว่าเลยครับฉะนั้นฝั่งคอแลบล่วงครับลูบิกอนโดนสะดุดสตันโกเลมบัฟเลือดครับโกเลมต่อยแรงฮุกมาครับโดนซินิเตอร์ดึงครับโดนบูชแวกโดนลากูน่าคุกกี้ช่วยไว้ไม่ไหวครับเข้ามาแจกเซนฝั่งเราได้ดับเบิลคิวเลยกลายเป็นว่าลีน่ารวยขึ้นมาครับสงันนะ It's free game เข้าไปแบบไม่คุยกันอีกแล้วไม่คุยกันเลยเวลาแบ็คโฮนี่อย่าไปเปิดขอบนะคนดูรู้ป่ะเพราะว่าอีนิกมาอาจจะโดนซาเวรอจากหมีโฮกได้ครับเซนที่อะไรหักทิ้งหมดนะไม่ทันด้วยริชHe's going too far but blink dagger hopefully เบิร์ดเซอร์เกอร์คอแบบเต็มใบครับบูชแวกชาร์ปชูเตอร์ใส่ครับนาล็อกตายครับผมจังหวะแหลมฮะกริมย้อนมาได้แค่ด้านฝั่งตัวน็อตมีครับ
not me โดน Matrix stun not me โดนกระตุกย้ำลูกต่อ not me เรียบร้อยครับเยี่ยมสัญญาการครับจังหวะนี้ I wonder, yeah, they're going to go for an objective, which is the Roshan. Again, Team Nemesis need to not get baited by anything that Team Spirit's doing, which is that. Oh, is it not me not me This is what they want to do. Anytime you're just focused on objective, ลากูน่าเวฟแล้วก็สแลปครับลงฮะ it's good for Team Spirit. รวมหมดยำส่งยำสั่นครับ They're trading 1 for 1 or 1 for 2, but they're far from their buildings. It's still fine for Spirit. Yeah, it's got to be this quick transition. You know, you just cannot waste seconds. You cannot dilly-dally. You gotta get in, get to it. Roshan under half health. It's gonna be an A. You just throw that on the Beastmaster. Probably. Have him go forward because it's like jabs. He's gonna blink black hole, or he's gonna pipe. Sorry, he doesn't even need the blink black hole. Most person is gonna be exposed. Is gonna be Rubicon. You want him to be safe. Right. And that's the one who picks up. Yeah. All right. Well, folks, looks like we got 2 tier 2s on the menu for Nemesis. A just claimed a little earlier than usual. Fair. Seeing it taken before the first Tormentor. Ooh. So perhaps. What's that? He's going back for the Ags, not the Salt Caress. I like this. I mean, I think he got the Overlord so quickly that you can transition to Ags and it wouldn't be too bad. Okay. Can we go him? ไปมองรอเปิดนะครับผมฝั่งจากด้านนี้ก็ใส่เตลรูบิคอนครับโดนเชนสวอตครับเชนสวอตย้ำต่อครับผมเมลฟิกสตันครับผ่านกันมาบอกทั้งฝั่งตัวของรูครับเรียบร้อยครับแจ๊บโซนจัดการให้รูสไปครับ Fire on the high ground, and what do you got? I mean, they use the roar as well as the hook shot. Thank you. It's actually a decent commitment that Ru was able to force out of them. Again, irrelevant if they still are able to push. Collapse here, looking to cut waves, perhaps, or is he gonna go for it? Oh, Red for it or is go for it? At 14. Yamson. ได้ลิชมาบอกพี่กอล์ฟไปครับ No vision. เอจิตอยู่ที่ด้านฝั่งรูบิคอนส์ Raptor. ยำสันได้เวลเพิ่มเติมขึ้นมาต่อเวล10 ชาร์ปชูเตอร์มาบอมรูบิคอนมีเอจิตก็ใช่ว่าจะแหลมขวานจ้วงมาแต่อยู่ให้กล้าบอมได้เล่นก่อนฮะไฟไอบอมไปลงไปใส่ด้านฝั่งตัวของไอ้ราวครับหูแรงจัดครับบอกเจอมอร์ติเมอร์ด้วยฮะเจอไฟไอบอมแล้วก็มอร์ติเมอร์เข้าหลังพอดีขวานจ้วงมาเกือบตายครับรูแล้วนี่ครับเข้านั้นมาสับต่อครับบอกเสียนั่นวันนี้ครับฮุกสวยครับอุ้ยแต่ว่าครอบทันไหมครอบทันอยู่ครับบอกแต่ก็ออกไปได้อยู่ดีครับแต่ถ้าเป็นข้อแบบเด้งตัวออกมานี่อาจจะดีกว่านะฮะโอ้โหยังดีครับที่ลิชดึงไว้ได้ครับไม่งั้นงานเข้านะครับจังหวะนี้ของทีมสปิริตครับแต่เสียที่ซ้อมอยู่มาท่อไปก็เนเมซีสครับลูบิคอนก็ยังโดนดักง่ายๆดีฮะตีนั่นทาวเวอร์ครับรอบนอกของสปิริตหมดเลยฮะอย่าบอกนะอีหลอบเดิมนำอยู่แล้วก็ไปแพ้อย่างเงี้ยไม่เอานะแบบนี้เนเมซีสกิมย้อนมาครับแล้วก็สตาร์ดิกซอลลงไปครับคุกกี้ทับมาสแกตเตอร์เปิดต่อนาล็อกเกมนั้นน็อตมีลงได้เบอร์เซอร์เกอร์คอมาเต็มใบเชนฟอร์ชิงมาเต็มใบเหมือนกันใส่หนักจัดเต็มผมคอรับครับจัดการนั้นฝั่งนาล็อกไปเรียบร้อยฮะอีกหนึ่งครับผมอย่าให้เกิดสถานการณ์ซ้ำๆย้ำๆขึ้นนะคนดูเบอร์เซอร์เกอร์คอยครับแบทเทิลนังเกอร์ลงครับเปิดพาวเวอร์คล็อกมาเปิดถึงหน้าตัวของฝั่งเนี่ยฮะมิดไนท์เพามิดไนท์เบบี้ตามมา20-10, 4,000 gold for Nemesis. ถอยได้ไหมถอยได้ครับ But again, all these fights are kind of happening near the river, away from the tier 3, those juicy objectives that you really want. Now, Tormentor is up. Nemesis couldn't consider going for it. They have 70% win percentage, but it is still worrisome. You know, hands on the heart, you're thinking, guys, พรุ่งนี้วันอะไรพรุ่งนี้วันพฤหัส it's a tough spot you're going to be in if you don't improve it very soon. That's right. Oh no. Laurel, don't do it. Please, Laurel, just let him have one. So folks are all โอ้พรุ่งนี้นิกมาเจอลิควิดงานแก้ 21-minute wisdom shrine. But Laurel did TP สไตล์ซอมตีทอมเมนเตอร์แบบฟรีๆแบบ Gonna be a shard. No, Amson. Oh, the wall. Oh, he gets the wall. Yuck. I mean, you don't like it? I don't like it. You a yucky ducky over there? I mean, okay, I'm glad that we have it and the circle, the kinetic field. That's good. That's why. But I actually missed the old Thunder Strike one where you can plant anywhere. Stacking. That was Stacking. Actually, no, that's a talent now. It's just that you have the extra strike and you can put it anywhere. That was kind of fun. But now we have the wall. It's fine. It works. Sorry, the damage accumulated. Oh yeah, but it also accumulates from the level 10 talent. Everyone has 15 extra.
Does that linger from Thunderstrike to Thunderstrike? Yes, but only once you have level 25 talent, because then you have that 6 extra Thunder Strikes. Until then, actually... Let's look at Nemesis strike this bear. เมลฟริกสตันครับ Legal in many states, but ตีจ้วงมาเยอะต่อครับ this bear not a protected species. วันที่ 11ทำไมมี 2 คู่แสดงว่ามีไทเบรกกลุ่ม A กลุ่ม B ก่อนใช่ไหมแล้วก็วันที่ 12 เป็นไทเบรกกลุ่ม C กลุ่ม D หลังจากแข่งจบอะไรเงี้ยน่าจะเป็นทรงนั้นมากกว่าอย่าไปโซลาเข้ากันนี้ Holy moly let's good ไทเบรกนิกมา8 เกมแบบวนลูปติดลูปรีเซ็ต3 รอบไทเบรก3 ทีมกับนิกมาไม่มีใครหยุดการรีเซ็ตลูปได้ He already has the Blink Blade Mail. BKB is his next option. And yeah, not bad timing at all. The Assault QS is going to come out eventually, but I really like what Rubicon did. วงมาเปิดสวยครับ Nemesis เมลฟริกสตันไปจับขวานจ้วงมาแล้วต่อท่านฝั่งน็อตมีไม่รอดครับจับได้ดีครับเทเลอร์ลิส No, actually. I like the bow more. It requires more arm strength. The crossbow is like เงินนำอยู่ 3K 4K ก็ยังไม่นิ่งนอนใจเท่าไหร่ครับ You say that, then you get one. You say that ทำการไถ่บ้านกันเล่นเกมครับเนมิซิสเพราะว่ามีลูกอินิกมามีซัมมอนของทางฝั่งไอ้รูบิกอนนะบอกค่อยๆตีครับ That cross shield delays a little bit, but I think this tower is gonna fall here. As my God. ซินิสเตอร์ดึงไว้ครับผมด้านนี้เบิร์ดเซอร์เกอร์คอไล่มาหลังหรือเปล่าครับไปคนละข้างคนละทางอยู่ใน3 เหลี่ยมครับมีบวกกัน2 ที่ครับคนดูฝั่งด้านนี้ก็เสียลูบิกอนไปครับโอ้โหโดนคอแลบคัตออฟครับด้านหลังนะโอ้สวยเลยครับแบบนี้เนเมซิสเรียบร้อยครับเชิญฝั่งเราเก็บยัมสันได้หมดน่าจะไล่ต่อเลอริสได้อีกทีเผาเลือดไปบูชแบกไม่โดนครับทำบอลทอยขึ้นมาแต่ฮุกหนีไปได้ครับเลอริสแต่ก็น่าจะตามอยู่เปล่าลีน่าครับกดทางด้านฝั่งกันเนี่ยฮะ Will fly. Have Ags will fly. ทางด้านโตของฝั่งเนี่ยโอ้บินครับใส่พระคุมมาไซอารีเมลฟริกสตาร์ครับแบ็คโฮไหมเฮ้ยแบ็คโฮเลยเอ้าแจ๊บโฟโฮเสียเชิงให้กับเราว้าวอุตส่าห์หลบบูชแบกได้บอกเจอเขาง้างไลท์ไซอารีคมไว้ก็แจ๊บไปแบ็คโฮครับแต่ก็ยังดีครับที่ได้ทางด้านฝั่งน้องราวเมื่อกี้โอ้โหแจ๊บยังดีครับที่ยังได้ครับถ้าไม่ได้นี่ฮาเลยนะบอกไว้ก่อนไอเซปเตอร์ของลีน่าผมจำชื่อเนี่ยโครกออฟเฟรมมั้งถ้าจำไม่ผิดใช่ไหมที่บินแล้วก็ทะลุทะลวงโครกออฟเฟรมนั่นแหละติดอยู่ป่าเมื่อกี้จะพากก็ลืมอะไม่ได้พากลีน่านะเฟรมโครกคุมไฟเฟรมโครกอะไรกับเนี่ยแจมแบ็คโฮงเราอะแล้วลูบิกอนตายครับผมโดนคัตออฟด้านหลังฮะมันมีแอคเข้ามาขั้นอยู่3 ตัวก็เลยกันเหลืออยู่2 คนอยู่ยืนตาลอยอยู่หน้าบ้านนะครับเสียหายเยอะนะครับเนี่ยเนเมซิสไม่ละเอียดครับโดนเหลี่ยมสปิริตเยอะเลยฮะเนี่ยจังหวะนี้อุตส่าห์จะแบ็คโฮครับแต่ไปเจอลีน่าง้างไลท์สไตล์อาร์เรครับขัดไว้รำอยู่นานครับผมรำพำนะอ้าวแจ๊บโดนอีกรอบครับสับแตกมา1 ทีครับคอแลบพุ่งมาเปิดใส่ power clock น็อกออกรอบทิศครับผมแล้วก็แลกกันแล้วกันนะสวยอยู่ครับได้นั้นฝั่งคอแลบมาราวเซอร์เดอร์เลอริสไปได้ผมลีน่าเริ่มแรงนะครับเนี่ยสั่งบินมาสเตอร์ใช้ไพรมัลรอไปแล้วครับแล้วก็มีไล่กันต่อครับอีกที่นึงครับทางด้านนี้ทันเดอร์สไตล์หลบไปที่น็อตมีบวกกันหลายที่ทุกที่ทุกเวลาลิชตาบอกเจอซัมมอนไล่ครับแต่ด้านลูบิกอนจะมาไปเอาลิชครับลิชก็เคลือบถึกมาด้วยตัวของไอซ์อาร์เมอร์ครับเอายังไงดีแล้วก็สไตล์อาร์เรทันหรือเปล่ารอดไปได้ครับลูบิคอนเกือบไปแล้วครับ being able to make it out like that very close remains number 1 net worth and now we're looking at second Roche. Can we get second rush? Can we look at Enigma first? What about second rush? We just had first rush. Okay, he's got the blink dagger working towards the BKB. As long as he's not caught by the axe, he should be able to get a full black hole every time. But first, a pause, please, for our fallen comrades. เรื่องเป็นราว See what's going on.
นี่ฮะจังหวะรีเพย์ผมโดนแอคคอร์โดนเชนฟอสก่อนหน้าก็เลยเต็มใบจริงๆครับสับแตกใส่ตาแจ๊บยังดีที่แก้ไอตัว X คืนออกมาได้แล้วก็เสียคอกเบิร์กจะลงไปก็ไม่ลงครับจะขึ้นมาก็โดนลีน่าคิวเหมือนพยายามจะทำอะไรทุกอย่าง If he's live without black hole, you're like, there's no threat of the black hole. And we know how we feel about the threat of the black hole, folks. Laurel here goes for the. นี่ก็เกือบโดนไลฟ์สไตล์เลยครับ Just a little after the fact. Alright, Beastmaster got the blink, got the axe, got the overlord working towards the BKB. Is Analog close to the BKB as well? We could have triple BKB timing coming out here. BKB, if you look at the damage from Team Spirit, oh wait, I hear a roar. เปิดเซอร์เกอร์คอร์โดนไพมอลรอครับเปิดผ่านไปลูบิคอนจะซัดผมมีฟอสชิลเคลือบผมแล้วก็กด BKB ถอยได้ครับเพิ่นคอลับซาเวรอไปแล้วก่อนครับยาโจโร่ครับได้ยินเสียงฮุกมาเพราะว่าคล็อกเปิดมาย้ำครับน็อตมีโดนกริมน็อตมีโดนด้านฝั่งตัวแคนดิดิกเฟลหนีไม่พ้นครับน็อตมีตายครับชาร์ปชูตเตอร์ไปก่อนตายส่วนราวก็สอยนั่นฝั่งคอกเวิร์ดขึ้นกันไม่ได้ครับเลยลิสล่วงครับ Nemesis think better, engaging immediately instead, scouting the high ground, maybe trying to find something on the right side. Let's take a look at the triangle real quick. I think there might be an engagement. Baru and Yadaro versus the Helm of the Overlord. Who wins this one? Oh, ย้อนมาไหม Bear losing a lot of HP. ยาโทโร่ครับลูกหมีมีทั้งหมดแล้วครับคอนโยเนียเซปเตอร์แล้วก็ Shadow Blade We still have black hole. And where are we on the Aghanim Scepter on Disruptor? Yeah, he's working towards the BKB, very close to it. I imagine he's going to have it before they fight. He's halfway through. Halfway through. You know, who needs black hole when you have the non-channeling version of it? Electrical. Electrical back. For that one. Electric black hole sounds like a fun time. That's, yeah. Electric Black Hole Orchestra. Ui. There you go. We got it in the end, folks. ทางด้านของเราซันนาหลอกไปอีกแล้ว On analog. มันกล้องมันงงๆวะเนี่ย 855 gold going to มันก็หลายจุดนะบวกกันหลายจุดนะคนดู Look at collapse. Dagger, dude. Ags, Blink Dagger, Lina. จะเป็น BKB ต่อครับท่านั้นลีน่าครับ Collapse actually has ลีน่าจริงๆเล่นไทยบิดนะสายเวทสายยิง Likes the extra 100 gold on the axe. I'm like, oh, okay. You don't need your right clicks to farm. You got counter helix. It's just spin around. All right. It's all good. Spin to win. Look at that. Greedy. Oh, okay. Okay, greedy. Well, Lina does a fair amount of right click. Fair. Right. Okay, one greedy. Two greedy. Greedy. Three greedy. No. No? Oh, that's my movement speed. Look at that. But yeah. A little interesting. Surprising that Los does not want greedy. I mean, I know you get a lot of value out of Brawny for sure, but gold. Gold is good. Gold is great. However, we've seen Lawless embrace the HP in the past. Game 2, double bracer on that clock. And, you know, his economy is kind of limited here. We see the Essence Distillery saving up for the blink, so maybe needs a little more heft. He's like, I want to live. สโมมาเบอร์ซึกคอโดนหรือเปล่าไม่โดนเพราะว่าคล็อกเปิดโซนเอาไว้ครับเลอริสสไลด์ออกมาก่อนแล้วคอลับโดนทางด้านฝั่งลูบิคอนครับผมเข้ามาเชนฟอสสวนลูบิคอนไปแต่สตาร์ลิกซอมครอบสวยครับลูกหมีฮุกมาจากวันนี้ครับวางมินเนตเพาลงเชนฟอสเด้งมาฮะลากเชนฟอสไปก่อนลูบิคอนลากูน่าเบชีนมาบอกเลอริสโดนชาร์ปชูเตอร์โดนลากูน่าอีกแล้วครับไม่รอดเลอริสคอกเวอร์ Okay. I think that was their gem anyway. Like, it wasn't a stolen gem. Right. But Jabs, once he blinked in and they saw where he was, it seems like we can play around this and get the kill and move out. So a little bit sad for them that they weren't able to actually get any value out of that black hole, or actually get a black hole. Roshan is moving, and he's going to summer house. Pause game อีกแล้วครับ take pause. It's a hot summer here. It's a good summer. Hot summer here. I think Roche's summer home would be. ไม่มีปัญหาครับเจอฝั่งน้องราวครับ Beautiful city. Let's go ต่อครับน้องราว He likes the beach, or he thinks like, nah, I don't like it. เอาหน่อยแต่แจ๊บเอาหน่อย Really hate sand. Are you one of those? I'm not a fan because then I have to go and wash it off. I don't like that. It's like stuck in your clothes. Right. So I'm not the biggest sand fan. What about you? Yeah. Oh, I'm a Malibu Jesus. Of course. I'm a beach boy. my folks are my beach babies, man. You gotta be one with the sand, be one with the man. But Yadaro didn't hear that. He's gonna run through the. ไอ้มารอครับลากูน่าใส่แจ๊บครับแจ๊บโดน8ลงรอโอ้โหไม่ได้ขยับก็แจ๊บ
โดนสตันโดนลากูน่าครับไปหวันเลยฮะไม่มีโอกาสได้แบ็คโคอีกครับอุตส่าห์ไพ่มารอก่อนครับไปไม่รอโอ้โหแจ็บแบ็คโคเมื่อไหร่จะออกได้ครับแจ็บแบ็คโคจะมีเหลี่ยมให้ใช้หรือเปล่าครับเนี่ย critical how you play Enigma. Show yourself, they jump on you, you die. The moment you use the blink, if you don't catch someone with a black hole, you're in trouble as well. It's just very, very nerve-wracking, and you have to stay calm for jabs. As Hoodwink's got the Chasm Stone, very nice, bigger bushwhacks. Yeah, those Chasm Stones just kind of find a way to creep their way into inventories far and wide. Well, at the moment. Hey, Nemesis, there is still Roshan available. Oh dear, Lalas. เบอร์เซอร์เกอร์ครับยอดมอร์ติเมอร์มาทีแบล็คโคใส่เต็มไปครับแต่ว่าคนจะช่วยอยู่ไหนฮะคนจะช่วยอยู่ไหนครับแบล็คโคไปฟรีหรือเปล่าแบบนี้ทางด้านของราเขาถอยออกไปได้ครับซินิสเตอร์ดึงไว้ครับชาวชูเตอร์อาจเข้ามาต่อยำสันดาเชนฟอร์ชิงกับใส่เสาว่าของทางด้านฝั่งแจ๊บไม่รอดครับโอ้แจ๊บปัญหาคือมันไม่มีตัวเข้าตีกับนั้นแบ็คโคเลยฮะไม่รู้จะยืนกอกันยังไงครับเอาหน้าหลอกเข้าบอกเข้าไปยัดเล่นฝั่งราวครับจังหวะเผลอออกมาครับตรงนี้ได้เรื่องกันแล้วบูชแบกสวนเข้ามาครับโคกี้ครับผมแล้วช่วยนั้นพาวเวอร์คอร์ครับเด้งๆมาก่อนยาโทโร่พยายามจะโอบล้อมเข้ามาตีครับเด้งไปแล้วเด้งอยู่ครับหมีแจกตังค์หรือเปล่าหมีแจกตังค์ครับผมเฉยเลยครับหมีกะว่าจะมาคิวทางด้านฝั่งไอตัวคอกเวิร์กนะผัดกันวนผัดกันไปฮะ Black Hole was only on the Lina and she had already used BKB even though with the kisses on top and I don't know if Midnight Pulse pierces BKB I feel like it doesn't so either way it's just like the Black Hole's damage and whatever right clicks you can โดนซัพพอร์ตได้นะคนดูครับตอนนี้มี50เบอร์ปิดหลอดก็ได้ครับหลอดที่2แล้วก็ดันล่าบอกซัพพอร์ตกันได้นะครับคนดูขอบคุณครับซัพพอร์ตกันได้นะครับพี่ชายใหญ่ทุกคนขอบคุณครับโอ้มาจังหวะนี้ครับเบอร์เซอร์คอมาไล่ต่อหรือเปล่าท่านฝั่งแอคครับแอคยังไม่ได้เข้าครับผมแอคไปไกลๆยาวๆก็ด้านบนเลยครับนึกว่าแอคจะกระโดดเข้าครับผมเจอฮุกช็อตครับแบบนี้แล้วก็พาวเวอร์คล็อกไปครับทำการตีด้านฝั่งโรชาหน่อยครับยังดีที่พีคออฟได้แบบชิวๆฮะCollapse is good at stealing Aegis. He has a nose for it. He can smell it. You know how Bloodseeker has like the bloodthirst? That's exactly what Collapse. He's going for it. Oh my god, the call! เบอร์เซอร์เกอร์คอมาอีกแล้วคอแลบเปลี่ยนเกมแล้วชาวชูเตอร์ไปอ๋อแลบนะแต่ว่าคอแลบตายไหมมอร์ติเมอร์ยังหยอดดอกสุดท้ายได้อยู่ครับคอแลบกับลวกครับแลกกันไปคนละหมาดครับลูบิกอนยังไงเนี่ยลูบิกอนแครี่บีนมาสเตอร์ยังเงาหงอยครับแล้วรอบนี้ไม่มีแบ็คโคด้วยฮะต้องรออีก40วิครับรออีกสักหน่อยแล้วกันครับทางด้านอินิกมา Yeah, you do not have the damage to really bring him down. Also, you've committed the kisses, so you know if they're able to go in with the bear. วิชั่น VG 1-0 เหรอเพิ่งจบไปแล้วเดี๋ยวรอคู่นี้จบก็อาจจะได้ดูวิชั่น VG เกม2จะไหลต่อวอลเลย์โปนั่นวัน W เป็นที่รีเช็คไปครับเจ็ตแพ็กเจอลากูน่าเบดครับโดนสตาร์ติกสตอมแต่ว่าสตาร์ติกสตอมทำไมไม่รู้ครับไม่มีใครเข้าอีกแล้วแล้วหมีก็ BKB มาตบนั่นยำสันไหมตบมาเนี่ยฮุกหาเพื่อนครับ See if he gets through the woods. He might be good for now. Whoa! The Chasm Stone Bushwhack with the boomerang on top. Bouncing Betty of an acorn will not be enough unless... No. Lelis survives for now. Goes to scout the Roshan with the flare. And makes it roar because of that contribution of damage from the Radiant. Interesting. But... Laguna. Unless... Oh, can't be punished. They're all relatively healthy. I don't think it's a play. And without Yamsen, like they could have had 5-on-5, or once Rubicon respawns and it collapses up, but Yamsen dying. That was a very odd move. They see the bear. My first instinct when I see the bear is run and trip whoever's next to me. But there's like, let's go in, and like I think that กำลังจะเป็นลิงเคนต่อแอคเอาไว้กันพายเมารอบอันติบินมาเตอร์อินิกมาจะเป็นดูดไกลขึ้นครับดูดขอบฮะก็คือทันเดอร์เซปเตอร์ผมแม้ว่าขอบรอบๆจะตัวไหลมาแต่ว่ามันจะไม่โดนสตันนะครับต้องไปอยู่ในตรงแบ็คโคดึงโดนสตันแต่ว่าก็รวบได้ไกลขึ้นครับความหมายแล้วก็เบอร์เลือดเปอร์เซ็นต์เนี้ย
that still the barrier on Molina's damage? ได้คอนสแตนต์เพิ่มเติมมาครับเท่านั้นโรดูอิดฮะ To a talent, Gantia Staxia is the fire charges. I see. Yeah, her talent is the other one. จบลงสายล่างนะยังไม่มีสายล่างครับผมเก็บแต้มเลยครับตอนนี้วันที่2 We have Team Spirit did the same thing in game 1. Yes, win. Yeah. Well, yes, and steal second Roche. I mean, I don't know if it was much of a steal. They just stopped Nemesis from getting it, and they were able to take it. And right now, if you're Nemesis, the good thing is, regardless of how far behind you fall, you have Black Hole and you have Aghanims on Disruptor. So 50,000 gold, it's a problem. It is. But it's 36 minutes in, and you have great AoE crowd control that pierces BKB. Well, not pierces or stops BKB. It's still very viable. It is. The viability on the board here for Nemesis through all stages of the game. Would like to see how they're going to wiggle their way out of this one. Spirit encroaching. BKB เปิดแล้วฮุกมาเต็มใบครับเบิร์ดสเกอร์คอไปโดน2ตัวสไตล์ซอมมาครอบช่วยครับแต่ลูบิคอนตายอยู่ดีครับแล้วก็ลากูน่าเบสใส่ดาหลอกอารันหลอกกลาง BKB ไปแล้วแบทเทนเกอร์ไล่ล่าที่ดาหลอกคุกกี้ครั้งที่2ไปครับเหมือนกันนะวางเคนติกเฟรนด์ลงได้ผมไม่ให้เข้ามาในบ้านครับดินลัปเตอร์เอาอีกแล้วครับลูบิคอนนี่โดนเปิดครับแล้วก็หายยาวๆครับจับแบ็คโฮเก็บงานแบ็คโฮไว้อยู่ในใจแล้วตอนนี้เราต้องการลุ้นแบ็คโฮพี่แจ๊บอย่างเดียวหาเหลี่ยมในการแบ็คโฮยากมากครับ Are you sure? How long do you think it'll take him to get that 25? I mean, at least 40 minutes, right? I'm thinking more like 42, 41. 41. Okay. If he probably gets the 41, Wisdom Shrine gets the level 25, and it's like, all right, guys, I got it. You know, lock and load it. Right. Grandma's ready, as that's going to be a way to stop the glimpses. Yeah. I don't actually think they have. It's Glimpse and Roar, so two very, very good spells. Right. You have to break it only with a Thunder Strike or a Malefice. Not a whole lot. Yeah, I would say both of those two spells will usually end up either in a kill or Regeneration breaking of conditions. Yes, it's a good start. ดาตัวของฝั่งลูกหมีครับพ่อหมีมีอบิสซัลเบสกับสตันใหญ่ครับการจับตายของด้านฝั่งยาโทโร่ดีขึ้นนะเลเวลฮูดวิงก็เลเวล20แล้วเลเวลเยอะจัดเลยซัพพอร์ตและสปิริตครับซัพพอร์ตสเปนเงินนำด้วยนำซัพพอร์ตฝั่งด้านเนเมซิสเงินนำอยู่22 เคครับคุมจังหวะไม่ได้อีกแล้วครับทางด้านฝั่งเนเมซิสเหมือนไปขึ้นบ้านแล้วโดนคัตออฟรอบเดียวเจ๊งเลยฮะคู่หน้าใครดูดาวกว่าได้พี่แต่ถ้าจะให้ภาษีกว่าก็ 1W ไปเลย 1W Could they catch Laurel or someone around here เชิดช้าจัดแล้วสปิริตสตาร์ทสตอปครับย้อนมาที่เมื่อกี้เซนมาใส่เต็มครับทางด้านตัวของฝั่งแอ็กละลายครับเปิดได้สวยส่วนนั้นหลอกก็ตายเอาโดนเรื่องราวจัดการเคนดิกเทนเฟนมาตรงต่อครับแจ็บแบ็คโคไปแล้วด้วยครับลิวเชเดอร์จ่อลงครับกวาดจ้วงมาสเกตเตอร์ลงต่อเรื่องราวครับเรียบร้อยครับเอาให้จนได้ผมแต่ว่ายำสันก็เสียไปอีกหนึ่งแฟร์มานกออกไปครับยังไงต่อดีคุกกี้สตันมาสเกตเตอร์สวนครับไม่รอดเหมือนกันน็อตมียาทุโร่ก็มาครับแบบปีศาจลาครับลูกหมีนะลูกหมีสตันครับยัดไปตันยัดไปไม่รอดครับ Gonna use that Midas before he goes down, goes for the TP out, bold move, and the Savage Roar AoE applying through the trees. Does not escape. Only surviving member is Rubicon. Did retrieve the gem. Do you know only Yamson died and then the bear came and killed 3 people? The bear and the Lich killed 3 people. Like, he just walks up to Analog and tears him apart, and then he says, I'm still hungry, gets Lilith, and then says เคลียร์ทาวเวอร์เทียร์2ท็อปเลนไปครับยาโทโร่ครับผมตายไป3ตัวครับไม่มีแบ็คโฮด้วยครับเนเมซิสมาดูจังหวะรีเพย์ผมเบิร์ดสเกอร์คอครับหายเมารอใส่เต็มครับผมเต็มใบอร่อยเข้มเต็มคำครับเรียบร้อยครับแอคนี่ก็แบ็คโฮมาครับผมเหมือนฝั่งตรงข้ามเขาก็ไม่ระแคะระคายอะไรมากมายหรือเปล่าครับครึ่งหลอดไปโดยเชเดอร์เจาะสเกตเตอร์ปาดด้านฝั่งรีน่ายอมปล่อยจอยน็อตมีก็ใส่โคนทิ้งไปแล้วก็กล่าวครับเจอตบรูทครับล็อกขาต่อคุกกี้เท่ากันมาทันทีสแคตเตอร์จ่อครับเนี่ยแรงแต่ยาทุโร่ก็หมีมาเก็บงานครับหมีไม่หมีครับตบโบคืนครับหมีไม่หมีมาจากด้านทวินเกตครับ PS 1,800ขอบคุณครับผมคุณออกซ์
มีแบล็คโฮลที่อยู่ในใจมีแบล็คโฮลที่อยู่ข้างในเป็นแบล็คโฮ โอ้ ล ย ที่ยังเปิดเผย 10 ล้อเหรอ มีแบล็คโฮลที่อยู่ในใจเป็นแบล็คโฮลที่อยู่ข้างใน เป็นแบล็คโฮลที่อยู่ข้างใน ได้อย่างไร Way to look โอ้ at ย the bright side. You know, as ตาย they got แล้ว one there live for 3 people. เขาทำการตีทาวเวอร์ตรงกลางต่อครับทางด้านฝั่งตัวของยาโทโร่มีแบล็คโฮลที่อยู่ในใจ Lone Druid, yes, killing one with the one bear is like no matter what you จะโดน do, 2-0-0-2 วันเลยเหรอในเมซิส annoying this guy is, and he's going for สถานการณ์ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่ฮะ I was thinking that's a good name for the bear, Mr. Brightside. But full set of racks taken in the mid lane thanks to the banner and everyone else. solid. โดนมาตบย้ำแล้วใส่หนักต่อเอาได้นั้นฝั่งตัวลีน่าไปครับจังหวะนี้ขึงดีครับเครดิตเฟนวีเคบีถอยครับผมแจ๊บเราคูลดาวน์อีก13วิครับจะได้แบล็คโฮลครับอีก10วิโดยประมาณนะ Revisiting it. I don't know if I like it. Reading it again a second time. Well, Lyle has buyback if he wants to use it to come back into the fight, but no, but Rubicon doesn't. They don't know this on Spirit. They may assume, oh, it could be scary. There's Black Hole available again, but you see the Bear splits the rest of the team away from the Beastmaster, and they just bring him down. That's right. How can you prevent the split of your team? Go Scepters, Yules. I mean, I guess we'll see if Jabs can get a good start. Lilith may be the best one to do that, though, with his cogs to hopefully split up the ขึ้นบ้านต่อแถบ้านไปครับทางด้านฝั่งไอ้ตัวหมีแพนด้า Swiftly on the bear as well. กีทงคุกกี้ทำอะไรล้วนหมดแล้วก็โดดมาครับบูชแวร์ข้อมา2แล้วชาร์ปชูเตอร์ดีตัวไปครับ Going for a call, trying to pull Levis out of the action and isolate him. They will do so. Bear ripping through him after that swift blink. The Bassett doesn't get a chance to play the game. Could they get Nami? I think they will. Oh, could they? ชิวาการครับผมซัดครับลงต่อครับ In the frost pool. ฟอร์ชิวเคลือบไปนะหลอกสอนนั่นฝั่งนั้นมีฮะแต่มีก็ตบบ้านแตกดีครับมีของยาโทโร่ครับ Yep. ทางด้านตัวของฝั่งเนเมซิสไล่ทางต่อแต่อินิกมามีแบล็คโฮนะแต่ไม่รู้จะแบล็คโฮใครแบล็คโฮก็ต้องระวังตัวหลุดขอบด้วยครับเพราะว่าหมีพ่อหมีซาเวตรอได้ครับตีเดินทาวเวอร์วนนะเสีย3ทางเลยครับเนี่ยทางด้านฝั่งทีมเนเมซิสเหลือจะเชื่อครับเนเมซิสคุกกี้ทำมาบอกโบนั่นบาแหลกกอบถอยออกมาครับทางด้านฝั่งไอ้ตัวยาโตโร่ครับเนเมซิสโดนเมกาคีครับทางด้านเนเมซิส Something good's gonna come out for them. Shiva's guard is finished on analog. Where is he on the screen? I want to see him if he's 25 or not. That thing's blocking me. I think he's right behind that black box right there. And you're gonna replay it, Dom. You'll get nothing what you asked for. You'll like it. Give me my glasses. I think I can see his level. I think that's 24. I'm not sure. Right now it's 23. Yeah. Yeah, Yadro is 24. I'm looking at the live one. You see the snap right? Yeah, he doesn't have the talent. He's 24. Okay. Like, production's like, you wanna look? Last done again. My God, Wallace. เชิญฟอร์ชิงครับเลอริสตายผม And I mean again, ปุ่ม3เหรียญบนนะครับตายแบบเหงาๆอยู่กับความเหงาความเดียวดายครับจะพลิกกลับมาไงครับเงิน 39K จะ 40K ครับทางด้านของฝั่งทีมสปิริตแล้วเขาเล่นเนียนตาด้วยครับเอาโรชานต่อด้วยครับบ้าบอฉันคงไม่บ้าพอมีตบโรชานสบายๆก็กระจุยครับกระดุยครับ You would like a second life. But, you already get a resummon. When do you think Yadro buys a refresher? I think he just can take the refresher shot, right? จีโซอยู่ท็อป Double bear. Triple bear. 3 times. A lady. It goes to the Lina though. That's fine. I guess. Double sheet. หาเหลี่ยมแบ็คโฮยากครับแจ๊บน่าสงสารใครจะช่วยกู้ชีพแจ๊บให้หน่อยคนดูเอ้ย Can't get double BKB anymore. Double cloak. ส่งพลังให้แจ๊บหน่อยแจ๊บแบ็คโฮแบบตึงๆสักรอบนะแต่ผมบอกคนดูแล้วว่าบีนมาสเตอร์มันเล่นยากเกมนี้ต่อให้แบ็คโฮไปมันจะกว่าจะวิ่งไปเดินไปถึงครับบ้าบอฉันคงไม่บ้าพอแน่นอน Well, they're going to be playing against weaker, quote-unquote, opponents, so yes. Okay. There you go. The +8 Mortimer kisses are there, so you have 16 smooches from Grandma coming your way. It's going to come at you hard and heavy, but you do need jabs or Yamson to set it up. It has to be after an against after Static Storm or Black Hole lands. 15% bonus demolish damage. What the hell? What is this, man? ขึ้นมาผม
ถึงหน้าบ้านเตะรั้วไป 25 talent serving that purpose. That was the original purpose. When they added +6 treants, so you can push even faster on the non-trade protector. On actually profit, sorry. Oh, here we go. ลากูน่าเบก็บอกสันใหญ่เปิดมาผมหายเลยครับแจ๊บแรงจีก็บอกต้องซื้อเกินแล้วแจ๊บโดนสตันใหญ่ปุ๊บโดนจีปั๊บหายปุ๊บเลยฮะเปิดมาแบ็คโฮครับปุ้ยสวยแบบนี้ลีลาสิ่งที่รอมาอย่างเนิ่นนานมันจะจ้าซะเหลือเกินเนาะได้แบ็คอยู่ดีครับแล้วก็เมกาคีฟเข้าบ้านแบบเต็มครับมีโรชานแบนเนอร์ฮะลากูน่าซัดมาลงต่อเรียบร้อยครับผมท่านฝั่งเลอรีสครับซื้อเกิดเด้งสู้ครับทางด้านฝั่งนั้นเราจะเข้าไปไงครับทั้งลีน่าทั้งนั้นฝั่งไอตัวโลดูอิดครับมันแรงไปเกินจะรับไหวครับยิงกดมาแบบฟรีๆครับผมรูบิคอนตายครับผมไม่รอดครับเคนเนติกเฟนลงไปคุกกี้ลง3ตัวครับโดนลูกหมีทางด้านนี้ก็พยายามโดดครับผมซัมมอนมันแทงกันมันไฟไม่อยู่รีเบเชอร์แล้วคอลแลบโดนดูด2ทีป่ะครับไม่รอดครับเนเมซีดGG 2-0ไปครับสปิริตครับเก็บแต้มแบบเต็มๆฮะนะโมอุตส่าห์แจ็บแบ็คโฮซะแล้วเราก็ลุ้นมาตั้งแต่เมื่อวานนะแบ็คโฮสวยๆสักหน่อยไหมแม่แต่เป็นช็อตสุดท้ายครับที่เขาจะมายืนกองกันให้รอแบ็คโฮลูบิคอนเนี่ยโอ้โหผมว่ามึงซ้อมอะไรมาบ้างวะเนี่ยทำไมมันออกมาเป็นบีทมาสเตอร์แคลรี่ฮีโร่โคตรแผดดึกดำบรรพ์ประมาณ5 เดือนก่อนที่วัยรุ่นเขาเล่นกันน่ะคงจะดับบีทมาสเตอร์มาเป็นไอ้นี่แหละครับออฟเลนแต่แรกก็บอกแต่พอดูทรงแล้วบีทมาสเตอร์ออฟเลนไม่น่าจะเวิร์กเลยโยกไปเป็นแครี่หนักกว่าเดิมอีกภาระล้วนๆนะโรชานสปอนวัดสมองไหลจัดโค้ดไม่รู้ว่าโค้ดหรือทีมอะไรเงี้ยมั่วไปหมดแล้วเนเมซิสหาจุดลงตัวไม่ได้เลยครับcarry players have been playing it. I don't think we're not going to see a non-specialist in this one, but in general, in general, I think that it's just relatively easy, right? Keep the main guy away, use the bear to push. It's not rocket science. That's right. Oh, do you see Not Me's name on the back of his jersey? Not Me. แต่จริงๆต้นเกมไม่ทรงๆนะต้นเกมนั้นฝั่งไอตัวสปิริตนำนะแล้วก็พอช่วงกลางเกมเนี่ยท่านั้นเนเมซิสกลับมานำแต่ว่าพอตีป้อมเขาเสร็จครบหมดปุ๊บเนี่ยขึ้นบ้านไม่ได้ครับไปโดนคอแลบเนี่ยคัตออฟตรง3 เหลี่ยม3 คนแล้วก็ขึ้นบ้านไป2 คนก็เรียบร้อยเลยจากนั้นโมเมนตัมของนั้นฝั่งไอ้ทีมสปิริตครับมาเต็มครับผมแล้วก็สู้ไม่ได้ไปเลยครับคือเหมือนโดนต่อยน็อกไปแล้วก็เมาหมัดแบบเมาหมัดยาวงงกันหมดอะไรประมาณนั้นเป็นอย่างนั้นไปนะคนดูเดี๋ยวไปดูทางด้านฝั่งคู่ปารีรอครับเพราะว่ากว่าคู่วอเตอร์โปรกับวันWจะแข่งครับต้องให้ปารีกับ VG แข่งจบก่อนนะ My man's Abu Omar West. Just now. Yeah, man. It was definitely rough to see him go out. But at a tournament when the stakes are this high and the competition level is this high, you can't. รอคู่นั้นฝั่งไอ้เกม 2ครับปารีกับ VG เลย But I absolutely love to see the energy with the Key Crusher because of course I feel like that's one of the things that makes EWC extremely unique ตบลูบิคอนกูเป็นบาร์บิคอนเลย On our end, Rob, my friend, thank you very much. Yes. Always good to see you, brother. Brody. This is our checkup from the Allianz Vault. Let's send it back to the panel. Thank you very much, guys. And I got my eyes on Goonie because last chance qualifier making it through in Dota 2. That is a recipe for success. So maybe that's the same in Fatal Fury. Also the same in Fatal Fury, although the age difference is still very much there. You know, people might not be 40 years old, but for example, Bach, 28 years old, is considered a veteran. He was retired, he came back, and it is him that we're gonna listen to right now.
Hey guys, I'm here with Bach from Vici Gaming. Yesterday, you guys ได้ won พักก็ดีครับผม 2-0. You ผม had มานั่งหายใจ Shadow หาย Fiend คอ both นะ games. How do you feel about that hero right now? I think he had a 60% win rate this morning somewhere. Yeah. Do you think he's like super strong? Yeah, it's super strong, and as you can see, like today, almost every match have Shadow Fiend. Like every team is playing this hero, and it's just so strong on lane, and yeah, it's a good hero. So are you guys picking him so that you don't have to lane against it? Yeah, kind of. I mean, I'm not surprised. It looks scary. Like, yeah. I keep seeing people dying to him, and then he rotates through the twin gate, and he like kills the other lane. Yeah, there's no like too much option for offlane and to lane with Shadow Fiend. Like only Darkseer may be very good. Yeah. What about? Do you think Lone Druid is scarier? Yeah, it's also. I think like maybe only few teams they will let Lone Druid come out. I think most team will just ban Lone Druid. Yeah. Okay. What about the offlane meta right now? I feel like there's a lot of range carries. You've got Wind Rangers, Drow Rangers, Shadow Fiends. Is it harder to play offlane heroes because of all the ranged heroes? Yeah, like compared to previous patch, like previous the Warlock and Jack Hero patch, now it's like carry hero is too strong. พูดคล่องเลยนะพี่บัก It's like it feel harder. เดี๋ยวผมมาครับเข้าห้องน้ำก่อน There's Shadow Fiend and Wind Ranger, and draw like too many strong rangers, and it's like we offlane just have to play some team fight and like trying to survive and farm fast and play team fight. Which is probably why you're picking Undying, right? Yeah, you played yeah, Undying. I saw WS is playing it right now, I believe. Yeah. And you picked it blind as well. You didn't know what the carry matchup was. Yeah, because he have a lot of heal online, so no matter what you see, like you can have a proper lane stage. Yeah. Cool. What do you think is the best item build for Undying offlane? Because I've seen a little variety. Like I Blink think Dagger, the most important is dagger and maybe BKB. Okay. Like other items like Lotus or Pipe, it depends on the draft. Gotcha. Yeah. All right, cool. Well, thank you for joining me. I appreciate it, and good luck in your upcoming matches. Thank you. Esports World Cup up. I'm sure Bach would love to play the Undying in the series, but first game already, it was removed from the pool. And to be fair, I don't think game 2 will see a difference in that. We are moments away from getting the draft on your screen. It's time to talk about potential changes. We saw in that previous game Earth Spirit being first phase picked up by P-Vision. Shadow Fiend was the answer, but this is another story where Shadow Fiend got beaten by a Darkseer, as that seems to be a reoccurring theme, apart from that one time where Darkseer didn't really have a game because he didn't have a lane because he had to go to the jungle because he was really sad. But that's typically how it goes. The trade-off of Darkseer versus SF is SF will win the lane, and then you just later on bully him, right, with your wall being a nuisance to that hero. But this game was best of both worlds for Darkseer. He won the lane and got to do what Darkseer does best in the game. I would like for Vici to just kind of chalk it up to a my bad, guys. For one person on that safe lane to just say, I made a mistake, that was a rough lane, next game will be better. Because I do think a lot of what can be changed is just how you played those first 10 minutes. Yeah, it seems like a lot of the offlaners are leaning towards, like Bach was saying, you kind of just give up the lane. Obviously that didn't happen in game 1, but you're just like, I'm going to counter you conceptually in the game. And like an example, what we've seen earlier was Wind Ranger carry against Centaur offlane. The whole idea of Wind Ranger is to focus fire you down and make that kill threat so that she can open up the map for her team with her tempo, but Centaur literally kills you faster than you kill him. So I'm thinking that we're going to end up in like a rock, paper, scissors meta where there are like there's like the S tier ranged heroes that all have one counter, basically, or maybe two. And I think teams are going to need to start being a bit more careful
about, because you only have so many bans past the first stage of the draft, because like right now most of your early bans are before you pick anything. So if they were to pick SF again, for instance, on Vici, they would have to ban Darkseer, but is there something else that they think needed to be banned? So now SF's no longer pickable. There's just a lot of factors to consider when there's only a few heroes we're really talking about. And especially if you're second pick, you only have that one ban going into the next pick phase. So that is definitely needs some strong curating for that one, as they insta-picked the Storm Spirit after that Earth Spirit came out. On the side of P-Vision, there is no change in terms of bans. I believe no change in terms of bans either on the side of Vici Gaming until now with the puck, but Storm Spirit picked up. Effie, are you happy to see that? I am. To me, this says that they looked at last game, they saw that their bottom lane was bleeding very heavily, and this is when you would need a lane that is doing well to intervene. And that was the Leshrac lane in the last game, but Leshrac is an interesting hero because while he does have a strong laning stage versus certain matchups, he still needs a lot of items before he can be effective. He can't really come fix anything for you without his Blink Dagger, without his BKB, without his Kaya. So he's the type of hero that you're playing for a later timing. Something like a Storm Spirit, he's able to just make moves much earlier on with that Ball Lightning. Leshrac is definitely limited on the moves that he can make, and I just want to reemphasize, like, the carry he has on his team heavily determines if he can make moves. Say he has like an Alchemist or a Sven on his own team, a hero that's going to stun the guy that's diving, and then he can TP in and follow it up, then suddenly Leshrac has that potential. But when you pick heroes that both overlap in what they do in the game, you don't have a backup plan. So having a hero already that's a play, like, you have more playmaking from Storm than you did from like the first 4 picks of your draft last game. So that's going to give them a lot more viable options, depending, like, just based on the variance that inevitably happens in the early game. Yeah, I want to point out also Drow Rangers, because of that puck ban, Drow's still in the pool. So is Shadow Fiend. I also want to say that we're missing Void Spirit. Otherwise, you would have the perfect Spirit synergy. And Vengeful Spirit. And Spirit Breaker. And yeah, exactly. This would be a great game to break all those Spirit Bros in there. But this Ember plus Silencer coming out looks really solid to me. You see the Storm Spirit early, you're comfortable with your Earth Spirit based off of last game's performance being a 4, and you just say, okay, I'm gonna play the best Spirit Bro versus Storm, which is Ember, and I'm gonna cover him with a Silencer. So now when you're taking these initiations with Ember and Earth Spirit, you just have this global silence to make sure Ringmaster doesn't save anybody. It's funny, I saw this draft, I'm like, they need a Dispel, and they need it like now. This is like the best Dispel game. Other than Global, you have like Magnetize, Chains, usually Ember goes Vessel, you have Silencer's abilities, so they instantly go for the Largo. It's funny, like every patch there's always like a premier Dispel hero. For a while it was a Baden, we haven't seen that hero in quite some time, and Largo seems to be the new default. Okay, we need a Dispel, we don't want to buy like early Lotuses or anything like that. It's much better to pick heroes that naturally solve problems. I think I just want to point out that the fact that there's a hero named Spirit Breaker, and I think he's conceptually bad against all of the spirits in the game, I just don't think this fits. Like, when we see spirits in the game and there's a hero named Spirit Breaker and we know they're not going to pick him, my immersion, Cheever. I am so sorry, Ryan. Thank you. Your immersion is cooked. As a viewer who's a casual, I'd be like, they must pick Spirit Breaker here. Yeah. Quick question. Effie Zinq is a Wind Ranger player, right? He is, for sure. Yeah. This can absolutely be a flex if they need it to be, which is why they pick it here. Zenki's just good at everything, honestly, and his Wind Ranger is one of his signature heroes alongside Marana, which we haven't seen yet, but I think we'll see later. It's just going to depend on what they're going to react to here. They're not going to show their offlaner, actually. This flex will be open for a while. Unusual. I like this a lot because the whole idea of Lifestealer, so the thing about these ranged heroes is that you pick the ranged carries because they can be blind picked and they have like a pretty reliable game plan unless you're getting kicked into tower at minute 3. The thing about Lifestealer is that he's a much more situational hero, but his situation is that as long as he doesn't get booted out of lane by like minute 8, if this hero is still allowed to lane when he's level 6, he's one of the most impossible carries to disrupt in the game. He helps his teammates with counter ganks, with infest. He has like multiple ways to survive and defend his tower. He often bullies offlaners out over time. Since they see everything but the enemy carry most likely, yeah, like the Wind Ranger could be flexed to carry but there's not really 4s that boot you out of lane. That usually comes from the support, the mid and the offlaner.
And so I feel very good about this Lifestealer pick. I think this is an incredibly heads up pick, and they banned like the one offlaner Enigma that can boot you out, which I really like. Maybe there's one more, but Enigma definitely is a problem. Beastmaster makes sense too. Okay, so the summons offlaners. I actually think this is a genius draft from Puppy. I'm very impressed. I think Lifestealer's hard to make work, but when I see a good game, I'm like, oh. As a carry player, Satanic's living the dream right now, I think. And with those bans, they, on the side of P-Vision, they're just banning out offlaners. Why? Because there's already a Largo. They're literally saying that your draft as is will lose. And you have to throw a curveball, and the only way is to boot this Lifestealer out of lane. Like, that's what they're effectively saying. Like, they're saying if you put the heroes as they are, you're going to lose. Because there's always potential for the Largo flex to support. And that's what they're accounting for. Why? So they just make sure this Lifestealer has a free game. Exactly. Wind Ranger carry, Largo 4. That's like, I think they're thinking that's the only permutation of this draft that we lose. Yeah. Also a lot of offlaners banned on the side of VG Gaming, of course. Yeah. I mean, what they need right now is just an enabling hero for Earth Spirit, like something like a Bat Rider or a Viper would work really well because you have a lot of like melee in your face heroes, just something to be range damage with initiation. I really do love the Bat Rider again here, but they just run back the Darkseer. And it works with Lifestealer as well, right? Yeah, I think their draft just needed a guy that pushed out lanes in order to enable Ember to like rotate to them, because you have like a very passive game, and we've seen like we saw earlier XG had a lone druid Darkseer and they were losing the early game, and you just kind of stall it out. I don't expect Lifestealer to lose his early game, but he does want his team to virtually do nothing for like 15 minutes. He just wants the game to be very passive, and Darkseer is great whether you're ahead, you're creating pressure, whether you're behind, you're forcing reactions. So conceptually, it goes very well with their 15-minute game plan. And I think if they get there, it's such a free Lifestealer game. I can't emphasize that enough. You have to be tempted to just run this Largo as your 5 hero now. Yeah, you do. Just play against this Darkseer or Spirit lane. I don't know if there's like, I think they're gonna go Ursa. Like, I actually think that's their only answer, and I don't like it. Like, I think based on what I know about solving these issues, Ursa would be the best pick. But I think it's still not, it's just not a good hero right now. So maybe it's so bad they can't go for it. The thing is, Silencer covers potential picks like Brewmaster as well. That could be a way to play into that Darkseer wall in the mid game. True. So it's a bit scary here for Bob. I would reluctantly pick Ursa. Yeah, that's what I would do. I would be like, I think that's the only thing we got. It is good against Darkseer in lane. It does tend to man up well against Lifestealer. But quite frankly, Ursa is one of my favorite heroes. He's felt pretty awful ever since they reworked the Shard to be extra Fury Swipe stacks as opposed to an extra Enrage. There's a lot of heroes that just buy like Satanics and Bashers and stuff, and they just turn and fight you, and it feels really bad. I think it has a chance here, but I think Puppy cooked with this draft. What needs to go right for VG Gaming in order to make this draft work? And they would just need to win their side lanes. I like that strategy. I thought you were going to end. Just leave it there. They just need to win. No, but their side lanes went so poorly last game that we couldn't really ever see their heroes come together in a comfortable situation. Like if Ursa gets to a good start this game, gets that early Blink Basher Aegis, then they can play with the double jumps from Storm Spirit and Ursa. If you get this Guardian Greaves from Storm, then you have a means to play into the mid game as well. So it would just have to be not like last game where you're bleeding from every single lane. Is there any gate potential on the side of VG Gaming that can help their side lanes along? There's a bit, but I do think Ursa will need attention because Earth Spirit Darkseer can dive you at any point before you're level 6. And, you know, I think it's an interesting dynamic going on in this game because I think what P-Vision's goal here is to just static the first 15 minutes of the game. Like, if Lifestealer hits a Radiance and the game's even, the game, in my opinion, would be over. So I think it's Vici, it's their job to disrupt that equilibrium somehow. I honestly don't know how they're going to do it. Maybe it's in the hands of XM, but I know Largo's going to primarily farm. Ringmaster, Wind Ranger aren't exactly rotating supports, so I don't know where it comes from. Do you think that there's a potential for this Largo to farm, but then farm maybe partially in the jungle, and therefore Wind Ranger can go help out that Ursa just a little bit more? Maybe not all the time, but definitely. I mean, we already established that the Lifestealer and the Silencer on the side of P-Vision,
that's a very scary lane, and Largo is going to struggle either way. It's an option, but if you just leave a lifestealer to farm every last hit and deny, I can just tell you, it feels so bad. There's just certain carries where you're like, let them have it. They're really strong laners like SF's. Like, okay, just let them have their free lane sometimes. But with lifestealer, that feels so awful to do. They might be what they have to do, but that's why I tip my hat to the draft of P-Vision. I think they've put them in quite the pickle. I think that's what they're going to do, though. I think there's going to be a lot of attention on the bottom lane, and Bach's going to be kind of on his own island, but that favors Lifestealer a lot here, I think. Yeah, so we're talking a lot about what VG Gaming needs to do in this game, but Effie, we kind of missed out on what Vision is going to do really well this game. Where is their strength coming from that we already established they have? They have a very strong win condition in their Lifestealer, so they just have to replicate the situation that they did last game where they get him off to a good start, allow him to farm a little bit, and then just group up with Darkseer's mid-game timing. They're going to have the Iron Shells on Ember, on Lifestealer, they're going to be running into Vici, and Silencer to back it up. So good start into a strong mid-game. All right, let's see if people are going to run into each other before the horn blows. We're heading over to Sunsfan and Kezu. Thank you, Shiver. Indeed, game number 2 underway. No pauses yet. Let's turn on those lights and see if 33 is in the building. P-Vision versus Vici. P-Vision take game 1 very comfortably, I would say. Do you think things will be different this time around? I mean, it's going to be a very different game. While I do agree, I like what P-Vision put together here, but there are a lot of lane things that could happen. Like, I think both, first of all, Ringmaster Ursa are quite formidable when it comes to the laning stage, especially against the Darkseer. And also, Largo Windranger. I want to see how the lanes go, because Largo still has a very high base damage advantage against Lifestealer. Also, Windranger should do quite well when it comes to trading against Silencer, but I do agree that this is what Vici need to do. They need to have better lanes, and I don't necessarily think the heroes were the problem last game. I do think they got more so outplayed. So I'm just looking at Vici to put on a better show. I was curious if they're going to try to change this into a Largo support against the Darkseer, because it's similar to the Oracle idea of dispelling the Ion Shell with the lick in this case, but they did hold Pat with ดูขั้นก่อนที่ฝั่งไอ้นี่จะมานะครับวอเตอร์โปกับวันเดวิลซ่ามาแล้วมาดูฮีโร่นะโอ้สตอร์มมิดโทษทีครับผมที่มาช้าพอดีลากมา3คู่แล้วก็เลยแบบไปเข้าห้องน้ำมาThere's something off about it. At least what it gives you, it's very good starts in the lane, and it's Villager 4 ลิง Master 5 punishes through auras. It doesn't matter if there's a กำลังเล่นเอเลี่ยนนะซีโนมอร์ like Ursa overkills. So all of this is เอาไว้คอมโบฮิวเกาะไปกับเอมเบอร์แล้วก็ดาร์คเซีย The Croak of Genius on the Storm. รอบนี้เอิร์ธสปิริตมาเป็นโพสต์4ใช่ไหม Everything about that is great. โอ้ไซเลนเซอร์ How about the other side? The Lifestealer played by Satanic. BSJ was close to having an orgasm over how good of a ดับดีกว่าทางด้านฝั่งทีม VG เอ้ยไม่ใช่ทีมวิชั่นดับดีกว่าเยอะเลยชนะไป 80% แล้วทีมวิชั่นกูไม่หยอกกูไม่หยอกไม่กลับกล่องดับโลกไปไหนทางด้านฝั่งทีมไอตัว VG ซ่าเนี่ยพอถูพอไทยครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้เข้าข้อต้องรวยจัดทั้ง3ตัวทั้งลาโก้สตอร์มกับซ่าพอมีภาพอะแต่เกมนี้ทางด้านฝั่งทีมวิชั่นนี้น่าจะได้ทั้งทีมไฟได้ทั้งเลนเลยครับได้ทั้งคู่เลนแบบดูดจัดดูคลินครับกดหน้าเนสใส่ซินคิวแล้วก็ตัวของบาร์ก็ถอยครับ And how about the silencer? We don't get to see that all too often. PSG.LGD แล้วผมภาคคู่เวอร์โปกับวันเดวิลครับ PSG.LGD จะดูเหรอมันไม่น่าจะสนุกมั้งผมว่า Because if you pick him without it, he's the most garbage support you can ever have. He also didn't really get punished. Usually you can see a Lycan or maybe a Beastmaster that didn't really come out. There's a Largo. Who the rationale with Largo is that you can go for the shard later, you can rush a Lotus Orb, you can dispel 2 globals with just 1 Lotus. Once you have the shard, you can then lick it off from 1 more guy. So while Silencer is annoying against you the first 15 to 20 minutes, afterwards Largo really doesn't give a damn. Did they pick the Largo before the Silencer? I think the Silencer was straight up after we saw the Storm and the Ring, right? Like a 14-15 double pick. Yeah. So yeah, so the Largo was a response. Okay. Yeah, that's cool. Of course, with the offlane
Largos, we haven't been seeing the shard be purchased all that often, it feels like. It's definitely like when you do play like into this matchup, it's something that you do want. As yeah, but it is very good this game. Oh yeah, about it. Like also magnetize and Ember Chains as line classes. XM gonna get rolled on, gonna get helped out by the Searing Chains as XM's gonna get burned. วอลซิกดึงมาครับผมปั๊มแล้ว Why a little bit too late gets a whip and that's all. ฝั่งจากด้านนี้ก็ XM ตายบอกแก๊งที่สวยครับทางด้านนายคลาส These are just good moves. I think people they're not like used to playing against this hero anymore. เคสู้ใครพลาดวะเนี่ย Back like many years ago, like Abed and Crit, you know, like 2 minutes into the game with 3 TPs on Crit's Earthward, he TP Smith and he เสียงมันตามมาหลอนหูตรงนี้เลย You have to respect it. มึงเถียงกันนักผ้ามึงก็เถียงกันอยู่นั่นแหละ Harassing that top side as the 4-minute water runes have come to be. Satanic โดนมาว่าฟ็อกสตอมครับผมเอาผู้ช็อตซัดมาต่อซินคิวเก็บนั่นซาตานิกครับ takes out the life stealer. So ซาตานิกครับผมนะล่วงไปครับผมเจอพลังแห่งพาวเวอร์ช็อตครับ Very nicely done up here by Vici. เสียงลงนิดหนึ่งแล้วกันพูดรัวกัน Largo can be a weak laner, but if he does get to play around like right clicks and he can have some sort of aggression, this hero's not that weak. มาริบูจีซัด 82 damage right now. Just แล้วมาริบูจีซัดเนิบๆไม่มีใครมันเท่าซันแฟนแล้วกับซินเดเลนขำอย่างเดียวซินคิวครับผมยิงกดไล่นั่นฝั่งไอตัวซาเลนเซอร์ครับสวัสดีครับพี่ชายคุณดีครับคุณเบิร์ดสวัสดีครับ Still just kind of go Radiance. I think it's just, yeah, it's just overall too good on this hero. I've seen people toy around with both the armlet like before and after as well. So we'll have to see what. แล้วก็มาต้องมาแข่งหมายถึงบาริบูเหรอ มาริบูกับโอโตโมนะ there was a time where we'd see Maelstrom occasionally. นี่ดูเลยคอยฟอร์มรอดแบบว่าวันที่2ยังไม่ได้ครับเน้นเป็นเทียร์1แล้วฟอร์มเฉิดฉายทุกทีมซานิกโดนแคชชิลลิครับบอกสวนมาสะดุ้งเหมือนกันซินคิวโซนดีเหมือนกันครับแต่ด้านดูคลิตก็พยายามจะเข้ามาประคองเฉยๆครับซานิกก็พยายามกัดฟันเอาคีปไปเรื่อยๆครับเทรดกับนั่นฝั่งลาโก้เพราะลาโก้มันตีแรงครับผมตีแรงสกิลแรงครับ There was a time where Diffusal was the item on this hero. Yeah, the Disperser is insane this game. เมื่อวาน VG ได้ชนะมาครับเมื่อวานแล้ว VG เหรอเมื่อวาน VG ชนะ 2-0 ชนะเลคคอนิกมาเปิดมาตีบอกใส่นะครับซานิกครับควักใส่นั่นบาร์กไปแรกเลยครับมาพับช็อตมาจากนั่นซินคิวก็เก็บซานิกคืนมาเลื่อนมันจะหมดแล้วเลยก็แลกไปเดินมาแบบนั้นก็บอกกระแทกกันต่อครับ XM ลงไปหน้าตัวของโนวันเก็บลูนเฮดไปได้ผมแล้วก็ถอยครับเอมเบอร์สวีทครับกลับไปรีครับเลือดรีมาหน้าแล้วค่อยมาใหม่ No one he gets the haste, TP's to base with his remnant, because now in the next like 2 minutes, for however long he will hold the haste rune, you need to fear this guy. Like an Ember with a haste rune, ตายในเลน2ตัวซ่าสบายเหมือนกันเลนยิงซ่าควรจะลำบากกว่านี้แปลกใจเหมือนกันสปีดถอยครับทางด้านนายคลาสไต่หินคมๆอ๋อนี่ไงโดนแก๊งแล้วโดนไซเลนครับผมชิโร่โดนสับแตกก็ออกจากด้านฝั่งโนวันฮะด้านฝั่งนี้ก็ฟ็อกซ์ซ้อมมาแคชชิลีครับกดล่างเรทตีครับโอ้โหไม่ไหวแรงจัดวินเลนเจอร์กับด้านฝั่งไอ้ลาโก้แรงจัดจริงแรงจริงครับโรลลิงเข้ามาช่วยครับไต่หินมาปาดศอกครับทางด้านนายคลาสสวยครับพาวเวอร์ช็อตมาไม่โดนซาตานิกและซินคิวตายผมดูสมองรัวๆดูคลิตได้อีก1 อินไหมได้อีก1 อินไหมไม่ได้ครับผมด้านฝั่งลาโก้กับฟ็อกซ์ซ้อมขั้นไว้ก่อนครับด้านซานิกเข้ามากวักใส่ตัวของฝั่งวายครับเทมเดอะบีมากดล่างเลสสวนเทมเดอะบีครับสวยจัดครับส่วนนายคลาสก็ไปวัดเชิงใส่ด้านบาร์กับผมดับเบิลคิวของด้านนายคลาสเลยครับเอาเลือกครับผมขึ้นมาเป็น6-3วันนี้เงินนำอยู่ 7K เงินอยู่เล็กน้อยผม7 นาทีผ่านไปครับเงิน 7K ซิลิเชตเปิดมาใส่นั่นชิโร่ครับผมก็ถอยไปก่อนครับกดโอเวอร์พาวเวอร์ไปแล้วก็ถอยครับม้วนออกมาแต่นันโนวันจะเอาสุดครับหรือเปล่าไล่ไม่เข้าคีบอย่างเดียวครับไหนๆก็มาแล้วตายไป3 ตัวก็ VG เมื่อกี้เข้าไปแก๊งซาตานิกแต่ว่าเลือดไม่ค่อยพร้อมเลยเจอแชกเกิลครับจังหวะเผลอยังไม่เวล6เลยครับขาดอีกหลอดใหญ่ๆครับถึงจะมีกระโดดเข้าไปรีเลือดได้ครับอินเฟสแล้วนั้นมาครับมานาหมดแล้วครับทางด้านโดของฝั่งโนวันโดนเทมเดอะบีทโนวันก่อไฟหมดครับโนวันมีแฟรี่ไฟไม่ไหวดีครับมีพาวเวอร์ช็อตจากนั้นฝั่งซินคิวมาช่วยเสริมด้วยครับแรงจัดดูคลิตโดนชักกระช็อตโหซินคิวนี่ผูกตึงจัดเลยครับผูกนี่โดนเกือบทุกดอกเลยเนี่ยด้านโดของดูคลิตตายครับซินคิวก็เดินเกมดูครับคู่นี้เริ่มมันแล้ว
And don't want to underestimate it. Like Largo is a hero that he can look so as hold that 9 class. Oh, big roll in. ลาโก้ครับไงฮะ All of that ทางด้านนี้ครับผมซัดไป XM with low HP and pays the price. ส่วน XM ได้ผมทำได้สวยก็แก้งานไปฮะ Your camera movement. What are you actually paying attention to? What info do you have on the map? They call for the shell. He finds the TP into the mid lane. And this is like the 3rd or 4th punish that Nineclass has found in this series already. กดมาผมสาบไปครับทางด้านของฝั่งอาเคนเคิร์ด Low HP refuses to go back to base. ยิงเดียวกดแป๊บ Too much of a cost. แบบนั้นก็มาตรงนี้ Shiro has to use his ult to try to get away. กดล่างเรย์แล้วถอยไปก่อนครับทางด้านของฝั่งชิโร่โกบอลเซเลนเปิดครับไม่ให้เล่นแล้วก็เรียบร้อยละลายไปครับชิโร่ Provide a little bit of cover for no one. ไม่ให้ขยับไม่ให้ไปที่ไหนอะ So second death for Shiro. As XM pressuring. แรมนั้นก็มาบอกซัดไปครับวอลเทคดึงก็มาย้ำต่อครับสับหลบมา1ทีครับโนวันก็บอกโดนไล่นะครับ XM จะกันโนวันลงไปได้ครับ Probably still worth it. Although XM getting all that XP, very nice for him. There's a lot of aggression going on in this game. Like Nineclass finding some. ไม่หยุดไม่ยั้งอีกครับ to dive early in the top side. I like that no one is playing around Notice here. It's giving a ton of space. This is a level 7 and nearly and a half Earth Spirit in sub 10 minutes. That's crazy. He's higher level than his carry. Satanic not having as good of a game as his support. Satanic. But Satanic. Really running away with it at the moment. Has the urn, of course, and what is he going to be going for next? Looks like the blink dagger, so it's going to be a fast blink if he continues this. กระโดดมาหลบไป1ทีครับ A little bit of misplay there, but no one going to be, or Notice rather, going to team up with Nineclass. Wheel of Wonder, first use of the game, not really finding any targets. We'll Just get the uprights and they get out as a result. We'll get the active rune though. No one also eyeing for more. He just melts. My goodness. Bach able to dispel the flame guard, but now going to run into Nineclass with that killing spree. ด้านโดนฝั่งซิคิวตายบอกโดนวันสับครับเวทีใช้เปิดมาอย่างนี้ครับผมแล้วใส่ต่อครับผมฉะนั้นบาร์กตายครับวางไม่มีท้ายสวยครับฉะนั้นNineclass Very nice collapse, and they did a very similar thing in the last game, right? Darkseer, Notice comes over with the Helm of Dom, even นักแข่งดอทมิลส่วนมากเด็กกบอลเรียนหัวดีครับผมว่ามีแต่คนหัวดีนั่นแหละครับไม่มีคนโง่ครับเขาก็น่าจะตัดสินใจดีแล้วที่มาเป็นโปรเพลเยอร์ครับ So now Global will just be back up for the next play. Yeah, they've been very aggressive this series. I mean, they're บางคนก็เป็นหมอก็ดรอปเรียนมาบางคนก็จบขนงแบบจบแบบสูงอะจะจบสูงอยู่แล้วก็ดรอปมาแลกอะไรหลายอย่างก็ตัดสินใจดีถึงมาเป็นโปร a ways away. But I want to see like how do they itemize against the Global later, because currently they're not really doing it on anybody. Like Storm has XM had the option of going Greaves. He decided not to do that. You have Baku's นักพากย์หลายคนก็เรียนหมออยู่ก็จะจบแล้วในปี2ปีก็ดรอปมาพากย์หมายถึงต่างประเทศนะ XM looking for. I mean, how often do you see Frogs go Lotus first, though? In some games, I think you kind of have to. I feel like. I would shot him. Choice in this game. ใส่โนวันนะ Ember good against Magnetize, good against Global. Yeah, true. I mean, their heroes are non-factors during Global Silence. มวยเป็นหนุ่มวิทวะใช่เหรอ Storm and like Largo literally. สับไปครับโนวันวอลเทคดึงก็มาปั๊มแล้วนะ There's a Global actually baiting that out. And no one. เพราะผมคิดว่าแก๊งแบบเขาต้องเรียนมาดีในระดับหนึ่งอะเพราะว่าบางคนแบบขนาดภาษาอังกฤษไม่ใช่ภาษาหลักเขาก็ยังพูดภาษาอังกฤษได้แสดงว่าต้องเรียนมาดีในระดับหนึ่ง But it does mean that there's a potential here for Vici to look for a smoke up within the next like 1.5 minutes. ถือว่าบางคนที่บ้านแม่งพูดอะไรไม่รู้ภาษาแบบท้องถิ่นอะแล้วพูดภาษาอังกฤษได้ผมว่าเขาต้องเรียนดีมาในระดับหนึ่งแหละบางทีประเทศเขาอาจจะผลักดันเป็นภาษาที่2ก็ได้แต่เขาก็ต้องตั้งใจเรียนไงกิ้งลงล่างครับทางด้านฝั่งตัวของนายคลาส Not really getting much. Overall, good play here from both sides. กิ่งมาเลยครับผมทางด้านฝั่งนายคลาสก็ซัดมาวิวอเบเดอร์เปิดครับฝั่งทางด้าน XM มาซัดนายคลาสเอาดักเซียมาเล่นแบบไหนเกมนี้ออร่าครับผมออร่าแล้วก็เล่นจังหวะ2ครับให้ฝั่งไลซิลเลอร์โดนก่อนแล้วก็ดักเซียเข้าจังหวะ2หรือดักเซียเข้าไปเปิดแล้วก็ไลซิลเลอร์กระโดดเซฟแล้วก็ผัดกันกับนั้นดักเซียเล่นสลับกันได้ครับเขาเรียกว่าไค
เล่นหมุนในกำแพงได้เหมือนกันนะอะไรประมาณนั้นเอาตัวปลอมป่วนทางด้านนี้กบครับลาโก้ครับโดนเข้าไปครึ่งหลอดฮะชักเกิลกดล่างเลดรีแอคไปครับชาร์ลฝั่งซานิกวอร์เทคครับเข้ามากระโดดเข้าไปสิงเพิ่มเลือดให้ดูกาลิดครับผมไม่รอดครับแล้วก็รวบมาจังหวะนี้ใส่กำแพง3ตัวครับแต่ซานิกยืนไม่ไหวครับเจอพาวเวอร์ช็อตซินคิวแบบตึงๆครับดับเบิลคิวมาช้าไปหน่อยครับโรลลิ่งมาติดกรองครับแล้วก็ตายอยู่ดีครับทางฝั่งวายก็แต่คุ้มจัดเลยหรือเปล่าครับแลกกันไป2-2ก็ไม่คุ้มอะไรเทรดไหมไลท์ซิลเลอร์แล้วก็ไซเลนเซอร์ครับส่วนทางด้านฝั่ง VG เสียนะครับสตอมแล้วก็ทางฝั่งไอตัวริงมาสเตอร์บ้านซัพพอร์ตอะบ้านบางคนก็ไม่ซัพพอร์ตนะก็สู้กันแบบเหนื่อยอยู่กว่าจะยอมรับเหมือนโนเทลอย่างเงี้ยบ้านก็ไม่ได้ซัพพอร์ตนะโนเทลนี่แม่งเล่นวันหนึ่ง16-18 ชั่วโมงจนเลือดกำเดาไหลอ่ะสมัยฮอนน่ะบ้านก็ไม่ได้ชอบไม่ได้ซัพพอร์ตอะไรจนทีมเป็นรูปเป็นร่างเป็นแชมป์เมเจอร์เงี้ยบ้านถึงจะเริ่มยอมรับโนเทลบ้านโคตรแอนตี้เลยบ้านโนเทลมีรุ่นหลังๆนี่แหละพอมันมีเงินมีอะไรเป็นรูปเป็นร่างมีเงินเดือนเนี้ยมันก็เริ่มซัพพอร์ตอะแต่ก่อนจะซัพพอร์ตก็โดนด่าเยอะผมว่าคนเล่นเกมแต่แรกมันไม่มีใครยอมรับหรอกบูมเมอร์กว่าจะไต่แรงเป็นท็อปเพลเยอร์ได้ก็ต้องโดนที่บ้านด่ามายับหมาเหมือนกันแหละเล่นเกมไปทำไมเล่นไปทำไมอย่างเงี้ยมันไม่มีคนแบบ MMR 2,000 แล้วบ้านบอกว่าไปเป็นโปรเพลเยอร์เลยไม่มีผมว่าไม่มีสตาร์ทมาอย่างนั้นต้องแบบโปรเพลเยอร์ก่อนถึงบ้านเริ่มคุยกันแล้วว่าจะเดินทางไปทางไหนในฐานะคนเป็นพ่อเป็นแม่ผมว่าไม่มีใครอกรียังไม่มา200อย่างเงี้ยไอ้เหี้ยโอ้ยแม่งยังตียังกดไม้ด่าชาวบ้านก็อยู่เลยถือว่าล่ะจนกว่าจะรู้ทางตัวเองจะทุ่มเทเงี้ยจนเป็นแบบท็อป MMR หลัก100หลัก10อย่างเงี้ยถึงบ้านเริ่มแบบคุยกันแล้วว่าคงแบบสโมสรนี้ซื้อตัวไปอย่างเงี้ยด้านนี้ก็ไล่ซัดมาแลมนั้นมาตีมันต่อควักมาซ้ายขวาครับชิโร่ครับโดนกวากมาอีกทีครับด้านฝั่งเลยสนิทครับตบชิโร่ตาไล่ต่อที่บาร์ครับผมบาร์จะรอดหรือเปล่าบาร์โดนกวากมาบาร์ไม่รอดครับผมดับเบิลคิวครับเขาได้โนติสไปครับผมลงมาครับ Escape Act ครับวนไปต่อเหมือนท็อปซันเงี้ยเหมือนท็อปซันนี้ที่บ้านก็งงเหมือนกันว่าเฮียนี้เล่นเกมไปวันๆเงี้ยเล่นชนะพี่ชนะน้องในบ้านตอนแรกแพ้พี่เล่นจนชนะแล้วก็ตอนโนเทลเรียกไปเข้าทีมมันยังมีกระเป๋าอยู่ใบเดียวเองท็อปซันอะลงแรงแบบงงๆก็ว่าไอ้กูมาอยู่ทีมนี้ได้ไงว่าท็อปซันเนี่ยแต่โนเทลเห็นนันพับบิกเกมไงว่าไอ้เฮียนี่เล่นแบบบ้าคลั่งจัดเล่นแบบวิ่งแบบปีศาจร้ายก็เลยถูกใจก็เลยเรียกมาติดทีม OG สมัยแชมป์ทีไอแบบงงๆและเสือกได้แชมป์ด้วยหาจัดjust continuing to poke. As both teams, they do kind of see each other here in the mid lane as they have very identical wards around. How important is it for Ursa's to get Roche? It's very important, and with the trajectory of it used to be literally a win or a loss. ไอ้นั่น1 ในล้านไม่ก็เอาจริงๆถ้าโนเทลมันไม่ไปเห็นมันก็ไม่มีวันนี้เหมือนกันถูกปะล่ะแล้วใครจะเอาเข้าทีมถูกปะล่ะถ้าโนเทลไม่เอามาวันนั้นแล้วใครจะเอาเข้าทีมถูกปะล่ะแล้วใครจะคุมได้ทีมแบบนั้นถ้าไม่ใช่ OG อ่ะอาณาจะเกิดหรือเปล่าถ้าเป็นมิดเลนแบบธรรมดาทั่วไปก็คงไม่เกิดอ่ะก็คงไม่มีคนวิ่งแบบมังกี้โหมดให้กดเลนทางด้านเอ็นเลดมาครับตัวของฝั่งชิโร่โนวันสับมาลงทีแลมนั้นกระแทกไปใส่วายEscape Act ยื้อครับ Escape Act ยื้อโดนสับอยู่ดีครับโนวันดูดจัดครับผมคิลลิ่งสปีดครับ
they are so aggressive. They're just getting toyed with right now. You just have like P-Vision who they're just abusing. มันมีเรื่องของคอนเนคชั่นด้วยมีโชคด้วยหลายอย่างครับมันลงตัวหลายอย่างแหละใช่ไหมนั่นดูไปบ่ใช่เอาสารมันให้สัมภาษณ์ว่ามีกระเป๋าอยู่1 อันน่ะกับคีย์บอร์ดโง่ๆกับเมาส์โง่ๆสะพายไปแคมป์ OG แล้วก็งงว่าหน้าเนิร์ดนี่ใครวะอะไรเงี้ยแคมป์ OG ก็งงโอเทลบอกกูชวนมาเองมันนั่งดูรีเพย์กับเซฟดูพับบิกเกมไอ้เฮียนี่มันเล่นจี๊ดจ๊าดจัดหวาอะไรเงี้ยโนเทลถูกใจโนเทลเอามาเลยโนเทลไม่ปรึกษาใครด้วยโนเทลแบบถูกใจจัดกระโดดตบมาบอกโกบอลเซเลยครับแต่ก็ตายดีครับทางด้านฝั่งดูคลิตเขาเข้าถึงตัวแล้วกิ้งมาถึงนายคลาสกิ้งออกครับนายคลาสรอไซเลนสวนหรือเปล่าไซเลนสวนเลยครับแคชชิลิแก้ใบวิวออฟเดอร์ปาดสวนมากระโดดตบท่านนายคลาสครับผมวัดเชิงกันครับเอาจัดกับVGก็ไม่ธรรมดาบอกไว้ก่อนวัดเชิงดีครับโยกหลบท่านอิมเพรนอาร์ตไปครับโนวันทางด้านฝั่งสนิทเข้ามากวักแล้วรัวๆควักรัวๆลาโก้ไม่ชอบเอเลี่ยนแบบสุดๆครับตบแรงจัดครับเอเลี่ยนยิ่งเลือดเยอะยิ่งตบแรงถอยกับมาสนิทครับทางดาโดของฝั่งวินเลนเจอร์บอกจะขึ้นเป็นรองเท้ากาเดียนครับเอาไว้แก้เนี่ยโกลบอลไซเลนนะส่วนตัวBut like to go back to the point of earlier, like you want to have multiple BKBs or like some type of dispel. So yeah, Jinkyu, he's working on the Greaves. I mean, Bach is now queuing up the Lotus. I don't think this Largo will be a hero. I think he misitemized at this point. And Storm and Ursa, you need to help them get their BKBs. They're really not that close. Meteor ไล่ขึ้นมา XM ไซเลนต์ไต่หินไว้ครับควักรัวจริงมาแม่งดิท้ายลงต่อครับบอลเลนนิ่งไปรัวๆครับ XM ด้านของฝั่ง XM ตายครับผมไม่รอดนะนายคลาสนี่คือไซเลนต์ดีจัดครับทำให้ XM เบี้ยวหลายรอบครับไซเลนต์อีกรอบครับอัดหนักที่นั่นวายครับไซเลนต์รัวๆครับนายคลาสดึงก้อนหินไซเลนต์แล้วไต่หินสโลพาวเวอร์ช็อตมาไม่โดนทางด้านฝั่งนายคลาสครับนายคลาสยกหลบไปได้ครับแช็คเกิลช็อตผูกไว้ใส่โนวันแต่ก็ไม่น่าจะสามารถเซฟบาร์กได้ผมบาร์กยืนใต้ป้อม2ครับเจอไซโคนเจอควักรัวๆจากเอเลี่ยนครับซีนบอฟควักรัวแล้วก็ตายครับผมนายคลาสไต่หินมาลัดช็อตใส่ด้านบาร์กครับนี่ยังเวอร์ชั่นตีไม่แรงมากนะฉะนั้นไลท์สติลเลอร์รอของเต็มกว่านี้ก่อนนี่คือตบเป็นข้อครับโอจีสไนมิดแพ้เลนฮัสกี้เฮ้ยแสดงว่ายืนไม่ดีแต่ก่อนสไนมันยืนง่ายนี้มันมีโปรยแรงครับมันกดมิดเลนได้เกือบทุกตัวแต่ตอนนี้มันมีแค่โปรยเบามันก็เลยต้องเล่นจังหวะดีๆหน่อยครับเผลอเขาไม่อัพโปรยด้วยบางทีอัพแต่ยิงแบบกระตุกซึ่งมันสู้ฮัตก้าไม่ได้ถ้าเชิงไม่ดีพอลาโก้มีแฮมเมอร์เอามารีมานาเร็วได้ด้วยครับไถบ้านได้ด้วยครับฟาร์มคีปได้เร็วด้วยครับเพราะมีส่วนผสมของคาย่าอยู่แล้วครับแค่อาจจะแปลกตรงสโลลีซีดอย่างทางด้านฝั่งแซงคาย่านะครับหรือไม่ก็ออกสกิลวายาชาคาย่าแต่ส่วนใหญ่ลาโก้ออกแซงคาย่านี่ออกเมทัลแฮมเมอร์ก็จิตจัดมีมาเป็นบิงแดกเกอร์ครับทางด้านฝั่งตัวดักเซียกบคอนบิลวิสเปอร์ใช่เหรอฝากเอาช่องซูปไลน์หน่อยครับก็ดูของมากครับ What's the idea of this meteor hammer? I mean, it does build out of สโมกมาแก๊งอีกแล้วครับวิชั่นนะ that you play like that you want to have on Largo just because you get like all the mana regen, mana typically it's a Sage Kaya. Exactly. P-Vision will take this opportunity with their 10k lead to go for Roche. Well, Y is definitely killing that courier and will pay with it. Was it worth it? 90 gold closer to the BKBs. We're chilling. Okay.
ชีวการมาบอลซัดไปบอลซินคิวตายครับดักจับที่สวยครับทางด้านฝั่งตัวของทีมมิชชั่นครับแล้วก็ตีโรชานสเปซต่อเลยto hit some of the timings you are looking for. So Shiro did get to finish his BKB. XM is a recipe away. It's just going to be very difficult to kill some of these heroes. Like, you're already doing it into the global. There's a Surge, there's a Yules, even the defensive infest จีเซอร์อิมมอร์ทัลอยู่ที่ด้านซาทานิก How close is XM to his BKB? He is 1,000 away. So like two minutes roundabout, depending on how much space he will receive here on the map. Yeah, but how much real estate is P-Vision going to gain in that time? เอจิส Looks like they want the bottom tier 2. ไม่หรอกแต่ดาวของด้านฝั่งทีมมิชชั่นยังไงมันก็ชนะไปแล้ว 80%นะดาวของด้านฝั่งทีมวีจีมันจมหน่อยเพราะว่าตัวมันฟาร์มเยอะเกินช่วงต้นซ่าสตอมแล้วก็ลาโก้เนี่ยนี่คือเขาบีบมาสู้ก่อนเฉยๆนะทางด้านวีจีมันก็เลยเป็นสภาพที่ไฟเตอร์ตลอดเวลาแต่ยิ่งไฟก็ยิ่งเหนื่อยกดล่างเลยถอยมาซาทานิกซาทานิกได้เลือดมาบวกเป็น316พอยต์เวลาลาดคีฟเวลาลาดฮีโร่ได้จะเพิ่มแม็กเลือดมาทีละนิดทีละหน่อยดาบ3 สีไม่มีครับมีสมัยของป่าชื่อทรายแดนครับผมแต่ว่าเอาออกไปแล้วไม่ค่อยมีคนเล่นเท่าไหร่แล้วก็ไม่ค่อยมีประโยชน์ด้วยดูแบบเป็นเพิ่มสแตทเฉยๆไม่มีแมคคานิกอะไรก็เลยเขาก็เลยเอาออกไปขึ้นมาเอ็กซ์ตรีมไม่ใช่ซินคิววีจีขอบคุณคนที่ออนซูสด้วยครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับจบที่นี้ต่อวอร์โปกับไอ้นี่ครับโอ้ยกระโดดขึ้นไปสิงฝั่งที่เหลือก็ถอยครับดรอปลงมาตบ2 ทีหายแล้วครับนิ่มๆเลยครับซัพพอร์ตเลยเป็นขนมกรุบสำหรับทางด้านฝั่งไลท์ซิลเลอร์ถ้าไลท์ซิลเลอร์ได้ AC กับคอนสแตนนี่คือจบแล้วนะ AC ทำให้ตีเร็วแล้วก็เจาะเกราะด้วยส่วนทางด้านฝั่งไอตัวคอนสแตนครับก็ได้ตบต่อเนี่ยครับกิ่งมาไม่โดนครับจังหวะไอตัวฝั่งลาโก้หยุดพอดีครับแต่ก็โดนกระชากครับแวคุมใส่ด้านฝั่งไอตัวบาร์กไปบาร์กเรียบร้อยทางด้านฝั่งสตอร์สวิตครับก็มาเป็นเนี่ยBKB แล้วครับเอาใครโดนลงไปวะนั่นกระชากลงไปเฉยครับจะมาตีหวาชิโร่ก็โดนกระชากเลยลักพาตัวเรียบร้อยครับโดนโกบอลเมื่อกี้จังหวะเร็วจัดเลยครับทางด้านทีมวิชั่นครับออกจากบ้านได้ป่ะวันนี้ไดโนเสาร์ดับ2 ทีตายครับไดโนเสาร์มาสตันไดโนเสาร์กบเอาเรื่องจัดอารันHas the essence distiller. Also a very cool item. Yep. One of the cooler additions, I think. Yeah, I think that one was good. เอเลี่ยนโดดเขาคนมีโลตัสเป็นไงครับไม่รู้เหมือนกันน่าจะเข้าไปเฉยๆหรือเปล่าหรือไม่ก็ไม่มีผลอะไรออกได้2 หน้าต้องถามคนเคยเล่นนะผมก็ไม่เคยเห็นคนเอาโลตัสมากันเอเลี่ยนสักทีวิวออฟมันเดอร์ครับมาฝั่งทางด้านนายคลาสร่วมก่อนโฟกัสไฟไถไม่เข้าเลยครับเอเลี่ยนตบเป็นข้อครับวิดซินคิววิ่งไว้ก่อนครับโดตันไม่มีผลเพราะว่ายูนิต LS มันหายไปเลยสะท้อนไม่ได้โอเคผมว่าผมจำได้ว่าไม่มีก็หายไปเลยเฉยๆถ้าแพทยังไม่ได้ปรับอะไรตายไปครับผมท่านสตอร์ครับอีก1ฮะ XM แล้วก็หันมาตีบ้านหน่อยครับอาจจะตีบ้านช้านิดนึงครับเอเลี่ยนต้องมี AC ก่อนถึงจะตีเป็นข้อมีแล้วนี่หว่าก็สบายแล้วทีนี้โบช่วยกันเนี่ยเริ่มยุบเป็นข้อแล้วเพื่อนช่วยตีหน่อยแล้วกันมีเอจิตเล่นอยู่ครับทางด้านฝั่งซานิกเข้ามาเกาหลังครับใส่ทางด้านฝั่งซ่าครับเข้าไปสิงรีเลือดก่อนครับรวมมากำแพง4 ตัวแบบนี้ตึงจัดครับโนติส
โอ้โหหมดดงเลยครับรออะไรครับแหมเกือบหมดดงครับกดเอ็นเลดมาพอดีครับซ่าครับโนติสครับผมอัด4มาเมื่อกี้จะไปเหลืออะไรครับเมื่อกี้ซ่าเกือบตายครับยังดีที่กดเอ็นเลดได้ครับ You get a 4-man vacuum wall at minute 27 outside the enemy fountain. You know you're kind of cooking. So you get a free one lane. Now, and they also see that Shiro is already down in this bottom side with the beautiful ward, of course, they placed earlier. My boy Dookie Duke, he knows what's up. Yeah, now even an Aghanim Scepter. ไทเดนมันได้ทุกอย่างเลยออกทุกคนคนละตัวใช่แต่บางทีมันสุ่มไม่ได้หรือเปล่าจำไม่ได้แล้วแผ่นนั้นเลยแต่มันเป็นพาสซีฟเนี่ยมันไม่มีแมคานิกอะไรที่แบบมาเล่นแก้มาเล่นแบบมันไม่ได้มีอะไรแบบเหมือนมันไม่สมเป็นไอเทมเทียร์5น่ะมันสมอยู่แต่ว่ามันไม่เข้ากับแบบโดตาเท่าไหร่บอกว่ามันควรจะมีแบบจุดทิกกี้จุดอะไรแบบที่ดีกว่าไทยแดนมันก็เลยถอดออกไปเพราะว่าถอดไปดีแล้วมันไร้สาระไปหน่อยว่ากระชากลง4ตัวAnother wheel of wonder. Satanic is looking the other way though. He's looking at the 1v4. แผ่นนั้นไทยแดนกระจอกเลยเจอยิงกระเด้งอ๋อไอ้บาลิสต้านะบาลิสติกอะโอ้โหไอ้บาลิสติกโกงเกินนั่นน่ะสไนเปอร์ใส่นี่มันยืนอยู่ปลายจอไม่ถึงตัวสไนเปอร์กระเด้งแล้วกระเด้งอีกนะชิโร่ตายบอกเนี่ยโดนทางด้านฝั่งโนวันโฉบครับแล้วจีจีแล้วสู้ไม่ไหวครับไปครับเป็นทางด้าน2-0ครับขอด้านฝั่งทีมวิชั่นครับ These guys are good. You asked me before the series, I said top 3, but with this type of performance สู้บาลิสต้ายิงกระเด้งนี่หาจัดเลยโคงโกงสบายครับพี่โนวันบอกวันเจี๊ยบครับสู้ไม่ได้วีจีคนละรุ่นจริงดาไม่ดีด้วยเกมนี้ได้แค่ต้นเกมแบบสยองหน่อยแต่ว่านั่นแหละมันฟาร์มเยอะซ่ามันต้องชนะเลนด้วยแต่ว่ามันก็เทเสมอมาก็เห็นภาพแล้วก็เฮ้ยใครมาเนี่ยพิกกี้ถูกใจถึงอย่างนี้เพื่อนพิกกี้ไอตัวลาโก้ก็ต้องฟาร์มลาโก้นี่คือออกของมาแบบพร้อมเล่นไฟแล้วแต่ก็ไม่ไหวครับสตอร์มมันเข้าไปคนเดียวมันออกยากครับบางทีเข้าไปเจอไอเนี่ยโกลบอลเซเลนมาก็ออกไม่ได้ครับก็เลยหนักไปเลยครับโนติสก็ที่คนถามว่าสถานการณ์ไหนนั่นแหละรวบได้เยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งดีครับประมาณนั้นต่อให้สตอร์มันจะกิ้งออกไปแต่ว่ามันยังมีโกลบอลเซเลนนะเล่นจังหวะ2ไงแต่ซ่านี่รำคาญกำแพงดาร์คเซียสุดแล้วมันหนืดครับไม่ใช่อะไรตัวปอมซ่าไม่ได้อะไรมันหนืดจัดมาเดี๋ยวรอคู่ต่อไปครับคุณดูคู่ระหว่างทางด้านฝั่งทีมเฮ้ยสาวกริลเวอร์ตัสโปครับกับทางด้านฝั่งไอ้นี่ 1W น่าจะสัมภาษณ์ใช่ไหมเดี๋ยวผมลุกไปหยิบน้ำมันคอแห้งเดี๋ยวมาI feel like every clip is a vac wall. It is. And this is just in every play. 15 minutes in the game. Pretty absurd performance from Noticed. He gets a double kill there. Faith Beyond, obviously, not the best performance, but we'll go to the stage for an interview. And here we are with 9-class, calling first class after that performance in this game. I gotta ask, your support style has always been incredible, but in this game, it was something else. Why were you the best Spirit Brother in this game? What? What? Why were you the best Spirit Brother in this game? Spirit? I just have free game, I don't know, they feed me too much kills and I suddenly level 6 and with shells, it's easy to play always. Without shells, maybe it would be rough. Fair enough, and there's been a lot of Shadow Fiends overall, especially today, and Ember Spirits. That's kind of been how it is. Do you feel that the meta's been figured out? Have you figured it out and nobody else? What do you think about that? I think we figured out our meta. We have our right heroes, even we don't ban IO, but we didn't bait. We picked just our Spirit, which I play really good. So we have our raid, yeah, and we just playing with heroes. Do you have any future surprises for us in the picks?
Not really. I just play. I know I don't have enough bans and just play like 5-6 heroes and trying to do best. Fair enough. Do you feel that you as P-Vision, you're the favorites to win all of EWC? Maybe I'll try. It seems like it's a bit of a shaky answer. Do you think there's somebody better than you or on your level? It's just because I focus on this day, so I don't gonna go far away. Like my father saying, "Oh, the grand final on your birthday day," but I'm saying, don't go so far away. Just focus on this day. So. Game by game, group stage into playoffs. Makes sense. Cyberclasher, thank you very much. Congratulations on the win for you and P-Visions. And there we are, back to our panel for some analysis. Thank you very much, Milos. P-Vision winning this series with a 2-0 I don't think is a big surprise to a lot of people, but this game number 2 did also give me some hope for VG Gaming because the adjustment from game 1 and 2 was definitely very noticeable. We're going to break it all down here with FE and BSJ. Brian, what did you make of this game number 2? Well, I felt like it was a free lifestealer game for Satanic, and I marvel at the fact that I think it's very difficult to create a free lifestealer game, to identify it, to properly ban around it. And I think they just really เข้าไปดูรีวิวมาดูได้ไม่ดูใส่ก็โกงนะไอ้บาลิสต้า I think they outplayed VG in both of these games, but I think in game 1 the outplay was almost the sole reason for why the game looked like it did. In this game it just felt จำได้ว่าตอนมันออกมาแรกๆไม่มีคนใช้บาลิสต้าแล้วพออยู่ดีคนมันขึ้น60นาทีแล้วพอเราเอาไปใช้กันโอ้โหหนักเลยดีละที่ถอดออกดีมาก very good Storm Spirit in this game goes for Soul Ring Witchblade, and the second they see that, they're like, okay, group up, let's run at Storm. How do they possibly fight into Silencer, to Geomagnetic Grip, to Searing Chains? And we saw that happen where they tried to take these fights on VG, but Storm was just going in and getting chain stunned and killed. And at that point, you can't wait too long for your BKB because you're just going to be exploited by P-Vision. Yeah, it felt like they needed too many items on the side of VG Gaming. Like, the theme for me when I look at drafts, โนวันเดินเกมอยากดูเกมนี้ does a hero need to build? What items do they need to build in order to live? Like if I think about ช่วงพราม he's going to be allowed to just go Radiance into SMI into AC into Basher. These are all just like really fierce ไม่โนวันโนเวอร์ตัดโปรนะ benefit his kit. But if I'm Storm and I have to stop for Grease, โนวันล่างเวอร์ตัดโปร really early BKB. If I'm Ursa and I heavily rely on my BKB, it just feels really awful to scale against this. And you know, Darkseer went Yules, and that was it. It was an interesting build from Notice, by the way. Very different from game 1. Very cool to see that swap up. Yeah, Notice is 14-0-39 across both games. Decent stats. It's both on Darkseer, and I don't know if it's him playing it, but it does make me kind of wonder, like, maybe we should put some more eyeballs on this hero because you can't keep getting away like that. I mean, it just seems to synergize so well with their vision with Earth Spirit on P-Vision. They have no one who's amazing at Earth Spirit mid, and now 9class, who is silver tier on this hero, but looks like he's been playing him for 5 years. He really had an exceptional series today, and he said it in the interview. He said, they just gave me too many kills. I've got an Ion Shell. It just felt easy for me. And with this Darkseer plus Earth Spirit, it feels like they're always going to have a solution to Shadow Fiend as well, which is one of the heroes that a lot of teams are trying to solve in the sense of what happens if we give away Drought, what happens if we give away SF. P-Vision already have their ideas. They do, and we saw that timing that you're talking about coming to life as well, and I believe we have the tools to showcase it. Yeah, absolutely. As what happened in วันนี้ไม่มี the Lifestealer Radiance and the Darkseer บอลโลกแน่พักเข้าสู่รอบ8ทีแล้ว exactly what Mira said, where they just ran at him. They really did, and this smoke here is really what แต่อีกทีวันไหนวะเนี่ย the game บอลโลก wide open for them. They get this first kill on that Storm Spirit. They bring in all of their heroes. In the meantime, Satanic finishes up his Radiance, gets that bottom tower, and then here they're able to get this kill on Jinq mid. And while that's happening, they're setting up for this kill at the top lane, and this is the mid-game timing that we were talking about. When Darkseer joins the fight, he has melee cores, and all of a sudden you're just ก็คือตี 3วันพรุ่งนี้ฝรั่งเศสโมร็อกโก The thing about this is there's also like virtually no cooldowns. They also have a lot of mobility, and you talked about it's like 3 different lanes, 3 different แล้วก็สเปน positions เบลเยียม on the map, all bleeding from one into the other, and it คืน doesn't วันที่ stop there. Like, these are all เช้าวันที่ 30 seconds
away from each other in the 12 game. จะเป็นนอร์เวย์กับอาร์เจนตินาไอ้นอร์เวย์อีกอังกฤษอาร์เจนตินาสวิต Okay, who's next, basically? ดุย For sure. And in this clip, we see that Storm Spirit zips in, gets silenced, and dies. And this is about the time that you need to fight into their timing or dodge it somehow. And that really is the fear of opting to not go the Greaves build พรุ่ on งนี้ Storm ตี versus 3 silences. I know a เช้า lot of ของ players don't like วัน having to ที่ do it, 11 but sometimes you just have to. Sometimes you have to build for that really early เช้าของวันที่ dispel. 10 สิ And เพราะว่าวัน we นี้ saw วัน that ที่ net worth 9 in เช้าวัน those นี้วันที่ clips, 9 30 seconds from each other, go from 1K to 5K. Do we feel like there was something because we talked about this timing coming นอร์เวย์อังกฤษนี่มันอยู่เพราะว่า after the draft, so I can only imagine VG Gaming ฮา was เล่ aware น that ฮาเล่น it's coming. Do we feel like they could have done more to prepare for that other than building the Greaves on the Storm Spirit? ฮาเล่น I'm just for me, it would have been a really weird swap up in the draft, but I have so much respect for Puppy as a drafter that he banned Beastmaster Enigma because they knew. อาเจนโกงจริงครับผม I know they laid their ลู cards ก on รัก the ฟี table. ฟ่า Said, with your current draft, you cannot answer what we're doing. มุกนี้แม่งหากินได้อีก So นาน my answer to you is I don't think there was. Like, yes, the Storm Spirit Greaves would have given them better 5-manning potential, especially XM would have had a bit better time navigating the fights. But I really do believe that if they didn't make some crazy swap at the draft, that mid-game timing, if played appropriately, which P-Vision executed perfectly, was inevitable. Yeah, and I think you might call Puppy the MVC, but we're gonna look at the MVP, and for us that is a 9 class 2 games in a row. He got his Earth Spirit. If I can only imagine that you are having a good time seeing Earth Spirit being back in the limelight as a support, no less. You know, it makes me kind of sad because I do feel like this hero should be tweaked to be weaker in mid and a little bit stronger as a support, but the recipe to support Earth Spirit working in a team has always been by enabling it. You can't just pick it within a draft. He needs help. And Darkseer is one of the best answers in terms of giving him that extra damage boost with that Ion Shell. But typically, you can't just pick him in a vacuum, and that's what 9 class said. He was like, it would be harder without the shell, but we got it. No, they did pick him in a vacuum. They picked him up Darkseer. Hey, there you go. But honestly, 9 class, such a S-tier player. I was kind of complaining to Brian about this. Like, you can play 1,000 games of Earth Spirit and not look as comfortable on this hero as Mr. 9 class with a silver tier did today. You know, Mira, we've been working together for a few years now, and all of us behind the scenes have our heroes that we take ประมาณ pride in and say, like, กี่นาทีเริ่มอะ that's not a real Lifestealer player. That's not a real Earth Spirit player. And Mira, like, she's very proud of, like, the mechanics that it takes, the difficulty of, like, the nuances of Earth Spirit. She's like, it's not impressive to just farm creeps in the mid lane. It's all the little things, and she's the one watching 9 class ดูคู่ being like, LGD รอ does all ได้ the little things. มาดิ He's silver tier. ดูได้ LGD ใช่ไหมดูอมวยดีกว่าอมวยคนสวยเพลงอะไรวะเคยฟังแวบๆใน TikTok Now the issues are when he gets the heart, and he is got good CS, so you're not really slowing him down there. Yeah, maybe this is the start. You know, you have to throw some creeps under the bus to get it to slow down, then you stop it, and then you stop it again. But also, you know, other CS score looking good. We got Stoikov, 21 and 22, 3 ahead of the Ember. ไม่ชกแล้ว else the Drow น่าประมาณ20 นาทีเริ่มอะเห็นในเขาดาวน์ประมาณ 10-20 นาที aggression in the mid lane. Soxa with the Sprout, no zip just yet. Fernand's coming in after the TP. Nice shards, blocking off any hope of escape for a couple seconds. Stoikov stepping up to bat, but will it be enough? A punch. The Dream, they get the kill on cap. Soxa is down, and now going for the rest. But Maladich showing up, getting a tombstone down. How many zombies are running? Suh coming in with a Centaur, gonna get the snowball stun. As Maladich tries to fight his way back to the tombstone, will he find success? No, the shards cut off another route of escape. Now, attention turns to the tombstone. เฮ้ยฉันไม่มีฟอนต์คณิตอยู่ในเครื่องหรอวะอังสนานิว for ICX. Very nice, because at this, I mean, Lei is อังสนานิว from this. นี่ Yes, he's ครูอังสนา massive Watson, but at least he gets like 5 เดี๋ยวมาแป๊บนึงครับ during this kerfuffle and ขออนุญาต that was happening. Absolutely. พักเบรกแป๊บนึงลากมา3คู่แล้ว Those kills happening. เดี๋ยวมาGalvanize stacks. สักประมาณ10 นาที Maybe just perhaps another. However, Snowball has slowed down Cherry Jr., but it's a reversal of fortune. Thank you to Soxa TPing in. Can they dive? Yes, they will. Finding the branch planted will not be enough, but even 4-2-3 getting to business. Look at that.
Bodies all around. And he's gonna stick around to actually secure the ruin for his team. He's like, is it here? It's bottom. It's a regen. Uh-oh, the Croaker cannot. Can he? Remnanting forward, Jared Jr. grabs it in his bottle and bottom. Pitch and turn to Watson. One more. Not really a way to fight your way out of this one, but a beautiful sprout is still not enough. The damage over time finds its way to the heart of the Drow Ranger. I think a creep might have killed him, right? Because it doesn't go to either Lace or Fernand, so it's not like a blood grenade or some sort of damage. It's just a creep that gets him. But either way, he's dead, and that's what matters. Remember, this is the lane that Watson should be crushing, and he is. He's got more denies than Lace has creeps. But a kill is a big deal. F in chat for all of our Lace fans. I'm sure someone, you can tell in chat who's going to have fun. So, oh, wait, we're going for more. That's right. Going in for a round 2. Snowball into the Starbreaker. Sprout will not be enough. The death does occur. Drow Ranger off the map again. Slowing down her accumulation of Snowball of the lead. But Chira Jr. arriving for revenge. 4-2-3. Are you going to go crazy? Unfortunately, Mali stole the Wisdom Shrine during that time. They trade 2 for 1. It's still a very good trade for Icy Insanity. I think this is one of a few cases where you're like, yeah, we lost the Wisdom Shrine, but we got decent amount to make it a worthwhile trade. Right. So I like what our Inner Circle is doing. They're putting on a very good show for 7 minutes right now. They are, but the 7 minutes, that's not been the problem mark for these teams. Been around 25, 30. Looking to make a good run here again at DM. He's died once. Can he die again? Chira Jr. coming in to save the day. Dawnbreaker crashing down. No stun. Didn't land, but 4-2-3. Not saved by anything. Malibu. I do not know, but I do know that this twin gate movement from Maladich might be enough to bring down Lace. Oh, the Tombstone and the Zombies. New band name. Yeah. Tombstone and the Zombies. That's the decent one. Tombstone and the Zombies. And that Centaur, hard to bring down. Inner Circle kind of going with just oh, he still going in. Uh-oh. Nature's Prophet not so hard to bring down, but revenge could be found. Remnant thrown away. Stoikov zipping, trying to bring down this Tombstone. He will. 100 gold his way. Nice as they even. Yeah. The Undying instantly coming back thanks to that innate. Jared Jr. to the high ground and back to his Remnant as Stoikov able to walk away. You hear the crowd go wild. I think they got 2 kills out of that because the Undying was able to come back thanks to his innate. But yeah, it's a 2-for-0 trade once Stoikov was able to show up. And man, they're really giving us a good show here on Inner Circle. They are. Apart from Laze's CS, everyone else is having a very good time. Gives us a chance to look at some of the items. Wait, is Saxa? Was that an Orchid on Saxa? Or what was that? Oh, that's Nature's Prophet. I think he's got Shadow Blade first. Hell yeah. That's got to be a bait. That's a caster bait if I've ever seen one. He might mean it, but yeah, I feel like that's crazy. If you Unless, do you just want to break the Enchantress for your Drow so she can click freely? Like that is what a way to counter Enchantress, dude, right? I've seen crazy stuff all day. Alright. Yeah. I don't know. And you build the scale. Building the scale is the meta, right? Building the scale is good, sure, but I think you want to get like the shard on this part. Such a good shard, giving you that vision. You can go for like the Agam Scepter. It's crazy if he's going Shadow Blade. I mean, don't get me wrong. I agree with you. Shadow Blade's a wicked path for him to take, but an aggression coming out. Tombstone for the defense. Is it going to be enough? Kez will bring it down, and the chase is on. Vernon's going to go down, perhaps not just yet. Actually, Ravensvale used, and they are in and they're out. Waiting for Stukov. He's walking in, but maybe decides not. No, he's not. He decides to go back. Doesn't want to join the fight. Interesting. What power room did you get? 10-minute mark just passed. I don't think is it even picked? It's like I can see it. It's maybe it's blocked. Wait, there you go. DD. I don't know why Stoikov didn't continue his walk down. Maybe just low resources on the rest of ICX. Yeah, oh, and I want to point out as well, he's going for Arcane Boots, which means he might get a Guardian Greaves. Good for removing the Searing Chains, the Silences. Yeah. I mean, this was the go-to about a year ago? Yeah, I was going to say something like a year ago. Yeah, everyone's going for it, but now people are drifting back. Oh, Maladich. Oi, Mr. Aura Farmer, Mr. Main Character, does he have a way out?
Oh, the Ash Legion shield applied with the heal afterwards, but it's still not enough. Wait, what was, yeah, well, little Galvi coming your way. The back of that double damage. Level 8 now. Enchanter's going for power treads. Usually if you go power treads, you might go drums after into the Hurricane Pike. And that's enough damage for the hero for the rest of the game, which is crazy, like just these 3 items. Yeah. So one interesting thing is what Lace is going to go for. Some people like to go Blade Mail on the Dawnbreaker, others prefer to just go for the Echo Saber into the Harpoon. And we don't really see like the healer style with the Axe Scepter. That was, you know, gone with once she wasn't able to stay in the air. Nerf to the damn ground. So many nerfs. Yeah. So many nerfs. Yeah. Very sad. You know, I play a little bit of Dawnbreaker, not a ton. I think I just favor the Harpoon style. I think so too. Get in there, get after it, tear it up, break some stars. Nature's Prophet, did he change? No, we haven't seen. But Maladich going for double bracers. If you're dying a lot, double bracer, very good. But you're undying. Well, you have to die to become undying. And, he's like, I want to skip that step. Yeah. What is dead may never die. But yeah, we saw. So earlier, Lelis, double bracer on the Clockwork, brown boots. Undying, double bracer. There's something there. Do you think, is there a common thread? To be fair, Undying benefits a bit more from it because you have the Flesh Golem amplifying, so that's kind of nice. Okay. Word. DM. Chase is on DM as the Nature's Wrath runs through the map. Beautiful spot. Creep is gotten. And body blocking your outline, not the way to go. Hoof stomp on top of Suh. Is it enough? Enchanting him, slowing him. Remnant, how many? Even flying out. Is the Remnant based off of your move speed? Yeah, at the time that you cast it. Yeah. Very much so. So sometimes you even see them activate the phase boots before they throw it. The map is promo. Those phase boots will have to wait. Bottom side, we're going to see Maladich try get out of another sticky situation, but it just will not happen. Watson arriving, split shot coming through. I think you see, okay, able to cut through the Tusky hide. 1-for-1. But the Dawnbreaker doesn't look as bad as it did before, right? Like, yes, you're significantly behind the draw, but you're not too bad behind DM. Like, 800 gold this stage, it's all right. Yeah. And so far, Saxa has continued to have the Shadow Blade here. He's not changing. He's not changing it. He's just baiting. Maybe he's learned from Malady. He's learned from Jin Q. He's learning from DM. He's like, why can he go hard first, but I can't go Shadow Blade? DM's like, I left. I left P-Vision to not play with 9 class. And you're doing the same stuff. It was like, I want Shadow Blades. And to hand up my disc, you're like, why? Why you gotta do this? All right. All right. 14-minute rune coming up as well as the 14-minute shrine. Gonna be a battle in the mid lane. What do you got? Broker. I think this one gives damage buff because you're in water as well. So trade's gonna be favorable. Oh, there you go. Echo Saber. So Harpoon very likely to be the item of choice for Lays. Just going all in on the damage. And now that you have that damage percentage during daytime, Dawnbreaker actually hits hard. She does. For a while, I was like, when you see right-click Dawnbreaker, you feel like later on she just doesn't really bring you damage. But now she does. Maladich, he's getting the damage too. Yeah. Maladich certainly is damage. You know, damage during the daytime. Damage amp from the Flesh Golem. That's another reason why this Drow Undying combo is so potent. Amps are up big time early. Get that Solar Crest eventually, get that Flesh Golem going. We're going to see a Stampede coming out here. Gets the stun afterwards. Echo Slash coming through. What is that one called? Raven Dash? Something like that? I think so. Talon Dash? No, it's definitely not Talon Dash. There's a Talon thing where he pulls himself. That's the one. Yeah. Ravens. There's Raven's Veil. Raven's Dash? Something else. Maybe it has a Raven in it. No hero should have both Ravens. Both Ravens. One Raven should be enough. You know, one Raven's enough for OG. That's true. Right. A great offlaner. Be enough for Kez. I think the biggest moment for Inner Circle is once the Kez they get the Disso on the Kez. Yeah. We'll see what we can do then. Get some kills going on him for 4-3 as Stukov. He smells blood. Oh my god. Poor Malady lives on this high ground. But punch up on Watson. Solar Guardian coming down. They do find it. Stoikov gets the credit. Going for more, but the TP out is successful. What about Malady? Do we want Malady? No mana on Stoikov to jump. Yeah. Now, my thoughts. Okay. That's the third time Malady's been gone on in this area. Yep. Is he just fulfilling his role as
meat shield for the drow. Yeah. Like this area is too economically valuable for them to give up. I mean, Winter mentioned it. He's like, best thing I can do is break smokes as a position 5. So sometimes when you're not quite sure what you're doing, you're ensuring that the team is going to be fine by breaking smokes like that. And he is going Guardian Greaves, already has the mech available. He's locked his boots. What's to get another arcane use, maybe? Yeah, you get arcane, then you unlock it, then you can get Guardian Greaves, or you just keep it available. Wow. So it's so efficient. It is. There you go. Now he can unlock it if he wants to. Is he gonna unlock it? No, he's gonna keep until he actually needs it. Yeah. The absolute madman. Now, is the cooldown on arcanes lower than the cooldown on Greaves? I think the Guardian Greaves is actually lower. It's longer, but the thing is, if you use the Guardian Greaves, like he can unlock the Arcane Boots, it straight away combines, becomes a Guardian Greaves that's available to use. Yeah. So he's going to keep using the Arcane Boots for mana as Malady. All right. Well, you heard of breaking your tranquils again and again and again. Yes. This is the next step. The next step, the next evolution. I like the trick with the multiple town portal scrolls. You buy a few of them, you make a few moves, you get a Divine Rapier. That's normal. Alright, is he gonna make it now? I don't know. Maybe. Oh, nope. Nope. Good safe. But yeah, we can hover over Arcane Boots. So it's 55 seconds cool. I think Guardian Greaves is around 40. So it's not a mana efficiency thing. It's just I want to actually spam Arcane Boots. I can't spam Guardian Greaves. Yeah. If you're a support player like me, Malibu, you know that having Guardian Greaves is a double-edged sword. You lose the mana. Double-edged. Double-edged, but you get the healing. Yeah. Wait. Yeah. Because you can't just use it like that anymore. Right. It's a sad thing. Willy-nilly. No, not anymore. Isn't that awful when you have Greaves and like your core comes up to you, they're full health, but they need like mana? It's the worst. Single point of mana. Yeah. And they start, and you can tell he wants to, but you don't want to acknowledge. He starts pinging your Guardian Greaves. Guardian Greaves level 1 ready. You're like, it's fine, take it. Yeah. That's why you just play Coddle. Coddle is good. Always placate the babies that come up. No, but then they start pinging your Holy Lockets. You're like, come on, this too. And yeah, they don't quit. They don't quit. But I do like being able to get the healing boost off of even just one charge of Holy It's very nice, actually. You almost can always have it active. Yep. Certainly a boon to the hero, the common build. Taking a look at early damage dealt, there are 15 kills on the side of the Dire, so going to be generally a little higher. And Shard will be queued up for our Undying Maladich. The Selfless wants to save his Drow. And, went phase boot, a lot of physical damage coming out from the side of ICX, but this also lets him stay on target after hitting that flesh golem. So, able to provide a steroid to the Drow, boosting the damage. And it's going to be the Orchid. I told you it was a bait. Of course. I mean, it's a much more obvious and useful item, especially against Stoikov. But Stoikov will have Guardian Greaves. Has he actually combined it just yet? We can check on Stoikov. And see. Oh, all right. Can we have our Guardian Greaves? I'll make sure. Is it 40-second cooldown? It's like less than 55. I'm sure. On the recipe. That's like. Okay. Yeah. You have to have alt. Hold alt. Laughs in recipe. I don't think it worked. Oh, there we go. It doesn't actually mention the cooldown anywhere, does it? And I was like, crap. What can you do? I was like, and don't worry, it's a small dev studio. We're gonna Google it. It's a small dev studio. Come on, give them a little bit of grace. But so far, the game has been at a bit of a standstill for the last 5 minutes. Neither team has been making a big move. I believe Inner Circle has definitely finished the Deso, but might be saying, all right, guys, let's just go all in for the Aghanim Scepter. Whereas Dawnbreaker wants to get the BKB available. Huh. Does have the shard. Yeah, it's very useful shards for sure. Suddenly, if you get hit by a Gust or a Searing Chains midway, it doesn't matter. Right. Anyway, it's tough when you play that game of chicken. You wait a little too long, and then Gust hits you from fog. You're like, uh-oh. You get fogged. You get fogged. Yeah. Mana. Work. Pause. That's a good one, right? That's a good one. But Tormentor is available. Who's going to make the move? Hey, man, so see. I think Inner Circles wants to go for it more than them. And they might be better at taking it, right? Because you have that Tusk with a lot of right clicks as Malady. There you go. Do your job. เวิร์ดโปรกับวันเดวิลยังไม่ได้อัพเหรอ There you go. ดูนี่รอเลย Well done. Oh, they want to fight. You want a boogie? ตัวยังใหม่ดูมพาร์ท 3ยังไม่ได้ดูพาร์ท 1 พาร์ท 2 เลย And a smoke coming out from Yandex on the 3. Blink Dagger available on DM. I feel like he just นั่นอยู่ 3K ครับเงินของนั่นฝั่งทีม Yandex ครับ
He's had it for a few minutes. All right, can we cover over? ผมนั่งคิดอยู่ว่าผมจะซื้อของสดมาทำกินเองต้มมาม่ากินหรือว่า We'll have to wait for it to, for him เอ้ย to มา use ผัด it ข้าว then, กิน but หรือว่าจะ for สั่งเอา seconds. ผมอยากทำกินเองแต่ว่า For the mana, they're going to go. จะลุกไปทำตอนไหน Yeah, that's a good one. No save. สับยาผมจะนั่นฝั่ง DM จัดการแฟนนั้นไปบูโน่แฟนนั้น Guardian, but nice kill. An even nicer wisdom shrine. Double edge now, extra damage coming out, and DM highest net worth hero in this game, and I think they can kill him. It's like it's not so bad. สู้ไป much better. ด้านฝั่ง4-2-3ครับผมด้านบน But that doesn't mean it's an easy. ส่วนทีมยันเด็กก็ลงมากรุ๊ปด้านล่างครับ How many people have their shard here? Does he get the shard? No, goes to ส cheer. วัสดีทุกคนนะสวัสดีครับเอ้ยหลุดจากทางด้านฝั่งไอ้นี่ไปเยอะนะสูบเข้ามาใหม่เข้ามาใหม่เวลคัมเวลคัม bro I mean, เวล you คัม have extra remnant as well. People die near one or something like that. มันจะไม่มีทีมไหนเล่นกันแบบต่อยกันมันๆเหมือนนิกมาหรอ Keep the party ไม่ได้บอกว่าคู่นิกมาเก่งกว่าใครเพื่อนนะแต่ว่ามันเกิดเหตุการณ์ Amazing ตลอดเวลาพี่กี้ It's great if you're winning. I don't know if I miss the days, but I kind of miss the days when the remnants used to give you vision and you just throw on Roshan and there's nothing anyone can do about it. It's just so good. Better than สั่งหมูบดโลตัสมาดีกว่า even. 45 seconds. It is, สักโลหนึ่งนะ shorter คน than ดู okay. Yeah, so but he didn't want to combine it just for the fact that he wants to spam arcane boots. Sorry. ขอหมูบดปนมันสักประมาณ Spam mama. Give her a call. 90% ได้ไหมคนดู Let us know that, or let her know อะไรวะ that เนี่ย she's low. ทำไมไม่ซื้อมันบด Live from Paris. มันหมูบด My mom, I'm casting today. She's like, okay, that was it. I'll see you in I was like, a what? week. I didn't want to be like, can you tune in? But you know, you feel it in your heart. What's Twitch? Are you twitching on stage? Twitch You hash get on the YouTubes and you're like, actually it is. She's like, damn. I actually know YouTube. Like, yeah, I know you do. Yeah, gotcha. BKB finished now. Yeah, this game has grinded to a standstill in the last few minutes. It has. Have you ever like stepped in wet cement? Yeah, no, I don't think so. No. จะซีบอลไทย Then I definitely wouldn't recommend taking a second step, but I think it is taking that third step. Smoke plays kind of meh. Tormentor, it's kind of nice to see happen, but yeah, a bunch of posturing, and now, I think they're responding. They hear us. Pushing with the Centaur, baiting with the smoke. สตอมเหยียบมัลติช็อตกว่าแล้วฟอร์แอโร่ยิงไปเชอร์จริงเก็บได้4ได้ครับ 4 Senior was his father. Yep, he is. ฝากวันนั้นซุปไลน์หน่อยครับพี่ชายขอบคุณครับพี่ Like, let me teach you how to play Dota. ไปไหนกันหมดแล้วเนี่ยคนดู ฮัลโหล But now, Hello, you there? is he gonna consider going for a steal? ตีโลชาร์ดเหรอครับทีมยันเด็ก We have the Undying doing amplifying the damage. I don't really think you even care too much about Enchantress being here or not. These guys are gonna have to make a move. Stoikov. นั่งทำงานไปหรอโอเคนึกว่าดูยันเด็กแบบตั้งใจ You gotta watch out for those. Watch out But no, not gonna challenge it. เอจีแบบสบายๆครับวัตสัน Gifted the Roche. I guess they felt like without this, they didn't Oh, have the Jamil. numbers, but even so, I don't know what the Enchantress would have contributed that was so impactful. Either way, That was so impactful. it's impactful. ซื้อหมูบดมาผัดข้าวอยู่นะได้ประมาณ2 มื้อ So good. Oh, okay. Aegis and a 4K lead for Yandex. Now, towers. Yes. แมนยูได้กลางไหมเห็นละ I mean, that would เด็ก be เชลซีอายุ next move you have, you put the Draw Ranger behind, put DM in the front, and then that's about it. Or even DM 48 บวก 2 แล้วก็ถ้าเอาไปขายทีมอื่นเชลซีขอแบ่งอีก 10% But I think that maybe he's safer. He's like, this giant, and I was like, but can you Archer girl go forward? อย่างเล่นโดตาเป็นยังครับเล่นกับบอทก็ได้นะเอาจริงๆเล่นไปก่อน There's no real repositioning. เล่นกับบอทไปแล้วค่อยขยับมาเล่นกับคนเล่นเทอร์โบ Harpoon finished on the เล่นกันจะกับบอทจนคล่องรู้ทามมิ่งว่าแบบต้องฟาร์มอย่างนี้แล้วตีบ้านแตกอย่างรวดเร็วอย่างเงี้ย BKB is gonna be finished on the cast. ยืนเล่นกดบอทอย่างเงี้ยเนี่ยผมว่าเริ่มจากตรงนั้นง่ายกว่า Fall into this trap of defending every inch of land. They're saying, you guys want to ซีซั่นหน้าแชมป์กันไหมดูไม่น่า No problem. We'll just meet up later. I think they've learned that, or maybe we witnessed that in the game. ไม่น่าได้ 1W. I spoke to Moon Meander about. ต้องซื้ออีกประมาณ 4-5 ตัวเพราะว่าขนาดทีมของแมนยูมันเล็กมากครับผมไซส์ทีมมันเล็กกว่าทีมอื่นมากนะแมนยูตอนนี้ต้องหาอีกประมาณสัก4 คนเป็นอย่างต่ำครับในการเป็นอะไหล่สำรองไม่งั้นไม่ไหวซีซั่นหน้ากากเหมือนเดิมเทอร์โบก็ยากนะถ้าไม่รู้ทามมิ่งต้องเล่นกับบอทไปก่อนถ้าเล่นไม่เป็น
are spread out themselves as they continue to press เล่น forward. จนตบบอทความยากสุดยับหมาแล้วก็ค่อยขยับไปเล่นกับคนนะ I mean, look at like inner circle is actually in decent farm. Celestial around the map, right? So not too worried about that, but you gotta have to defend at some point. แยกล่างหลบมา1 ทีครับไม่ให้ดึงครับไปดึงโดนตัวปลอมครับทางฝั่งตัวของสตอร์มครับสุ่มดึงสตอยกอล์ฟ เพราะเขาเปิดคำถามว่าอยากเล่นโดต้าเป็นจังไงผมก็เลยต้องตอบอย่างนั้นเลยถ้าบอกว่าอยากเล่นโดต้าเก่งๆเงี้ยก็ต้องตอบไปอีกแบบหนึ่งแสดงว่าเขาเล่นเป็นอยู่แล้วแต่เขาเล่นไม่เก่งก็เล่นเทอร์โบไปเรื่อยๆเล่นสแปมตัวเดิมไปเรื่อยๆจนกว่าจะเก่งหลักๆโดต้ามันต้องมีตัวเก่งสักประมาณ2 ตัวอยู่ในพูครับ2-3 ตัวแล้วกันสตอมเหยียบ3ครับยิงกดมาต่อสไตกอล์ฟตายครับสแตมพีจะบนมาสับยับไปครับอัดหนักโอ้ด้านนี้ก็แรมนั้นเข้ามาต่อฟอร์ดไอโรซัดเข้าไปใส่สไลด์ออกมาทางด้านเอนจันเตจโซล่าการเดียนเหยียบกลางดงครับมีตายไป1ครับมาเลดี้ครับมาเลดี้เกิดไววิ่งเข้าหาด้านฝั่งไอตัววัตสันว่าไงวัตสันโดนวอลพันวัตสันครับไซเลนไปใส่ทางด้านฝั่งเคสวัตสันยอมเสียจิตได้ครับแต่ว่ามัลติช็อตกัดฟันยิงใส่เฟอร์นันครับบูโน่เฟอร์นันล่วงครับเฟอร์นันส์ล่วงแล้วก็ดับเบิลเดชซัดมาดีเอ็มครับเก็บนั้น SC ลงได้ครับซื้อเกินมาครับจังหวะนี้ขอด้านฝั่งไอตัวทัสด้านนี้ก็ฟอร์คอนลัสมาตีนั่นดีเอ็มถอยมาได้เปล่าโดนทางด้านฝั่งไอชาร์ดกักไว้ครับการ์ดส่งมาอัดตัวของฝั่งเคสอยู่ดีครับมัลติช็อตกวาดใส่เคสแลมนั้นเข้ามากระแทกสตอมเหยียบ2ครับล่อซื้อครับพยายามจะรอช็อตลูกไฟแต่กลายเป็นว่าโดนเหยียบ2ครับตายครับ SC แล้วก็4-3แล้วก็ฟอร์ดไอโร่สาวรัวๆใส่ด้านเฟอร์นันตายอีก1ครับแล้วก็ทำการตีบาลักจีเลยครับทางด้านของฝั่งทีม Insanity IC Insanity ก็เป็นด้านทีมยาเด็กชนะไปก่อนในเกมแรกครับ27 นาทีครับเกมแบบหวานๆนะ ผู้ยิ่งเยอะยิ่งดีไม่หรอกผมว่าคนเราจะเล่นโดต้านะเล่นเป็นสักประมาณ3 ตัวหลักๆก็โอเคแล้วไม่ต้องไปทะลึ่งไปเล่นตัวอื่นหมายถึงคนที่ไม่ใช่โปรเพลเยอร์เล่นไปเรื่อยๆแล้วก็ให้มันขึ้นแกนมาสเตอร์เทียก็สบายแล้วผมว่าเลเวล30ชิวๆมีช่องแนะนำสอนไหมครับจริงๆในเกมมันสอนหมดแล้วครับคุณเข้าไปในเกมแล้วคุณก็เติมโดต้าพัทน่ะแล้วคุณก็ทำตามที่มันบอกอะสบายเติมโดต้าพัทแล้วก็ทำตามที่มันบอกก็ช่วยได้เยอะแล้วไม่ต้องไปดูอะไรเยอะครับแต่ถ้าคุณจะดูสอนจริงๆคุณไปนั่งดูโปรเพลเยอร์สมมติว่าคุณอยากเล่นอะไรล่ะดาวเรนเจอร์คุณก็ไปนั่งดูไอ้เหี้ยเนี่ยแล้วกดเพลเยอร์เปิดสเปกทีหรือว่ามุมมองผู้เล่นอย่างเงี้ยคุณก็นั่งดูว่ามันทำอะไรแค่นั้นพอไม่ต้องไปเรียนรู้อะไรเยอะไม่ต้องไปดูช่องอะไรมากมายเดี๋ยวมาสลับไปอีกฝั่งหนึ่งก่อน A lot of games, and VP have a really nice mid support Earth Spirit flex between Ovid and Hellscream. They're both super comfortable in that hero, whereas when I look at 1W, it's just a BZM hero. It's not something that I think they've been playing a lot on Ari. It's not a hero I associate with him. No, relatively to a lot of other pro players, Ari is relatively, I mean, it's not new, but like relatively new. He played Heroes of the Storm professionally before this as well, and his biggest grind to Haimamar was the Hootwink, and we see him frequently on the Hootwink. Is very good on that. But yeah, maybe then Earth Spirit was not in his wheelhouse. It was, because it might now be, Brian, as we saw. Nineclass doesn't need a lot of games to be I will say Ari is a very different player than Nineclass. I think he's much more of a calculated kind of guy. I think that there's a reason he came up playing 3 or 4 heroes, the Hoodwinks, the Marcies, and he's been kind of taking the Amar arc where he became professional with 3 or 4 hero pool, and then over time he's adding like 1 per patch. And I just don't view him as the player that says, I'm going to play Earth Spirit for a week and put on a clinic like Nineclass did. Not to take anything away from Ari, there's just different approaches to the game. I want to see a clinic from one team or the other. You know, it doesn't matter if it's Virtus Pro or 1W. I want to see a close competitive match, and to do so, of course, we need some players. So we're heading to Vinash on the stage.
We absolutely need them to get this one started, Shiver and the panel. This game, though, is class warfare here in the group stage. You got number 1 versus number 5 in Group D, and we have to get it started right here, right now. Our first team is set. It's Virtus.pro! Tourney after tourney this year, they made it and survived, learning from each step taken, no matter the result. They faced the best before and took games off of them, but this game is their ultimate challenge and test in the groups. Unlike Sax, I won't be talking any smack as the teams will be right by my side surrounding me here on the stage. Virtus.pro ready to go, but they're not alone on the other side. It's one win! This team might be under a new banner, but you know their names oh too well. The team has been feared by all this season, from the top to the very bottom. The only 2-0 team in Group D currently, and they look invincible in a true return to form. Ice Cold, some might say, but that's a reference to an older name that we will not be using from here on out. Virtus.pro, please, 1W. You may take your seats. Make sure to place your keys in this position. Gentlemen, we are ready to go. VP 1W, and we're all set. Let's send it back to our panel and get the game started. Thank you very much. VP and 1W, both teams in Group D. Can we just take a moment for all the teams in Group D? Because this is the group of death. It has the correct letter for that as well. That's perfect. Yandex, LGD, 1W, OG, VP, Inner Circle Insanity is the odd one out potentially, because everybody else, if they would get in that top, I would be like, oh yeah, that checks, you know, that makes sense. But this is a very scary group, and only the number 1 of each group will be directly seeded into the playoffs. The bottom 2 will get eliminated. I know, that'll be heartbreak. The rest will still have to play in a survival mode. There is so much on the line for every single game on this stage that I can only imagine that this is some extra pressure, because the moment you have to play, survival stages is going to be very scary. You just want to get out of the groups as safely as possible. Yeah, 1W is definitely going to need to be on their A game today, because VP, they can take a game off of anyone. And there's many times, more than not, where they'll lose their best of 3s on VP against the best teams, but they'll take that one game where they'll lose 2-1. It's very rarely that I see them just get wiped 2-0. Kind of like I take a shot at VG Gaming, but like you very rarely see what happened last series happen to VP. So I think if 1W is not on their A game, that like they could easily drop a game, which could easily then cost them first place in the group. Yeah, and I'm curious to see the dynamic in play of what you mentioned, Sheaves, about how teams are playing less games during groups, so there's more time to talk and more time to prepare, and how that can come into play from in one day. Because I want to talk about VP series a little bit yesterday versus LGD, because there were a lot of lessons to take away from that, and they actually have time this time as opposed to having to play multiple series a day. And I really do think that if VP can fix their early game, because that was the issue that I identified watching those games, and they had the time to talk about it and kind of sit down and dissect, they're going to be really scary. They're going to be coming into this completely swinging versus 1W. Yeah, there's a big difference between only having time. Say a team plays like 3 series yesterday or something, and all you have time to do really is like look closely at their drafts. Like sometimes they'll pick a hero and win with it, and if you were to watch it closely, you'd be like, oh, that really wasn't the reason they won. They weren't that great with your Spirit mid, for instance. But instead, like now with 1 series a day, you're watching the whole replay. You're seeing what exactly their strengths and weaknesses are. What you basically in the drafts nowadays, you pick your poison. What are we going to give them first? We know the likely, candidates for the first round or for the first picks in the draft. But with all this situation of prep, I was like comparing it in my head when you guys were talking about it to like TI8, where like OG had Carry Wisp, but the whole group stage was played in like 2 days. So nobody else was able to even like understand why it was good until the playoffs, because then you were given a day off. That's definitely not the case here. No, I think, and I hope that it leads to the best Dota that both of these teams can bring, because that will be entertaining watch, that is for sure. You mentioned the laning states, Effie, about how VP that was their point that they were struggling in.
But that was also the point 1W was struggling in it. Am I understanding that right? That's the point where both teams having their weakest point? I mean, I don't know if we can make that statement definitively about 1W because I think their draft just put them in a position where they were down 15k net worth at that stage of the game, and then they were just able to take the correct fights, be the better team, and play on their timing. Whereas versus LGD in VP yesterday, you could see it a lot more clearly. But they had a lot of upsides too. I think the most impressive thing about VP yesterday, watching their series, was that they were able to make a lot of really clutch smokes when they were down a lot of net worth after the laning stage, spearheaded by Fly's Ringmaster actually, that just brought them back into the game, where I thought, okay, wow, this is some veteran tier smoking. Yeah, I feel like a lot of these teams, these like tier 2S teams, have stepped it up in the recent years. I feel like there's a reason why the gap has closed. A lot of times we find ourselves talking about 6 to 8 teams that could possibly win the tournament. There's usually like another 6 teams that could easily break into the top 6 a bit surprisingly. And it's because these complex scenarios in the late game, these teams are getting more experience. There's a lot of ways to lose in the draft. We don't see that as happening as much in the first 20 minutes. So then they get to that stage more often. More experience comes in because of that. Yeah, I overall, you know, Dota, there's a lot of streamlining in the drafting nowadays, but the depth of every stage of the game, it's almost hard to fathom how many ways there is to effectively lose the draft by not accounting for something, but teams are just so much better at it now. Well, let's find out how this draft will unfold. Already starting off slightly unusual. I believe every single game today on this stream had first pick Dire side, but we are seeing Virtus Pro with first pick on the Radiant side, and they get their hands on the Earth Spirit that we already mentioned would be coming out and is definitely a flex pick for them. Another flex pick on the other side though, with Nature's Prophet as the answer. Yeah, I wonder, do we have a strong idea, Mira, why Nature's is their response? Maybe it has nothing to do with her spirit. Maybe it's just like a generically good flex. I think just the ability to match the timing and match the rotation is going to be really valuable, but also it's a hero that you could throw mid against an Earth Spirit and beat him up. Like, those treants are really destructive in that early game. I do remember yesterday in the OG series that Nature's Prophet came out in response to an Earth Spirit, and then a Spirit Breaker was a follow-up, and then there was some overcorrection with a flex into support. Yeah, they moved the Natures to support and picked Ember mid. And that was kind of a gotcha, because you have to be careful with Natures, because he does require you to have some form of long-range catch, because he can always get out to safety with his teleport, but if you do that, you have to be careful that that catch is countered by just flexing it, basically. And you won't catch Bulba off guard with that. He's like, I'm banning this Ember Spirit. Yeah, yeah. I know what you can do with this Nature's Prophet flex. They're not just studying, you know, their own games. They're studying all the other games, I imagine, going on in the tournament. I think Centaur here is a bit of a block pick, because now you don't want to pick Wind Ranger. You don't want to pick a lot of these high attack speed ranged heroes. You don't mind picking like heavy hitting ranged heroes like Terrorblade, for instance, but you know, all the heroes like Klinks, Wind Ranger, they're basically out of the pool now. And I do think we're at that stage of the tournament where, yeah, Drow and SF got banned, but there are all of those B tier ranged heroes that you still need to account for, and by block picking them, it makes your draft much simpler. Yeah, that's a great point, especially because it really felt like Tomato was a big part of why they looked so strong yesterday, and his Wind Ranger really brought them back into the game. I think you're comfortable to just go like a Clockwork or a Ringmaster in this phase and try not to show too much of your cards. I would probably save the carry until 4th overall pick, but I would be gearing up to pick something like Terrorblade. Like, I say that because you want ranged against Centaur in lane because of how powerful he is with Stomp, but you want effectively like a durable guy for the game. So I think if you were to pick something like that for Fly, like the Ringmasters and such, that would set up for that very well. And I think just picking like a generically strong support in lane is the best route to go here. I wouldn't mind. Is Clockwork's still in the pool? I don't know if Fly is much of a Clockwork gamer though. I think you can play anything. Yeah, I think in this current meta, you kind of have to be able to play Clockwork, surely. I also like Tusk a lot, actually, here. I love Tusk versus Centaur, but I do feel that he's fallen a little bit out of favor. Like, we did see him come up as an overall last pick for Yamich at some point. Yeah, that did look good in the lane.
I mean, the reason why I like Tusk is because he offers you that damage to kill Centaur. TA is a perfect example. Like I said, Terrorblade, I forgot about TA. That's a hard-hitting ranged hero. That's, like, as long as you're not relying on poking them down. Okay, so they go Clockwork TA. That's a nice way to go about it. You really would call TA a hard-hitting hero in the laning stage? Yeah, with Meld Strike. Centaur has 0 armor. Okay, because I just feel that she is not what she used to be, where her first few levels, she's not hitting hard at all. She's just kind of existing. Well, I guess we're also talking about later in the game, because the problem with Wind Ranger is not just the lane, it's like the way you kill somebody is focus firing them For and sure, you die. But for like sure. once TA gets like Dragonlance Deso, Centaur will die to a Clockwork Hook. So maybe the laning stage is not, like, she's definitely been nerfed in several different ways over the patches, especially like the meld minus armor level 1 and stuff. But I think the lane will go fine. I think both heroes will be content. But then the TA does give you the damage necessary to bring down the Centaur. And a lot of times they are just going Helm, Dom, Heart. So they are susceptible. Like, Helm Dom gives you a bit of armor, but Centaur will have literally like 7 armor with the Helm Dom. Do you think you can get away with getting early meld levels in TA these days? Because I've talked to a couple of TA players who are like, yeah, you just have to max refraction and side blades. It's kind of grief to go meld early. I haven't played a ton of TA recently myself, but I wouldn't be surprised if he goes like a 4-1-4 build and then plans to kill the Centaur later. I wouldn't mind that approach, but maybe Clockwork amps it up enough. I think it also depends on who their far is. Is it this Earth Spirit? Is it something else for Hellscream? So they go the Wind Ranger Tusk themselves. One of the most deadly combos in Dota because of the focus fire plus tag team damage. Usually Wind Ranger lacks that ability to have meaningful kill threat with level 1 focus fire before Maelstrom, but with Tusk you have that. I like this draft from Bulba so far. I mean, we've been seeing Darkseer time and time again against these ranged carries, because the best thing to do against ranged carries a lot of times is to just cut creeps and not interact with them because they trade so well and you eventually want to dive them. I think Wind Ranger is the hardest range carry to dive, like opposed to like SF and Drow. They're much more susceptible to that. So I think they're just going to play a chill farm game for Saberlight here. And I mean, they have a pretty insane timing with TA Darkseer. Both of them are like 1 or 2 mid-tier items, you know, around 15 to 20 minutes, similar to last game from the Lifestealer Darkseer, but like a very different fashion. The Lifestealer Darkseer is much more about like just like walking you down and making you just have to run away, while TA Darkseer is much more about like, we're going to push lanes very quickly, burst objectives like Tormentor, Roche. That's what I'm going to be keeping an eye out for, is them trying to get those early big objectives like the Roche and the Tormentor. Yeah, and they won with this combo yesterday of mid Earth Spirit plus Offlane Darkseer. Just lots of nice skirmishing and fighting early on. But I was wondering, is there a chance that this flex between Wind Ranger and Furion is open? Because honestly, I'm looking at the heroes and you could put either as your carry depending on what the last pick is. That's a good point. VP. That is a good point. Honestly, I think they still have that option. I think maybe they have like a hero that they're leaning towards, okay, if nothing changes, this is what we're going to do. But like, if I had to guess, now that you're mentioning it, I think Wind Ranger is the default carry right now. Like, I think it's going to be... What is Ari's history here? I'm seeing he doesn't play either Wind Ranger. He hasn't played recently Wind Ranger or the Nature's Prophet. You're right. I feel like Wind Ranger suits him a bit more, but I agree with Nature's that. Prophet is it's a greedy hero, and he can be that greedy 4 that you're looking for. So it is open, and they do have the overall last pick to decide in case they go for some early dispel, right? If it's a Wind Ranger carry, and let's say an Enchantress comes out with that early ability to gank her with Enchant, remove the Windrun and kill her, then you're like, whatever, we'll play the Furion. There's also still a little bit of flex, of course, on the side of Virtus Pro that 1W respects by banning out both a support and the mid laner in their final ban phase. Willow and Puck are now out. But they're gonna need to reveal if that Earth Spirit is gonna go mid for Abed or if Hellscream will get his hands on it, and that latter is the case. The Storm Spirit for Abed. We knew this was coming. I literally was going to say, there's still Storm in the pool. It's Bulba. It's Abed. You know, I do think the Nightstalker, it was interesting because I was wondering if they had an idea here, because when you ban Nightstalker there, it's telegraphing we want to pick Puck. And so you're basically saying, we know you're going to ban Puck. If we had another hero that's bad against Nightstalker or Snap, then this makes a lot of sense.
And so I think Storm Spirit also fit that. So this is actually pretty well played strategically by Bulba here. I want to ask you, Brian, because last game we saw the Earth Spirit Darkseer lane versus a potential Wind Ranger, and VG changed it to a carry Ursa because they thought they couldn't lane Wind Ranger into that. Is that the case in this game? I honestly think that they did that because they had no way to kill Lifestealer, and Ursa doesn't, and Wind Ranger doesn't offer enough damage. So it's hard to say because I don't know if it was because of the lane. I actually don't know what their reason for swapping it is. I think that's always a possibility, but right now I also feel like, I guess you could do Nature's Prophet mid Wind Ranger 4, but when you pick Wind Ranger Tusk, like that's just, there's so much synergy there. I would be surprised if ได้วัตถุดิบมาว่าจะผัดข้าวกินซะหน่อยแต่ว่าไม่ทันนะผมน่าจะเกม2แล้วกัน like something like this. For that was first phase respect band หิวข้าวแล้วไง of Virtus.pro ช่วงนี้ชอบทำกับข้าวกินเอง for 1W to decide what they're gonna do with this final ดูอร่อยดี and it's gonna be a Kez มาเกมแรกครับขอเล่นฝั่งไอ้ตัว I have no idea where they're going with this. I think it's an NP mid. Yeah, NP mid, carry, Kez, 4-position Wind Ranger. Carry Kez. Yeah, so they do end up flexing a mirror. Appeal in Kez เหรอ because Wind Ranger Tusk has about as much synergy as you can ask for. That answers our question. I think ดูวันเผินนี่ฮีโร่ฝั่ง 1W สู้ไม่ได้ You know, Kez is basically a better Ursa. He's a lot of physical burst damage, but he has a built-in sustain and dispel. ทำไมต้องเอาโลบเอาเบนมาซับ4แต่ได้ซับ4เบนเล่นได้ I feel much better. I actually don't know how the Kez TA matchup goes. ไม่ใช่เบนพูดถึงดาร์คเซียดูเบอร์ไปหมดแล้วเห็นดาร์คเซียเป็นเบนออฟเลนก็เล่นกับเออร์สปีดได้อยู่ดีเห็นผ้าแครี่ทีมมาดู On a TA, you Kez want to carry. be one item ahead of the Kez and just win consistently being one item ahead of it. Oh. Because if I were to imagine both of these ฮี heroes, โร่สู้ไม่ได้เนี่ยทีม 1W เนี่ย they give that to Kez every time. เวอร์ตัสโปรถ้าเล่นดีๆชนะไปแล้วด้วยซ้ำนะเกมนี้อย่าปล่อยให้นกฟ้าเลทพอทางด้านตัวของฝั่งทีม 1W ซื้อต้นเกมยื้อแล้วก็ให้นกฟ้าเกิดแล้วก็รอโถมทีเดียวจบเหมือนกันนะหรือไม่ก็ให้เนเจอร์เพจก็แก๊งรัวๆไปเลยครับใช้พลังดาเมจของ Power Shot ของวิลเลนเจอร์เอาแต่คือดาเมจน่ะฝั่งทางด้านฝั่งทีมวอเตอร์โปรดีกว่าเยอะนะช่วงต้นอาจจะไปช้าๆนิดนึงตอนเลนเฟสถ้าต้องฟาร์มหน่อยฮะแต่เลนเฟสวอเตอร์โปรเลือกที่จะกดได้เหมือนกันนะดาร์คเซียร์จะเป็นเนี่ยเลนตึงนะครับเดินใส่รัวๆเพราะตัวเลี้ยงมันเป็นทัดเลี้ยงด้านฝั่งเคสอย่างเดียว I think they absolutely have strong lanes. สปาเกตตี้เบคอนโอ้โหแค่บอกว่าสปาเกตตี้ก็ขี้เกียจลวกเส้นแล้วเอาข้าวผัดพอ And that could easily shift. Like if you're not on your toes, we saw like SF get kicked into tower against Earth Spirit very specifically. It's like there's moves that you can. แต่ผมว่าสตอมไม่เท่าไหร่สตอมน่ะแย่อยู่ไม่สตอมกลางๆแต่ว่าผมบอกว่าเทมพลาค่อนข้างแย่เว้ยเฮ้ยขอบคุณครับคุณวิว Hello welcome W ครับ20เมตรครับคุณวิว Hello welcome เสื้อดำเด้าหน่อยนะขอบคุณครับคุณวิวครับของครับ Big W ครับ20เมตรครับโอ้มาเติมแรงใจในช่วงดึกแสดงว่ามีทีเด็ดใช่ไหมร่ำรวยนะคุณวิวร่ำรวยครับผมมาแน่ร่ำรวยนะครับคุณวิวครับขอบมากครับ Big W คุณวิวWe also saw the brief moment that we were in game. We saw on the side of Virtus.pro. เอาจริงๆโอกาสชนะของด้านฝั่งทีม 1W มันแค่ประมาณ 15% นะแต่ 1W มันเก่งตรงคอนโทรลเกมนี่แหละซึ่งผมไม่รู้ว่า Virtus.pro จะถล่มได้หรอแต่ด้านของ Virtus.pro ดีกว่าแน่ๆผมให้ประมาณแบบ 80-85% นะโอกาสชนะคือผมไม่ชอบแค่เทมพลามันอาจจะห่วยๆนิดนึงในเกมนี้คือมันระยะมันเล่นกับทางฝั่งทีมตัว 1W ไม่ดีเท่าไหร่ I wonder how many days it will take for 33 to listen, take off his headset, come over here and smash you in the face. นกฟ้าผมเพียวซื้อเลทอย่างเดียวมั้งเนี่ยผมว่าซื้อผ่านเลนแล้วก็เลทอย่างเดียว All according to plan. All to make up for, to try to cover for his captain. Guys, this is how you need to act when I tell you lights. You're right, Mike. ไฟแม่งแดงอันนี้คือเขาปิดไฟนะคนดูปกติเขาก็ยิงไฟใส่หน้านักกีฬาเห็นชัดๆครับในจังหวะเล่นเขาต้องปิดไฟว่ามันแสบตา
Your thoughts? I mean, โอ้โห obviously. คุณวิวครับฮาโร่ไปครับร่ำรวยนะคุณวิว God, it's gonna be annoying. ขอดูอวยพรให้คุณวิวร่ำรวยนะครับเขากำลังทำการเล่นแร่แปรธาตุสวาปเทรด I feel like earlier this year, W they were getting lots of top threes, lots and lots and lots, lots of. ให้พอสัก10 ล้านไปพอสัก10 ล้านผมไม่ขออะไรผมขอสัก100,000นี่เฮียอะไรมาไถกันช่องแชทไปดูต่อมาดูครับ W คนดูครับขอบมากครับผมมากครับคุณวิวเป็นเฮียอะไรไถเงินช่องแชทนะมาก่อนซูปไปไหนนะครับพอดูอย่าเพิ่งหลุดอย่าเพิ่งไปไหนคนออนบนคอมเปิดนี่นะครับ100 ท่านวีรบุรุษออนซูปดูต่อครับขอบคุณนะครับ20 เมมเบอร์ Big W ให้คุณวิวนะครับ Big W Abed Storm needs no further introduction. You have the Darkseer also to back it up, and I think TA overall in this game. จริงผมไม่ต้องทำลิมิตก็ได้ไปตัวเลขตรงๆไปเลยดีกว่าจะได้ดูกันง่าย The Tusk and the Cats that can go through the gate as we have a bounty exchange. Anything interesting? ไทกามูฟไม่มีไทกามูฟ Jekyll and Hyde. สวัสดีครับคุณวิวสวัสดีครับ Dr. Jekyll. Okay, it's a that scientist. was not an introduction. I just wanted to say it's the word. No, it's too late. You've already gotten started. He's a scientist, and he made a concoction that turns him. EWC มีพิธีเปิดอะไรครับผมช่องหลักแจ้งเตือนพิธีเปิดก็จะมี DJ Snake ครับผมแล้วก็มีอะไรวะ But why couldn't they both be good? จำไม่ได้ The scientist and the Hulk. No, the Hulk monster is not good. It's a monster. Okay. ใช่ Guess who else is a monster? Abed on Storm. มีพิธีเปิดครับที่ And of course, the first game I get to ช่องหลัก MVP this entire year. It's the Abed Storm. Thanks, Boba. He's just one of the best storms that I think that you just have around. I think also congratulations to Ari for playing 3 games of Wind Ranger post 4 in a row. It's the only hero he has. แต่สำหรับคนที่ขอไอ้นี่ขอสิทธิ์สตรีมช่องหลักไม่งั้นเดี๋ยวโดนก๊อปปี้ไลท์สไตล์ครับอะไรนะที่ผมพูดเมื่อวานดีเจสเนกอายานากามูระทีโอดอร่าประมาณนั้นโอเพนเซเลมนี่ไปดูได้ช่องหลักพิธีเปิดของ Esports World ครับ Yeah, that does look scary. Open Ceremony ใช่ As a result, and that is scary inherently, just having this Kez free farm. It is a last pick Kez, and it is last pick on pure. It's always something that you do kind of have to fear. And also, like, with the rise of Centaur overall, it fits 33 very, very well. This guy is incredibly good in, like, metas where you, like, he can get very farmed and very tanky, and I think this fits very well on this hero. You can get the Dominator, you can kind of just not really interact with heroes that much. You have the Stampede and the Card Later to save people. So 100K ได้ที่นอนไวซีบูครับ that one dub have crafted for themselves. หน้ามาซ่อมไอ้นี่ห้องผมแผ่นเก็บเสียงผมเริ่มเพเยอแล้วกาวที่ติดไว้มันเริ่มเสื่อมแล้วเอามาซ่อมห้องสตรีมแต่ว่ายังไม่ได้ซ่อมตอนนี้หรอกเดี๋ยวดูก่อนว่าต้องซ่อมตรงไหนบ้าง I think natures can have the edge if you're good with microing and you don't let storm like blast all your treants over and over and over again. I would expect these ไม่มีอูโน่เหล่าทองอยู่ไม่ไหวทางด้านฝั่งอารีบอกซัดฟลายถ้าไปอยู่ไม่ไหวในฝั่งนู้นก็จะโดนท่านเขาคอมเมนต์เอาเลยไปเจอเจ้าชายซาอูเขาไม่ชอบท่านไม่ชอบท่านไม่ปลื้มโดนแน่นอนเอาหมอนโดเรมอนไม่ได้ครับพี่ได้เลยครับจะหมอนปิกาจูโดเรมอนได้หมดเลยครับเฮลสกีมครับรู้วงไปครับทางด้านของฝั่งไวมอนจัดการเฮลสกีมครับ It's really difficult. Like especially also like when you see your Darkseer go first item brown boots, you know it's not an easy lane for you to play into. At least on bottom they do get themselves the Lotus on the TA. Dire's courier has been killed. ไปลงย้ำครับอัดชนะฝั่ง BCM แต่วันเดวิวสุดท้ายแล้วก็ยืนเลนดีเหมือนเดิมครับแต่อย่างที่บอกคือฮีโร่เอาจริงๆแล้วไฟจริงๆมันสู้แล้วเวิร์ดโปรไปได้แต่เวิร์ดโปรไม่เลือกที่จะเล่นก่อนก็จะโดนนะแท็กทีมตีครับแอคโคสแลชโดน2 ทีป่ะเนี่ยโดน2 ทีครับเนี่ยกัดฟันสวนได้บอกก็ปั๊มสวนเหมือนกันไปให้เขาเปิดก่อนอยู่นานมากก็เลยเสียเปรียบนะ
เยินเชลพยายามไถทางด้านฝั่งไวมอนไปแล้วต่อย1 ทีเฟรลี่ไฟทามิ่งต่อยบอกเซเบอร์ไลท์ครับนิ่งกว่าซักอิดโรลลิงกิ้งมาแกปปิ้งคลอหนีครับโดนเตะกลางหลังครับผมไม่รอดครับเพียวดับเบิลคิวของนั้นเซเบอร์ไลท์ครับเซเบอร์ไลท์เอาจัดครับไม่แต่เลนของนั้นดักเซียกับตัวฝั่งเอิร์ธสวีทเนี่ยมันดีอยู่แล้วเว้ยก็ดูก็เป็นอย่างนั้นแหละที่ผมบอกไว้ผมก็เลยสงสัยว่าเวอร์ตโปรทำไมไม่เลือกที่จะเล่นเลยกลัวอะไรไม่รู้ให้เขาตีฟรีก่อนอยู่โคตรนานนะให้เขาเปิดก่อนเนี่ยเสียเลือดฟรีโดยเปล่าอยู่นะส่วนเทมพลาเมื่อกี้กับคอกเบิร์กเลนล่างเนี่ยเกือบต่อยนั่นฝั่งเซนทอร์ตายขี้ป่าเอาแต่ดีทีครับเอาตายขี้ป่าผมอยากกลับบ้านด่วนไปซื้อของหมดแล้วอะไรเงี้ยแต่ตายขี้ป่านี่คูลดาวน์นานนะI think it won't change like the lane super much like for him in a way. I think they lose some pressure, which is like I think that's โดนเป็นหนักครับแต่สตอร์มนี้ก็กลางๆเจอกับเนเจอร์เพจกดคีปดีกว่าเนเจอร์เพจระยะยิงมันดีกว่าแล้วมีซัมมอนไปกดดันด้วยอัพซัมมอนนำWe see BZM. He's starting to close in on his level 6. ลีเล่นวินลันเลยเมื่อวานฮีโร่ประจำวันทุกทีมต้องมีฮีโร่ประจำวันเสมอคนดูเว้ย That'll probably be about the best thing they can do. Fly looking for some blocking of creeps. Won't do so. This is พอคล็อกเปิดแล้ว anti-33 ward. Like when you play against this guy, you need ไอ้ด้านฝั่ง33 camps over and over again. 33 knows though that is the case. So. Yep. And try to go for a D ward himself eventually, but we'll be back in lane, getting close to finishing that helm of the Dom. Because it's just TA, it's really hard to pressure this hero, first of all. And like now that he has Dominator, you can like slowly, you can go to the lane, push it out, and go farm your 2 back camps. It also gives a lot of XP and gold to Ari. ราดเจอครับผมซัดมาไอ้โคสแลนมาเปิดลงต่อครับยาโดของฝั่งนี้ก็ซัดไปบอกเซเบอร์ไลท์ครับเซเบอร์ไลท์ไม่รอดครับ BCM ครับผมจัดการเซเบอร์ครับโรลลิงกิ้งเข้ามาบอกสโนว์บอลใส่หนักครับทางด้าน BCM ยืมแรกเลยครับเฮลสกีมจัดการนะบอกท่านไวมอน BCM ได้ครับเพียวไกมิ่งคอก่อนครับเพียวลงมาต่อจุกหน่อยครับบอกท่านเพียวครับใช้ดาเมจสแต็กครับบอกจัดการเฮลสกีมได้ครับโอ้โหเพียวนี่เอาเรื่องจัดเลยมีการขึ้นไปแล้วลงมาต่อครับ But just understanding that you're playing in like the very kill heavy lane. But yeah, BZM's first rotation. Need to see this. I guess his ult did hit everyone prior here, right? On Nature's, because they didn't lose that much HP. But either way, it was also very good for me just to get โดนไปฮะชุดใหญ่จริง like the last game we saw, where suddenly 9 class was like level 6 at minute 8 on his Earth Spirit. This pure unstucks himself. That was all earned there. 33 getting very angry about the lights. Maybe that's why he died to the neutrals. Couldn't see where he's going. Such a stupid meme, actually. Of course, it's your meme. True. Well, that's 7-minute wisdom. Pure is level 6 on this one, but they are respecting at least a little bit. Yep, Ari trying to delay this as much as possible so Pure can connect, and he's going to have to abandon it. Fly a little bit too late to the party. แฟร์บอลซัดไป So both shrines the way of 1W. Saberlight, nice vacuum. Putting Pure on the low. ไอ้โคสแลนบอกขึ้นไหมครับเพียว Get back. In fact, he has 2 mobility spells. I'm a bit surprised how easily they got that Wisdom Shrine. Like, of course, BZM could have committed. กลุ่มดี But like people just fake TPing, and that was enough. Like Storm didn't come over because Abed had half mana pool, could have potentially TP'd up there to also fight. โกเลมไม่ปาหินเลยเพียวปาหินใส่ครีป At least respecting. ครีปมันเยอะแยะยูนิตมันเยอะ So the Kez level 6. สดจากปารีส Or else 33 will have something to say about it after. Oh, you know. แต่ที่ทีแอบรวยนี่ทำไปเล่นไปขนาดเลนแบบไม่ควรจะผ่านดาร์กเซียก็จนไปเลยครับไปแพ้ไฟจังหวะทางด้านฝั่ง BCM วาร์ปอินลงเซเบอร์ไลท์ได้ดับเบิลคิวไปก็ไม่ได้รวยครับอย่างที่คิดนะโอ้ยโดนขโมยครับผมด้านฝั่งแรปเตอร์แดนครับฮีโร่มันเวอร์ตรงนี้นะทางด้านฝั่งเคสแกบิงคลอจิ้มครับแช็คเกิลช็อตผูกมาผมพาวเวอร์ช็อตซัดไปครับตัวโยกแล้วเซเบอร์ไลท์โอ้โหเซเบอร์ไลท์ตายอีกแล้วครับจนจัดแล้วเซเบอร์ไม่มีใครมาเหลียวแลเลยครับคนดูมีคอสเพย์ไหมครับทัวร์นี้ไม่น่ามีครับผม
33. สตอมเหยียบมา My goodness. What a play from 33. เอนเตอร์เทนเมนต์โชว์เนื้อหนังเขาไม่น่าจะมีนะตัวตีเข้าไปครับบอกซัดโลต่อ30 ทีครับซัดไฟล์มันมาได้ครับ This is just one of the natures of like this guy as a player. He is very vocal and like 4-7 ครับเงินนำอยู่ 1K 1W ครับ And at this moment nobody needs to look at my lane. You can keep playing through the safe lane. I will get all the space on my own. ไอโคสแลดเปิดมาบอกใส่นะครับ Gonna make his way over as well. เปิดมานั่นเลเวนเวลครับสะบัดใส่นั่นฝั่งเซเบอร์ไลท์โค้งกลับมาต่อฮะเปิดวอลวิก้าสวนครับโอ้กำแพงคิมสันด้วยเท่จัดเซเบอร์ไลท์ On here from Saberlight in the meantime. VP are looking for their own play mid. Yeah, I bet we haven't seen too much of him yet. He's been very quiet. Is getting up his golden XP at least. Lots of CS on his board. Of course, most of those are neutrals. ตีนั่นทาวเวอร์ตรงกลางครับเทลสกรีมนรกกรีดร้อง Pressuring the tier 1 a bit. สกิลเพย์ต่างครับบอกเพราะว่าเวอร์ดัตโปมันสกิลเพย์ไม่ได้แย่แต่ว่าแค่ฟอร์มมันแกว่งครับผม Bigger in the middle. Maybe even bring over Saberlight at that point and have like 4 people mid. Because when you have TA at this point, I mean, Tomato's having a great game. Of course, there's barely any pressure on him. Even this tier 1 is down to like half HP. You've got a ton of traps in this. Esports เวิร์คครับมันมีโซนให้คอสเพย์ไปโชว์ตัวอยู่นะครับของปารีสนะแต่ว่าไม่มีประกวดคอสเพย์มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะมีโซนที่แบบให้คอสเพย์ไปรวมกันอยู่ไปกระจุกรวมเป็นคอมมูนิตี้ครับแต่ว่าไม่ได้มีไอเนี้ยทางด้านฝั่งคอสเพย์คอนเทสต์ก็ถือว่าอารมณ์มารวยมั้ง We'll get some bullying action on the Ari though. I mean, I like that Abed is ตึมตึดึบตึบตึดึบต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 ึบเฮ้ of the game, right? There aren't like what's really ได้เจอเว้ย silence, of course, if Pure is around and potentially a shackle. But a lot of these things you can play around. You have time to react. แฟลติ๊กต่อผมขึ้นแต่ไอคลิปเต้นนั่นแหละญี่ปุ่นอะทั้งวันเลยไปเผลอดูบ่อย I want to see how VP go around pressuring. I do think mid lane tier 1 is currently your best point of pressure. And either bringing Fly there as a body or ถอยมาโอ้เซฟอะไรครับ would be quite good to speed up the game after that. BCM Kaya getting pretty close for Abed. BCM เงินก็โอเคครับประคองไว้เกือบ 5,000 นะกดมาแล้วตัวแดนฟันเอาเลือดอีกแล้วเซเบอร์ไลท์บอกขอโซโลคิวไม่ได้ครับโดนวาร์ปซ้อนจากไวมอนเรียบร้อยครับเซเบอร์ไลท์ตายครับเซเบอร์ไลท์โดนเพียวติปครับผมติปยั่วมือฮะฮีโร่ดีใช่ว่าคุณจะทำดีเสมอไปใช่ไหมถ้าคุณเล่นแย่ฮีโร่ก็เป็นแค่ข้ออ้างเล่นแย่ฮีโร่ดีเป็นแค่ข้ออ้างว่าดับดี Little bit of a misread there as Pure barely gets off his ult and BZM also coming in kind of clutch with the Wrath of Nature. Seen a lot of great Earth Spirit plays today. Yeah, I mean, this hero just kind of is popping off. Definitely feels that way. I mean, they did buff a lot of like his one-pointers. ตีทาวเวอร์ครับผมชนะเบ็ดครับ As the mid or support? I don't know. I feel like it's kind of good from both sides. Maybe that's just the strength of the hero. You can like flex it. I guess mid is like maybe a bit more tailored. It's like, oh, I kill some creep waves, I get some items. I think that's maybe a bit more skill from the +4. That finally will get a rune and โอ้ช็อตมาซัดอาเบ็ดครับ I mean, clearing out mid tier 1 is so valuable, especially when you play mids, which, well, most mids love runes. When you take down the enemy tier 1, it becomes so much harder for them to contest all these runes. So I'm expecting Abed to have a good early game here. If he pays attention and respect to BZM's quick buy, which is currently an Orchid, he's got to be careful of that one, at least later when it comes out. Yeah, I would say there's been a couple members that have not really done anything yet in terms of เขาเก็บ3เบียร์แล้วเด้งเงินกันต่อกันวันเดบิวครับ Tomato, but you can see Tomato top net worth right now. When do they want to get involved is the question. Seems about now. I mean, like TA is pretty normal that this hero doesn't do much. You stay in your lane, you trap it up. BZM in a lot of trouble. This is a very nice smoke. And 1W pretty low as a result. โลริงกิ้งมาบอกเปิดไวมอนครับไวมอนตายแต่หินไปโดนทางด้านไบเซียมเนี่ยกิ้งต่อกับอาเบดครับวอลริก้าวางต่อกระชากทามมิ่งไหมแฟร์เปิดมากระชากทามมิ่งใส่กำแพงครับเรียบร้อยครับใช้ร่างปลอมตีกันเซเบอร์ไลท์ฟื้นมาเป็นดับเบิลคิวแล้วครับกริ่งลงมาบอกเฮลสกรีมครับเพียวจัดการสวนนั่นอาเบดเพราะไม่มีมานากลับครับเปิด power clock ครับเตะล้วมาซัดไปเลือดยุบก็เพียวแต่ว่าก็สบาย Freaking annoying. What is it about Clockwork being level 5 at 13 minutes every single game? It's because they just run around and they want to bowl everyone in the head.
Also, he lost the Wisdom Shrine, so that does matter. Yeah, it does. But theoretically, and he missed the business creep. We don't want to see that. When you watch people and there's a flag bear, you're not allowed to miss that. He's a support. He's not used to right-clicking creeps. Fly used to be a carry and a mid, probably. He knows how to last hit. He was a carry in Han. Was he a carry in Dota? I feel like this guy has played every role. No Tails played every role. I mean, Fly I remember also watching played him back in the day. I mean, okay, Fly at least played offlane. Remember when he was Simba? Yeah, that's true. That was never forget. Somewhat brief though. Never forget. 6-9 6-9ไม่ใช่6-7ตีกำลังมาผมป้อนนะแล้วก็แทงย้ำลงต่อกระจุยครับ33อาเบดครับผมกิ้งเขาใส่ต่อไว้วันต่อยสวนมาครับเด้งเลือดสู้ครับปั๊มทุกอย่างที่มีอยู่ครับพร้อมดอกบัวที่เพื่อนมอบให้ฮะไปอีกหนึ่งครับเทอร์นันไวมอนนะก็คุบมาครับใส่เลนเปิดย้ำต่อใส่ครับที่นั่นฝั่งตัววิลเลนเจอร์อาลีวินลันได้ผมหลบกระสุนของนั่นฝั่งไอ้ฮะตัวของนี้แช็กเกอร์ช็อตผูกสวยครับผมโอ้เป็นไล่อาลีเฉยบอกแล้วโดนเพียวซอยครับอาเบดตายอีกแล้วครับพุ่งเข้าไปลึกเกินไปหน่อยฮะแล้วก็พยายามจะวนกลับมาผม Man, that was so nice early on, like just abusing the minus armor. You've got the meld, even the Detzel charges. Tomato already up to 4 on that one, and he's got his blink dagger because just you get 33. กิ้งมันไปหน่อยสำหรับทางด้านฝั่งพี่อาเบดยูซบ With a very nice rotation by Pure. ตาจะบอดเพียวนี่คือได้แบบส้มหล่มตลอดเวลาจริงๆก็ยืนรอเฉยเดี๋ยวเขาก็ไม่ให้คิวหาจังหวะเข้าดีครับทางด้านนี้ก็เปิดใส่เซเบอร์ไลท์ครับเซเบอร์ไลท์โดนดาเมจติ๊กเรียบร้อยครับไม่มีของดิสเปลครับเจอกับเคสเนี่ยต้องหาตัวเบสิกดิสเปลมาไลฟ์ฟอร์มปารีสครับผมสาวๆตัดมาที่อาเพียวกลับไปที่สาวๆนะไม่ชอบอาเพียวเลยจะต่อยครับคีปของเซเบอร์ไลท์ตัวละ100ครับอีกมาหน่อยความน่าโดนของฝั่งของบีเซียมาซาร์ดัมฮิลสกีมายึดทางด้านสามเหลี่ยมแบบชิวๆทางด้านวันเดบิวมีคนเล่นซิ่งๆเหมือนพี่กี้เลยเล่นให้มันเหมือนรอบเพย์ออฟรอบชิงสิทุกคนแลกกันคนละหมัด2หมัดมีไก่เอิร์นได้สุดหน่อย Smoke here from 1W trying to catch member of VP off guard. อะไรแปลกๆนี่ชอบมาจาก33พวกไมโครยูนิตไปรู้ว่ามีแทร็ปเทมพลาตรงนี้ครับส่องไว้เผื่อใครฟาร์มเทมพลาก็วาร์ปกลับไปแล้วดันขวามาครับ 1W Yeah, he's honestly very, very tanky. Like, even with 33 having a good game, like, he's gonna have the heart coming out in like even not too long. ฟาร์มชิลแล้วเอโคสแลดตัวมันโกงนะมันมีสกิล1ฟาร์มอะจริงๆถ้าเคสไม่มีสกิล1เป็น LE หรือว่าเป็นเวฟเนี่ยผมว่าน่าจะกากกว่านี้เยอะนะน่าจะฟาร์มกันยากมากๆอะมานั่งตีคีปทีละตัวต้องออกฟูลี่อย่างเดียวผมว่าต้องกลับไปเล่นสายฟิลลี่ถึงจะฟาร์มไวVision on the map as well. Like they have 2 deep wards down bottom. They actually have 5 wards out. As 1 does expire, so only 4 more. ดันบนม้าของท่านชิมาโดะครับ ดันล่างนี่ก็พุชไปของตัวของฝั่งเพียวชิมาโดะน่าเอาป้อม2เลย Yeah, I really like that one. I think it's quite cool. Just like when you play this Chaos Tusk combo, there's lots of kills that can come out. Tier 2 actually taking half damage, so I'm guessing it's not something you upgrade though. No, definitely not. It's just more like the early stats. I like this move. กิ่งมาดักจับว่าซัมมอนนะตัวละ100อาเบดโชว์ตัวตรงกลางครับผม immediately, but the rest of his team going to traverse towards the centaur that has a heart of Taras. He's dead. See you later. You're gonna need 5 ซีเลยเตอร์เนิร์ดตัวที่ทีนะโดนเปิดแล้วตายไปเลยบุก3เหลี่ยมสโมกดีนะเนี่ยทางหน้าโดของฝั่งทีเวอร์โปร So just nicely showing them where the centaur is. Pure actually sticking around, yeah. Grappling Claw will use the Raven's Claw, the Raven's Talent, whatever the hell that's. Raven's Veil? Where do Raven's Claw and Let's just say Raven something. It's all bird related. What the? Maybe I just say macaw.
for his ult. Using Raven's Claw. That's actually like เดโซเลเตอร์6ดาเมจเองนะครับทางด้านฝั่งทิมาโดเนเมซิสไม่มีครับผมเนเมซิสพรุ่งนี้อย่างเดียวมันแข่งวันละนัดอย่างเดียววันละนัดวันละเม็ดวันละแมตช์เนเมซิสพรุ่งนี้ก็เจอเมาส์อีสปอร์ตครับโอ้โหไปก็วิชั่นเจอนั้นเล็กคอนิกครับพรุ่งนี้นิกมาเจอลิควิด6:30นะครับดีเดย์คนตึงกระชากมิติเนเมซิสนี่แพ้ไม่ได้แล้วครับโคโดรู้ป่ะห้ามแพ้แล้วครับเนเมซิสจากนี้ไปสโนว์บอลมาไม่ถึงครับไวมอนโดนลากครับเข้ากลางโดนครับเรียบร้อยเจอบิงหนีครับบิงหนีแล้วก็ล่อซื้อWe gotta see how the next 1 minute goes because from minute 20 onwards you have Roche that's in the top side and VP are definitely the ones that should have the upper hand like taking it. You've got the TA, you've got the Nemesis เจอเมาส์ some traps as well. เจอพี่แรมโคเรเซอร์แครี่ This should be one of the next main objectives here on the board. Looks like BZM also changed up his quick buy. So instead of going for a full Mjolnir, you just got the Maelstrom into the BKB. Honestly, I kind of like it. I think without แต่คิดว่านั่นฝั่งเคสก็ against these heroes in a team fight. ได้เรื่องครับ ดันลงไป Hero in the game, but of course TA always a monster in that department. Has the Hurricane Pike now. Tomato. What will he opt for next? Will be the Daedalus. เคสก็พยายามจะควานหาครับผมแต่ไม่เจอทางฝั่ง BCM ก็จะขึ้นเป็นในตัวคอนสายฟ้าอยู่เนี่ยครับนี่ก็ทอมเมนเตอร์ไปครับทีมวอร์ดโปรนาที20ครับชิลระบุ I guess also Abed should fall into the category of when he plays Storm, you shouldn't question his item build. He is one of the best Storms after all. Well, the last time we didn't question an item build, I was really questioning the item. Yeah, I kind of agree. No, this time will be publicly though. Shout out to Crystallis. I gave him the benefit of the doubt, and it turns out I was just being a dumbass. Okay, well at least you admit it. I don't have problems admitting when I'm wrong. I do. It's an American trait, though. So. Yeah, really good trade. Shout out to USA. The fly, they do get both shrines actually, so ends up evening out. Fly watching, man. 1W got control of the Radiant Triangle for now, which means at least when it comes to some of the Roche control, it is in their hands. I mean, maybe if you're Tomato down bottom, you want to like force in this lane and look for a connection or like forcing someone here, but this is also where Nature's Prophet comes in. He can just TP there, BZM can be ready and just like hold the lane overall. They do have the Manta available. I would จะเป็นทางด้านฝั่งขย่าแซงนะครับ to now kill Abed. Like he's got Manta available unless you don't really have any stuns. Like you can't look for a blink hoof stomp on him. This is a good timing because VP are looking for a smoke and 1W they are splitting. Are you going to be the one to break the smoke though? Has a blink dagger. And I believe that's where things will end. But Abed will at the very least snag that damage rune. It's good map play from both sides because if you look at 1W เซบูไลท์บอกพยายามจะขึ้นเป็นทางด้านบริงครับเอาไปบิงรั่ว Like Roche isn't dying, no one is showing, so they had a pretty easy time reading that smoke. They're just backing off and they're nicely farming like the entire map. Yeah, so 33 creep in a very annoying spot that they basically have to run into to see. We'll get it eventually. And the question is, will 1W contest this? I would assume yes. Power shot. ไปยืนฝั่งโรชานะครับ This TPing over to the mid lane, so you can just keep scouting and seeing. I mean, 33 doesn't seem too happy to go and contest this. He doesn't even have a TP, so I think they'll just look to poke and that's about it. A little surprised. จริงๆซ้อมอยู่ท่อผมมีการคอนเทสต์จากนั้นฝั่งทีมวันได้ไปอยู่ครับเงินกลับมาเท่ากันแล้ว When you're going for Roche, really good item. Oh, absolutely. I mean, put it on like a high ground area, like that little choke point where they have to run. If they're smoked, you'll see. It should have been the anti-collapse really item, but even that can't stop this man. I mean, that guy just comes from every angle all at once. สปีดว่าเซบูไลท์ครับ He's from the multiverse. Oh, he is. He knows which angle to take.
Shotgun shot ครับ power shot ลงต่อครับแล้วยิงกดมาใส่ครับผมสเปาเบียดมาข้างๆว่า BCM มาจากการนั่นเฮลสกรีม The game has slowed down a little bit. Of course, VP on Tomato did get themselves the ages, but they're not really getting too much done on the map. So it's more about the next one. เลเวนเบลพยายามมาหนีครับเจอตัวหรือเปล่าดีแอคชั่นไม่มีราดอนเชื่อเปิดไปใส่สวนซิมเบอร์ไลท์ครับพุ่งมาดิสเบิลก่อนแต่ซิมเบอร์ไลท์โดนใบครับน่าจะตายครับไม่รอดครับด้านของฝั่งนี้ก็บอลเลนนิ่งเปิดมาดึงใส่ครับสตอมเหยียบไม่โดนอาเบดครับโยกลงไปได้แล้วแทงมาต่อครับกดแพรี่ได้สวยครับทางด้านฝั่งเพียวและเช็คช็อตปลูกมาต่อ1ทีแล้วก็หลบทางด้านฝั่งพาวเวอร์ช็อตครับของนานาลีไปได้ทิมโดครับทิมโดจะเสียจีครับแต่ทิมโดบิงหนีไปได้ครับผมแต่ว่าก็ยังน่าจะโดนตามนี่ครับทันหรือเปล่าเห็นหลังแวบๆเห็นหลังแวบๆสเปาเบียดไปครับวินวอล์กหลบมาไม่รอดเสียจีโซมิโมโต้ครับและ BKB ไม่มีด้วยครับจะบิงทามมิ่งทันหรือเปล่าบิงทามมิ่งไม่ทันเจอสตอมเหยียบโดนฆ่าคาครับย้ำเอจีไปเรียบร้อยตอนแรกเหมือนจะดีตอนนี้ไม่ดีแล้วเซเบอร์ไลท์นี่คือถ้าไม่มี BKB เล่นนี่ลำบากครับชีวิตครับ So you asked me about Kez the other day, and the one thing this hero shouldn't have is parry. Like ไล่สุดไม่สนลูกใครครับผมเริ่มมองมันแล้วตรงนี้ he just turns around and parries. Like this isn't expedition. ดูรีเพย์ครับผมเกือบจะได้ลำคอมโบใส่วอลริก้าก็ไม่มีครับเซเบอร์ไลท์ตรงนี้อาเบดก็มาดีครับเกือบจะดูกันเพียวนี่ครับดอกสุดท้ายครับมาแทงครับกดแพรี่หลบทันนะเพียวใช้นั่นฝั่งโชโดไซครับแล้วก็นี่ก็ผลักหลบครับตัวของพาวเวอร์ช็อตมาแล้วโดนชักเกอร์ช็อตอาลีครับผูกดูสวยจัดครับนึกว่าซินคิวเกมเมื่อกี้นะสตอมสวิตก็มาเป็นครับทางด้านฝั่งคาย่าแซงชักเกอร์ช็อตผูกอีกแล้วครับใส่ด้านตัวเอิร์ธสวิตครับเฮลสกรีมโดนสตอมโดนดับเบิลเดตตายครับเรียบร้อยเงินขึ้นมาเป็น 6K ครับ 1W that go from literally even to like a 6 to 8K lead within like 2 minutes. It just spirals out of control. You have them, like everything is so normal and then it just explodes. Like you get this 1 kill or 2 kills in the mid game and suddenly by the time you respawn, your entire map is cooked. I mean, you like okay, good blinker by Tomato. ชีวการเปิดครับผมวางบอลวิการย้ำลงต่อครับฮุกมาจังหวะนี้ครับพาวเวอร์คอกล็อกไปต่อครับแล้วก็เพียวกด BKB ถอยมาอาเบนโดนแอคคูสแลดแบบเจ็บๆครับผมโดนดาเมจตีครับต้องกิ้งทำเฟรมอมตะไปเรื่อยๆครับทางด้านฝั่งเพียวตายบอกโดนเซเวอร์ไลท์จีตายครับบิงออกไปก่อนตัวของ30 ทีถอยไปได้วันนี้ทำบอลถอยมาเซเบอร์ไลท์ชิวการไปดีเทคเจอด้านฝั่งตัว BCM โดนไซนิกแทบครับโอ้โห BCM โชคดีครับบอกได้ลูนเฮดมาพอดีหลุดรอดไปได้ส่วนอารีก็รอดไปได้เหมือนกันนะ Saberlight as well with the guarding Greaves, not just helping his team, but also a counter to the Orchid, of course. Was a bit surprised he didn't have it earlier, but absolutely love this choice. Of course, with the help of the greedy enchantment, getting it earlier than usual. Of course. Yeah, thank you for bringing that up. Yeah, it's important. Gold is good. We all know it. 33 loves gold. He also has a greedy enchantment, of course, with the chip vest. Double income. Oh my. Chip vest. Sticking with that tier 1, huh? ไหลลงล่างมา30 ครับ Good item. It is. Especially on Centaur. Yeah, it's just like leveling up your เอาช็อตไหมครับผมเก็บเงินครับ100ครับโดนวอลพันต่อยดิสเบิล You're really good. They never renamed it after changing it back to Raven's Claw, Return, Hufflepuff. It's just too much to deal with. ชักกันช็อตครับวอลพันอุ้ยใส่โคนยื้อครับโดนไซเลนโดนวอลพันอยู่ดีไม่รอดนะพี่กอล์ฟทีละตัวได้สวยครับนาโนของฝั่งวันเดวิวแต่โลชานอีกนานนะว่าจะเกิดครับโอ้ยจิสเพิ่งเสียไปชีวากาศครับสตอมเยี่ยมฮะด้านของฝั่งนี้เซเบอร์ไลท์ครับกระชากครับวอลริก้าแล้วก็ได้ดอกบัวแล้วพุ่งไปต่อครับเซิร์ชแต่ยังไม่มีบิงครับเซเบอร์ไลท์เซิร์ฟวิ่งเดียวโดนบิงอินครับแล้วก็ดับเบิลเอทตายครับ This is a bit of a problem because the Centaur earlier, 33, he was very susceptible to like the TA and the early timings, but now that he got a secondary armor item, like you get plate mail into the Shivas, you have hard and like your shard available as well, you are starting to turn this matchup. Even though you're down in net worth, you're gonna start fearing the Centaur if you're the TA soon. Stupendous.
Yeah, Kez working on the Aghanim Scepter now, and let's do an item checkup for. กินเคลียร์กินเคลียร์ It's actually be a very late Witch Blade. Why did you pause? What? Witch Blade. Just to make sure I was saying the name correctly, of course. After screwing around with Raven's Claw. Yeah, Raven's Claw really has me worried about every name in the game now. Yeah, I figured. I mean, there's still a lot of scale going on the Radiant ทางด้านของฝั่งเคสก็มาเป็นเซปเตอร์ครับ So Abed can, always play for the Aghanim. บอลพันต่อยครับไอโคสแลนมาปัดย้ำหนึ่งทีบอกทางด้านนี้กันกลายเป็นคอใส่เอาทิมโดแรมครับโดนเซตอัพจากตัวไวมอนแก๊งมาสวยครับเอาเลยครับเดินเกมบีบเรื่อยๆครับวัน W ฮะ I'm questioning Tomato's quick buy leads a little bit. I want to see if he goes through with it, but like TA Ags is not really something I would be looking for now, like at all. That's cool. จอเป็นเซปเตอร์ผมเอาไว้โยกเลนครับทางด้านฝั่งไซออนิกโปรเจคชั่นครับวาร์ปลงแท็บได้ I mean, sure he can go around and like TP. พลังแห่งก้าวพริบตามินาโตะ But it's not that good. สายฟ้าเหิน To show me that if this is like if they are gonna go through with it, that they never want to fight and they want to like play more like map splitting. วอลพันครับสโนบอลพาวเวอร์ช็อตรวบมาจากวันนี้ครับกำแพงครับผมแยกล่างไปแล้วก็ถอยลงต่อครับด้านนี้ก็เลเวนเวลมาก็ถอยเหมือนกันครับตัวของเพียวครับสบัดปิดวิชั่นกันไว้ก่อนครับรอทางด้านฝั่งที่มาโดเกินครับอีก20 วินาทีฮะรอขึ้นบ้านครับผมชิวการมาดับเบิลเอเราซัดลงไปครับพาวเวอร์ช็อตมาต่อฟลายหายไปอย่างรวดเร็วครับแล้วก็ทำการตีบ้านต่อบาแรกต่อเพียว 1 W. At least on this one, might just go for like a secondary lane, start poking it and see what happens. Jabis. I do miss the Manta style Centaur days. เอาแค่บาร์กลางไปแล้วก็ถอยลีกูก่อน Where it could where return actually worked on illusions and buildings. Yeah. I remember Ace playing it as a carry and he would like kill tier 4s. That was the last hurrah for Loda, I think. I remember him. Oh really? Whipping that one out. Shout out to one of the greats. That was definitely not balanced. It was not. Just I mean, that is the cycle of Dota 2. You gotta find the OP shit. ตีด้านฝั่งซัมเมอร์ The 1W will get the Gale Force for Ari. He was about to buy it, actually. No. Lucky for him, he will not have to do it. Scotty completed on BZM. I must say he's been having a pretty good performance on this mid-Nature's Prophet because playing into some of these heroes, it's really not that easy. Storm is considered a counter. Earthbird is very good against you. Same with Darkseer too. Like, there's no counter team fighting coming out against the Darkseer from the Nature side at all, and you hope people get on top of him. So only 2 deaths to his name. I would say even perhaps perfect itemization from BZM here in this game as well. There's the Ag, so he did commit. I am really interested to see. I mean, to me, this is either one of สแกนให้ผมนะเช็คทางด้านฝั่งวิชั่นนะ But typically when this is purchased, it's either a very late จะดูเหมือนว่าคอนเทสโซลูชันใน1 นาทีครับ you want to split push and just never fight. Well, I guess that's kind of what they're going for. I think they want to stall out this เวิร์ลโปรอยู่ในจุดที่ไฟยากแล้วเงินมันตันเงินมันตามผมต้องไล่เก็บทีละตัวแล้วหรือไม่ก็สโมกหาจับไม่ก็กันบนบ้านอย่างเดียวต้อมไปต้อมกลับหรือเปล่า Just play it, because otherwise I cannot follow the rationale of the Ags. No, we'll have to find out. No, level 2 greedy enchantment. Don't question Tomato on his TA. I didn't say that, you did. I just said that. And you're wrong. I'm not questioning it. I love it. Also double wrong. Also his scoreline is 3-2-2. That's not a good sign. ชีวการไว้ครับ Nice save by Hellscreen yet again. ตรงต้อมมาถอย He ain't moving. วอลพันต่อยมายัง1 ทีบีเซียมาจัดการด้านฟลายแล้วเช็คก็ช็อตครับผูกมาบอกสวนทางด้านปากไอตัวเซเบอร์ไลท์ตายครับอารีนี่ผูกสวยตลอดครับ And they even opted to buy back on the fly. That's 45 seconds. Saberlight down and out. 7 deaths for him. Yeah, not looking too hot, whereas 1W just getting all the right moves going right now. They're also just continuously taking out like more and more map control. You've got the gem on 33 who's just running around. He's killing every trap. They're killing every เก็บตังค์ซื้อนะฝั่งไอตัวนี่ครับมังกี้คิงบาร์ต่อ I don't really think you can do too much about it. Delicious. จัดการพวกบัตเตอร์ไฟโคบอลฟอร์แมนบอกเพิ่มมูสปีดครับแฟลก็มาเช็คครับผมแต่ไอจีก็เป็นของด้านฝั่งไอตัวเคสครับเพียว
โรชานตัวที่2ครับมีแบนเนอร์แล้วก็เอจิส But now that they have Aegis for pure on Kez. สตอมเหยียบมาบอกแล้วก็ดับเบิลเอนะครับวอลลัดพันต่อยเน้นๆวอลลัดคิกฮะคิกกลับมาอีกทีครับบอกแล้วก็เกลฟอร์ดบอกตัวถลายเลยครับบอกที่ไม่โดนไม่ได้ขยับครับตายครับก็ไล่ก่อนนะบีเซียมเพียวก็พยายามจะไล่ควานหาบอกไซโคนยังไงดีจะยื้อฟลายก็ไม่ไหวครับไปอีกหนึ่งครับและแน่นอนว่าน่าจะบุกกลางผมวาร์ปลงเอาโพสครับเผื่อมีใครโผล่มาแถวนี้ท่านนาเบ็ดโผล่ครับผมจะโดนไซเลนหรือเปล่าไม่มีทางฝั่งตัวของนี่นะไซเลนต่ออีกรอบนึงก็แช็คก็ช็อตสวยครับแต่ว่าสวนด้วยนั่นบอลวิก้าแต่ก็ไม่สนใจครับด้านนี้ก็แยกล่างพยายามถอยออกเอา BCM โดนสวนตายซะกันครับโดนแทงแรงๆครับอัดหนักครับผมทิปโดบายแบ็กมาครับแรปเตอร์แดนฟันเอาเลือดมาครับนิดๆหน่อยๆครับเพียวซัดลงต่อใส่นะครับผมนั่นเฮลสกีมตายบอลเจออาลีครับพาวเวอร์ช็อตปิดงานจะบีบกดดันพื้นที่ต่อหรือเปล่ามี Amplify Damage ครับอยู่ในเล่นรูนบนนะ I mean, in hindsight, obviously he didn't have to. Perhaps hard to read while in the game. Definitely will set him back because at this point, my eyes are on Abed. Like if he can get again like the Aghanims and maybe the Shard combo, like at this point, my faith in the TA is definitely it's kind of falling down a cliff. Yeah, we have Workhorse now for 33. It's always very nice. I also like where BZM is drawing right now. I think it's kind of understanding like when you're this far ahead, it is really about the outskirts of the map. When you're far behind, mid lane is like the most useless area to really run down. You need to get out on the side lanes, get some control, maybe get some gate control as well. They do spot an amplified damage rune up top as well. I don't know if they're holding it for someone or maybe there's a cool bottle we can give to somebody. Oh yeah. Well, this is a pure special. You could give it to BZM, I guess, but วางอยู่มาเพียว just made for this. แกลปิ้งคอบอกโยกไปครับยังมีการดองนั้น Amplify Damage นะเพื่อปิดงานด้วย Into the base as quickly as possible. อาจจะน่าออกกลางบอกเผื่อใครมีแลมมา It could also be good. Like a play I like is that from minute 30 you have double siege wave. If you have a Roche banner, you get towards the base. You can always fortify your siege creeps as they do have a banner on Ari. They're hunting Saberman. Yep, he does get the blink off. Is smoke gonna pop? No, they go through the gate instead. Saberlight is safe this time. What is he buying with his point booster? Is he going Ag? That's an Agnum's full show. He wants to punch these noobs in the face. Very cool. เดินสายเข้ามาบอกทางด้านฝั่งเซลล์ไลท์บอลนิ่งดันคีไปด้านข้างบอกเซไอตัวอาเบสครับแต่มีคุม3เหลี่ยมไว้อยู่2ครับนั่นคือทัศแล้วก็เซนทอร์นี่คือเดินชนเลยครับไม่สนใจครับ And he will get it. Normal punch online. But unfortunately for VP, it is a 20k deficit. And 1W with the Aegis. I'm not sure what they're waiting for some item to come online before they เก่งมาเก่งเปล่าครับ Looks like now is the time. They find the clockwork again. บินไปพาวเวอร์ช็อตมาสตอมมาตีต่อเพียวเกมนั้นฟลายนะครับ versus 5 now, not including Aegis. Now this could be a problem. One thing I do like, Storm Spirit has a really cool like tier 4 neutral item timing because you can always take the mystical enchantment. It gives you mana loss reduction. วอริก้าดันหน้าไปครับรอกำแพงหมดก่อนหรือเปล่าครับกลายเป็นคอขึ้นไปได้หมดครับส่วนสตอมก็ตัดคีบอีกเดียวครับจะมีการดักจะบอกกระชากนั้นเพียวโอ้โหรถแห่เซฟไม่ทันครับเจอดาเมจติ๊กจะบอกจากนั้นฝั่งสตอมแล้วก็เซเบอร์ครับหายเลยฮะทำเป็นเล่นไปก็นิ่มเหมือนกันนะทางนั้นฝั่งนกฟ้าทำเป็นเล่นไปฮะ He was getting a bit low just to his own illusion on the wall. No, it's quite good. Again, it is a good hold. Like, you can never really count out both like Darkseer and Storm quite good. Of course, if Tomato gets to also like chunk in some hits, he will be quite strong. It turns out Ked's illusion pretty good. It is. Let's see, BZM probably quite happy for him also if the game prolongs. Of course, 25 talent on nature is quite good. You can also drop your boots for a satanic later. เคลียร์คีบบอกเพียวบอกทำคีบบนต่อตีบ้านอะไรครับ So how much time does this buy them? I mean, it is difficult overall, I think, for 1 dot to just like
go up to the high ground. Yeah, but at some point VP have to leave the base, you get a pick off and then exactly. I mean that's also why like if you're looking at the wards that one dub have on the bottom side, you're just gonna wait. ที่เซฟเตอร์ครับผมแท็บใบไปอยู่นิมใช่ Hopefully someone runs out there and you find a pick off. เทมปรา I mean perhaps this is where the TA trap จำเป็นต้องออกจริงๆครับ like fruition. You know, เทพสายฟ้าเหินก็เป็นส่วนของแถมแล้วกัน They can't see you. You know, you have some random traps around on the map. Yeah, I mean so far it's done nothing. Absolutely. So I'm still a hater for now. We'll see if he can prove it wrong. Obviously, they are down 20k gold, so most items aren't going to look fantastic. But I don't think it has changed. เพราะว่าฉากของนั่นฝั่ง TA มันเปลี่ยนเป็นไอ้นี่ครับเวลาโดนสตันยังกดสกิล1ได้อยู่ครับกดเพิ่มได้กด active reflection ได้ The ags you're getting specifically for a single function which you have not yet really been able to do or use in any capacity. I do like it though. เทพสายฟ้าเหิน You like it because you แถบใบมันมีหรือเปล่า It's not about brain cells. It's about seeing new things. มันมีแค่ projection อย่างเดียวปะหรือว่ามันมีใบด้วย Like visionaries, like you look back on history. ใบอยู่ในแถบเซปเตอร์ทำไมมันจะครบเครื่องนั้นอยากจะให้ใช้เซปเตอร์นะเพิ่มเงินอีกสักหน่อย That's true. Sometimes you need the crazy people like you know a Thompson. That's right. เปลี่ยนบอลบ้าคู่อาเบตเพื่อนกันตลอดไป And in his time, no. People didn't know it. He died a poor man. Crippled. Great. Keep going. And he was in love with a pigeon. Literal true story there. The pigeon. มีมาเป็นในตัว BKB ครับทางฝั่งตัวของเซนทัว That's my way of saying he went insane. That's good. Unfortunate for him. กูจะได้ผัดข้าวกินไหมเนี่ยก็ดูหิวข้าวนะจะจบกี่โมงเกมนี้ Now the segue into 33, of course. With the BKB. He did get that, right? That's what he said? He did. Okay. Still on the way. I mean, I guess he could either give the gem to someone else or just swap out the Dom. We'll just do that for now. Eat that Ags. He's moving his own Dom through the gate, so they'll see that there's a clockwork waiting on the top side. I have to say it. VP have, at the very least, from their perspective, slowed things down. เช็คเกนถูกไว้แล้วยิงกดตัว Again. BCM ซัดไฟผม Okay, let's do a สตอมเหยียบครับผมใส่นั่นเซฟไลน์ชิวกาดครับชิวกาดสวนกันครับสโนบอลแล้วก็บอลเทคดึงมาผมอัดไปครับที่นั่นฝั่งไวมอนกิ่งไปถอยได้ครับอาเบตครับไอโคสแลนด์มาครับเพียวก็กด BKB พยายามจะไล่ครับกดนั้นฝั่งเลเวนเบลก็ต้องถอยมาก่อนนะ did only lose their clockwork, which is still kind of okay for them. Obviously 27k deficit ain't too great, but they do get to hold on to the game for now. I'm surprised Abid isn't buying the shard, at least for now. He is level 22, you've got the Aghanim's, you're very happy. You have the Bauble, you've got Mystical and Champion, and I do think you need all the damage that you can get into your lineup. Because it is not easy killing these dire heroes. Yeah. Like Nature's Prophet, first of all, has crazy stat gain. He has also a Skadi, a Satanic, 4200 HP. You've got the card to save people, you have Snowball to save people. You also don't have an MKB or a Bloodthorn currently against the Butterfly from Pure, so you're still running into some issues here. It's true. สโมกมานี่ครับผมฉะนั้นฝั่งเวอร์ตโปรครับเพิ่มไมโครสแลดเบิก1ทีครับผมไปเวล25ของนั่นเคส Even more armor to help his team out, which is quite nice. Blink Dagger for Pure, and you can see, I mean, this lead has exploded. Oh yeah. I mean, despite losing that Aegis relatively early, it's gone from like 18 to 30k now. The Ahri has a Hex, like that will tell you a lot. He has Blink, Force, Hex on the Wind Ranger. Yeah, VP are gonna have to force something. They're just getting starved out of the map. เคลียร์คีย์ไปครับผมฉะนั้นฝั่งไอ้ตัวเบสฮะ 33 is going to connect. Hellscream is going to be spotted first. กิ่งก็มาครับผม Actually gets stunned mid hoof stomp. ทางด้านนี้ก็ไซโคนะครับไปโคสแลดเปิดมาผมไล่เซเบอร์ไลท์โดนดักหน้าอีกทีฮะวอลพันต่อยเซเบอร์ไลท์ตายครับเซเบอร์ไลท์ซื้อเกิดได้ครับกดมาเกลฟอร์ดย้ำลงต่ออีกทีครับด้านโนฝั่งนี้ครับดับเบิลเอครับอัดลงมาฝั่งตัวนี้ก็เช็คช็อตครับวอลลัดคิกครับผมเตะลงไว้ครับมันกันไปโคสแลดบอกตามลงต่อใส่นั่นที่มันโดนโดนฟอลเขาลัดลำเต็มใบบอกแต่ว่าก็ฮุกมาขัดไว้ได้ครับฟลายแต่ฟลายก็ยอมแลกบอกให้ที่มันโดนกลับครับทางด้านอาเบตกิ้งมาเต็มใบลงต่อครับทำการเปิดด้านเวิร์คฮอสมาแล้วก็สตอมเหยียบไว้ทางด้านของฝั่งเซเบอร์ไลท์วิ่งครับผมยาวๆต่อโดนดาเมจตีครับผมจากด้านตัวของฝั่งเนี่ยคาซูไลคาตาดาตายครับผมไม่รอดเซเบอร์ไลท์ขึ้นมาเป็น33 ต่อ 12ครับ
ตีนั่นทาวเวอร์ต่อครับทางฝั่งทีมวันWแล้วสตอมเหยียบมาดับเบิลเอแล้วชีวการใส่โคนดิสเบอร์ไว้ฟลายแฟร์เปิดมาต่ออีกหนึ่งทีครับผมแต่เฮลสกรีมหนีไม่ได้บีเซียมก็โบกหัวแตกครับดาเมติกกดโกเซปเตอร์หลบไปทีก็ฟลายกดดอกบัวปั๊มด้านฝั่งเพียวตายลงต่อโดนเฮลสกรีมจัดการครับผมพร้อมนั้นฝั่งชิมโดครับกลิ้งม้าเฮลสกรีมมาพยายามไล่ต่อส่วนแต่วิธีกัดฟันตีนั้นบาแหลกแตกเอาเมกาคีครับหรือเปล่ายังมีบาแหลกลากครับทางด้านบีเซียมวับลงล่างครับเขาไปเล่นต่อฮะโดเนทมา77 บาทของคุณลุงคงครับเสียงแอฟเฟกในเกมได้ไหมครับเพิ่มไม่ได้ผมเสียงคนภาพมันจะดังจัดเลยครับของคุณลุงคงครับผมมันเป็นวอตปาร์ตี้ครับผมมันไม่มีไอ้นี่ครับคีนฟีดครับมันจะเป็นอย่างเงี้ย even receiving a dieback in that fight เสียงมันจะมั่วผมพากไปด้วยฝรั่งด้วยก็จะ Okay, so what can they play for? Obviously, when you're down 35k gold, you really have to get it all together. I think Storm 25 talent, of course, quite good. You get the overload attack bounce. At that point, มันจะแบบอ้วกแตกเลยคุณดูภาษาไทยภาษาอังกฤษปนกัน Because I think, honestly, like when you're down this far, you have to craft a plan, and the best one possible. Because for one dub, honestly, it's kind of easy. Way to respawn, maybe get a Roche. Now, if you're VPing, you can steal it. That's a good. ตีนั่นฟังเลยตัวโลชานะ Of course, it's not that easy. 33 looking to contest. Well, they definitely will. So if you're a Virtus Pro, you better cancel something. หักบอลทิ้งไปก่อนแล้วก็30 ทีครับ Roche is going to belch and actually exit the pit temporarily. Gale Force as well. 33 jumps in. It's not a collapse style. Roche not that. บอลเทคล่วงมาบอลจิ้มยงย้ำลงต่ออีกทีครับแล้วก็รถแห่เซฟมา1 ทีครับทางด้านฝั่งวินเจอร์ยังอยู่ครับบอลแล้วตอนนี้โลชันย้ายฝั่งโลชันเพี้ยงไปตายครับเฮลสกีโอ้ my god ผู้เล่นคนที่11โอ้โหสวยจัดครับเฮลสกีครับไปเข้ามือโลชันปาทิ้งโลชันย้ายฝั่งครับ That makes sense. So he did die for it, but he forced 3 people into the base. Roche didn't die. Now it's one to the bottom side. หนักจัดเลยครับโลชันทุ่มพื้นตายเลยครับเลื่อนน้อย That's a Nature's Prophet classic. แล้วก็ทำการตีฝั่งโลชันครับกลายเป็นวันเดอร์อยู่ครับได้เอจิสต่อครับ It cost him his life, but you know that's almost certainly game now. They get all the goodies on Roche as well. VP not able to really contest, and now they're going to have to wait this out. จีสไลด์มาเลย 50 seconds, otherwise it's a 4v5. It's a tough one. Let's see. How many banners do they have also? So you have 2 banners with mega creeps, a 30k gold lead. I'd be kind of surprised if 1W don't just, poke their head into the VP base later. Just to miss some siege creeps and megas, let them do the work with the banner. As Pure rightfully so tipping BZM was a very clutch play. During all that chaos going on during the Roche time. It was a rat play. One of the better rat plays that I've seen in a while. กวาดเต็มที่อะไรทิ้งไปหมดครับเซนฝั่งเตอร์ทีครับ Tomato misclicked his trap. It did look like it. รีบจบเพื่อนจะไปผัดข้าวกินก่อนสักจานหนึ่งอิ่มอร่อย Mega creeps, I see. Yeah, it just suddenly vanished. But even then, it kind of turned out it was too late. But I think also เดี๋ยวจะเกิดต่อครับเซนเตอร์เทลสกรีม good job of delaying Roche there overall. Yep. But you definitely need VP to commit to one of the 2. Like if you're sending heroes bottom, BZM is not allowed to finish up the mega creeps, which of course he did. BZM fully loaded on. BZM ผมกำลังเก็บตังค์ซื้อเนี่ยครับ What is disperser? Disperser ผม Disperser. Is it a backpack BKB สตันเหยียบไปแล้ววาร์ปกลับได้ครับเกือบโดนถึงตัวครับดูจัดเลยครับตอนนี้เคสครับของเต็มจัดเนี่ย Does he have an axe eaten already? He doesn't yet, so he can also do that on the Nature's Prophet. That's quite nice. What is the disperser for? You got Surge, you have Ion Shell, you have Magnetize. I mean, just late game move speed, I think it's always nice. You're not going to have boots. And then, because I assume he's going to swap it out for the BKB. So it's obviously it isn't a BKB in itself, but the high move speed is good. You can kite, can dispel Magnetize. Yep, there's some silences as well. It's always a very good late game item. As Saberlight does get himself the A on disc, of course, always a good pickup. As there's a hookah. Don't know if that was a high distance. ลากมาผมตอนนี้ BKB เปิดครับสโนว์บอลกลับมาหลังครับ Get his snowball onto the low ground, and unfortunately for VP, they're going to ฝั่งนี้ก็ตายครับผมเทลสกิมแรกกับไวมอนนะซื้อเกิดได้ป่ะครับเชนเดอร์ไวมอนที่มาโดดแทงไวมอนแตกครับด้านเทลสกิมไม่มีบายครับโอ้เมื่อกี้จะพากันจามเฉยเลยครับ
ข้าวผัดมันกุ้งครับผมไม่มีกุ้งมีแต่ไข่ครับกับข้าวเนี่ยแหละ Let's see. I don't know if they want to wait for like some siege กับกระเทียม later go with a banner. I think of course they always have the opportunity right now, especially with buybacks. ทีมมาโดครับ because VP are still lacking some. รีกูถอยมาก่อนทางด้านตัวของฝั่งทีมมาโดเปิดมาใส่เคสครับเคสมีเอจิตอยู่ครับโชโดใส่บล็อกกระสุนเต็มที่ครับเจอฮุกมาเต็มๆครับจากด้านฟลายครับมันใจสู้จริงๆครับผมแล้วก็เกิดใหม่จากเอจิตบอลริก้าครับกำแพงอยู่เจอหมัดธรรมดาต่อยกันเพียวเอ้าตอนนี้ทีเซฟไม่ได้หรือเปล่าติด BKB เมื่อกี้ดึงขึ้นรถแห่ไม่ได้แล้วตายกันหมดเลยวะเนี่ยปั๊มลงต่อใส่ตอนนี้ทีโดนหมัดธรรมดาโนมอลพันจากซิมไลท์แล้วก็เรียบร้อยครับผมที่มาโดนแทงครับผมใส่ตอนนี้ทีตายครับโอ้โหยังรอดปลอดภัยต่ออีกทีครับขึ้นมาตอนนี้ก็ยังยื้อต่อได้ครับผมแม้ว่าโดนเมกาคีครับผมยังได้เรื่อยๆฮะมาดูรีเพย์ครับเข้าพรวดครับฉะนั้นเพียวโดนหมัดธรรมดาต่อย1รอบครับแล้วโดนกระชากคอเสื้อมาแวคคุมโดนกำแพงครับโดนฮุกต่อฮะแล้วก็คอกเวิร์กเนี่ยเปิด power clock แล้วกดทางด้านฝั่งโกเซปเตอร์หลบไว้เมื่อกี้ทางด้านฟลายแล้วก็หมัดธรรมดาต่อยอีกทีครับตัวที่ทีเหมือนหยิบขึ้นรถไม่ได้ครับเหมือนหยิบขึ้นรถไม่ได้ครับผมโดนไซเลนนะโดนไซเลนหยิบขึ้นรถไม่ได้ครับตอนแรกนึกว่าเพียวกด BKB เลยหยิบขึ้นรถไม่ได้ฮะตัวดีทีครับงงกันเลยทีเดียวเฮกเปิดมาครับผมเฮลสกีครับแทงไปใส่หูแรงจัดครับกระสุน2นัดตายครับเลยรอดขี้พันแตก2ทีครับทีมมาโดครับกลับมาโดยสมบูรณ์ครับตอนนี้มังกี้คิงบาร์ครับยังไงก็ยิงโดนนะยิงมาซัดครับอาเบดครับทำป้อมไว้ก่อนนะทำคีไม่สูงไว้ครับเพราะโดนเมกาคีบวกนานไม่ได้ครับทีมเฮียทางด้านฝั่งไอ้นี่ไม่ได้ครับเมกาคีวอลพันวอลคีครับแต่ทิ้งไปเฉยครับไม่ได้มีดาเมจทำอะไรครับทางด้านฝั่งไวมอนไม่อยากจะยื้อครับกลัวโดนสวนนะว่ากันอย่างนั้นทางด้านฟลายมายั่วบอกเจอครับทารอนทอสเบดกิ้งมาเจอตัวครับแล้วก็ยังไงต่อ BKB บิงออกไปสโนบอลตามแล้วรถแห่เปิดมาเวิร์คฮอสดานาเบดนิ่งๆไว้ก่อนครับไอชาดมาลงล็อกกันนิดนึงครับเปิดเกลฟ็อกซ์ขึ้นมาทีมโดครับผมกลับเลยครับไซนิกโปรดิชั่นวาร์ปลงแถบครับแล้วก็ฮุกหนีไปได้ครับท่านั้นเวิร์ดโปรต้องกลับไปกันด้านบนครับเนื่องจากว่าตัวของฝั่งเนเจอร์เพลครับทำคีปมาแบบเยอะจัดครับทางด้าน BCM As the Whitemon is eyeing up his own Aghanim Scepter. You could think there's an Ags in the game because every time a guy gets kicked up, he gets thrown around by Hellscream's Silence. Yeah, it's true. พอไปแซวว่าไม่มีคู่มันเหมือนนิกมาครับไอ้นี่เลยนิกมาเอาโรล่าเลยมาแล้วครับคู่นี้เวิร์ดโปรกับเล่นฝั่งวัน W ครับมันเฉยบายแบ็กตอนนี้เหลือแค่เนเจอร์เวทครับทิมเบอร์ตัวของทิมเบอร์โดฮะเทมพราดาร์กเซียทัสเอิร์ธสปีดแล้วก็ฮอกเวิร์กที่มีซื้อเกินนะครับ Saberlight also close to 25. What's his choice? AoE surge or 2 ion shell charges? Yeah, I always like AoE surge more, especially in late game. Like sure, ion shell is good, but you can already have them up like as it is. So his 25 also quite good. And of course his Dom is stronger as one dub have mega creep, so quite nice. ทำการเก็บตังค์ซื้อวินเวเกอร์ต่อครับ Always a great benefit of being mega creeped. He's debating what to ลดคูลดาวน์วอลริก้าไปนานอยู่แล้วครับแล้วก็ทาเลเวล25เป็น AOE เซิร์ฟครับเรียกได้ว่าสปีดหมูครับ I mean, late game move speed is just so good. สปีดแบบ AOE. Hold their boots all day long. It's good against slows, also against like getting out of Gale Force and whatnot. Yeah, Tormentor no longer giving goodies to 1W. A lot of money. เดี๋ยวโลชานจะอัปเดตเวลาเกินในอีก1 นาทีครับ Yeah, also Whitemon still is holding on to the Cobalt Cup. I think this also goes to show like there aren't that many great neutral. Storm Spirit ครับจะเป็น But at the same time, I do ทางด้านฝั่งพาราสมาเพิ่มดาเมจอัดเข้าหน่อยเซนทอร์เข้าหลังครับ 33 has got a refresher shard also for the double work. ทางด้านอารีก็ชิวากาศโผล่ตัวแวบบิงออกไปแล้วทางด้านฝั่งนี้เห็นขอบชิวากาศครับอารี Abed still not 25. Saberlight did get there.
He'll get there eventually. ต้องดาบทองหรือเปล่าเนี่ยทีมโด Meanwhile, for 1W, they have 3 members at 25 plus. BKB เปิดแล้ว BCM Gonna be forced to use his BKB. The wall is placed, doing a decent amount of damage. Has to stand his เปิดมาครับทางด้านฝั่งไอ้ตัววอลวิก้า Horseman himself. And the right click's coming for Saberlight. He's getting chased by every being in the existence. It สโนว์วอลปาดมาไอชาลงต่อครับไวมอนเก็บด้านเฮลสกรีมมัธรรมดาต่อยเดินเซเบอร์ไลท์พยายามหนีโดนพาวเวอร์ช็อตเปิดแมปมาโดนต่อยอีกแล้วผมไม่รอดครับดับเบิลคิวนั้นฝากไวมอนนะต่อยมันเตะมันจะบอกเสียไป3ตัวนะครับเวอร์ดัตโปรแบบง่ายๆครับซื้อเกิดได้ครับเวอร์ดัตโปรออกไปเขาอยู่กันครบนะที่เหลือก็ต้องถอยนะครับรอบนี้นั้นวันดับเบิลยูเซตอัพได้ก่อนนะแล้วก็น่าจะเรียกบายแบ็กมาหมดนะครับด้านวันดับเบิลยูเนี่ยตอนนี้อารีเนี่ยติดคูลดาวน์บายแบ็กครับวิลเลนเจอร์ทัสเนี่ยขาดนี่800ครับเขาเปิดซื้อเกินมาก่อนแล้วฟลายTamada would be the perfect subject for this reveal. ดิงเคนเด้งมาครับผมถอยออกมาได้ครับทีมโดมือไวครับแล้วเดี๋ยวนี้รวบหมู่มาครับอาเบดกำแพงลงต่อครับเพียวเกือบรั่วครับผมหลบแดนเตอร์แดนมาเอาหน้าไปแนบให้เขาเติมเลือดแต่ก็ยังไหวอยู่ครับผมแทงนั้นฝั่งเพียวตายครับเรานี้ด้านโดฝั่งไวมอนก็ไม่รอดครับจังหวะเคาน์เตอร์หน้าบ้านมันดีเสมอครับฉะนั้นเวอร์ดัตโปเข้ามาไซเลนต์ต่อครับเตะหินมาครับเฮลสกรีมเผาเลือดไปครับแล้วก็โรลลิ่งกิ้งมาชนกดบีคีบีสวนสต็อปมาดับเบิลเอครับตีมาเป็นข้อบอลแล้วแทงแถบทะลุมาแล้วเราต่อตายครับเฮลสกีมครับได้แบ็กไปซะงั้นทางด้านโดฝั่งเพียวซื้อเกิดแล้วทิมโดโดนล่อซื้อออกจากบ้านครับโดนล่อซื้อจากบ้านแล้วทิมโดล่วงไปครับ120วินาทีซื้อเกิดได้ครับเอาละครับไล่ลึกมาแล้วคีบเข้าด้วยครับจะเอาโรชานก่อนหรือเปล่าครับสีเขียวไว้ครับท่านฝั่งวันดับเบิลยูหรือว่าจะเอ็นเลยครับบีบซื้อเกิดจากด้านฝั่งไอ้ตัวทิมโดแต่สปีดนั้นได้แบ็กแน่นอนครับ That is a dieback for him. But you can see the damage coming out from VP if they find like any type of stun in their own base, as they're not respecting the Lincoln Sphere on Tamada. บอลเช็คลิงมาอีกรอบครับผมรีเพย์เนี่ยนึกว่าบุกกันอีกรอบอันนี้รีเพย์ Also here to follow it up. แต่อย่างนี้เนี่ยแค่นี้ก็โอเคนะใช่ไหมแล้วไปไล่ต่อครับเรียบร้อยเลยครับเข้าแกลบครับทางด้านฝั่งไอ้ตัวทีครับกด BKB แล้วรีเฟชเชอร์รอครับรอใช้รถแห่หรือว่าสแตมปีดรอเนี่ยที่มาโดดลงอยู่ในแอ่งมรณะครับขึ้นไม่ได้หนีไม่พ้นนะ BKB ก็ไม่มีครับสายซิ่งครับผมที่มาโดดได้จีนมาบอกจังหวะเอาโรชาครับทางด้านฝั่งเคสบีบซื้อเกิดใส่ครับชีนั่นเวิร์ดโปรอีก50วิซื้อเกิดได้เกิดครับทางด้านในเทมเพลาเจ็ตแพ็กนี้ไปก่อนแล้วฟลายโคสแลนด์มา1ทีครับวอลเทครวมมา3แบบนี้มันน่าซื้อจริงๆครับทางด้านฝั่งที่มาโดนแทงแรงระหว่างสโนว์บอลเก็บช่วยครับแล้วก็ไปลุมใส่หน้าตัวของเซเบอร์ไลน์ไม่รอดครับนับ1แล้วก็120วินาทีครับเซเบอร์ไลน์ส่วนด้านฝั่งเพียวก็เสียจีเซมิลท่อครับโคสแลนด์มาดักหน้าลงต่อทีครับอาเบดเข้ามารวบตึงอีกครั้งครับแทงมาจากวงนอกต่อเพียวกดด้านฝั่งโชโดไซแพรี่บอกไว้ครับแล้วก็มาทิ่มใส่ตัวของฝั่งอาเบดตายบอกอาเบดซื้อเกิดได้ครับต้องตีบ้านเราตรงนี้ว่าไงBut it's still available to come and help them out if they need it, which I think they will. There's no way you just let them get away with this. As BZM is just going to TP to base, he can come straight back. Maybe you can even feed some mangoes to 33 or something. Oh. Good attempt from Hellscream, but he's going to get hexed and destroyed. Now the buyback can be forced to the Ancient, fully exposed. And guess who's going for it? It is the Nature's Prophet, the Rack. วิ่งมาโอ้กิ้งไปกับกิ้งกลับฮะทางด้านนี้ตีบ้านอีกแล้วจบเกมลงจนได้ครับเป็นทางด้านตัวของฝั่งทีมครับวันเดอร์บิวชนะไปครับกว่าจะจบนี่หืดขึ้นคอกันเลยทีเดียวโอ้โหกว่าจะเคี้ยวลงครับเอาบายแบ็กให้หมดก่อนแล้วกันนะนี่ขึงทางด้านฝั่งเมกาครีปอยู่โคตรจะนานนะแต่เวอร์ดัตโปก็มีช็อตใจร้อนหลายช็อตครับเหมือนจะพลิกกลับมาแล้วพี่แกก็ไปไล่สุดครับผมไล่สุดไงก็โดนสวนจะรออะไรนะอยู่ในจุดโพซิชันไม่ดีฮะโดนวันดับเบิลยูโอบคืนครับแต่จริงๆเอาเข้าตรงๆเนี่ยผมยังยืนยันนะว่าเวอร์ตันโปดาร์ฟดีกว่าครับแค่เล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับจังหวะทีมไฟเห็นจังหวะหลายต่อหลายครั้งที่เวอร์ตันโปกันหน้าบ้านได้ใช่ไหมดึงกำแพงมาลากใส่ต่อยครับผมแล้วก็เทมพลาแทงฟรีครับ
สตอมก็ร่วมหมู่ใส่กำแพงนี่อีกรอบนึงคือเป็นเพอร์เฟกต์คอมโบที่ดีอยู่แล้วแต่ถ้าไม่มีตรงนั้นแล้วจะฝืนเล่นต่อไปทำไมใช่ไหมเวิร์ดโปรแต่เวิร์ดโปรทำสิ่งนั้นมันก็เลยทำให้เวิร์ดตัว 1W นะสวนมาได้ตลอดครับเพราะว่าดาเมจตีเดียวดาเมจเล่นได้เรื่อยๆของด้านฝั่ง 1W นั้นดีกว่าไม่ว่าจะเป็นเคสหรือว่าเนเจอร์โปรเฟตครับแรงจัดเนี่ย So yeah, one dub definitely looked like the slightly better team here, but still think VP they've got things to show. ไปโอเคครับพักกันสักครู่เดียวครับเดี๋ยวก็มาผมไปผัดข้าวก่อนเดี๋ยวก็น่าจะมาทันดับพอดีครับอีกประมาณ 10-15 นาทีครับรายการนี้เขาพักนานหน่อยประมาณ10 นาที 15 นาทีบวก But just wasn't the game for VP. Got online a little bit too late as we're seeing some replays here. 33. It's like there was one fun moment, or maybe not so fun. The light shined in his eyes, and he just got enraged. He didn't like that one ray. That one ray of sunshine in his eyes, just too much to handle. This was a really good getaway from Pure. That early earn. I did like it. I think it's very cool. Of course, they had that one misplay in the lane where they gave a bit of a game to Saberlight. But I think here too, like you saw VP making some good moves, and getting some good kills, quite deep, forcing some TPs. Because they killed 1-ups early tier 1, like so nice. It's like just overall nice as well. Like you get the arcane runes, you can play around it overall, and yeah, I think that next time around, it's the one thing VP should talk about is their mid game. That's kind of where I think they dropped the ball, like the minute 20 to 25. Because yeah, I think that's just where 1-up kind of took it. Because they're good, but they looked a little bit shaky all throughout. What do you think needs to change in game number 2? I don't even know if the draft needs to change that much. What was this? I think Raven's Claw. They should take that one out. A very good item. I'll give you Claw. You want me to do that? Do it. Really? Yeah. Kezu always complains when I dig in a little too hard. His shoulders are very sensitive. I have a bad back. You've touched my shoulder. Yeah, how did we get on this conversation? Why did this happen? Because I said Raven's Claw or something. God. Well. 9-4 in this game. Yeah. Not honestly pretty good performance, but it felt like once he got online, they didn't really fully connect as a team. No, I think his stat line is good, but I feel like stats don't always like really tell everything. He had a very free early game, and I still wonder if I either had just have a misread on this Ags, but I don't think it was good. And I think considering the early game he had, I don't think he delivered enough. Whereas I think you had some other people that kind of over-delivered. We did talk about BZM like earlier, who I think really made it happen. But to me, like if there's one thing to be changed, I think it's just more about when things need to come together, because earlier people can play for their own game, you get your own items, but eventually Dota is about the 5v5. It's about how you play the map, how you team fight together. And I think that's what VP need to step up for the next game, just in order to have a chance. Yep. I would agree with that, Kezu. You didn't listen at all. I was not listening at all. I'm not going to lie. I mean, I can monologue for 2 minutes instead of 1. I'm used to sitting there and just taking over for like 3-4 minutes. And I can just take a mini nap because I am an old man after all. I still overall liked, I think Earthspirit overall looks good. I think Hellscream had a very nice performance. I think maybe, like, obviously they have a lot of depths on the heroes, but I still feel that... I mean, even in a loss, I feel like the Earthspirit, every game has looked good. Doesn't matter which team. No, we have a lot of players that can pull that out. Yeah, and I would still go as far back as to say that I don't think VP had a... I don't think they had a hero problem. I think it was just more about the gameplay, and sometimes things just don't come together. You know, you get caught off guard. I think there's also some vision aspect overall that 1-up got together in this game where they're just kind of outplaying you. I also really like the gem. Like when you play against TA, you need an early gem. You can't just let these traps like be around the map, give you vision and all that stuff. So I think 1-up, they just kind of got the better of them. But I think Saberlight had a really good game for VP. They have some things that they can work on, of course, but it is just a single game. Actually, do you know what their record was coming into this? 2-0. For both teams? I don't know. No, VP, I think, lost VP, one. I don't know. I thought you were asking about 1-dub. No, 1-dub is 2-0. VP was 1-1 earlier, I do believe, as you're going to check live. They are 1-1. And they've played Earthspirit also in all their games, like in the one game they won and also the one game they lost. And they played against LGD, which, honestly, they're a good team. So, you know, 1-1 score in that series is honestly not that bad. And I think even here, like they're showing in this game, it's not bad by any means. But if they can do like the same thing and then step up the mid game, I do think that's what I'll be looking for. If I'm Bulba, you know, I'm
semi-happy with the things that are going on, but the mid-game just getting people on the same You know how page. you fix this issue? You don't pick Storm Spirit, or what are you going to tell me? You don't pick Storm Spirit. That's number one. Okay. Storm was good. It's too predictable. It's not about it being good. It's too predictable. Okay. Number two, you pick Fly Phoenix. I love Fly's Phoenix. I'm on board. Fly Phoenix and Saberlight Enigma. No. I don't want Phoenix and Enigma. You had me at Phoenix. You lost What me is at wrong Enigma. with that? They're so high cooldown. They're both slow heroes. You need someone to like. You want people to go in for Enigma. You want people to go in for Phoenix. They're both Phoenix waiting for has the a same dive. He goes in. and then he dies. That's fine. He's a sacrifice. You sacrifice a chicken every once in a while. Thank God you're not a coach. Let Bulba do the talking. Bulba, you got this. Don't listen to us. Why would Bulba not do what I say? He respects my opinion. Please, if this is true, Bulba, stop respecting his opinion. This is not good. My goodness. Okay, so how do we fill even more is the real question here. 33, will he be bothered? Okay, what is the over-under on him being bothered by the light? What is the over-under on a pause at the beginning of game They've two? got the perfect light, so that will not be the issue. It could be the microphone. But if we want to talk more about like the actual things, I think that matter. It's just more about the fact when you play against the best teams, there aren't moments and minutes that you can just drop. Like I think we talked about some of the itemization that just wasn't good. I think also when you play TA, you want more of the roaches that you didn't get. I can't tell if you're listening or if you're just blank staring. I'm ready to so that I throw shut to up. an interview with the Very good. BZM. Let's do that. Thank you. Hey there, I'm here with BZM of 1W Team. So over the course of the year, you guys had really good performances in most of the tournaments you played. You had good results, but I feel like you guys you declined to play in some tournaments. Is that correct? I think we performed a lot on the offline tournaments, and when it came to the online ones, there was a lot of gap in between, and I think we didn't pick up the pace after the offline tournaments. Mm-hmm. Do you prefer to skip some tournaments, or is playing all of them what you'd rather do? I mean, if it's possible, we would all like to play all of them, but What's holding you back? I mean, nothing is holding us back, but it's about you cannot keep up the same form you have, like for 2 months. Let's say if you've played 2 tournaments you've played well in, then it's gonna get less likely to perform at the same state in the upcoming ones. Gotcha. So how do you? So is a lot of the calendar year about trying to time when you get good, basically? I mean, not necessarily. It's more about how everyone treats the tournaments. If they treat them equally, then there's not going to be a problem. But of course, everyone is human, and you know there is a toll on everyone. Like how much you want to play, how much time you want to spend on practicing, on scrims, on new patches, on figuring stuff out, and yeah. Where do you get the most? Where do you figure the most stuff out right now? Do you feel like you're getting it from scrims? Is it pubs? Mix of both? I mean, pubs is a really good place. I mean, I don't know if it's known, but you know, you cannot spectate games anymore. So there's that. You cannot. Can you still watch friends list games, or did they remove that too? They removed it too. And so now it's basically just you either play pubs or you scrim, or you watch tournament games, and that's the only thing. Do you like that change? I mean, it's been pretty recent. So I mean, I was happy enough to spectate, you know, whoever, like from friends lists or tournament games, but it's been like 1 or 2 months only. So I guess time will show if it's good or not. Yeah, maybe some surprise heroes. You've been practicing your Slark mid or something dumb like that? I mean, obviously, I'm not going to say, but not Spark. No. Okay, gotcha. In the meta right now, what heroes do you hate playing against the most? I would say Undying seems to be up there because I don't think it got any changes, just came out of nowhere. Yeah. It seems pretty good. And I don't know, maybe, I mean, I play Earth Spirit, but it seems kind of toxic, so I hate this hero as well. Okay, gotcha. Well, thank you for joining me for the interview, and good luck in your matches. Thank you. This year, the EWC Dota 2 format is more cutthroat than ever. This is how it's going to go down.
The tournament starts with the group stage. The teams will be split into 4 groups of 6, where they'll play in a round-robin format. The top teams of each group qualify straight to the playoffs, and the bottom 2 are eliminated. The remaining teams move on to the survival stage, which is a single elimination best-of-3 gauntlet-style bracket, the team's final chance of survival. The first round of the gauntlet bracket starts with the 3rd and 4th placing teams from the group stage. The winner will meet the 2nd place team from group stage in round 2. Only 4 teams will move on from the survival stage to the playoffs. The playoffs are a best-of-3 single elimination bracket, where a single mistake can be the difference between moving on and being eliminated from the tournament. A 3rd place decider will be played for a bigger chunk of the prize pool, as well as valuable club championship points. The grand finals match is a best-of-5 for the 2 teams that have fought their way through each stage of the tournament. Only one of them will remain undefeated and claim the EWC 2026 Dota 2 trophy. $75 million, 25 tournaments, over 200 clubs, only one club champion. The club championship is the beating heart of the Esports World Cup. Over 7 weeks, esports clubs send their players to compete. Every placement, every win, every podium earns points for their club. At the end of 7 weeks, every point counts. The club at the top walks away with $7 million and the title of Best Esports Club in the world. It's not about being the best at one game. It's about being the best across all of them. Depth, versatility, consistency under pressure. One championship trophy, one title. Who will take it? Watch history unfold in Paris at the Esports World Cup 2026. This current version of 1W Team was created when they picked up the former Tundra roster of Pure, BZM, 33, Ari, and Whitemont. The roster is one that should be familiar to any Dota fan out there, and they are definitely no strangers to winning. Their road to EWC was done under the name of Tundra. Regardless, it was as expected, very smooth and painless. With first place finishes at Dream League Season 28, as well as ESL 1 Birmingham 2026, 1W Team earned their first place at the EPT leaderboard and a direct invite to the Esports World Cup 2026. With all this being said, you might think 1W is by far the best team in the world. That kills the Shadow Demon, kills Triple S. That's a dieback for him, leaving no one for last. All Pari Vision will fall. They certainly were one of the best teams in the world, and perhaps they still are. But the last few months has been a bit of a reality check for the team, with several disappointing results. Time will tell if 1W Team will be able to step back up to their former glory here at the Esports World Cup 2026. Despite our not so best performance this year, I can see that we're like a good team and good players. I think we sometimes struggle to get back up when we lose. I think very often it happens that we like lose an important match and then it snowballs from there. Coming into this tournament, we're not in the best shape as we just lost the TI qualifiers, and that is not a good thing for our team, but I believe that we can turn it around. Usually the person that takes the lead when we're back down it's Bulba, but I think it's also just like kind of on each and every one of us. I try to do it myself, like having some team talks organized by the coach. It's helpful and it's for sure like needs to be done, but I also think it's like each person just reaching out to one another, making sure that we're like still on the same page, that we trust each other. Finding the consistency is hard. That's why I think we've not figured it out yet. I think for some people, they try to do it through like concepts and I guess strategies. Like I think Bulba is the type of coach that likes things to be ordered and then everybody kind of knows what's happening. Sometimes I have like a little bit of problems with that because I would say I'm an intuition player, so I just kind of go with my gut, which I'm sure also contributes to the inconsistency, because if I'm feeling it, then yeah, you know, I'm cooking. But if I'm not feeling it, then I don't have like this baseline to fall back on. It's just like, it's just bad. As far as the roster is concerned this year, I mean, there were times and losses where we were like tempted to see if there
is something to be done about the roster, but it never felt like it was one specific person's fault, so there was never reason to like kick anyone. And I think like everybody on this team has the potential to be the best. Been kind of thrown to the wolves, and we like gotta figure out the way to beat these like better teams. So it's been just more pressure on myself to like be better, to be a better player, but to also just be able to make better calls and like find a way to win the game. Welcome back. We are getting ready for Virtus Pro versus 1W. Game number 2 coming your way very, very soon. And we get a little bit of time still to talk about this game here with Effie and PSG. Because that first game, we heard Saberlight talk about wanting to find a way to win. And even though fairly early on in this game, we were thinking maybe they're down and out. But Effie, they kept fighting. They kept looking for a way to win. They did, and there were a lot of really promising movements from Virtus Pro. Unfortunately, when it came to the macro game, it just felt like they got picked apart a little bit. Like after their good smokes, there were so many moments where maybe one hero dies and they choose to take the fight anyway, or one of their heroes is farming, suddenly Ari's Wind Ranger is blink hexing them with Nature's Prophet TP on top of it, and at some point in that last game, it felt like they never really could B5, and they were always on that back foot, always reacting, which is not the situation you want to be in if you're a TA draft. Yeah, you know, I want to do a little bit of armchair psychology for VP here, because, you know, I mentioned it was funny when I heard Saberlight talk, I'm like, yeah, that is my like understanding of the way this team functions. He seems like a player that his vibe, like he plays off vibes, he said. I think he's obviously a very good player, and when he's vibing, he's vibing. But what I've noticed, my concern with a player that plays off of vibes like this is oftentimes when they're doing things that work, if you were to ask like, why did this work? They wouldn't necessarily be able to explain that to you, which makes it very difficult to like reliably replicate that situation. So I think when I watch these games play out, I just, like last game, there was one clip where they were even, and then they took like just one kind of เสร็จพอดีทามมิ่งเป๊ะจัด over pursuit Kez, and then they got wiped and they're down by 5k. มาดูก่อนขออนุญาตทานข้าวไปด้วยครับ happens when you don't have like a really clear vision of what the formula for success หอมๆเลยนะขอดู something that when I hear like BZM talk in his interviews, he's very much like, you know, there's the human side of things, this is how it works, where ebbs and flows. It feels like there's a lot more, I don't want to say like awareness, that seems like the wrong word, but there's like this, they're able to ground themselves much quicker within the game itself and then after the game. That's what I feel like really sets VP specifically apart. Like he was talking about how to beat these teams. It's not as simple as just do this, but it's like I feel like that's what they're missing. Does that make sense? I hear you. I guess, I mean, it's hard to say, right? Because that fight that you're talking about, it started off with Darkseer getting picked off, and then VP having Aegis, deciding to take it anyway, and then it all falls apart. Well, they started the fight on Kez. They were like ganking him. หมูสับซื้อมาโลนึงแม่งคุ้มจัด because he over pursued. แม่งประมาณดูแล้วแบบ Darkseer died, and ทำกินอิ่มแบบปีศาจร้าย and they still chose to fight after Darkseer. Oh yeah. Okay, okay, we're So talking. that's a conscious decision to say we're taking this fight 4v5 with an Aegis, and that's someone's call, and then it's really hard to get it right. It is. I mean, in the moment where you're strong, it's very hard to say like because of this one thing happening, we should cancel our plans effectively, right? That's what I'm saying though, is the other teams, because they're more aware of what they need to make it work, they're like, oh, we're going to do this into this into that, but they're not like articulating that. They're just like aware of it, that when one of those pieces is missing, they'll immediately they'll call off the play. That's what you know, this is me saying armchair psychology, that this is what I think is the reason that they have the Darkseer die and then they still take the fight. Well, one thing that I know for sure, because BZM told us so, is that he does not like playing against Earth Spirit. He calls it toxic. Well, he took it down in game 1, so he did. At least he's still able to compose himself again. Yes. It was also overall first pick Keeper of the Light coming out from 1W. We've seen that. This is not the first time that happened. We've seen that happen frequently. There is a slight flex, but for now we're going to assume it is a support coming out from them. We're still looking for pairings with that, but there's quite a few pairings right now that could be working with that. ซื้อหมูบดมาโลนึงคนดู For sure. ด้วยความห้าวหาญ One is BZM's Ember Spirit,
Ember plus แบ่งกินได้ประมาณ Coddle is such an effective way to play 5-6 มื้อ laning ผมว่า stage, and it's something you อั have นนี้ to คือ think ใส่ about แบบ when เยอะ you're โคตรแล้ว playing นะ against one of the best แบ Ember บใส่ประมาณแบบ spirits in the entire world. แบ่งกินแบบสัก100 กรัม This Coddle เกือบ 200 กรัม is เลย also on the table. It's something you have to consider, but when I look at 1W, it does feel like Ari's hero. Yeah, Ari has always been a hero specialist, and this is one of the heroes in his arsenal. And we talked about Earth Spirit being essential as a flex hero moving forward. แต่ข้อเสียของการทำกับข้าวกินเองคืออะไรรู้ป่ะการล้าง It's not as important that the team flexes him as it กำหมัด is that the team truly understands how to build around this hero conceptually. So giving him the synergies, playing the macro game, รอบนี้เขา getting แบน the ดักเซีย tormentor because of the sustain from Illuminate. So for me, Coddle's much more of a game plan hero, and even though he is the flex, for me it's like not as important of where does he end up going, but what do they draft around it to make it work. I remember talking to Ari, I believe, at Birmingham, where he was talking to us and a question somebody asked, but he said, no, we're a Coddle team, and I'm good at Coddle, and this hero is very hard to make. มันน่าจะมีเทคโนโลยี It took แบ me บ a while to understand it, but I understand it. So it's a hero where you have to ของย่อยสลายได้ understanding about ทำเสร็จแล้วโยนทิ้งแม่ง I thought it was just pretty cool กระทะ because กระดาษ Ari's the type of player ทุก to อย่างเป็นกระ really ดาษแบบหมด study the กระดาษ heroes ที่เผา that he ไฟได้ specializes in. ที่ไม่ไหม้ And it's not often that you look at a position 4 and think that they're going to dictate the pace of the draft, but there are a couple of teams that อะไรจะขี้เกียจขนาดนั้นวะคนเรา like this team and like with P-Vision. I mean, I feel like as we're discussing this out loud, it makes a lot more sense to me why Ari ended up with 33 on this team, because that like the way you talked about the way he talks about the game is. It reminds me of Soxo. Like they have like a very clear idea of what their hero wants to do in the game. Macro-wise, what makes the hero work. And 33 loves theory crafting and nerding out about that kind of stuff. So it's actually really cool to see. Like, yeah, that they are such a play style, philosophy match between the two of them. Well, they're on both sides here for these two teams, also very similar in which heroes they pick up, as this could be for both teams, 2 supports. But a little bit of flex potential on both sides as well. I think Dark Willow and Lich, we saw them a little bit in action already today and yesterday. 2 heroes that I'm sure we're going to see more of. They feel very stable right now. Yeah, is Lich at all a response to Willow Miro? โคโต้ไม่น่าใช่ support matchup, or is โพส this 5 just แล้ว like เป็นลิช something โพส that 5 they're picking for their game plan, you think? And I don't really think Lich responds to Willow. And แต่เอิร์ธสวิตนี่น่าจะเป็น it's more so that it's โพส just a 4แล้วโล strong เป็น trait ทางด้านดาวิโล for โพส in 5 terms แล้ว of, ไม่ like, น่า how ใช่ the overall game plays. เอิร์ธสวิตน่าจะมิดเลน Interact. I feel like neither hero does anything to the other. Like ดาวิโลโพส 4 ดีแล้ว I mean, ดาวิโล obviously, เป็น if you're Lich, you don't โพส wanna get 4 เอิร์ธสวิตมิด Of course. On the laning ก็ดี stage, นะ Lich is a good enabler, and he's อัน going นี้ to มา have to ลิช play ครับผม because when you see Dark Willow plus Earth Spirit ลิช 5 แล้วก็ Earth Spirit flex เพิ่ม kind ลา of โก้ goes ครับ away. Like Willow is not a hero you want to be running as a position 5 at all. เกิดแล้วเกิดสุดเลยเนี่ย She feels ทางด้านฝั่งทีม stronger 1W position as a secondary damage dealer. โคโต้มิดหรอไม่น่าใช่ครับ โคโต้น่าจะเป็นซับ 4 อารีเล่นอยู่แล้ว He wants them to stand at a distance while he's in absorbing all of these spells and just dishing out the CC, dishing out the damage. And Willow fits into that very perfectly. So now knowing that this is most likely mid Earth Spirit, would you go for your mid matchup here in this point on the side of 1W? I think because they have several options that now you can look to pick the one that's not ผมชอบโคโต้สมัยมันพีคๆที่มันวาร์ปหาเพื่อนได้ หรือมันก็เรียกเพื่อนมาหาได้ You have Storm. There's a lot of Coddle pairings here. นั่นน่ะทีเด็ดผมว่าอันนั้นน่ะโออิมบาโคโต้เล่นได้ทั้งซัพพอร์ตแล้วก็ตัวคอ Maybe perfect against Earth Spirit, but we've been seeing Puck just like absolutely destroy drafts when they don't have hard lockdown. And Willow as the 4 means you're not likely seeing BCM เกมนี้เล่นกว้างๆเลย Shaman or anything like that. ได้ทั้งด้านฝั่ง If they were to reveal their เอมเบอร์อะไรเงี้ยได้หมดสตอมก็ได้มีโคโต้อวย VP here, there's quite a chance. Like they have to be considering เผลอ Puck, meaning like okay, so I like Tiny. เล่นวอยสปีดหรือเปล่าไม่น่าใช่โอ้โดนไวเวิร์น Way to deal with Puck. You at least have some hero that answers it. I have noticed something that happened in He played K1. earlier. And not in อันนี้ game แครี่ครับ but it's แล้วก็ no ไวเวิร์น point, no worries. I was gonna say the 5 invoker เจอกับ still in the pool. ยังไงก็ล็อกเป็นเอิร์ธสปีดมิดอยู่แล้ว That's the thing is I don't think you can pick. I mean you can, but I don't think it enables the Coddle. ทีมมันโด I think you're then playing kind of like 2 different games. แล้วก็กดเอมเบอร์อย่างไวครับถามว่าทำไมต้องเอาไทนี่ไปกลัว
ฝั่งตรงข้ามเล่นไทนี่เหมือนกันแหละผมว่า They're like, oh, this is individually a good กลัว hero. เพียวหยิบไทนี่ They're a coddle team, as Mira was saying, and I think that you had to pick a hero that enables the coddle aggression because you not only have coddle, which needs to be enabled, but you เล่น also เทเล have เบดได้ coddle เกมเนี้ย offense. So if เทเลเบด your ลิด laner wasn't active utilizing the shockwave magic, I think their game plan would just be really clunky. หาตัวเล่นวงนอกหน่อย Core tiny ไม่งั้นถ้าเล่นนกฟ้าต่อน่าจะ because หงุดหงิดกับไวเวิร์ดเลย hit pretty significant. He got the number bat for sure. In the number patch, and while he is still being Why played, wouldn't and we fly? saw him have played during TI qualifiers, he just doesn't feel like a very reliable win condition. Like this is where I would love some extra scaling from my offlane if Tiny is our only core going into this game. What type of scaling are you thinking about? Like, Enigma would make sense. You know, is it like team fight scaling or like what type of scaling do you think is needed? Beastmaster maybe? Late game win condition. ตอนนี้โดนวินเทอร์เคิร์ดไม่ค่อยเป็นไรครับทางด้านฝั่งทีมดอน W มันไม่มีตัวตีแรงมีแต่ตัวสกิลช็อตโดเวอร์เอมเบอร์ของเยอะจัดเนี่ยซัพพอร์ตก็สยองอยู่ท้ายเกมแต่ต้นเกมว่าเคิร์ดไปก็เท่านั้นเคิร์ดไปต้องมีตัวเล่นต่อ Okay, Doom, that's scaling. Yeah, that makes sense. What else can really scale? I mean, Axe is a hero people love to farm and scale in, but versus the heroes on 1W, it's not really going to scale with that Blink Blade Mail Cole. Yeah, Axe scales based on the enemy's right-click scaling. So I don't think this game he would scale very well. I would be surprised if they go for it, unless for whatever reason I think they're going to pair Lich with a melee hero. Like, you know, they even banned Juggernaut Lifestealer already. I'm thinking it's a pretty nice Faceless Void game. I'm just saying. Something like that. Maybe not Void specifically. Is Kez still in the pool? Not anymore. Okay, Kez got banned out. I was just thinking some melee mobile guy. It feels really nice to play here. I think it's actually a bad Void game. Maybe like a Dragon Knight, maybe? Dragon Knight. I think some beefy guy. I think would be nice. Is Dragon Knight a dead hero? I think he ตัด might นั่น just be ฝั่ง a bit too lackluster อินิ on ก the มา damage department. I think ever since they like reverted him back to the Doom old ba. Dragon Knight, you're just missing like 100 right-click damage late game. We forgot about your favorite hero, Necrophos. That's a nice. I always love Necrophos. มันคือเทรนอะไรนี่ของจีนที่มันเป็นคนหล่อๆนั่งอยู่ในไอ้เนี่ย True. วงล้อหมุนแล้วก็เลื่อนมาด้านหน้ากล้องแนวตั้งรัวๆแล้วก็มีหม้อชาบูอยู่หน้าแล้วก็หยิบเนื้อจุ่มแล้วก็คีบกินในหม้อหม่าล่า What the fuck The question is, I do think they have BKB issues. Bo. So that's why I like set Void คือ doesn't เห็นเฮียอะไรวะ great with their lineup in terms of they don't have damage to pump into the chrono, but I wanted them. ไอ้ผู้ชายเต้นวนๆยังพอใจแต่นี่ผู้ชายนั่งหล่อๆเท่ But this time on the side of 1W. ๆนั่งหล่อๆเท่ๆแล้วก็หมุนไปเรื่อยๆแล้วก็หมุนมาหน้าหม้อแล้วก็กินชาบูอะ Not that it stuns through it, but it does a lot of damage. That is my concern. Is like, how do they deal damage to magic immune heroes? Glimmer caped heroes. เล่นเทมพ่ายเด็กมันดู Now they have that answer. Also gives them objectives. Oftentimes when you're lacking BKB piercing damage, you're also lacking objective damage, which they were. So I like TA. Yeah, I can only imagine Pure seeing Tomato on TA and thinking, ไม่ชอบ TA ว่ะแต่ก็พอเข้าใจแล้วว่าเพียมันเล่นได้ overall last pick from VP. ผมไม่ชอบ TA นะติดดาบนี้ I do like it. It gives them scaling. It gives them มีตัวแบบ combo with สเกลลิงดีกว่านั้นเยอะ super old โอ้แต่เซเบอร์ไลท์อะไรแค่นี้การเล่นหมาหินเลย No, but it's something where you have the ability to do damage หมาหิน to play off of these ดับดีนะเนี่ยทางด้านฝั่งทีมเวอร์โปรจะเล่นได้ดีตามดับเหรอเกมเมื่อกี้ก็ดับดี Here is a TA แต่ว่าเล่นพลาดเยอะไปหน่อย I think he's going to do really well at it. He's still playing against a Winter Wyvern, and Winter Wyvern is a hero that can make TA's life very difficult if there's not a lot of backline control. And really the only backline control of 1W is the Ember. Like Ember is the only one bothering this Winter Wyvern. So it's a very confident TA pick. It's saying we're going to win the lanes and snowball, and something like a Lycan could really throw a wrench into that. As a core player, I hate to ask you guys, have to consider the support's lives. They matter too. Like, oftentimes when I see Lycan, I think, how does it feel to play support against this? So if you guys are like, awful, you don't like playing Lich against it. But the wolves are just so annoying. It sometimes makes you, and it's not a waste depending on the situation, but it makes you use a smoke to get away. Oh, really? Okay. Even with the Frost Shield, I was thinking, I was wondering, I'm like, I feel like Lich might be one of the better ones at defending himself. I think he's not horrible. He's and we not also have the horrible, Illuminate healing. The Illuminate healing coming out of Coddle is going to be a big deal, but it's not just the Lycan playing, right? You're running with your entire team. Yeah, that's true. I was just thinking about the map with the, like Shiva was saying, the wolves with the shard. They get like the upgrade on 3 of them. ถ้าชอบดับผมชอบดับเวอร์แล้วโปรเหมือนเดิมเฉยแต่มันจะเล่นไม่ได้ตามดับ I at least feel like Lich has For sure เลย and Coddle has
blinding light, so at least they won't just be feeding to the wolves. So I think Lycan's still an interesting pick, but ส่วนทัมมิ่งของทางด้านฝั่งอันนี้เหมือนเดิม it always is ทีม1W ก็คือฟาร์มก่อนอร่อยแน่จบเล่นเฟสมาสบายๆแล้วเล่นต่อ The fact that under the shield, under the frost armor, it doesn't extend the duration, so that's still a little bit sad there. But I'm sure that Ari and Whitemon are gonna be fine. I mean, I think the Lycan gave VP what they needed, but by no means do I think this is like a perfect Lycan game. That's my thoughts on it. Anything different from you, Mira? Sorry, I'm just thinking about TA because in that game 1, I feel that TA failed because of their inability to burst heroes and their ability to save themselves. นั่งดูชิวๆนะคนดู The draft disappeared. นั่งกินข้าว It's getting late, so my memory isn't the greatest, but I do feel that they have a means to defend themselves as well on Virtus, where they've got the heals from Wyvern, they've got Willow who can go into Shadow Realm. It's not the easiest TA game in that sense either if she's not snowballing. Well, let's see if this time the Templar Assassin can be victorious in the hands of Pure, or maybe Victorious. Also crush that one. We're finding out together with Sunspan and Kezu. Thank you, Shiver, as we do get into game number 2. 1W1 or 1W, depending on your perspective. W1, 1W. You got the W. They did. They sure did. Lick onto Tomato. He's in a world. Tomato ครับไทยกามูครับ Blinding light upon him. ไม่รอดผม Will be first blood by Whitemon to start the game. แตกไปอีกหนึ่งครับผมไว้บอลการที่มาโดครับขอบคุณครับคุณ Dimension คุณทูสวัสดีครับ But it's just a support. And now Fly คุณทูแอบกีมให้ผีอ่ะ wrong time. Double kill. ขอบคุณครับคุณทูครับขอบมากครับที่อยู่กันมาค่ำคืนนี้ W คุณทูครับ Look at that animation. ไทยกามูครับผม 3-1 แล้ว And Whitemon gets the triple. มูฟขึ้นมาหารู้ว่าตำแหน่งการเล่นของด้านฝั่งที่มาโดจะอยู่โซนนั้นนะครับก็เอาเลยฮะ I would not want to lane into him. He's got boots and stick. Well, luckily for Sableye, he is playing the Lycan, who, you know, you're kind of annoying for Lich in the game, of course, you know. ทันด้า 1W ใช่ครับผมทันด้าคือไม่ทำทีมต่อแล้ว 1W เลยเซ็งต่อ Lycan gives them. I think it's also quite good with จริงๆมันก็คือทันด้า in the day, we all remember it. But even, you know, before, so you also build an AC, incredibly good with Tiny, just ไวมอนไม่แบ่งใครอิ่มอร่อยคนเดียว ผมว่าเบิร์ดโปรแพ้เกมนี้มันก็เป็นอย่างนั้นแหละผมว่าคือผมชอบดับเบิร์ดโปรเว้ยแต่ผมไม่ชอบวิธีการเล่นมันแปลกๆการตัดสินใจมันพลาดเยอะ How good is Lich right now? He's still pretty good. Like you see him play quite a lot when you need like your mid. It's a guy that goes in, you know, your embers, your storms, you have that, or you play them very like formidable lanes. One of the strongest lanes that you can see is like Lich Lone Druid. Like that lane's a freaking joke. ให้มาบอลใส่ครับถึงด้านโดของฝั่งเพียว Played by Ari. I'm a little bit surprised that 1W seems to like this hero so much when there's a spell called Blinding Light with 33 in the game. Don't think he likes that very much, but they pick it nonetheless. And they lane together. You're right, even though it's interesting. He has to look at it. Really rough for 33. I mean, it is a very good hero, and Ari loves Kato. This guy was yapping about Kato like 2 years ago in all different ways that you can imagine. You know, when you had Recall Facet and Solar Bind as here, maybe the Blinding Light did affect. Okay, Wyman. I knew you'd like that one. God. Let's see, Ari, the young man on this squad. Fly, the not-so-young man on VP. The legend himself, one of the greatest captains of all time. Fly not so young man. Legend VP. คืออะไรวะเนี่ย มีการแซวอายุกันอีก of course. And then there's Bulba. Hey, man. That is uncalled for. No introduction necessary. That's how famous he is. Oh, of course. The god himself. Even with the melt not getting that CS for Mr. Pure. But yeah, I think Sableye should be up for a somewhat good early game. Like, of course, you're going to have like the Helm of Dawn build up, so just like, you know, armor and the region against the TA is quite good. มาไปทีเพียว Willow, so you're overall quite happy. โดนไปครึ่งครับผม Somewhat surprised that the Winter Wyvern came out in the second stage for VP. A great hero, like absolutely, no doubt about it. But you see the Largo and you know there's like some Ember, Storm and so on coming out on 18. I don't think Winter interacts too much with those heroes, so I also want to see like what the overall idea is with it, or if they just feel like this hero is incredible no matter what. Yeah, I think the third. I mean, คลิปดีก็เลนเฟส Largo เหมือนเดิมเลยเบอร์ดโปรเกมเมื่อกี้คลิปแย่จัดวันเดวิวคลิปดีอาร์ติกเบิร์ดไล่อารีออกไปก่อน Would you agree with that? แล้วก็หมดแล้วก็รอ Why would you say that? Because I think he's not a great farmer. Honestly, he's not. Well,
he's an okay farmer in the way. So first of all, like the way that they do it with Largo, I kind of like it because it's like Largo, Caudle, they just cheat the lane. You don't have to lane. You can frog stomp into like hit some creeps, blinding light or illuminate if you have to, and you can just stack camps, which is super nice. And I guess the thing with Largo is he can still farm like 2 camps at the same time, so you're kind of happy with that. Okay. I mean, he's your typical 33 hero in the fact that he just worries about his own game. So I think that fits quite well. Okay. Gotta give that frog some love. Absolutely. But in the mid lane, playing the Earth Spirit versus his brother BZM on Ember. This has to be the most played mid matchup of today and yesterday. Like Earth Spirit versus Ember, we've seen it, I think, at least 4 or 5 times. And of course, while they're both happy in the early game, Ember usually comes out on top. You have a little bit more pressure. He can't really pressure you all that much. You can always go Vessel into Mage Slayer yourselves. Yeah, first time I met BZM, he was very shy. Very shy young lad. He still kind of is, I guess. I feel like he's growing out of it a little bit. When he was talking to Purge earlier, I think he... Yeah, for sure. And that was a vicious ติด interview. เบิร์นลงมาเอาใส่นั่นฝั่งตัวที่ที Asking the hardest questions like, why don't เปิ you ดซ้าย play เปิ every ดขวา tournament, noob? That's basically what he said. I did resonate with his answer though. Like there's tournaments like constantly. It's kind of hard also to understand or to like how much goes into it. You constantly need to be informed. Like what people care about is the game you're playing right now, the tournament you're playing right now. In like 2 weeks' time, people don't care what you did 2 weeks ago. If you lose on that given day, it's like, wow, look at these guys, they suck. Yeah, it's a symptom of the Dota season just being never ending. Yeah. Pretty much. TI ends and then, well, a month later, there's another big tournament. You're giving it too much time. It's like 2 weeks. That's true. As Whitemon, of course, level 4 already at minute 4 because he got that triple kill to start off. Yeah, not bad, not We bad. didn't talk about the first blood this time. It's Oh, you're right, because it was a triple kill for triple first blood. It's just อังดีเบิร์นยิงกดอารีครับ บัดยิงไล่ผักออกครับแต่บินตามได้ครับ We'll be able to live through the day though. เผาเลือดไปนิดหน่อย Just taking some farm in the enemy jungle. Yeah, very nice. You know, just giving him a bit of cooldown also on the flame guard, just maximizing. It's 33. There isn't too much pressure that will come out to him here as well. And honestly, Largo feels really nice to play if you can play lanes where you can just rush phase moves. Like you don't have to go some early soul ring, you don't have to spend like too much gold on consumables. Because your auto attacks right now 105 damage. ดีมานาให้ตัวที่ทีวางฟ็อกซ์ดอมครับดักไว้ก็โดนอวลานครับแต่เจ้าตัวก็ปั๊มสติ๊กแบบเต็มข้อครับแล้วมีแฟรี่ไฟเออร์อยู่บัตรเกเน็ตปากสวนมากำลังจะใช้แคชชี่ลิกได้หมดแล้วก็มีดอกบัวด้วยครับของปั๊มเยอะไปหมดครับตัวที่ที Despite the numbers being for ดาเมจปีนลงแล้วก็ลากทางด้านฝั่งตัวของเวอร์ดโปไปเลน3ด้านบนนะ Also nice, you know, like because you lane with Caudle, you can keep spamming your Q to just last hit creeps, get the HP regen. You don't need to buy a soul ring. You just get the chakra pumped into you. Yep, that's true. I mean, Caudle this game. โอ้อิ่มเบิ้ม The chakra is very good for Ember. ข้าวผัด as well. แซ่บ I mean, TA, I guess a decent amount for the refraction later in the game, but definitely high value. Oh yeah. That's also one thing I want to see later. Like, I think Largo isn't that bad against Lycan. You don't interact that much with him, but you keep everyone alive. Another attempt from VP, kind of thwarted. And Abed's going to have to go back to the mid lane, so wasting a little bit of time. Okay, that's the freest courier kill I've seen. At least he gets his Arctic Burn ดีครับ Void Stone. 33, just getting harassed a bit, but วน not too threatened, honestly. ดีมูเลียดไล่ครับเทอร์นฟลายถอยครับ 2K already. I feel like this rotation did not work out, and they kind of stuck around. Well, I definitely would have preferred if they tried to play into the TA lane. It's maybe not perfect to like play onto the Lycan, but I think you could tell that, you know, playing the 3 heroes up top didn't do that much. No, it's not that easy to kill the Largo, especially with Dark Willow. Like, he can always dispel one of the spells, and I think playing into the TA lane with your Whispered and like bringing him over could have done perhaps a little more damage here in this early game. You notice every time it's paused, it's not 33, but you know it's him still. It's his influence. True. Well, he is telling everyone else how to act as he micromanages everybody on the team. It's incredible. It's like he has 5 brains. It's great, yeah. This guy's good. And VP got a bit of trouble because they lost double Wisdom Shrine. Yeah. They kick in under the tier 1. เคิร์สคาวบอกแปลไว้ครับที่นั่นฝั่งบีเซมลำนั้นมาบอกหลบนั่นฝั่งเคิร์สคาวได้บีเซมพิวครับเผาเลือดใส่นั่นฝั่งไอ้ตัวอาเบดครับด้วยเฟรมการ์ดแล้วตีครับสับมาใส่นั่นเฮลสกรีมเล่นต่อครับได้แต่ฝั่งอารีก็พยายามรีมานาให้ครับด้านฝั่งเพียวก็แทงเซเบอร์ไลท์หายครับไปอีกหนึ่งครับเข้าถึงหลังป้อมเลยครับทางด้านฝั่งไอ้ตัวเพียว This is not good. I mean, that was nicely played by BZM. He's not done. บัดยิงไล่พามาครับอารี
โดนฟัดลงต่อครับ Will be a good return. ซึ่งเชนเปิดครับทางด้านฝั่ง BCM ลงมาก็วนไปก่อนครับ BCM จะขึ้นเป็นในof Shadow ครับ It is very difficult to kill this Ember right now. He honestly his effective HP is around like 2,000. There's a region rune for Abed. This is also a bit of a problem when you play into TA like this and she has like a free first 5, 6, 7 minutes. It is really hard to kick this hero out now. You're gonna play into an area with multiple traps that can keep playing through it. You have refraction. So if you're VP this early game, at least for now, not going amazing. They are going together with their 2 supports again, but wound up looking for a very similar move of their own. 33. ติ๊กเบอร์ครับอัดมาลงต่อด้านโดนฝั่งตัวที่ทีทวายก็เกือบแตกครับ So he survives again. Saberlight gets to his side of the wall as well. It's good read by Saberlight. Nice scouting with the wolves in the meantime. So Pierre's building a specialist array. So what games do you feel like that is? Is it just a personal preference? Because last game we didn't see that. No, I personally really like this item. I have not yet seen it on TA. Like I think it's super strong. I've even been building on like Drow Ranger. I think we've seen it on Wind Ranger, Nature's Prophet as well. If you're not getting like that much pressured and you want like a hybrid item that helps you farm but also like semi-fight, it is ultra good. So what does it replace in the? Because ก็มาผมพยายามจะตีป้อมด้านบนครับทางด้านฝั่งเวอร์โป with Tomato was very cookie cutter. Yeah. So what would it replace in that cookie cutter build? I don't know if it's gonna replace anything. Delay really. one of those. Yeah, I think it might just be delaying because he went Falcon Blade anyway. Like this is you still want Dragonlance on this hero. You still want Desolator on this hero. I think it might just be an item that you can replace later if you don't want it anymore. So I think you just Illuminate เคลียร์คีฟช่วยให้ BCM ครับนำร่อง I mean, I'm definitely a huge fan. เอฟเฟกต์สกิลโฮมาครับนิดหน่อยครับฟอร์ดบลันอีก1ทีครับทางด้านฝั่งไอ้ตัวไวมอนฟ็อกสตอมมาครับมีวาร์ปสวนมาลงต่อหรือเปล่า BCM โดนอิลูมิเนตโดนทางด้านฝั่งตัวฟลายแบบจากการลาลีไปครับโอ้ตัวทีวิ่งยาวๆครับน่าจะโดนอาเบดกิ้งใส่หรือเปล่าแต่หลบได้ครับมีพริ้วจากไอ้นี่ครับทางด้านฝั่งตัวของโดนใบครับแล้วก็โลลิงกิ้งมาผมรอบอดี้บล็อกตีครับดีดเอาเลือดครับรัวๆดีดเอาเลือดรัวๆครับโอ้งานเหงาจัดบอกแล้วอาเบดโดนหรือเปล่าไปผ่านมาไซเลนไปที่หน้าโดของฝั่ง BCM โอเอ็มเบรสเคลื่อนให้ครับใช้ดาเมจเวทอย่างเดียวแล้วก็แคชชิลิกปิดให้ด้านอาเบดลงได้ครับเหมือนเป็นการเซตอัพเลยโคเอ็มเบรสแบบนั้นก็มาไล่ล่าต่อครับ BCM เซลิกเชนเปิดไว้ตีรูนทิ้งแล้วไม่ให้เติมขวดแล้วฟลายก็โดนแบบนั้นกระแทกเข้าขอบครับไม่รอดครับฟลายโดน BCM จัดการอีกแล้ว And this is a problem because like we saw it in the last game, like TA is a hero you don't really touch, right? Tomato was in a similar situation where he's just kind of free farming, staying in a safe lane. So it turns out you can't really touch the frog in the top lane. Now your mid tier one is being pressured and you can't really touch the TA either. 33. I mean, Tomato definitely not going to be able to kill 3 heroes. You definitely can't kill him with 1. Nope. And even like some of this pressure, it does feel good, but it's like semi-fake. Obviously, if they can hit the tower, that's great. But like, just that very easily heals up. I assume the secondary shot from Specialist Array will proc side blades, right? That I would not know. I assume it should actually, because it just counts like it's your auto attack spreading. Right. You use it on Drow though. Yeah, I assume that procs ult. No, it cannot proc your ult. It cannot proc ult. Interesting. So maybe it can proc ults, but it could proc side. We'll pay attention to it. Huh. I also kind of like it overall, like against Lycan. You know, like you have a high chance of even saving some of your allies a bit more from whether it's the Dome Creep or you can split on some wolves. I honestly think it's a cool pickup. Yeah, it's a cool item in general. We're not seeing it. I mean, we're seeing it occasionally, but it's not like a mainstay as of yet with the Hydra's breath and whatnot. It is something that we should see a little bit more, just because I think the special, like people always talk about, oh, Hydra's breath is like a bad item. First of all, I don't think the item is that bad, and second of all, Specialist Array, it feels very, very good. I think Specialist Array is objectively just good. It's just a great item. So it has good build. มีขายาระบนทางด้านฝั่งตัวที But the thing is, you can just leave it as Specialist Array for a long time too. Yeah. Like Hydra's breath can be like your 4th, 5th, or 6th item. อัดทเวอร์ไปครับบอลที่ไม่โดน Which is great.
But I do เหมือน have to จะ say that Lycan is the type of hero พยายาม where คอนโทรล actually แมป you กับ wanna คืนนะ have เวอร์ each โปรแต่ people เงิน on ห่าง the ไปเยอะครับ side like a support on ทาง their ด้าน own. ฝั่งเอมเบอร์แล้วก็เทมพลานี่รวยจัดนะ Blinding Light. They're gonna have a lot of heals with Illuminate, and I think that while Largo, he doesn't like kill the wolves and he doesn't kill Lycan, but he kind of forces his team to play in a ball around him, and you can either give your team movement speed or you keep healing them. Right. So I think Largo actually Hang on, interacts Sata quite save well alive. into Lycan, especially with a lead. And for the Wyvern, what do you like to see the book used on? I don't remember what last game it was. We very often see it just on Arctic Burn. Like it's like half a skill point, which is kind of nice. The heal just overall isn't that good. Like most often you see it on Arctic Burn. I have seen people like throw it on any. I don't think to me it makes like the biggest difference. I think the bonuses on heal, it doesn't scale that great, but maybe it's just the best in this game. Oh, I thought of a good idea. Remind me in just a moment. Good game design coming. Okay, that's good. กิงก็บอกว่าเอาข้ามครับทูโรไลท์ปามาดิสเบอร์แล้วก็วาร์ปกลับทันหรือเปล่าซินิเตอร์ดึงครับไม่ทันครับผมแล้วก็โดนฟอร์ดบลัดโดนเซลิงเชนลงย้ำต่อตายครับทางฝั่งตัวของ VCM จัดการเฮลสกีมได้ Okay. It's gonna You be know a good how one. some of the facets before give you a 5th level. แล้วก็ยึดทางด้านตัวของฝั่งแล้วสามเหลี่ยมไปก่อนครับ Okay. Like Lycan, before had the level 5 wolves. Forgetting who else, but regardless, whatever you choose to put that 5th point in, when you buy Shard, it has that same effect for the ability that you upgraded. So each one would have a different. Oh, I would like upgrade. that. You're cool, going right? on like the multi-choice type deals. Yeah. And honestly, I kind of like it. Roguelites are great. Yeah. Fly. เซลิงเชนว่าสับยับโคเอนเบรสเครื่องไว้ครับเฟรมการ์ดเผามาละลายครับเรียบร้อยครับเซนฟลาย All right, when do you put a point? Or when do you use the book? โอ้โห I mean, you want. บีซีบอกตัดรถฟลายแล้ว Since you kind of need one spell level 4 and then give it the 5th. He's not really there yet. But it gives you the 4th, does it not? Yeah, but like at But you this have to point, be level 7 actually to get it. it just makes more sense. Yeah, you have the level 4 of something, you give it the 5th. Yeah, that's right. So they are. Cyberlight, Searing Chains. โอ้โห Attempting to TP. หนีทันหรือเปล่าหนีทันนี่ครับผมท่านฝั่งรอยแค่นั้น We'll make it. โดนไล่ครับผม The lead is continuing to go. Samato. ด้านของฝั่งเดอร์ทีโอซาที่มาโดนลงมาครับ And just adding insult to injury for VP who are just spiraling at this point. Yep. เออ This is เคลียร์คีย์ไปหมดครับเดอร์ที a problem. เดี๋ยวใช้บทเพลงครับผมทางด้านฝั่งสกิล1ฟาร์มได้ครับ You free farm your lane, you go into the ฟอร์ม triangle, Fox Storm there's some stacks around. You have a leveling crow. แต่ให้เยอะเหมือนกันนะเดอร์ทีก็พยายามเร่งเงินนะตามมาเงิน3แล้ว I mean, we เหมือนเดิมว่าเบอร์โปรยังเป็นลูกไล่ครับตามไม่ได้อยู่ดีฮะ like very recently, and also he has to be kind of fast on spreading it because when it comes out only on one guy, Front stomp cancellation. So he's going for Shiva's first item, by the way. On I'm a bit surprised that Tomato seems a bit animated. You did die at the enemy tier 1 tower, getting the TP cancel. Now, speaking of จะอาเบดครับผม the VP โดนดึงมานะครับบอกอาเบดครับพยายามจะเบนแหลมสู้ก็ไม่ไหวครับเซนเฮลสกีครับตายกับพร้อมอาเบดไปด้านของฝั่งฟลายก็ไม่รอดครับไล่ตบวันบายวันเลยครับสกอร์13-3ครับ Man, this feels bad and oppressive. คุณเล่นได้แต่กูก็ไม่ไหวครับผม It's a 10k deficit. Saberlight does not have Gets ultimate. slowed with his creep. Yeah, he แทงแรงครับผมอัดหนักก็ใส่นั้นเซเบอร์ครับ it honestly is. Yeah. It is so hard to ตัว pull ดีที off. ครับผมเกมนั้นเซเบอร์ไปครับ Yeah, I'm just adding insult to injury. I already said that. Did you? Those exact words? Yes. It turns out I also don't listen sometimes. Or I incepted you. คิดชาวเวอร์ Like a Clunk and Hulk type situation. What was it called earlier? Jekyll and Hyde. Yeah, Jekyll and Hyde. Clunk and Hulk. Oh my god. It's a good one. So bad. I think game design, it should be a new leader. Oh man, don't get me into the new hero discussion. I have one for Cinder that he hates for me to bring up. I want you to hold it until tomorrow. Yeah, you can remind me. That's good. Shadowblade now for Tomato. That's good. We have seen many of games that absolutely can be turned around with like, you know, tiny Shadowblade, you find a couple good kills. This could be one of them. 33. อาร์ติกเบิร์นครับอัดไปใส่ได้ตัวดีทีครับตัวดีทีโดนทอสมาต่อยังรอดแล้วเหรอตัวดีกิ้งไม่โดนอาเบดแต่ก็ยังทำการครับ That's a good เตะ start. หินครับดึงใบลงได้ครับเรียบร้อย Also gotta always remember, you do have Lycan and Tiny as a combo overall, so like the AC later, you get the Aghanim Scepter, you can Wolfbite your brother up, everything's cool. As BZM, he's scribbling a lot on the map. So when do you not take greedy enchantments? Position 1 and 2?
basically. There's even some mids, like Invoker mid takes Greedy Enchantment. Timber mid, if you play him there, you will take it. I mean, it's just. เขาบุกต่อพี่เสียครับไปเจอใครเพลสกีมอยู่ข้างครับผมแต่ไม่เห็นครับกลางคืนไปเจออาเบตแทนครับอาเบตก็ rolling boulder ถอยไปพอดีครับ So I think 4 and 5 take it like 90 to 95% of the time. That's too much. I think offlane it depends on the hero. Like Centaur will take it, Timber will take it, but not Enigma. like Lycan or something. Lycan will not take it. No. You gotta be cooked real bad, I think, if you're taking that one. Well, it might be in this position. What does he have right now? It's only the tier 1 duelist glove. It's over 6 damage for the tough enchantment. Man, he actually went for pretty much first item Hydra's Breath. I did really like the specialist array into the blink. I think he's like nearly unkillable on pure overall. But well, his name is pure. True. Just gonna go for the full breath. That's pretty cool. Yeah, it's quite good, right? You're playing against pretty much 3 tanky heroes. Yeah, the percentage-based damage, always good. It's also like you get a bit more like split damage as he is being gone up top by Tomato. โดดมาผมโรลลิ่งครับโดนแบบเพียวโดนไม่ได้ใช้ฮิวทันครับผมจังหวะนี้อาลีครับอาลีรอชาร์จฮิวต่อแบบเต็มใบครับฮิวเบิ้มครับผมและอาเบตตายหมดแล้ววินเตอร์เคิร์นล็อกมาผมไปโดนนั่นฝั่งอาลีครับแต่ก็ยังได้นั่นเฮลสครีมมาเพิ่มเติมครับตรงกลางนี้ครับผมตัวที่4จัดการแล้วช่วยกันกับนั่นฝั่งลิชครับผมไวมอน I kind of like that play. I wonder if they couldn't just have like manned up a little bit more because Ari came in very clutch, right? He had the Holy Locket heal and then he gets 1 Illuminate Chakras himself, gets a secondary one. But Pure does survive through it all. That's a large meteor hammer. โดนเมทิโอครับโดนแคชชิลีครับโคเอมเบรสไว้ครับผมฟ็อกสตอมปล่อยซึมแล้วครับโดนเผาต่อฟลายโดนเผาต่อเรียบร้อยครับโดนนั่นฝั่งโครออฟจีเนียสเผามีเซลลิงซิกเน็ตด้วยครับของป่าครับผมโครออฟจีเนียสเซลลิงซิกเน็ตนี่คือเผาแรงจัดเลยครับของนั่นฝั่งลาโก้แปลงร่างกับเซเบอร์ไลท์พยายามหนีเดโซบิงออกไปได้เพียวมีกรอกเคลือบอยู่ครับมันไม่เข้าถึงเนื้อบอกบิงก็เลยไม่ดิสเซเบิลSharp focus on the game. Man, this build is kind of cool by Pure. I'm not gonna lie. I also like the 33. You know, in the early Shivas isn't like uncalled for on Largo at all. It's very good. But Shivas is like one of the best items against Tiny. You're like the lowest attack speed hero in like the entire game. Playing into a Shivas at 20 minutes, it's absolutely garbage. Yeah. Also, Pure is soon about to be doubling up on Saberlight's network, so that is not a good sign. Oh my god, you're right. That is insane. Wow. He has crazy farm. He has 300 CS. He has 15 CS a minute. That's quite nasty. That's straight up nasty nas. ดันล่างเหรอพี่อ๋อ Yeah, not too far away from the Daedalus as well. We're going to start seeing some supports get one shot. He's going to go for the Tormentor here. Yep. ตีทอมเมนเตอร์บอกนาทีที่20ครับ Ari most likely. Whitemon is also in the area. Just needs a couple people to help out, tank it up. Double melt strike. And to Ari. มาบอลอารี So it looks like they're going to play for a double BKB here, at least on VP side. ได้ทางด้านของฝั่งทอมเมนเตอร์ครับอารี Closing in also on Tomatoes, and you have ดันมาบอลเคลียร์คีย์บอลเซเบอร์ไลท์ทำไปก่อนฮะ playing for the eventual wolf bite. It's just not that easy to ever cling onto this pure TA. Like, do you see this wolf bite working in recent history? I've seen it on Kez, which is disgusting. เทอร์โบขวาไหมเพียว On Tiny specifically, then. It's still very good on Tiny. Do I see it happening or? It's a very difficult game to win. I'm not gonna lie. Down 15k at 21 minutes is. เยอะผมทาวเวอร์ขวาเลยครับ It's difficult. But it is absolutely one of the best ways that they can play for. Like, you have to play for Wolf Bite AC, get a couple items on Tomato. But I think also the Wolf Bite isn't crazy until you get to like a 4th item on the Tiny. Like, you need at least a Crystalist to like get a crit going on. ซิลิงเชนบอกแทง1 ทีเพียวซัดนั้นอัปเดตเลย Pure doesn't understand his own power at ด้านนี้กับฝั่งนี้ก็เชนฟอร์ดบอกอัดเข้าไปครับเคลียร์ด้านฝั่งซัมมอนนะครับทั้งเคอร์เรียอะไรหมดนะฮะ Oh yeah, that now you're talking many years ago. Game design. เข้าตีนะโรชานะครับ
game design all the time. Omni Slash also used to mini stun. Oh my god, how long ago was this? Double Edge used to mini stun. Okay, the double edge I don't know. I was The Omni talking I to a remember. beta tester many years ago for Dota 2, and they didn't know. They were trying to gaslight me, That's saying interesting. that it didn't mini stun. ชีวการบงแคชชิลีครับดึงใส่เซเวอร์ไลท์เซเวอร์ไลท์ยังเป็นเชฟชิปแปลงร่างครับ Tester. ด้านตัวของฝั่งเพียวก็เอาเอจิสต่อ And that's a free Roche. I must say, I'm so happy. Free Roche, free Roche. Like when they removed this item. โดยชาตัวแรกครับผมฟรีๆไหม Back in the day when I first started playing Dota, like Medallion and Urn were some of my favorite items. Both BZM and Pure have it right now. I think the item is just so cool. Like a multi-usage item that is like cheap and you can build it in so many scenarios is great. สับยาผมแล้วก็เฟรมการ์ดเผาไปครับ He did. แต่นั่นฟลายที่เดิมเลยเนี่ย โดนเฟรมการ์ดเผา Build up for Solar Crystal. ใกล้ๆที่เดิม Did that make it strong? แล้วต้องการตีทาวเวอร์ครับตรงกลางต่อแล้วเพียวรอคีปดันนะ Envy ruined it. Like at some point, Envy also kept buying Solar Crest because it was so good because you could solar yourself. I think that was like the first time the item got nerfed. And then a few years later, they were like, let's remove Medallion. Right. At least whoever brought it back, shout out to you. All right, Pure gonna force things. Has the Aegis for 4 minutes, so why not? Meteor Hammer gonna help out as well. Fortification from VP. They have everything at their disposal other than the Lycan ult. What's the answer here? I mean, Tomato wants to get a Silver Edge. I don't really think it will change anything, and he's also not that close to it. ตีทาวเวอร์ไหม They might just be accepting... Nope, they're not. Tomato's coming back. They did spot his TP on a trap. Surely they're waiting for the Lycan ult. There's the kickback. อิลูมิเนียบอลซัดหรือเปล่าด้านของฝั่งนี้ถอยไปเคิร์สคาวแปะลงไปครับที่เพียวแต่ตรงนี้ครับอาเบดครับถลำเข้ามาโดนล็อกเลยครับวินเตอร์เคิร์สมาผมปิดทางด้านโดนเตอร์ทีไม่ได้แล้วเกาะหนาครับเตอร์ทีเกาะบวก21ครับ And it should be a set of barriers. Yeah, I mean, they're all just going to be healed to full anyway. And I think if you're Tiny or Lycan... บาร์อะไรครับ Honestly, the Shiva พัดลงวันที so much value against these right-click heroes. Saberlight not even interested in fighting. You might have to be interested soon. 20 seconds on death timer for Abed. จะมันไหลขวาบอกนั่นฝั่งบีเอ็มฮะ I mean, if you give up both now, you might as well just give up the game, surely. Yeah, it's difficult. จากนี้ก็ไปเบิร์มเมสครับพยายามจะล็อกกับ BKB กดสวนแล้ว BCM เอาเฟรมการ์ดเผาอีกแล้ว Just to be able to get that kill. หนีไปหมดนะ Successful. I love this camp on Saberlight. มีสิว่าซัดฟลายครับ From the Aghanim, so well, you have a tier อั 2 ศนันบาร์แหลกครับทางที่2ต่อในเลนล่างครับ Yep, so they will give up 2 sets. Yep, which means it's going to be a 22k gold lead. Yeah, this is a shellacking. Yeah, when you nearly out GPM the clock in terms of thousands of GPM, you know you're in a bad spot. That's Now usually 33 like has Aghanim set. the ultra GG. Now they find Saberlight. We're อี wondering ก800แล้วฮะจะขึ้นเป็นเซปเตอร์นะครับ Nice slide of fist. ด้านนี้แปลงร่างเชฟชีก็หนีไม่ได้โดนล็อกขาครับอิลูมิเนียซัดปลาเดินไม่ออกกับเซเบอร์ไลท์ Which puts ตายไปครับผม a little ตาย further ต่อๆกัน down ตายไม่หยุดครับ Aghanim's, not a 7 25นาทีฆ่าไป22คิวครับเงินนำ24เคครับเละไหม At this rate, he may not even get it before they come out with the last lane of All right, rocks. there's no way they น่าจะเล่นด้านบนต่อได้อีกรอบครับทางฝั่งทีม 1W ครับรีบปิดเกม How much time is left on the Aegis? Surely a couple minutes. Yeah, minute 47. So no reason to back off here. That tier 2, of course. At this point, VP are going to have to try to fight back. Even without the glorious wolf bite. Yeah, well, 1W just setting up ทาวเวอร์ด้านบนครับเทียร์2ครับ with an aggressive ward outside the base. Can you sell anything? Well, I mean, he probably will. He can sell magic wands. He just TP to his tier 3. I mean, okay. Let's see. He can sell magic wand and his mask. Looking for a toss back situation. Yeah, Pure is going to be the recipient. Abed โลจริงๆไหมเนี่ย to the other side. Pure just blinks out. แทงแล้วทาวเวอร์ลงต่อ That was a cool try, but I think he stopped the toss himself. ฝั่งนั้นตัวของเทมพลาผมก็มาเป็นตัวบัตเตอร์ไฟ Completely decimate Fly on the back line.
I like that addition too. The fact that you can like splash off of the traps and it's pure damage. Like you can hit through Ghost Scepter and you deal pure damage on cold. ขี่ได้แล้วบาร์แรกต่อ Will he be able to get this before the game is over? He will sell his magic wand. Range barracks down. Let's go. About to be megas. He's getting it. Wolfbite. Watch the wolf. อิลูมิเนตบอลแรมนั้นก็กระแทกไปครับโรลลิ่งบอลเลอร์มาพัดผ่านมาวินเตอร์เคิร์ดครับใส่ลงไปนี่ครับผมไม่น่ารอดหรอกครับอุ้ยยังรอดใช่ไหมแต่นั้นเอมเบอร์บอยวินไม่ไหวครับบีเซลครับแต่บีเซลซื้อเกิดลงมาที่เดิมได้ครับแล้วก็ซัดจากด้านตัวของฝั่งเนี่ยครับไวเวิร์ดแล้วก็ไลแคนไปต่อแปลงร่างให้ทิบโดครับมาไล่ล่าครับทิบโดไหวไหมทิบโดไม่ไหวก็ตายคา BKB ไปเลยครับเรียบร้อยแล้วไปต่ออีกเนี่ยครับจบเกม GG ครับ27 นาทีครับ 2-0 ไปครับวันเดวิลครับชนะทางด้านฝั่งทีมวอลเลย์บอลครับ These guys are good. Most people know it. Most people can also now see it. จบลงไปครับในค่ำคืนนี้ครับ I really like what Pure did this game on the team. ไม่ต้องยื้อไม่ต้องดึง คนดื้อดึงคู่หนึ่งก็จบไปเหมือนกันครับ LGD ชนะ OG 2-0 เย็นเด็กชนะIC Insanity 2-0 ครับวันนี้เวลาดี1 ชั่วโมง 43 นาทีครับเมื่อวานนี้กินไปเกือบสุดขอบไม่ต้องF10เวลาจัดให้แต่คู่ก่อนหน้าก็คือใช้เวลาเยอะนะคู่ A นี่ใช้เวลาเยอะหรอนิกมาเอ็กตีเมย์พวกเล่นแบบดิบแต่เหมือนเดิมครับเล่นไม่ดีครับเวอร์ตัสโปครับแม้ว่าดาบดีกว่านี่จากตอนแรกที่เทมพลาแทบจะทำอะไรไม่ได้กลายเป็นว่าการมูฟของนัทเวอร์ตัสโปผิดเพี้ยนครับในช่วงเลนเฟสตั้งแต่แรกครับลาดคีฟก็ไม่สู้อะไรก็ไม่สู้ครับจริงๆเล่นเอาคีฟก่อนอย่างเดียวก็ได้ครับแต่พี่แกจะเลือกไปสู้ก็เลยแบบเสียเปรียบไปหมดนะจะไปขึงจะไปตีเขาคาป้อมอะไรก็ว่าไปก็ไม่ได้โดนเขาคาป้อมสวนคืนในเฟสหลังจาก5 นาทีหลังครับAlso can't forget that Whitemon had a triple kill to start the game out, so half the heroes are like level 1.5. นิกมาแข่งเวลาเดียวครับ 18:30 นาทีครับขอบคุณด้วยซัพพอร์ตกันหน้าครับคนดูทิ้งท้ายทิ้งทวนไปครับหรือว่าจะไว้เจอกันวันหน้าก็ได้ครับผมขออนุญาตพักผ่อนกันก่อนเจอกัน4 โมงเย็นเหมือนเดิมนะคนดูเวลาเดิมนั่นแหละครับจบลงไปสำหรับในวันนี้สนุกสนานกันครับถือว่าสุดครับวันนี้ก็ถือว่าตี 3จะตี 4แล้วนะเกือบ12 ชั่วโมงไม่ธรรมดาครับผมวันนี้ไม่ธรรมดาเหมือนกันให้มากูนะให้มากูเดียวครับคนดูทุกคนไว้เจอกันใหม่รักษาสุขภาพด้วยนะครับขอบคุณทุกการโดเนทขอบคุณทุกการซัพพอร์ตครับหวังว่าวันนี้จะเป็นอีก1 วันที่ทุกคนครับชื่นมื่นหัวใจแบบนี้ก็ 4W แล้วใช่ครับกดไป4 วินแล้วฝันดีครับทุกคนครับราตรีสวัสดิ์ฝันดีครับ